Bore da, a chroeso ato ni yma ar S4C ar ail ddiwrnod y sioe fawr eleni. A chofiwch bod Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. With English language commentary available on the red button, now we go live to the Royal Welsh Show. Dechrau da I ddiwrnod cynta sioe amaethyddol 2023. Sioe Sir Forgannwg yn plesio ac yn codi gwên. Ac yn creu penawda ynghylch y gwartheg, Limousin yn adfer yr hen drefn wrth gipio'r bencampwriaeth am y tro cynta ers 2015. Felly croeso cynnes iawn. Gwell siap ar y tywydd heddiw yma a'r rhagolygon yn addo diwrnod braf yma ar faes y sioe fawr yn Llanelwedd. Bore da I chi. Mae'n braf yma bore yma ac yn braf iawn cael eich cwmni chitha hefyd yma ar S4C ar gyfer ail ddiwrnod y sioe fawr yma. Diwrnod llawn cystadlu eto, gwobra mawr y gymdeithas amaethyddol a hefyd hanes menter newydd ddiddorol rhwng Undeb Amaethwyr Cymru a Chymdeithas Bêl-droed Cymru. Wel, mae'n tîm ni yn ffit ac yn iach bore yma a da ni'n barod rwan am y gic gynta. Roedd ddoe yn diwrnod I gofio I lawer ynghylch y defed gyda David Jones bron goi yn cyflawni'r goron drifflig yn ennill pencampwriaeth y Suffolk am y trydydd tro yn olynol. A Theulu'r Jacksons o'r Alban yn gwneud yr un peth gyda'r defed smotiog o'r Iseldiroedd. Ond gyfeillion, mae heddi yn argoli bod yr un mor gyffroes. Fyddwn ni'n dilyn amrywiaeth eang o frydiau gan gynnwys y brydiau cynhenid ni. Ond byddwn ni hefyd yn cael rhagflas o frydiau'r byd, oherwydd byddwn ni'n dilyn y Charolais sy'n wreiddiol o Ffrainc a'r bryd o'r Swister, y Valley Blacknose. Wel, bore da I chi o ganolfan Gneifio Meirion, ble cawson ni ddwrnod cyta gwych ddoe gorffan ymhell dros amser oherwydd y cynnydd mewn ymgeiswyr problem dda i'w gael, ynddo? Heddiw, mae'r cyfle i'r to ifanc o fysg y Gneifio'r peiriant I arddangos I Donia yn ogystal ar adran ganolfan ac bydd y tymheredd yn codi yma yn y sioe fawr wrth i'r bwrlwm gynyddu. Ymunwch a ni ar y siwrna, mae'n mynd I fod yn wych yma, fel arfer. Bore da iawn I chi. Wel, yma yn y shed foch, dwi'n gychwynnu eto heddiw ddoe y moch Cymreig o dan sylw, ond heddiw cyfle y moch traddodiadol I gyd wedi cael ei berniadu ydy. Bydden dwi'n mynd am dro ar hyd y maes eto I refael I weld chydig o bedoli a mento lawr I ganol y tractors mawr I weld beth sy'n newydd ar y farchnad. Felly, digon I gadw fi'n brysur, welai chi hyd y maes. I ni di hawlio sut y gore yma yn y prif gylch ar gyfer dy Mawrth, diwrnod cynta'r cystadlu mewn llaw gyda'r adran A, Ec a D. A chofiwch, mae'r cyfan yn cael ei wedd ar lledu o 8 o'r gloch tan ddiwedd y cystadlu bob un dydd. Ac am y tro cynta eleni, mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn eu cyfanrwydd drwy wylio'r ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. S4C clic amdani a mae'r manylion I gyd ar yn gwefan. A mae Ifan Jones Evans yma hefyd I codi'n blygeiniol do. O, wir. Smart iawn bore yma. Wel, a ti hefyd, a ti hefyd. Tei neis. Diolch yn fawr. Dwi'n chi gael y sioe. A diwrnod prysur a phwysig eto ynghylch y gwartheg heddiw yma. Ydy wir, mae ddiwrnod mawr unwaith. Wel, mae bob diwrnod o ddiwrnod mawr, ond y gwartheg godro fydd ni'n gynta y bore yma, ond wedyn, prynhaw, mae I fi uchafbwynt y sioe fawr bob blwyddyn, tîm o 5.
pencampwriaeth y tîm o... Five-a-side. O, mae jyst yr olygfa na, maen nhw'n cael y cilch cyfan wrth i nhw fynd o gwmpas, a pan mae'r un llinell tir na ar hyd y cilch, mae e wir yn codi'r gwallt ar gefn dy wardi, ti'n bod? Wel, oedd pnawn ddoen ddigon yn doedd? Oedd, yn dipyn o sioe. Efo'r unigol na. Lle mae dy bres ti, ddim ond beth i'r Sioe nos na, achos oedd y limbs yn ei hola ddoe? Ydy, mae'r limbs nôl yn gryf eleni eto, mae'n darw eithriadol o dda gan y limbs. Y peryg mwyaf i'r limbs yw, mae'r fiwch na mor dda, mae cael y gweddill i fatio hi mynd i fod yn dipyn o gamp, ond mae yna darw cryf yna, a mae yna heffrod eithriadol o dda. Felly mae'r limbs yn mynd i fod yn beryg, y Charles yn edrych yn dda, ond hefyd y burgorn. Mae yna'r niferoedd mowr o wartheg burgorn yma, felly mae nhw'n mynd i fod yn gystadleol iawn, dwi'n meddwl, pnawn yma. Ti'n gyffyrddus ar y ffens na i fel? Reit ta, mae'n orion blaen yn ei cyn hynny, does? Da ni gyd yn edrych ymlaen yn arw iawn, ac mae'n argoeli, mae'n mynd i fod yn ddwrnod braf, dwi'n meddwl. Sbectol hael gen ti? Na, ond mae tei melyn da fi, i matio'r hael. A mi gawn ni'r hagol i gon swyddogol rwan gan Alex Humphreys. Wel, am fore braf, mae'r hael yn twynnu, mae dechrau cynhesu pethau rwan. Digon o haelwyn i ddod dros y oriau nesaf. Mae'n holl wahanol i ddoe, ynddo? Ond y pnawn mae ambell gawod yn datblygu. Maen nhw'n gallu bod yn drwm, ond y pnawn mae ar y cyfan yn clirio. Digon o haelwyn a ddywydd sych i ddod. Y gwyntoedd yn ysgafnu gymhedrol ar tymheredd o gwmpas 17-19 gradd Celsius ar ei ucha. Heno felly, wel, digon o dywydd sych ar draws nifer o wlad yn glir i nifer ohonyn ni hefyd, ond y gallu bod yn gymylog a glaw ysgafn i'r gogledd. Y tymheredd yn disgyn i 8 Celsius yma ar y maes ar ei isa, ond 14 ar hyd y glannau. A'r gwyntoedd yn parhau'n ysgafnu gymhedrol. Fori mae pethau newid, digon o heilwyn peth cynta, ond mi fydd hi yn cymylu yn y de o'r llewyn, y cymylau na'n lledu tu ar gogledd ddwyrain, glaw yn ystod y pnawn ac yn gallu bod yn drwm. Y gwyntoedd yn cryfhau chydig bach ar hyd y glannau hefyd, felly gwnewch y gorau o'r heilwyn os da chi'n dod yma i'r maes heddiw. Diolch Alex, mi nawn ni'n fawr o'r heilwen felly. Wel, cyfle rwan cyn i ni droi at gystadlu'r bora i mi'ch atgoffa chi fod na Sylwebaeth Saesneg a hynny yng ngofal Gareth Roberts a'r tîm. Yes, English language commentary is available on this programme on our main ring webcast. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, then press the red button. TiVo or Sky Q box users go into settings and use the audio selection option. Good morning. I hope you can join us on the English language service. I'll be here with a team of experts, Gerald Lewis, Emma Thomas, Ewan Thomas and Rachel Thomas. And if you're having any trouble whatsoever, then please contact S4C's viewers hotline. The number is on the screen. They have a team of experts and they'll be sure to help you. O, mae'n braf gweld pobl yn cyrraedd maes y sioe yma. Sbectol hael ar ei trwyna, gwen ar ei gwyneba, pawb yn hapus ac yn barod am yr ail ddiwrnod. Dwi ar fy ffordd i'r neuadd fwyd, mi fyddai'n galw heibio neuadd dim organwg hefyd i gael golwg ar y cynnyrch llaeth. A mae yna gystadleuaeth stecs sy'n apelio yn fawr iawn. Hynny i ddwad yn ystod y dydd, ond y ceffyla fel ddoe sydd wedi codi gyntaf, felly mi awn ni ar yn penna i'r prif gylch. Mae'r cystadlu wedi dechrau, mae ar ei hanterth yma yn y prif gylch ar ail ddornod y sioe yn Llanelwedd. Fel chi'n gweld, wedi i'r rhannu'n dair, ac ar hyn o bryd, i ni'n canolbwyntio ar ochr ogleddol y prif gylch. Dyma lle mae'r adran dy yn mynd i fod yn cystadlu drwy gydol y dydd. Y cobiau Cymreig, ac i ni'n dechrau gyda'r stoc ifanc, yr ebolion blwydd o'd. Ac wrth yn ochr i yn edrych ar y cystadlu, mae Owen Griffiths, ac Owen mae hon yn dipyn o flwyddyn achos am y tro cynta ers i ni gofio, mae'r stoc ifanc i gyd yn cystadlu ar yr un diwrnod. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae yna newidiad wedi bod i drefn y beirniadu gyda'r prif gylch eleni, felly ni'n gweld yr ebolion blwydd yn y tri adran, yr adran D, yr adran A a'r adran Ec yn cystadlu ar yr un pryd am y tro cynta. Felly newidiad wedi bod i'r trefn eleni. Gyda'r adran dy, yr ebolion blwydd yma, maen nhw'n ifanc iawn yn dechrau ar eu taith o ran sioia. Pa mor uchel y ti credu yw'r elfen o risg pan y ti yn dod ag ceffyl mor ifanc mewn i'r prif gylch? Wel, gyda rhai o'r ceffylau yma, bosib mai dyma yw i ail neu trydydd sioe, felly dyw'r profiad ddim mor fawr ar ceffylau hun yn amlwg, felly mae'n anodd gwybod sut mae'r ceffylau yn mynd i ymateb i'r dorf a i'r naws sydd yma yn y sioe frenhinol, oherwydd mae'r naws yma yn y sioe frenhinol yn unigryw iawn. Mae'r seddlau yn fawr, mae'r pobl yn medru bod yn swnllyd ar y degau hefyd. Felly, ie, fel nes i sôn,
medr fod yna risg mawr iawn yn perthyn i'r rhai o'r ceffylau yma, yn wedig os nad nhw wedi bod i sioe yn y gorffennol. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma, yr adran dy, rhywun sydd yn brofiadol iawn yn y maes yma, Mr Geraint Davies, ni'n gweld fan ni, o'r hyd ddi. Ie, Geraint Davies o Frydfa Rhyd Ddi wedi cael crynlwyddiant yma yn y gorffennol gyda'r adran ec, yn ogystal â'r copiau Cymreig wedi beirniadu draws y byd, wedi bod yn yr Amerig, wedi bod allan yn Awstralia, wedi beirniadu'r adran ec yma yn y gorffennol hefyd yn ogystal. I blant hefyd yn rhan o'r holl sioe ar hyd y blynydde Rhys a Catrin a'i wraig Mandy, felly mae yn fusnes teuluol mewn gwirionedd yn dywen, fuddsoddiad teuluol dy fyd y cyffyle. Ydy, mae hynny'n hollol wir, yn ddileit teuluol, yn rhywbeth mae'r teulu gyd yn ymrwymo mewn i. Y Rhys wedyn y mab yn ogystal yn beirniadu draws y byd. O edrych ar yr ebolion nawr, o ran beth maen nhw'n chwilio amdano fe, mae rhaid bod dechreuadau yr hyfforddi yn dechrau'n eitha cynnar, achos maen nhw dal ar eu taith yn gynnar iawn, yndyn nhw? Ie, mae hynny'n wir. Felly, fel ydyn ni sôn yn gynharach, mae'n anodd gwybod sut mae'r cyffyle yma mynd i ymateb i'r dorf. Mae rhai yn medru codi'r foment a mae rhai eraill yn medru gwywo. Gyda ebolion gwryw fel arfer, i ni'n gweld nhw'n codi'r foment yn dda iawn. Maen nhw'n ymateb yn dda iawn i'r dorf. Mae hynny'n rhywbeth mae'r brydau Cymreig yn cael ei adnabod am. Maen nhw'n ymateb yn dda i pobl, a hefyd maen nhw'n fel arfer yn cyffyle sy'n rhoi sioe da iawn mlaen. A gyda'r sioe frenhinol, mae'r amgylchedd yn arbennig iawn iddyn nhw. Wel, mae'r olygfa o'n blaen ni yn edrych yn llewyrchus iawn, a digon o waith hefyd o flaen y gŵr o'n blaen ni fan hyn sydd yn beirniadu yr adran dy, Mr Geraint Davies.
Wel, am fore braf yw i yma ynghylch y gwartheg ac i ni'n dechrau'n gynnar heddi efo'r dosbarthiadau i'r gwartheg godro'r heffrod ifanc sydd fewn gyntaf. A sôn am bethau ifanc, Dafydd Jones o Ddimbych, sydd Dafydd gwmni siwr wyt ti. Diolch fawr. A Nia Llywelyn o Hwlffordd, Shwmae? croeso i tithau hefyd, Nia. Rhyfedd i'r ddau ohonoch chi mewn ffordd i beidio bod yna'n cystadlu chi yma ar ochr y cae fel petai, Nia. Ie, dwi'n bod. Dwi'n meddwl ni'n hapusach felly mewn yn arwen. Wedi cael cryn lwyddiant yma dros y blynyddoedd a yn amryw o sioe, ynddo? O, ni bod yn llwyddiannus iawn dros y blynyddoedd diwetha. Ni wedi ennill ar 2 jersey yn y National Jersey Show, ar fam a'r ferch, so ni bod yn lwcus iawn i magu teulu da o Hazelnut. So. Riverside jerseys? Riverside, ie, Riverside jerseys, ie. A Holsteins da chi hefyd? Holsteins, ie, Claby Holsteins a Riverside jerseys, wedyn, ie. A Dafydd, bachan Holstein wyt ti, ie? Ie, mwynhau bridio a dangos. A wedi ennill fan hyn yn 2018, dwi'n deall yn arwen? Ie, nes i ddod yn is-ben campwr yr young handlers maen nhw'n galw fo'n de. Ie, yn union. So, ie, mwynhau. A sut mae'r canu mynd ati, achos y cariad mawr yw canu. Ti'n Llundain ar hyn o bryd, Dafydd, siw mae'n mynd ati fyny? Ynddi, da iawn, diolch, ie. Di penderfynu mynd lawr y trywydd canu am wan. Felly, dal yn Llundain yn astudio, digon i wneud, ond yn dal i fwynhau dod adre at y ffarm hefyd. Wyt ti'n canu, Nia? Sa'n melig sy'n chi glywed fi'n canu. Falle gen i rhyw... Na, sa'n melig. Falle gen i top seed y Dafydd. Ond i ni yma i fwynhau'r rhai o'r dosbarthiadau cyntaf yma heddi, boes yr heffrod ifanc. Nia, sonia chydig bach am bwysigrwydd y dosbarthiadau yma i'r diwydiant ac i'r sioe te gyffredinol y gweud y gwir. Ie, mae'n bwysig iawn. Chi'n gweld, mae llawer o'r eifanc yn arwen ar y maiden heifers. Mae sawl un ma o dros y wlad i gyd, a maen nhw'n dda iawn i wedi gwir. Bob un o'n nhw, mae'n job i dewis un o'n nhw wedi ennill, maen nhw gyd yn dda. Y beirniad yw Mr Andrew Dennison, fferm Scales Park yng Nghymru a Dafydd. Am be mae beirniad yn chwilio mewn dosbarth o wartheg ifenc fel hyn, achos pan mae'n dod i wartheg godro, chi'n chwilio am rhyw sydd yn cario ar llath y dda, a lot o lath, ond yw'r rhain eto ddim wedi cael y cyfle i fagis, felly beth yw gofynion dosbarth fel hyn a cystadleuaeth fel hyn? Ie, maen nhw'n edrych am y potensial yn yr anifel, ond hefyd mae rhaid iddi fod yn anifel cywir yr oedran yma. Mae eisiau bod yn dda yn y rymp ac efo coesau cywir, achos dyna sy'n mynd i ddatblygu wrth iddi gael llo arall, llo cyntaf. So, just eisiau'r potensial ond y cywirdeb hefyd. A lot o'r gwynebau sydd yma'n arwen, fyddi di'n nabod rhan fwy ohonyn nhw, dwi'n siŵr, Dafydd, byddi wedi dod â'i traws nhw yn y cylchoedd cystadlu yma? Do, wedi dod â draws dipyn ohonyn nhw, ac neis gweld pawb allan yma'n arddangos eto heddiw. Os na ambell i heffer wedi dal eich llygad chi yn barod, Nia? Wel, mae sawl un mae nhw gyd yn feddwl neis i wedi gwir i fe. A hon yn heffer neis, chi fi'n wylon i fyna nawr ma'n... Hwna'n glamp o heffer, yn dwi? Dwi'n meddwl i fi mynd yn Tomlinson, dwi'n credu un trigybu lle yw hon, mae hon yn neis iawn. Fframu'n dar hwnna, yn does? Oes, hwnna di'r heffer hynna yn y dosbarth. Di gen i mis Chwefror y llynedd. Dipyn o bwer yn yr heffer yna. I'll step in at the last minute to judge here today the daily showdown section. Ac ni'n gweld wedyn y beirniad yn mynd trwyddyn o fesu lun. Ni'n gweld rhif 3 yn dyrheibio ni fan hyn nawr. Mae hon yn heffer fach neis iawn wedyn, dwi'n Nia? Ori, mae'n heffer neis iawn. Mae digon o cryfder a power yn ei. Mae'n un balanced iawn. Mae wedi cael ei tynnu mewn yn gynta fyna. Mae'n aner neis iawn i wedi gwir. Mae popeth yn yr ein man. Dafydd, benedio hwnna? Ynddi, mae'n heffer digon o steil, digon o gryfder ac ynddi, mae'n weld yn heffer gywir iawn. Stalit Ray, dwi'n meddwl, yw i enwi. Just dros y blwydd oed mae rhyw 15 mis ffordd na dwi'n meddwl yw un dyfer yn o bryd. Ie, a hon o iddo Kevin a Sian Ricard. Mae'n heffer neis iawn. Mae'n bwysig bod nhw'n iawn ar eu trad oedran yma, ac yn symud yn... Odi, mae'n bwysig iawn. Mae rhaid nhw bod i cerdded. Mae rhaid bod y lluniau yn man reid, mae rhaid nhw fod i cerdded yn dda. Os maen nhw'n mas i pori yn y parc, mae eisiau nhw fod i cerdded, mae hwnna'n bwysig iawn. A mae'n neis gweld gymaint o wartheg yma bore yma fyd yn y dosbarthiadau cyntaf yma, achos i ni gyd yn gwybod am y trafferthion diciau sydd yn y diwydiant biff a godro a llaeth ar hyn o bryd. Mae'n
broblem enfawr yn dweud ni, ac wyt ti'n gwybod... Odi, ni ffili ar y funud dangos yma lenni, achos ni lawr a TB. So ni just mynd heartbreaking, really, chi'n modd, bod ni ffili dod, ni'n colli da, ni di magu yn blynydde, a mae'r sefyllfa, chi'n modd, digon trist, digon yn cael ei wneud, chi'n modd, i ddod o'r ben ar TB. So, ar y funud, ni'n ffili dangos, so... Mae'n ofid enfawr. Odi, mae'n colli lot o gwsgu wedi gwir. Bob tro ni'n cael test, chi'n modd, cyn darllen y test, mae'n very stressful i wedi gwir. Odi. I chi acu'r anifeiliaid hefyd yn dweud? Odi, chi'n modd ni'n magu nhw, a wedyn chi'n apti colli nhw, chi'n modd, mynd effeithiol i gyd fel teulu wedi gwir, chi'n modd. A dyna mwyn ni, Dafydd, pan wedi mor bwysig bod ni'n dod i'r sioe, mae cyfle falle i gwrdd â pobl, siarad am rhywbeth gwahanol a codi calon falle, ynddo fe? Ynddi, mae pawb gen i stori ac bwysig i bawb cael. Siarad efo'i gilydd a cryfder mewn niferoedd. Yn union. Ond cystadlu da iawn yma bore yma, a mwy o cystadlu ddod yn adranne'r gwartheg godro, felly dowch na lato ni yn y man. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Ac yn fanna mae yna gyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau i'r dydd, gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. A mae'r cyfan am ddim. s4c.cymru/sioe. Wel, mae'r cystadlu newydd ddechrau yma yn y Cylch Moch bore yma. Mae'r haul yn gwenu, a gystadleuaeth gyntaf dan sylw bore yma ydy'r gystadleuaeth i'r beiddiad o fridiau traddodiadol. A maen nhw'n ddiarth i fi'r bridiau yma, ond mae gen Erwyn sy'n gwybod y cyfan am foch. Liz Shankland, bore da i chi? Bore da. Da iawn. Mae'n darllen eich hanes chi, ydych chi'n jack of all trades, ydych chi'n awdures, ydych chi'n darlithydd, ydych chi'n golofnydd, ydych chi'n gwybod y cyfan am foch? Wel, fi wedi cadw moch am dros 20 mlynedd, a fi wedi cystadlu am spel hefyd. So, heddi mae'r bridiau traddodiadol yn y cylch yma. Mae rai o bridiau yn cael cylch ei hunan, dosbarthiadau ei hunan, sorry. Ond achos does dim digon o British Lops a Gloucestershire Old Spots yn y cystadleuaeth, maen nhw'n cymysgu dosbarth wedi. Cymysgu nhw fyny. So mae yna 2 faidd ddew, mae'r beiddiad yma rhwng 6 mis a blwydd oed. So llynedd oedd rhain yn cael geni. So mae Gloucestershire Old Spots, fan hyn nawr, mae'r beiniad Tracy Bretherton yn edrych yna fe. Gyda'r Gloucestershire Old Spot, mae'n hen bryd, hi eisiau mochyn gwyn gyda o leia un smot yn di. Un sydd angen i, mochyn y perllan yn nhw'n galw fe. O ie? The Orchard Pig. Byw ar fale. O ie? A maen nhw'n dweud bod yma'r smotiau yn fel, mae'n fel clais yna fe. O reit, lle oedd y fale yn disgyn off y goed. Na ni. Mae'n cadw, mae'n eitha anodd, mae'n siŵr berniadu bridiau gwahanol, achos mae gen bob bryd i rinweddau, siŵr oes, so mae'n wahaniaethau amlwg, dwi'n siŵr. Wel, y peth yw, os ti'n beirniad, ti'n dechrau gyda y bryd yn abod. A wedyn, ti'n treino lan i wneud bridiau eraill. Ond gyda pob bryd mae yna restr o fel sort of, be ni'n galw fe yw sort of bryd checklist, safon y bryd. Boxes yw ticio o ran y rinweddau. Ffordd maen nhw'n goffod edrych, y lliwiau, marciau, pethau fel na, hyd y clistiau, er enghraifft, pethau fel na. So mae'r beiniad yn nabod y bryd standard ar gyfer bob bryd. Os maen nhw'n gwneud fel sort of interbryd math o ddosbarth fel hyn. Mae'n astudio'r o Gloucester Old Spot yn fanwl. Wan mae'n dod draw at lot Prydeinig ydy yr un yma. Lot Prydeinig, Mae rai pobl yn meddwl mae'n edrych fel y mochyn Cymraeg. Mae'n debygol, yn does? Mae'n debygol. Oes na groesiad yna fe? Wel, ffili gweud, actually. Right, OK. Siwr yn y gorffennol, mae lot o'r bridiau gwyn wedi cael y croesi, ond mae yna rai typical
traits ar gyfer pob un. Os ti'n edrych ar y lop, mae'r pen yn mwy cil na'r mochyn Cymraeg. Right. A mae clustiau'n wahanol hefyd. Mae clustiau'n dod lawr i'r trwyn fel arfer. Dwi'n gweld. Reit, dwi'n meddwl bod i'n gwneud ei phenderfyniad reit sydyn yn diwedd. Dim ond da i'n cystadlu. Syth at Mick Paddock. No. Co dde, carden goch i Paddock. Michael Paddock. Efo'r lop Prydeinig. A'r ail wobr yn mynd i'r Gloucester All Spot. Eiddo i Sir J. Ferber a teulu. Felly, o hynny'n slick iawn, Liz. Oedd hi'n gloi, ie, chwarae teg. O'n i'n mlaen i'r gystadleuaeth nesaf. Diolch i chi, Liz, am y gwmni. Croeso nhw lato ni ddosbarth cyntaf yr Heffrod Holstein bore yma ynghylch y gwartheg. David Jones sydd fi'n gwmni o hyd a Nia Llywelyn. Nia Llywelyn o Hwlffordd a David o Gyffiniau Dimbych yn fyna. Ac dosbarth cystadleuol iawn fan hyn, Nia. Y beirniad Andrew Dennis ydy gofyn nhw gerdded unwaith eto. Rhif 3 sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd. Be fydd yn digwydd nesaf nawr? Wel, mae'n cael nhw gerdded i gyd unwaith eto, cael good look ar nhw, a wedyn bydd e'n penderfynu wedyn a pwlo'r un mae'n meddwl mewn i gynta, a wedyn, ie, jyst cael un look ar nhw unwaith twy wedi gwir. Neu siŵr bod e'n penderfynu ffwrdd. Mae'r Heffrod i gyd yn rhai da, ti'n bod yn dyn nhw yn y dosbarth yma, mae yna rhywbeth reit special am y ddwy na sy'n y safle cyntaf yn does. A mwyn i mae roi drannau plaid nhw hefyd, mae'n jyst chydig bach o fusoedd yn hun, sy'n ei gwahaniaeth ar y pwynt yma ni bywyd nhw'n dyfed, David? Yndi, mae nhw tu ar Heffrod hynna yn y dosbarth, maen nhw'n dangos hynna yn y cryfder, a'r hyd sy'n yn y corff. A mae weld wedi sticio efo'i benderfyniad ar hyn o bryd. Rhif 3 gyntaf, gan Kevin Rickard ac yn ail mae rhif 2 sef Churchville Chief Ambrosia gan Richard Thomas a mae hon dwi'n meddwl yn hefyd yn eiddo i Simon Davies Castell Hyfryd hefyd. Dwi yn dwlu ar yr enwau sydd â chi ar y gwartheg yma. Mae wedi newid i feddwl fyd do. Rhif 2 wedi dod i'r blaen ar y pwynt yma. Mae nhw ddwy debyg iawn ia. Ori, mae nhw'n doi'n debyg i weid y gwir, sim lot rwy'n nhw, mae nhw'n doi'n, chi'n modd, digon o power a balance reit drwy nhw, chi'n modd, so sim lot rwy'n nhw i weid y gwir. Felly bod rwy'n wen ma'n lle cerdded bach yn well na'r ail un i weid y gwir, ond na, dim lot rwy'n nhw. Felly, rhif 2, Churchvale Chief Ambrosia, sydd yn y safle cyntaf yna. A maen nhw yn dod lawr nawr mewn i un llinell fawr o'n blaenau ni fan hyn. Ond wy'n credu mai fel hyn fydda nhw yn sefyll. Dwi'n meddwl fydd na newid. Andrew Dennison yn dod. Ati nhw unwaith eto ac mae'n hapus. A dyna ni. Y rhif 2 felly yn cipio'r dosbarth cyntaf heddi yn yr Holsteins i'r Heffrod ifeng. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw ac am y tro, diolch i'r ddau ohonoch chi fyd. Yn y sioe, un o'r
Yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer ail ddiwrnod o sioe, mae'r ddafad fynydd fwyaf y Deyrnas Unedig a sifio tiroedd y gogledd. Ac yma yn mwynhau sedd flaen y cystadlu yma Emily Jones o Penuwch. Siwr wyt ti, ti'n oreit? Fi good diolch, chi'n iawn? Ie, wel mae eitha gwyllt yma bore yma, yn dywe? Mae'n rhedeg rown a maen nhw'n gloi ac yn gryf. Odyn, maen nhw'n eitha spicy, a fi'n credu na pam ni'n cadw nhw. A rhai cael, maen nhw'n cadw fynd. Ond y ddafad fynydd fwyaf y Deyrnas Unedig, mae hwnna'n dipyn o statws i'r ddafad. Odi, a mae fe'n neis gweld bod gymaint ma Lenny yn y classes mae gyd. Fi'n credu oedd rhywbeth fel 145 wedi cael ei entro yma. So mae fe'n neis i gweld nhw, chymod. Y nifer ucha ers blynyddoedd maith. Odi. A mae hwnna'n arwydd da, yn dwi? Odi, mae fe'n good sign. Mae fe'n neis gweld bod yr native breeds ma'n dod nôl. Mae'r beirniad yn hoff iawn o adael nhw'n rydd i gael gweld nhw'n rhedeg yn naturiol, a mae hwnna'n gallu bod yn beryglus hefyd. Odi. A chi'n gallu gweld nhw'n cerdded a popeth yn well wedyn. Os o'n nhw'n cerdded lot, rhedeg nhw'n wneud. A jumpo. Mae nhw'n ffrisgu iawn mwyn yn ben bore. Odyn. Ond beth yw'r unwydder bryd yma? Wel, mae rai cael, fel pob yn i fel, mae rai dyn nhw'n sefyll yn iawn yn dyfe. Chi'n gweld mae clistau mowr dyn nhw. A mi eitha lot yn gweud, fel y bridge, bod trwynau mowr dyn nhw a llydan. A chi'n lli gweld nhw, mae good type i gael fan hyn. Mae rhaid i fi weid hyn, ond o'n i mewn sioe byddwrnod, a Siona dy ferch, mae'n 7 mlynedd ddod, a wedodd hi, mam, rhain i'r bryd fi moyn, mae'n edrych fel cwningen. Odi, na, maen nhw'n good fel chymod, pure breedau, a maen nhw'n gallu croesi'n dda ar unrhyw bryd, chymod. A chi'n cystadlu chi na'n heddi? Odyn. Ie, siw mae'n mynd? Wel, ni newydd dechrau. Ie. So, gobeithio bydd Rosette mynd adre, ond chymod, ni ma yn dyfe. Ni ma i dangos y bryd. A chymod, gobeithio eith rhywbeth nôl, ond mae llwyth o standards ma'n dyfe. Chymod, mae fe'n anodd. Ni gyd yn moyn cystadlu i fod yn rhan o'r sioe. Ni gyd yn breuddwydio am gael rhywbeth bach, ond beth sy'n bwysig, fel ti'n gweud, yw bod ni ma. Ie. A mae rhai cadw nhw fynd yn dyfe, achos os bydden ni ddim ma, bydd neb lot yn y clas, a wedyn bydden nhw'n tynnu'r clas i ffwrdd yn dyfe. Sy'n mi gwaith as yna weld 1 neu 2 yn y dosbarth. Ie. Mae'n eitha siomedig wedyn, yn dywe? Odi. Mae'n codi calon rhywun i weld gymaint o hyn yn y dosbarth. Odi. Felly, beth sydd dati i gyd? Mae hwrdd blwydd dy fi, ddafa flwydd, o'n hwrdd a o'n fenyw wedi. Ble mae dy hwrdd blwydd di da? Fyna. Reit wrth ymwneud i fan hyn. Ti wedi cael hoi fach o'r cystadlu? Do, fi wedi drago mam a dad mewn. A ni wedi disgo ti i'r ochr. Do, fi rai rhoi cwbl o paints i nhw hynno. Ie, a dwi'n talu chi'n dda? Ie? A mae'r beirniad ddigon pellad, a dwi'n talu chi'n dda? O, na, diw. Fi sy'n ffido, a wedyn i sy'n cael y clod. Pwy sy'n talu mae bwyd o'r cwestiwn? Fi. O, wel Emily, ti ar dennill y llwyr ydw ti? Na'r ffordd, ti wedi deall li? O, do. Ie. A wedyn pam ti'n gwerthu nhw wedyn, ti sy'n cael yr arian? O, ie. Wel, gobeithio. Dyna fe mae'r ieri fod wneud, yma? Cymdogi ti. O na, mae dad wedi cadw nhw'n sblyddau, a wedi rhoi nhw i fi wedyn, wedi cael bach o interest yn y ffarm yma. A gobeithio byddai'n ffarmo gymaint o mae dad wedi ffarmo, ynddo fe? No, mae yn wych yn dweud, pan mae'n traddodiad yn y teulu. Mae'n neis gweld y gynadledd nesaf yn dod mlaen a pharhau gyda'r traddodiad yna. Os. A chymod fel mae dad roed o waith mewn i nhw a gobeithio, chymod, gallai cario fe fynd, ynddo fe? Ti'n mwynhau ffermio? Ydw, joio fe mas draw. Os bydde fe'n talu well, bydde'n ei wneud e pob dydd. Ie, ti yn gweithio hefyd i'r Undeb Amaethwr Cymru. Ydw, yn yr swiriant wedyn. Na beth i fi wneud day to day, fel maen nhw'n gweud, i talu am bil train. Ond hwnna'r brec, mae'n siŵr? Ie. Neis gael bach o hoi. Ie. A wedyn, chwa mas to, ar ôl 5 o gloch adre, wedyn mas i wneud rhywbeth yn nhw. Newid fyd. Ie. Wel, diolch Emily. Tra bod y beirniad, yr Albanwr yn mynd trwy bethau, fe gawn ni hoi fach o gylchadefyd ac fydden ni nôl yn hwyrach i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig. Gan yn beithio, falle. Emily, fydd ti'n mynd nôl ar Garden Coch? Ie, falle. Gan i weld. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fydwch chi ymuno yn yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C.
Digon o brysurdeb fan hyn yn y prif gylch ar ail ddornod y cystadlu. Yn y canol, i ni'n edrych ar yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. A dosbarth cynta yn yr adran yma yw'r ebolion blwydd o'd. Ac o'n blaenau ni fan hyn, coln Portofino yn eiddo i G. Chapman. Allan o'r march, coln Tornado a'r gaseg Thurston House Posey. Alan Hughes yn arddangos y ceffyl yma. Ascendans Invictus, eiddo Elisa a Rob Bassam Allen. Y tad Penduc Pageboy a'r fam Senny Lynette. A'i llygad craff ar y cystadlu. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, i ni'n gweld fyny Mrs Julie Perrins o Swydd Efrog yn hynod brofiadol yn y maes yma a diddordeb mawr yn yr adran A. Wedi bod yn feirniad ar banel beirniadu'r adran A ers blynydde. Ac yn diolch iddi thad Derek Lockwood am ei chyflwyno hi i'r ceffylau yma. Ac Owen, o edrych ar yr oedran hefyd, i ni di sôn falle am, maen nhw'n ifanc, maen nhw'n dechrau ar eu taith. Ac siwr wyt ti, achos ti angen dangos ychydig bach o ysbryd, ond eto gyd, bod bach o reolaeth yn bwysig? Ie, mae hynny'n wir. Mae rhaid cael reolaeth yn amlwg pan wyt ti'n dangos mewn cylch mor fawr â hyn. Mae rhaid paratoi. Mae'r ceffylau gwiriw yma fel arfer wedi cael ei ffrwyno. I ni'n gweld y mwyafrif yn o a mae'r ffrwyn yr un lleder. Mae ambell un heb ei ffrwyno wrth gwrs, ond fel arfer i ni'n gweld nhw wedi ffrwyno mwyn sicrhau bod yna fwy o reolaeth arnyn nhw. Ond, ie, Julie Perrins, Brydfa Heaton, fel nes i sôn yn brofiadol iawn tu hwnt. Wedi cael llwyddiant yma yn y sioe frenhinol ar sawl achlysur. Wedi mynd ar brif pencampwriaeth yr adran A nôl yn 2003 gyda Springborn Ellie. Springborn Ellie hefyd yn mynd ar Thomas Brightly y flwyddyn hynny. Lle pob un o'r ceffylau wedi cael cyfle bach i drotian o flaen y beirniad. A dyma falle yr cam pwysig yna, y cyfle cynta i ddal llygad y beirniad. Wel, hynny'n wir. Mae'r edrychiad cynta, mae'r argraff cynta hynny yn aros yn y cof wrth gwrs. A y bosib fydd Julie wedi gwneud ei phenderfyniad yn barod ar bwy fydd yn mynd ar wobr cynta. Wedyn fydd hi'n edrych yn unigol. Bosib fydd na ambell i newidiad, ond fel rheol mae'r edrychiad gyntaf yn hollol bwysig. O ran y beirniadu, bydd hi'n beirniadu yn bendant beth sy'n o'i blaen, neu os na elfen o potensial y ceffyl i'r dyfodol? Felly, fel arfer ar y dydd wyt ti'n beirniadu, felly mae rhaid bod y ceffyl yn edrych yn dda ar y dydd. O ran potensial y ceffyl, ie, bosib bod hynny'n dod mewn iddi. Os yw Julian yn un sy'n chwilio am geffyl, bydd yn medru cael ei farchogaeth, fydd hi'n chwilio am geffyl a phen llinyn da. Felly fydd hynny ddim yn newid fel mae'r ceffyl yn mynd yn hun. Felly, ie, bosib bod hi'n edrych ar siap y ceffyl, ond ar y dydd mae'n beirniadu, felly mae'n rhaid bod y ceffyl yn edrych ar ei orau ar y dydd. Lly'n dechrau galw y ceffylau mewn, felly wrth i ni weld y ceffylau yn cael ei gosod mewn rhyw fath o drefen, newn ni adael y beirniadu i ryd sydd yn ei chanol hi, Mrs Julie Perrins. Dyma ni ta'r neuadd fwyd ar fore dy Mawrth, a dwi'n gwybod ni Geraint Hughes, yr ymgynghorydd bwyd amaeth. Bwyd amaeth, ie. Dyna di'r teitl, ac yn gyfarwydd iawn efo'r neuadd mae wedi arddangos dy hun efo'r cwmni, y Jones Crisps, a'r calon lan. Calon lan, ie. A ddim i ganu fo chi bore yma. Ond pa mor bwysig i fusnesa ydy'r neuadd fwyd yma? Wel, hwn ydi un o'r uchafbwyntiau yr sector yng Nghymru. Mae'r enwau i gyd yma, dyn ni'n gweld y llwyth o stondina, bwrlwm yma ben bora, Mawrth barod, ac hefyd efallai be mae rei bobl ddim yn sylweddoli ni, a di gymaint o weithgarau sydd i fyny grisiad sôl i ni. Y lolfa fusnes. Lolfa fusnes, ia, a fanna da ni'n bresennol. A fanna mae'r prynwyr yn dod o'r archfartnadoedd, siopa fferm, siopa annibynnol, dosbarthwyr, i siarad efo cwmnïau fatha ni. Felly, does dim rhaid cael stondinw'n fyma
i fod yn fan ar gyfer prynwyr gwahanol felly, ynde? Ie, na ni, ie. Fanna mae'r busnes mawr yn digwydd. Dwi'n meddwl busnes mawr, fanna mae'r siarad diflas efallai'n digwydd ar ran y cwsmeriad. Ond mae'r fforwm yna'n bwysig iawn dydy chi fel cynhyrchwyr. Di dod, da ni wedi bod yma sawl blwyddyn, mae o'n gythgam o waith calad, a dwi'n edmygu'r cynhyrchwyr sydd yma, achos mae yna wythnosau baratoi, a wythnos cyfa weithio'n galad, a clirio fyny wedyn. A staff, ie. Ond dwi'n meddwl, un o'r prif resymau mae cynhyrchwyr yma di adeiladu'r brand ac siarad... Mae yna cynhyrchwyr yma sydd wedi bod yn dod yma ers blynyddoedd, felly mae yna hen lawia yma hefyd yn does yn ogystal â chwmnïau newydd. Oes, cos gysi rhyw daith bach o gwmpas cyn y sgwrs rwan, a be oedd yn rhawa i oedd yn gynnach chi, os ydych chi'n rheoli carfan rygbi, os ydych chi ddim yn gynnach chi chwaraewyr sydd wedi hen sefydlu yma, efo cant o gapia, a ydych chi lot o chwaraewr newydd ifan gyda'r, lle mae yna gymysgedd ddiddorol yma o... Dwi'n dweud hen stagers, bobl sydd wedi hen sefydlu, ac efo brandi adnabyddus ac yn arwain y ffordd, a wedyn lot o gwmnïau ifanc byrlymus yn dilyn. A mae hwnna'n gyfuniad da, achos mae angen profiad yn does, mwyn meithrin y cynhyrchwyr ifanc? Oes, mae eisiau'r cyfuniad iach na, achos mae rhaid chi gael pipeline o gynhyrchwyr, a mae'n edrych yn iach iawn. Ac beth sy'n dda yn y sioe, wrth gwrs ydy, mae yna gysylltiad amlwg rhwng, mae'n rhaid watchod y sausage rolls, mae o'n gyfuniad da efo amaeth, chos i mi, mae'r diwydiant bwyd yn rhan o diwydiant amaeth. Ie, ymgynghorydd bwyd, amaeth. Yn union, ie. A dyna lle fydda i'n teimlo'n aml iawn fod bwyd efo hyn ac amaeth yn fanna, ac dyna ni'n siarad digon fo'i gilydd, ond yn y sioe frenhinol, yn y sioe fawr, da ni mae gyd fo'n gilydd yn rhoi y negas crym allan, a mae yna mor werthfawr i fod ar ran ohono fo. A beth am allforio wedyn, achos mae'n y penawdau heddiw, Leslie Griffiths wedi bod yn clochtar o'n i'n mynd i ddod, ond ymfalchio ddydwn ni, ynglyn â fanna gynnydd yn does, yn cynnyrch ni bwyd a Diod y Gymru sydd yn cael ei allforio. Oes, mae ffigurau wedi cael ei cyhoeddi bore yma'n nodi fod yna gynnydd i bod yna'r allforion. Mae'n newyddion da wrth gwrs, efallai os rhywun y tyrchu'n bach mwy ar ystadegau, a ddiddorol gwybod faint o hwnna sydd oherwydd chwyddiant, achos mae costau wedi cynyddu, cael ei gymharu fo blwyddyn dwythau, efallai oedd yn flwyddyn eitha symol, ond ar y cyfan, newyddion da wrth gwrs ydy os ydyn ni allforio. Mae o'n creu sgwrs ddiddorol ar ran cyd-destun newid hinsawdd, achos os ydyn ni isio diwydiant gynaladwy, efallai beth da ni angen neud i wneud siŵr fod yr sector lleol yn gry cyn allforio. Felly mae yna gwestiynau diddorol yn cael ei codi. Oes. Felly da ni'n mynd i grwydro ymhellach rwan, da ni wedi gofyn i chdi farwain i ryw, dim ar risperod, ond i ryw fusnes neu ddau, felly ni gael manylu felly. Ond wrth gyrraedd yma, beth sy'n bwysig i Geraint? Lle mae'r allgada di mynd? Lle mae'r chwilio a gwrando'n byw ti? Dwi efo un glust amaethyddol, un glust cwsmar ar y shelf, a dwi'n chwilio pwy di'r cwmnïau yma sy'n llwyddo i chwanegu gwerth i gynnyrch craidd Cymru. Dyna dwi'n chwilio amdano fo. A dyna di'r rei o'r stondina dwi am fynd â chdi i weld. Arferchog, gawn ni barhau i grwydro. Diolch Geraint. Diolch. Nôl yma ynghylch y defed gyda'r sifiot tiroedd y gogledd. Y pethau'n dechrau poethi nawr. A dwi yng nghwmni da, fydden ni'n hoelion 8 o gymdeithas. Hew Bigail, mae pawb yn abod chi o Ynys Môn. Croeso ato ni, Hew. Diolch fawr. Chi wedi bod ar ddangos fan hyn ers bod chi'n 14 mlwydd oed? Ynddo. Faint o flynyddoedd yw hynny? Mae 20 mlynedd. 40 o flynyddoedd. Anhygoel, Gle. A mae'r bryd mor bwysig i chi'n dweud? Di mae'r bryd yn tyfu a tyfu bob peth. Sut mae fe wedi addasu dros y blynyddoedd? Sut mae fe wedi addasu dros y blynyddoedd? Wel, mae yna fwy ohonyn nhw wedi dwad a gwell defaid a bob dim. Mae nhw wedi newid yn ofnadwy gyda ni'r 10 blynedd dwytha yma. Dwi'n gweld y gwahaniaeth. Ac wedi mwynhau ym mhanol y bryd? O, wedi mwynhau yn ofnadwy, ie. Da iawn chi am yr holl waith chi wedi gwneud, Hew. Chwarae teg i chi. Ac o un o'r rai hynna i'r ifanca, Emily, dyr yn ôl eto ni fan hyn nawr. Gyda ni enillwyr, pwy sydd wedi ennill yma? Alan Grant o'r Alban sydd wedi ennill. O, beirniad o'r Alban, enillydd o'r Alban. A dyma dyn ni Melvin Williams yn ail wedyn. Sef mab Hew Bigail o Ynys Môn. A dyma dyn ni Gareth Hughes wedyn o bwys fan hyn, i fod yn honest chi, o'n i'n Ben Baker o Mawrth. Arbennig. Taw storiadau iang fan'na. Hapus gyda'r enillwyr? Odw. A dyma nhw'r Albanwyr, wel. Llon gyfarchiadau. Congratulations. Thank you. Congratulate me. How was it for you then? Well, it's been a long, hard road, but we bought this lamb in October with this in mind.
and we've been feeding him ever since for this show. This was his day. How long of a journey was it for you? 9.5 hours. Amazing. Why was the Welsh Show so important to you? I've been reserve champion in a breed 3 times. I've sold a shearling to Ian Evans, who was male champion with the sheep I bred, and I've never got further. So hopefully today's the day. Well, fingers crossed, the sun is shining. It must be a good day. Pob luck. Thank you. Thank you. I ni wedi symud o'r Holsteins a wedi dod draw I gylch y gwartheg Jersey a'r dosbarth cynta sydd yma heddi i'r heffrod ifenc unwaith yn rhagor a dosbarth cystadleuol dros ben. A mae Nia Llywelyn o Hwlffordd a Dafydd Jones o Ddimbych gyda fi'n gwmnio hyd a Nia, bryd ti'n agos at y galon di, so ti'n groten fach yw'r jerseys yma? Ie, na fe, ie, bryd dwi'n hoff iawn o jersey cynta fi pan ma'n wedi 7 neu 8 mlwydd. Do fe wir? So, ie, maen nhw wedi dechrau o myna I wedi gwir, ie. A wedi cael
llwyddiant mowr gyda'r jerseys. Odyn, ni bod yn lwcus iawn, ni wedi magu teulu o hazelnuts. Mae mam a'r ferch di ennill yr National Jersey Show a maen nhw'n doi wedi cael yr All Britain Award. So odyn, ni bod yn lwcus iawn, dan nhw'n doi dros y blynydde. Ti'n meddwl y byd o'n nhw? O, dwi'n meddwl y byd am y jerseys, rhaid fi weid. Faint sydd â chi i gyd? Mam ti 20 jerseys dy fi. Maen nhw'n rhedeg mewn gyda'r Holsteins ma nhw, ond rhaid fi wedi gweud mae'r doi fiwch siow, maen nhw'n pen bach wrth unan a cael ei sboilo. Maen nhw'n dipyn o gymeriadau? O, wedyn maen nhw. Chi'n gwneud lot o nhw, mae'n meddwl unen dan wedi gwir. Os am beth i jersey da chi, David, neu dim ond Holsteins pyr a pedigree sydd da chi? Ie, dim ond Holsteins ar hyn o bryd. Mae gennau dipyn o... Dwi'n hoffi'r jerseys yma, so fwy awyr wrach roedd ddwrnod wedi un neu ddwy o daco yn gwn i weld. Mae yna gymeriad mawr yn perthyn iddyn nhw, yn does. Mae nhw wartheg bach, ond mae yna rynweddau special iawn amdani nhw'n does. Yn wedi pan mae'n dod i ansawdd y llaeth. O, oes, ag dwi'n cofio ar un i gael Iaco flynyddoedd yn ôl, ond oedden nhw wastad y cyntaf i'r parlwr, oedden nhw'n paffio heibio ar Holsteins mwy, ond na, mae'n dipyn o gymeriad i'r bryd. Oes, glei. Ac i ni'n gweld bod y beirniad Sera Pai o Swydd Gaerhyrfryn, mae wedi dechrau tynnu nhw fewn i ryw fath o drefn yn do. Ai dyma fydd y drefn derfynol, pwy a oer? Beth i chi'n meddwl? Beth am yr hyffer fach nes yn y safle cyntaf i fach dywyll? Mae Ilan yn meddwl yn arwen i James Evans neu Jimbo, fel ni'n galw fe. So mae doi dwi'n meddwl dy fe mewn yn y clas yma. Mae tri dy fe mewn yn y clas yma. So mae lloi neis iawn gyda James. A mae'r un sy'n sefyll yn cyntaf yn anner beth special i wedi gwir. Lliw bach mwy tywyll na'r lleill. Yw hwnna'n anarferol yn y bryd jersey ni? Mae rei i gael, mae nhw mwy tywyll. Chi'n modd mynd pennu beth pwy tarw, beth yw'r tad i, mae rei o'n nhw'n tywlu nhw mwy tywyll. Mae'n hyffer neis, David? Ynddi, mae dipyn o faint iddi am hyffer bach jersey. Mae'r hyffer o gwmpas y fwyaf yn y dosbarth yn dydi. Mae'n dipyn o hyd i'r hyffer yma, ond dal yn ddigon deri. Na, hyffer neis iawn. Na, mae'n edrych yn dda iawn ar y teg. Sera Pai ni'n gweld fan hyn yn pwyso mesur ac yn gofyn i nhw fynd am wac fach o gwmpas unwaith eto, dwi'n meddwl. Mae'n tynnu nhw ymlaen. Tights now before and a high wide. The Maidrim Tequila Spring Tracy. Yw'r un sydd yn y safle cyntaf, rhif 55. A gwaith meddwl am yr enwau yma, does yn ia? Dwi'n meddwl, mae James me'n ati roi enwau bach diddorol arno nhw, rhaid fi weid. A fi wastad yn rhyfeddu pan fyddwn ni'n gweld nawr y jerseys sydd mewn llath. Fi wastad yn rhyfeddu at maint y gader a siwt mae buwch mor fach yn gallu cario cymaint o lath. Mae'n anhygoel yn dweud, David? O, yndi. Mae'r bryd di datblygu lot dros y blynyddoedd diwethaf sy'n ei ddweud. Yndi, di dod yn lot mwy lleithog a fydd hynna i weld yn y dosbarthiadau hwyrach ymlaen heddiw. Rydyn maen nhw'n dod nawr ymlaen at yr eisteddle pen pellaco. A maen nhw'n cerdded yn bwyllog yn sicrhau bod y lloi y gwartheg bach yma, yr hyffrod yma'n edrych ar ei gorau ac yn dangos i hunain. Yw llawn potensial. Ond chydig o ffordd i fynd o hyd, dwi'n meddwl, yn y dosbarth yma, cyn i ni gael penderfyniad, felly dowch nôl ato ni yn y man. Wel, dwi'n dal yma yn y Cylch Moch. A'r gysyriad dan sylw ar y funud ydy'r hychod o fridiau traddodiadol. Ble Siancran yn cadw ar y llwybr Cil, fan hyn yn y gornel. Fe'n trio. Yn addysgiadol iawn. Mae yna 4 hwch yn y Cylch fan, Liz? Ie, mae tair glos yr Old Spot o'r teulu Ferber, sydd yn dod o Shropshire, fi'n credu. So mae Jonathan Ferber fan hyn. Tad. Ie, tad. A hefyd Margaret a Mikey yma. Mae Margaret a Mikey wedi bod yn dangos moch ers o, nhw'n rili fach. Ie, ynddi. Alla bod ni wedi gweld nhw yn y Young Handlers a bethau. O, siwr o fod, ie, fi'n cofio sioe cyntaf yn wneud yn y Three Counties. Maen nhw'n cadw Oxford Sandy Blacks hefyd. So mae tipyn o brofiad ar teulu nawr.
Ac yn y cornel wedyn, mae Mick Paddock sy'n newydd ennill un o'r dosbarthiadau. O'r lop Brydeinig. Gyda lop Brydeinig, ie. A fel ni'n dweud, mae'n debyg, ond ddim yr un peth. Fi wedi dysgu lot yn barod Cymraeg, ie. Fi wedi bod yn trio pwyntio mas y gwahaniaeth. Mae clistiau'r lop yn mynd lawr yn cyffwrdd y gilydd a flaen y drwyn, a mae'r Cymraeg yn mynd 3/4 ffordd lawr. Na ni, ti'n dysgu rhoi yn ti. Fi'n neud arbenigol ti. Wel, o'ch chi 10 mlynedd i fi, byddai'n gwybod yn stwff. Fi'n gwybod, ie. No, mae lop yn eitha hir hefyd. Ac os ti'n edrych ar y lop, mae'r corff yn... Mae digon o ddyfnder yn y corff. Right. Ti'n bach yn wahanol i'r mochyn Cymraeg. Ie. A mae'r depth y corff yn bwysig achos mae'r corff yn gorfod diogelu'r organau mewnol. Ie, yn hollol. Mae Gloucester, dim bach o ysbryd yn nhw. Wastad neis i gweld nhw yn y cylch. Mae'n fochyn neis yn dydy Gloucester Rose Bot ma, dwi'n licio nhw. Ie, a mae'r dosbarth yr hychod yn wastad yn neis i weld, achos rhan fwy o nhw bydden nhw'n disgwyl erbyn hyn. O'n i'n mynd i ofyn wan, mae'n rai o hain, mae'r un British Lop yn edrych fel bod i'n eitha trwm mewn moch. Ie. So siwr o fod bydd Mike yn edrych am torllwyth yn diwedd mis Aws, fi'n credu, falle mis Medi. So mae'n dangos yn llawn, na beth ti'n moyn gyda'r hwch. Pan mae hi'n dod mewn i'r cylch, ti eisiau hi edrych yn llawn ac yn iachus. Mae'n edrych, mae Mrs Bretherton o swydd Gair Hirfryn, dysgoch chi hynna fe bore yma fe, dyn ni'n siŵr be oedd Lancashire yn Gymraeg. Ie. Mae'n cadw llygad fanwl ar honna, beth yna. Dych chi'n nabod beirniad? Fi wedi cystadlu yn erbyn hi yn y gorffennol, ie. Berkshires a Middle Whites yw'r prif bridiau hi. Right. Ond wrth gwrs, fel beirniad, mae'n nabod pob brid a'r brid standards. Na chi, ond mae gennych chi bech o waith crafu pen fan hyn, mae yna bedair yn y ring, felly nhw'n ni adael am munud a ddwn ni'n ôl i weld be fydd i phenderfyniad i wedyn. Bydd hi'n cymryd sbel nawr, ie. Diolch, Liz. Croeso ato ni, a da ni yn ei chanoli yma yng nghanolfan gneifio meirion rhagbrofion yr adran iau sydd gennym ni o'n blaen ni ar hyn o bryd. Ac ar un mae Harry Jones, ar ddau Callum Simpson o'r Alban, Dai Thomas wedyn o Gymru ar 3, ar 4 Tatiana Keefe o Zelen Newydd, Rhys Davies ar 5 ac ar 6 draw yn y pen draw, Tarin Periam, hithe hefyd o Zelen Newydd, a mae hon yn gymal eitha diddorol a dweud y gwir achos mae o'n esbonio beth ydy ystyr iau yng nghyswllt cneifio. Dydy o ddim i wneud efo oed, mae o'n i wneud efo profiad achos mae gennych chi Dai Thomas yma'n hyn sydd ymhell dros i 100 oed ar stondin 3 yn cystadlu. A hefyd, wrth gwrs, mae o'n gyfartal bellach, llawer iawn o grefftau amaethyddol. Does na ddim gwahaniaethu o gwbl ar sail rhyw. Mae bechgyn a merched yn gallu cyflawni bob tasg amaethyddol y dyddi yma. A mae disgwyl hynny a dweud y gwir. Ac felly mae'n braf iawn gweld y merched wedi dod yr holl ffordd o'r Zeland Newydd. A mae hwn hefyd yn braw o pan mor ddeniadol ydy'r sioe fawr yn denu y bobl ifanc mawr. Bob cwr o'r byd i arddangos i crefft cychwynnwyr. Falle fysa'r disgrifiad gwell na adran iau o ran yr rhain y dechreuwyr felly. Iawn, sy'n mae'n mynd? Wel, ar ddau. Da ni cael golwg ar Callum Simpson ar y stodiau hirion y fan hyn. Cael ychydig bach o drafferth efo'r oen. Di'r oen ddim cweit, mae'n tebyg yn y lle iawn os ydy'r oen yn cicio. Ond mae o'n bwrw ymlaen yn dda iawn ar y stodiau hirion yna. Trio cadw. Mae'n grefft ryfedd y cnifio yma, dydy. Pan da chi sbio'r anifail, mae'r anifail yn grwn i ffurf. Ac eto, mae'r teclyn sydd yn nwylo'r cneifwyr yn wastad, yn fflat. Felly, dyna di'r her a dweud y gwir. Cael yr darn fflat yn y lle iawn ar y corff, fel bod yn cymryd y gwlan yn gyson oddi ar y croen, a hynny heb ddal y croen, wrth gwrs. Mae'r adran iau yma yn fwy tebygol o fachu'r ychydig bach ar y croen. Mae unrhyw anam yn cael ei drin lawr yn y gwylod na ac yn fawr iawn o broblem i'r anifail. Wyn sy'n cael ei cneifio yn fan hyn.
yn hytrach na defed. Mae'n anodd iawn cael defed ydag yma ar y blwyddyn. Mae rhan fwyaf nhw wedi cael eu cynifio. Ac hefyd mae rhywun ma'n sgafnach pethau i'w trin. Mae nhw i gyd wedi cael eu paratoi i cysoni, os liciwch chi, yn lawr yn y corlanau cefn yna. Ac felly mae nhw wedi cael eu tocio y rownd i pen ole a'i rhywfaint o glirio ar y boliau. Dyma ni rwan, unwaith eto, lawr ar oen yna. O, bron iawn iddo fynd i lawr y ffordd on gen Callum Simpson o'r Alban y fanna. Mi allith hwnna fod yn digwydd fwy nag unwaith yn yr adran iau yma, lle mae'r rheolaeth ychydig bach yn fwy heriol. Mi welwch chi fanna bod yr oen wedi cael ei docio at hanner i fol y fanna. Braw a ni wedyn cael golwg ar Tatiana Keith o Zelen Newydd, sydd yn arddangos arddull hwylus dros ben. Hynny yw pwyllog, ond hefyd rhwydd iawn. A dyna mae'r cneifwyr yma isio fabwysiadu dull rhwydda posib o fynd rownd yr oen yma a cael yr gwlan yn glir oddi ar y corff. Mae gwlan oen, wrth gwrs, yn werthor dros ben pan da chi'n meddwl am y siwmperi fedrwch chi brynu. Gwlan oen yn aml iawn ydy'r cyfansoddiad nhw nesaf at y croen. Mae o'n wlan ffein iawn ac mae hynny yn gwneud o'n gyfforddus i bobl i wisgo. Dyna ni ar ddau. Unwaith eto, da ni'n dychwelyd yn ôl i Callum Simpson. Callum Simpson, rwy'n chydig bach ar y blaen i bawb arall ar hyn o bryd, ond mae Tatiana Keith hefyd ac ar 5 rwan. Rhys Davies y fan hyn o Ferthyr Cynon. Ffarm Pant, mae yna fwy nag un Rhys Davies yma, mae nhw wedi gorfod galw hwn yn Rhys Davies Pant. Mae'n amlwg, a mae hynny'n bawnd o godi yn ystod y dydd. A dyna ni, yr eiliad da ni dechrau canolbwyntio roi sylw arno fo, ond mae'r oen yn dechrau cicio, ond mi oedd ei rheolaeth o'n dda fanna, oedd o'n defnyddio i goes dde, just i dawelu'r oen na, efo'r chydig bach o bwysau ar y bol, ond dod rownd yn daclus dros ben wan, rownd y glist na, glanhau o dan y glist wedyn, rhyw ddarn bach lle allwch chi adael rhyw siwffl lan, ddigon hawdd os na, da chi'n ofalus, ac wedyn mae o eisiau cam yn ôl efo bob trawiad wedyn i gael o i'w le i fynd rownd yr ochr ddwytha yna. Nôl â ni at Callum Simpson, yn ta'n colli'r chydig bach o reolaeth y fanna. Yr traed yn holl bwysig yn y grefft yma o gynifio. Mae'r traed yma wastad yn gweithio, yn dal yr oen, ond hefyd yn symud yr oen y rownd ac cam yn ôl chydig bach bob tro rwan. Ystod hir lawr y goes ddwytha yna, da iawn y fanna. Draw â ni wedyn at Rhys Davies ar 5 ynta. Mae'r trawiad yna i bod yn fynd yr holl ffordd lawr y goes. Rwan ta, Callum Simpson. Dyna fo, botwm coch i Callum Simpson. Llonggolchiadau iddo fo ar ddod yn gynta yn fanna ar 6 munud 45 eiliad i greifio 3 oen. Digon da wir fel dechreuwr. I ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth cynta'r jerseys heddi, Sarah Pye yw'r beirniad o Swydd Gaerhirfryn. Rhif 55 sydd yn y safle cynta'r hyn o bryd, Dafydd, yn dy fe? Ie, hon yn heffer gan James Evans. Heffer smart, mae'n dangos i hun yn dda. Efo'r pen a'r clistiau ymlaen ac mae'n heffer hir ac yn gry hefyd. Ie, hon yw'r un fwyaf yn y dosbarth ni yn dy fe o ran maint a mae'n werth i gweld. Odi, hon yw'r un fwyaf. I wedi gwir, chi'n gwybod, mae'n cario un yn da, mae'n balance straight through, chi'n gwybod. Mae'n digon o ddwmder i ni a digon o power am anner fach, i wedi gwir. Mae'n anner sobor yn neis. A dyna ni penderfyniad wedi i'w wneud. Jimbo, alwys ti fynd? Ie, Jimbo ni'n galw fe, ie. Mae'n cymeriad mawr lawr ardal ni. So'n byw rhy bell, ie, Jimbo yn James Evans. Y garden goch yn y dosbarth cyntaf a felly yr jerseys yn mynd i Sir Benfro. Da iawn. Gwarchadau mor iawn iddyn nhw. Wel, da ni'n dal i aros am ganlyniad yma yn y Cilwch Moch. Yr hychod o fridiau traddodiadol sy'n cael y sylw gan y beirniad, Mrs Bretherton ar y funud, a mae yn cerdded ffwrdd at y stiward, Liz. Ie, fi'n credu mae ni wedi gwneud y penderfyniad. Mae'n jyst yn cael ail look arnyn nhw nawr, just yn neud yn siŵr. Achos siŵr o fod, mae wedi dewis yr un cyntaf, a nawr mae'n just meddwl am, y places eraill yna. Sgynna chi ffefryn yma? Wel, dwi yn licio'r British Lop, mae'n rhaid i fi ddweud. A fi fyd, hwnna sy'n dal llygad fi. Falle bod hi'n wahanol falle i'r dair arall. Ie, mae'r glosses yma, mae ddau yn, mae ddwy o'n nhw yn eitha ifanc,
So falle, dyw size ddim yn popeth, wrth gwrs, ond weithiau mae'n cyfri. Ond mae'n tynnu llygad yn y cylch yn di. Yndi, hollol. Ie. Yn syth, mae rhywun mynd syth at hwnna achos bod hi'n wahanol. Mae'n dod i'r canol, dwi'n bod os ti'n mynd i drama arbed. Mae'n dod i Jonathan Ferber. Mae'n chwarae gemau fan hyn. Mae'n i'r gornel mae'n dod, at y ferch. Go le. Da iawn. Y tad yn gwenu gymaint o hi. Wrth gwrs, ie. Wel, mae'n un teulu, so, dim os pa un sydd wedi ennill rili, os yn dod... Chofio, o'n i'n hollol anghyr, yn byd o'n i'n pen rong yn hollol. Felly'r wobr gynta, yr ail a'r drydydd i'r ychod, yn mynd i Mr J Ferber ar teulu. Lla'n gyfachedau mawr ydyn nhw, a diolch Liz am roi fi ar ben ffordd. Diolch. Mae'n ddornod hyfryd fan hyn yn Llanelwedd ar gyfer ail ddornod y sioe fawr. I ni wrth ein bodd fan hyn yn y prif gylch yn edrych ar y cystadlu, a'r cylch wedi rhannu'n dair, ac wrth i ni edrych tuag at y gwylod ar ochr ddeheuol y cylch, dyma lle fydd y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec yn cystadlu trwy gydol y dydd, ac ni'n dechrau gyda'r stoc ifanc
a'r ebolion blwydd fyny. Mr Geraint Thomas. Ie, y beirniad eleni yn yr adran ec yw Mr Geraint Thomas o frydfa Tylyne yng Ngwynedd, o fferm Gwylfa. Felly Geraint Thomas yn cael ei gysylltu'n draddodiadol ar adran B, ond wedi magu llawer o adran ec yn y gorffennol hefyd o dan y frydfa Pont y Wiled, ac wedyn yn ddiweddarach o dan y frydfa Tylynau. Felly mae'r beirniad Mr Geraint Thomas wedi tynnu nhw fewn i'r llinell yn barod, a dyma'r un sydd ar y brig gyda Mr Thomas ar hyn o bryd. Croslin yn canto, ie? Ie, eiddo Stacey Rogers. Allan o'r march Donis Ream a'r gaseg Gweinydd Glwys. Felly'r ebol D yma sydd ar y brig yn nosbarth yr ebolion blwyddi adran ec ar hyn o bryd. Mr Geraint Thomas yn taflu golwg ar y symudiad, yn sicrhau bod y symudiad yn syth ac yn gywir. Felly bydd e'n talu sylw ar y carne, yn sicrhau bod nhw ddim yn troi fewn ac allan. A'r trot fech nôl tuag at y beirniad sydd yn draddodiadol wrth bod nhw yn beirniadu fan hyn bob blwyddyn. Yn gobeithio bod y carne ddim yn mynd yn disio, fel ti'n gweud, ie? Ie, sicrhau bod y carne yn syth, bod nhw ddim yn troi fewn ac allan pan mae'r ceffyl yn symud. Felly, Croslin yn canto sydd ar y brig ar hyn o bryd gyda'r adran ec yn nosbarth yr ebolion blwydd. Nebo Hugo fan hyn yn eiddo i Owen Jones. Allan o'r march Donis Importance a'r gaseg Nebo Honeybee. O ran yr hyn bydd Geraint i'w hylo amdano fe gyda'r adran ec, bod e ddim eisiau rhywbeth yn rhy drwm? Ie, gyda y beirniad yma fydd e'n chwilio am adran ec sydd â ansawdd poni, felly rhywbeth sydd yn fwy tebyg i'r adran A yn hytrach na'r adran D. Felly bydd e'n chwilio am rhywbeth sydd â ansawdd poni, felly'r llyged yn fawr, y clusten fach, ceffyl sydd yn edrych yn gyflawn ac sydd yn debygach i'r adran A, felly'r poni yn edrych na'r cobyn. Felly'r ebol melyn yma eiddo i Owen Jones o Pentre Nebo yng Ngheredigion, Llanon Ceredigion. Felly Nebo Hugo, y tad wedyn Donis Importance. Donis Importance yn rhywbeth iawn wedi cael ei fagu yn Llanfer ar y Miallt. A mae'r lleoliad y ceffyl yni yn edrych lawr ar faes y sioe yma. Felly bosib bod ei dad yn edrych lawr arno ar hyn o bryd. Ie. Dyma ni fan hyn. Careless Hijinks o Menai Studs. Ie, brydfa Menai, Thomas Jones yw'r gŵr ifanc yma, brydfa Menai, ger Llandysil. Felly, Menai wedi cael cryn lwyddiant yma yn y gorffennol o fferm Pant y Defed. A'r ceffyl yma wedi cael tipyn o lwyddiant, eleni wedi mynd ar wobr gyntaf yn sioe Clynysg. Mi oedd yn y ffair eia, dwi'n meddwl bod yn bedwerydd yn y ffair eia, wedi cael ei fagu gan deulu'r Williamses, ond wedi cael ei brynu gan teulu'r Jonesed o frydfa Menai. Ac ar hyn o bryd, Owen, ti wedi cael dy bleisio gyda beth ti'n gweld yn yr adran yma, yr adran ec? Hyd yn hyn, yr ansawdd i weld yn uchel iawn. Y cyffylau mae gyd yn tynnu sylw. Gyd yn edrych yn dda iawn hefyd. A ar hyn o bryd, ar y brig, mae gyda ni Croslin yn canto, wrth gwrs, ond fedr y pethau newid yn sydyn iawn. Wedi dyddiau cynnar i wi. Bryd sydd wedi tyfu mewn poblogrwydd ers nhw'n ymddangos cyntaf fan hyn yn y sioe yw'r tacsel glas. Mae'r niferoedd wedi bron o threblu ers 2010 ac yma wrth fy ochr i mwynhau'r cyfan oll mae Llyr Davies o Tŷ Gwyn Cwm Gwaun. Croeso ato ni Llyr. Shmai chi'n iawn? Good diolch. Mae'r heilog ac mae'r defed dion y tŵl mi nawr yn sgleinio o'r hael ydyn nhw. Ydy, yn sefyll mas. Ydy. O 31 yn y dosbarth yma nawr, y dosbarth yr Wyn Hyrddod. Pam bod y dosbarthiadau yma mor boblogaidd? Beth sy'n mor dda am y bryd yma? Wel, maen nhw'n
Mae'r lliw felly'n dal ar llygad I bobl ifanc felly eisiau mynd mewn i'r bryd I ddechrau a mae gwrdd carcas yn o fyd, maen nhw'n dda i'r marchnad gig fyd, so odyn. Maen nhw'n tico sawl bocs? Odyn. Maen nhw'n ddefed smart a mae pwrpas yn nhw ar diwedd y lein fyd, so maen nhw'n... Na pam dwi'n licio nhw. A mae'r lliwiau yn amrywiol iawn. Textile glas yw eu henwau nhw, ond dyn nhw ddim yn llythrenol yn las, ydyn nhw? Jyst gweld y glasni yn mynd trwyddo'r corff? Ie, na fe, ydy. Mae nhw yn amrywio, mae rai lot mwy golen ar lleill, a mae rai lot mwy tywyll fel yna. A wedyn, beth yw'r marciau sydd angen? Ni'n gweld y gwynebau yma nawr, mae rhai yn eitha tywyll, wedyn chi'n gweld rhai wedyn, mae'r lliw arian yn mynd trwyddo nhw, yn dwi? Ydy, sa'n credu bod yn ei gymryd yna, waniaeth, mae mwy o bwyslais ar yr cywirdeb y corff a fa mor smart yw nhw a'r cig fel yna fe. Mae'n bell I berson yn licio'r marciau mwy cywir fel marciau penwas neu rhywbeth ar y pen yna fe, ond na. Ers faint y ti'n cadw'r bryd? Fi cadw'r bryd nawr ysbeth I 5 mlynedd fi ar brawd, so just rhywbeth I haladyn bach arian poced wedi I ddechrau. A mae wedi troi mewn yn hobi bach eitha bisi. Ond mae fel cyffur yn dod pan ti'n dechrau brydio rhywbeth pedigree? O, ydy, mae'n buzz pan ti'n dod mewn i'r ring a mynd i'r sales ma. Mae'n rhywbeth I edrych mlaen am yn y calendar. Mae'r beirniad nawr yn gollwng nhw I fynd I weld nhw'n cerdded. A'r beirniad hwnnw o Ogledd Iwerddon, Alan Short. A nawr mae hwn wedi cael tymor ar ddangos llwyddiannus tu hwnt. Felly yn heiddi I le fan hyn yn y sioe frenhinol yn beirniadu. Ydy, mae'n lew ar ei waith. Mae'n wastad troi stoc da mas. Mae'n deall y bryd yn iawn. Mae'n wastad good stuff. Wel y teg. O fel mae'n digwydd, mae di ennill y goron drifflig I hunan eleni ar ddangos. Wedi ennill pencampwriaeth y textile glas yn y Balmoral, yr ucheldir a swydd Efrog. Felly fi'n credu bod y Cymru'n hapus bod e ddim yn dod I ar ddangos fan hyn yn y sioe fawr. Ydy, maen nhw'n siŵr yn hwysu meddwl bod e'n mynd I ddod, ond maen nhw'n siŵr fach bod e'n berniadu eddi, siŵr. Ie, Dyrg Glitter wedi wneud yn dda iawn iddo fe eleni. A mae'n neis I weld... chod rhywun yn cyrraedd y brig yn aml iawn yn dweud sy'n llwyddo a wedyn yn cael yr anrhydedd o feirniadu wedyn. Chi'n gwybod bod â chi beirniad o safon? Ydy, yn sicr. Iawn. Os ni edrych o amgylch y cylch, ni'n gweld tipyn o'r brydwyr Cymreig yma. Wes, mae sawl un yma. A rwy'n hyrdod rhai nawr yw dyfodol y ddiadell yn dyfe? Ie, mae bydd rhain yn mynd i'r sales nawr yn mis Awst a mis Medi gobeithio I fynd mlaen I fflocau pedigree, so maen nhw'n gyd yn heiddi bod yma. Wel, diolch yn fawr iawn I ti Llyr. Rhaid ni gael hoi fach o gylch y defed ac byddwn ni nôl yn hwyrach mlaen I weld pwy fydd yn derbyn yr rhifannau coch. Ymlwybro draw I ben pella cylch y gwartheg ni wedi gwneud erbyn hyn at y gwartheg Ayrshire. A mae Dafydd Jones a Nia Llywelyn da fi o hyd. A Nia, beth yw'r dosbarth sydd ni nawr? Mae'r funud yn yr Ayshires, mae'r special roulette am y best heifer. Ond yn ffodus, sim heifer yn milk I gael yn y dosbarth yma. Mae nhw bach yn llai, dwi'n meddwl, ar ei entries yma eleni. 4 heifer neis iawn yma. Ddechreuwn ni yn y pen pella te. Mae da ni rhif 48 I ni'n gweld fan hyn. Yr heifer gyntaf I ni'n gweld yn y llun fan hyn nawr. Mae hon yn glamp o heifer. Mwyna thebyg yr hynna, Dafydd, yn y dosbarth yma sy'n ni'n tybio yn dyfer rhif 48? Yndi, hi ydy'r hynna. Mae hi oedd hi'n ail yn y dosbarth mewn llo, heifer mewn llo. Mae'r heifer o'i blaen ni, rhif 49, jyst yn dod ar y sgrin wan. Honna oedd yn ennill yr un caff heifer. Heifer neis iawn hon yn dwi? Ori, mae'n sobor yn neis. Mae'n llawn deiriness a balans. Mae'n anner sobor yn neis. Oes na reswm pan bod na ddim fwy o bechesu Ayrshire o gwmpas? Sa'n siŵr I gweud ni. Na, maen nhw'n yn popular iawn, ond dwi'n meddwl mae'r Holsteins a'r Jerseys felly chymod yn mwy poblogaeth yn y shows. Holsteins o bosib falle'n cynnyrchu mwy o lath o ran y litre? Odyn, mae'r Holsteins yn cynnyrchu llawer mwy o lath.
Felly dwi'n meddwl lle na pam chymod sy'n o'ch chi wrthi'n gweld cwmynt o racers a yw syfod i gael. Llath yn y tank sy'n talu, Dafydd, yn dweud ar ddiwedd y dydd, ti'n bod, ie? Ie. Ond mae'n slabyn o fuwch yn dweud pan mae wedi tyfu yw yn llawn, mae'n fuwch fawr yn dweud Ayrshire. O di, maen nhw'n fuwch, maen nhw'n sobor yn eith y racers, maen nhw'n digon o cryfnder a chymod, maen nhw'n fuwch sy'n lli mynd mewn i unrhyw system i wedi gwir. Ydy, mae yn. Ond mae yna waith beirniadu gan Mr John Watson o High Mark Farm. Be sy'n cael y gwaith, mae e'n edrych ac yn arsylwi a'i deu yn cyhwfan yn y gwynt. Tipyn o ffordd i fynd o hyd. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Wel, mae'r het wedi diosg am y tro cynta yma yn y prif gylch ar fore Dydd Mawrth. I ni'n edrych ar y cobiau Cymreig yr adran dy ar ebolion blwydd o'd. Ie, Declan Davies yw'r gŵr bynhedig yma o Lanelli, brydfa Steppers. Ceffyl i Declan fagu ath ar bencampwriaeth yn y cobiau Cymreig dan gyfrwyd o, gyda Amy Dyfeini yn cyfrwy. Felly, y ceffyl yma, Steppers Love Island Baby, am enw heledd. Yn dwi. I ddechrau'r dydd. Y tad, Llwyn Hywel, Nebu Shanza, enw diddorol arall, a'r fam wedyn Thornyside Miss Congeniality. Mynd ar wobr am yr enw mwyaf diddorol hefyd byddwn ni'n gweud. Dwlen ni fod yn gleren ar y wal pan maen nhw'n mynd ati ddewis enwau. Ie, fi hefyd, ie. Siwr wyt ti'n dewis enw te? Wel, mae'n dibynnu ar y ceffyl. Fel arfer, mae gyda fi linach sy'n dechrau gyda'r llythyren dy. Felly mae gyda fi un linach sydd yn dilyn y trywydd Amerig. Felly mae gyda ti Dakota, Denver, Carolina a Delaware. A wedyn mae gyda fi linell arall wedyn dechrau gyda G. Felly fel arfer y llythyren gyntaf sydd yn dynodi pa linach mae'r ceffyl yn dod o. Ond yn amlwg i Declan mae gyda fe ddiddordebau gwahanol. Love Island Baby, dwi'n mynd hollol siŵr lle mae'r enw na'n dod o. Neu nhw'n gweud bod hwnna ddiddordeb, lle? Na, felly rhaid ni ofyn i Declan lle mae'n cael yr enw o. Ond yn sicr yn enw diddorol. Ydy. Lly'n ddechrau da iawn i'r cystadlu fan hyn. Yn y prif gylch, ambell wen, sgwrs fach. Roland Williams, y noddwr, Cwmni Greenlands Insurance. Cobiau Cymreig yr ebolion blwydd. In the Welsh Covering, we have our first result of the day for the yearling coach class. And a pleasure to welcome our sponsor here, Mr Williams of the Greenland Insurance Services. Dyma ni Steppers Love Island Baby. Enillydd cynta yma ar fore Dydd Mawrth yn y prif gylch. A llongyfarchiadau i Declan Davies yn dod i'r brig gyda'r ebolion blwydd o'd ar adran dy. Steppers Love Island Baby wedi ennill gyda'r ebolion blwydd o'd ac yn cadw cwmni nawr i hana. Well, Dex, llongyfarchiadau mawr i ti. Many congratulations winning the first class, the yearling section Ds here at the Royal Welsh. How are you feeling? Oh, over the moon. I've been sleepless nights, last few nights and last few weeks. Oh, and it's all paid off, so yeah. You sound a little bit out of breath there, and I hear in the next class as well. And the class after that, so I got another 2 classes on the bounce. I don't know how I'm going to get through it, but adrenaline kick in. Well, we will enjoy watching you. Many congratulations, and here's to more red rosettes. Thank you. Diolch. Llongyfarchiadau. Wel, i ni draw gyda'r Ayrshires erbyn hyn a wedi dal diwedd un o'r pencampwriaethau cyntaf yn hyn nawr. Nia a Dafydd yn do y special rosette maen nhw'n ei alw a i'r heffer orau yn y sioe fawr. A Nia, pwy sydd wedi mynd â hi? Mae rannu'r Geraint Thomas o Cyfwrdyn sydd wedi mynd i'r maiden heifer. Mae'n rannu'r sobor o neis. Mae'n sweet iawn a llawn deiri nes i wedi gwir. Mae'n rannu'r stylish i mynd rownd y ring ma. Heifer fach smart iawn yn dwi, Dafydd? O, yndi. Symud yn neis? Yndi, mae'n symud yn neis a
Ac yn, yn dros o deri, mae'r bryd, yr ashes wedi datblygu lot dros blynyddoedd diwethaf, ac yn lot mwy deri erbyn hyn, a mae hon yn enghraifft berffaith o hynny. A mae'n fryd sydd dal yn boblogaidd iawn, mae'n fywch hardd iawn yn dwi. Ynddi, mae'n, fel chi'n gweld lot o wahanol markings lliwiau ar y bryd erbyn hyn, ac yn, mae'r heffrod yma i weld yn heffrod special iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich arbenigedd, ac edrychwn ni ymlaen nawr i weld y gwartheg mewn llath yn y man. Diolch i chi am y tro. Nôl yma yng nghanol yr heilwen braf ynghylch y defaid a'r wyn hyrddo Texel glas. Wel, Llyr, dwi'n meddwl bod y beirniad yn tynnu y rhestr fer derfynol. Ydy, wedyn ni bod e. Sir Gar ar y map, bydden ni'n dweud, cynta ail a thrydydd. Ydy, ar y funud, no. Ydy, mae 3 o'r neis gyda yn y sefleoedd blaen ar y funud.
pennau neis yn nhw, maen nhw'n dala'r llygad. Maen nhw'n smart o diawl, o'r asig. Yr un cyntaf oedd o Dylan Jones a'r teulu Bailey Bedw llan llwni Sir Gar. A ti wedi llygadi'r hwrdd yma yn gynnar iawn o ddeti? Do, mae'n un da. Mae'n rai gweud. Mae power ag e, pen neis ag e. Mae'n correct, mae coesau blaen, llydan ag e. Mae'n dala'r llygad. A Dylan ei hunan a Bethan wedi ennill y bencampwriaeth y bryd yma nôl yn 2015. Felly wedi llwyddo yn y gorffennol. Ydy, maen nhw'n hen ben ar y job, fel y tig. A wedyn Caryl, Nant Gwynau, Llandeisant, Sir Gar yn ail ar hyn o bryd. A wedyn Rhys Francis o Abergorlech, Sir Gar yn drydydd. Wrdd neis da Rhys fyna fyd, mae'n dala'r llygad. Mae'r un tad, mas o'r un tad a un Dylan, maen nhw wedi prynu wrdd yn Siars a gilydd llynau. A maen nhw'n... Mae'n lle gweld bod y pennau eitha tebyg dyn nhw. Yn amlwg yn taflu, mae'r beirniad yn licor teip yma, ynddo fe? Mae hwnna'n dangos cryfder y beirniad to, ynddo fe? Bod nhw'n perthyn i'w gilydd a mae'n licor ddoi, ynddo fe? Ond fel mae'n digwydd, Rhys Francis oedd yn beirniadu y sioe Ucheldir eleni, a fe roiodd y beirniad Alan Shot yn fuddigol. Felly, mae'n od fel mae'r pethau mae'n digwydd, ynddo fe? Ydy, mae'n od. Y licor un teip, ynddo fe? Maen nhw'n licor pennau smart ma. Maen nhw'n dala'r llygad straight away. Dylan a Rhys hefyd yn perthyn i'w gilydd. Ydyn. Felly wedi helpu gilydd lot dros yr amser. Hwn yw'r edrychiad pwysig nawr, y fe. Y tri yn edrych. Nhw'n cerdded fyna yn naturiol, yn sefyll yn naturiol. Mae'n gallu gwneud gwahaniaeth yn dweud? Mae'n gallu gwneud gwahaniaeth. Ydy. Oedd hi'n Rhys edrych yn smart fyna, dde? Very nice, wel y tig. Maen nhw dal ddim yn ôl rhywun safle. Ar hyn o bryd. Dylan yn gyntaf, Caryl yn ail, Rhys yn drydydd. Mae Rebane yn wylo'r stiward, ond dyw'r beirniad ddim yn hapus iawn eto. So nhw'n siŵr to, O, maen nhw eisiau'n crynu nawr, achos fe allwn gwneud goniaeth, ynddo fe? Cael rhyban coch, neu glas, neu melyn, gwneud goniaeth yn y seli rhydren, dwi e? Definite. Pan ti'n gwerthu hwrdd yr i ennill yn y sioe frenhinol, mae'n ychwanegu bach o werth. Cwpl o ganodd falle, cwpl o filoedd. Dylan Jones yn ennill, Bailey Bedw, llan llwyd i'r croes wel, llan gofyrchiadau Dylan, da iawn ti. Thank you very much. Beth yw hanes yr hwrdd hyn? Homebred dwi, mas o dafad homebred, a crwni nhw hwrdd a hat-trick llynedd, so mae wedi produce o good stuff so far yn un o. A mae'n dipyn o gamp i ennill y gystadleuaeth hon yn dweud lan yn y sioe? Wel, oeddi, enwedig y classes sy'n seis un nawr, mae dros 30, mae'n fwy lle fe. So na, mae'n dipyn o achievement so far. Ti'n meddwl gwrthi hwn, Lani? Odw. Ar werth? For sale. A mae hwn yn mynd i gwaniaeth mawr i werth fe? Wel, gobeithio ni o. Yna fe, gen i weld. Llan gwrchiadau, Dylan. Da iawn ti. Cofiwch bod sawl ffordd o wylio cystadlu'r prif gylch ar wefan S4C. O 8 bob bore mi fedrwch chi fwynhau blas ar yr holl gystadlaethau gyda heledd cynwal ar tîm, and there's an English language option available on this service. Neu eleni am y tro cynta erioed, mi fedrwch chi ddilyn pob eiliad o bob pencampwriaeth o'r cylchoedd unigol, drwy wylio ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, canol neu'r de. s4c.cymru/sioe, felly rhannwch y stori i bedwar ban. Wrth i ni edrych ar ochr ddeheuol y prif gylch, i ni mwynhau adran ec y merlod Cymreig teip cob ar hyn o bryd, yr ebolion blwydd o'd sydd yn cystadlu gynta. O dan lygad craff y beirniad Mr Geraint Thomas o fferm Gwylfa yng Ngwynedd. Ac wedi tynnu nhw mewn ar hyn o bryd ar y brig mae Croslin Encanto yn eiddo i Stacey Rogers. Allan o'r march Donis Rhymie. A'r gaseg Gweinydd Glwys. Mae hynny'n gywir, a dwi'n meddwl yn ail ar hyn o bryd mae gyda ni'r ebol o frydfa Nebo Hugo, eiddo Owen Jones, tad wedyn Donis Importance, eto ar un llinach, brydfa Donis, a'r fam wedyn Nebo Honeybee. Yr enwau cyfarwydd yn dod nôl i'r cylch blwyddyn ar ôl blwyddyn, o ran y brydfeidd. Mae hynny'n wir, yr un llinach yn dod i'r brig yn aml iawn. Yr beirniad ar hyn o bryd, Mr Geraint Thomas, brydfa Tylynau, yn hen law ar fagu merlod Cymreig.
Ond dyma ni yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Croslin Encanto. Yr ebol D yma. Neu ddwy Stacey Rogers. Ac wedi bihafio'n arbennig o dda. Rhaid bod wedi bihafio'n arbennig o dda. A'r het wedi diosg. A pan ti'n gweld yr ymateb yna, mae'n amlwg cyment mae'n meddwl yn dwe'r holl baratoi yn osweithi yr wythnosau di-gwsg ti wedi bod yn y dinan Owen, ni'n gwybod. A dwi'n gallu gweld bod Stacey yn emosiynol tu hwnt, bosib bod hyn ddim yn digwydd bob dydd iddi. Felly, tipyn oriau wedi mynd mewn i baratoi'r ceffil yma, yn hapus dros ben yn dwi. Wedi gwneud i diwrnod i. A mae ddim i dod o 9 o'r gloch eto. Na beth yw bore da. Ie, wir. Mae'n fore da iawn i Stacey Rogers wrth iddi hi ddod i'r brig a Croslin Encanto yn ennill dosbarth yr ebolion blwydd ddod gyda'r adran ec. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r ddeuawd arbennig yma. Mae'n prysuro yn y neuadd fwyd yma rwan, ond mae Geraint sy'n ymgynghorydd bwyd amaeth wedi addo mynd â fi ar ryw daith bach, a da ni'n cychwyn yn blas y tir. Ia, taith flasu, a da ni'n cychwyn yn blas y tir. Wrth y modd o'r cwmni yma, ia. Mae'n cwmni sydd dan berchnogaeth ffermwyr tatws, Sir Benfro yn benna. Mae'n gen i tatws newydd fo hyn, sydd yn adag da o'r flwyddyn i fwynhau rhain efo menyn. Ac maen nhw'n pacio ac yn glanhau'r llysia yn Sir Benfro. A da ni'n gyfarwydd y gweld hein yn yr archfarchnad, yda? Yndi, mae'r rhan fwy archfarchnad yn stocio rhain, a maen nhw hefyd yn gwerthu tu hwnt i Gymru. Felly, o ran yr economi yn dod ag arian i fewn, a dwi wrth y modd gweld lle mae'r cynnyrchwyr a'r proseswyr i cydweithio a cadw'r gwerth yn yr lleol. A maen nhw'n arloesi hefyd. Mae hwnna'n newydd. Mae hwn yn newydd, eitha newydd, ac ymysg y cyntaf ym Mhrydain i gynnig tatw sydd yn niwtral o ran ôl troed carbon. Dyna ni'r brand, a mae hwnnw dal sylw lle mae llygyd nhw ar y dyfodol, ac swn i'n tybio, mae herwydd y strwythyr sydd ganddyn nhw, caniatáu nhw'n gwneud pethau diddorol fel hyn. Ac ar wahan i'r pecynnu, beth am y blas? Blas o'n i, mae chi, un ar un un unia. Tato newis i Benfro. O, maen nhw'n gynnas y beth ar yw'n, be ni'n disgwyl nhw'n nhw. Bach o menyn hefyd. O. Wa, mae yna flas y mint yn dod drwy'r... Eisiau mwy o hwnna? Reit. Dyma teithiau'n bell iawn rwan. Na, da ni'n Sir Benfro hyd. Yndan. A dyma ni ffarm chili. Sir Benfro. Anisgwyl. Ac drwchwch gwledd i'r lygad. A beth sydd yn arbennig am y cwmni yma, tebyg i blas y tir, ydy bod nhw'n tyfu'r cynnyrch ac yn ychwanegu gwerth i'r cynnyrch efo detholiad o gynnyrch gwahanol. A mae chili yn flas yn y boblogaidd iawn yn y farchnad ar hyn o bryd. Reit, mae yna gymaint o amrywiaeth yma, lle mae rhywun yn dechrau? Wel, dwi wedi cael gair fo'r perchenog, a mi oedd awgrymu fo ni adag yma'r dydd, efallai ddim yn mynd ar rhy boeth, ac yn trio beth sy'n cael ei alw'n Southern Gold. How hot is hot? Oh, very hot. We go from mild to wild. OK! Mae mild amdani, so ia, Geraint, beth i ddweud? Ia, dwi'n meddwl dyna's o'r gorau, dyn, ia. Ti'n gymryd y ffordd? Ia. A ni. Mae'n lliw bendigedig. Beth am yr ansawdd yna? Mae'n ansawdd y fendigedig, so mae'n llifo yn dda, ac mwstad ac mel di hwn, efo bach o chili. Mae'r mel yn neis, mae o'n rhyw fath o... mae'n bod fydd. O cnysur gwddw mewn ffordd, ydy. Lyflu. Da, tanwyd. Ie. Lovely. And are you having a good show? It's been a brilliant show. Yesterday was the best single day we've ever had here at the Royal Welsh. And how many times have you been here at the Royal Welsh? 6 years now. Oh, well done. Anyway, nice to see you. Thank you very much. Diolch yn fawr. Mild to wild. Ie, mae hwnna'n llifo, ydy? Ydy, da. Ac oedd hi'n ddiolchi'r slogan. A mae pethau fel am bwysig hefyd, ydy? O, ydy ta. Ac oedd y slogan yn pwysleisio'r negas fod y chili di tyfu ddim wedi cael ei hedfan i fewn. Ie, ie. A mae hynny rhywbeth. Mae'r thema fan hyn gyn ti, ie? Ie, achos pryd ydych chi'n crwydro rhwng Cymru, gwybod chi'n weld, rili, di defaid a gwartheg, hwnnw di asgwrn cefn diwydiant. A sa ddim rheswm pam yna fydra ni geisio am rhywbeth mwy uchel geisio, lle da ni yn tyfu chilis, lle da ni yn tyfu llysia. Ydy chilis yn hawdd i'w tyfu? Mae'n rhaid bod nhw? Eitha rwydd, os da chi'n gwybod sut, fel bod dim arall, a mae o'n tyfu, mae'n twnelu tyfu wrth gwrs. Rwan ta, Cwm Farm. Ie, mae hwn yn gwmni gwerth chweil mewn i rwth efo hyn, a mae rwth i bod wrth ers blynyddoedd yn datblygu cynnyrch o'r cig mae hi'n gynyrchu ar y ffarm, lle mae cadw moch, saddleback, cig eidion
ac yn ychwanegu gwerth drwy gynnyrchu'r charcuterie yma. Ac unwaith eto, dyma beth yw'n licio gweld ydy cynnyrchwyr yn ychwanegu gwerth, cynnyrch o safon, a mae gynnu ni rhys y fynd sy'n gynnig blasu. Ti'n rwy'n ti bore yma, ti'n iawn? Ie, good diolch. A beth ti'n awgrymu? Be di'r gwahanol fatha fan hyn? Mae gen ni chorizo fan hyn, mae'r biltong fan hyn, wedyn mae'r cennin a'r bara lawr fyna hefyd. A hwn mae'r boys rygbi'n fita, a'r merched? Ie. Ti am drio bach o'r biltong ma, Geraint? Ie, wir. Ie? Diolch fawr Rhys. A fel chi sôn am y cysylltiad rygbi, mae hw hefyd gweithio'n agos efo Ken Owens ac Dan Lydiat. Come forward, Ruth, because you've got some news for us. Fresh from Paris. Yes, so I've just been to the embassy in Paris where I was asked by the ambassador to feed 1,000 guests with our sheriff's biltong. So with some fantastic guests there, all readiness for getting some biltong out to Paris. So this will be there for the World Cup? Yes, it will be. Ie, falle fi Ken Owens ddim yna, ond mi fydd y biltong yna. Mae werth chweil. A mae hwn yn becynnu gwahanol I beth da ni wedi weld efo'r nwydd eraill yma, ydy? Ydy, efallai... Yn haws falle I farchnata? Haws I farchnata, ydy. Ond ydych chi'n cael rhyw deinwad efo'r cwmni yma, fod o'n cwmni eitha teuluol. Mae'r ansawddychol, mae'r ffordd mae wedi cael ei cynnig gyflwyno yn awgrymu math yna o safon. Ond mae Ruth a busnes yn stiwt iawn o ran datblygu cyfleon eraill ac yn allforio I Baris. Mae'n ddipyn o bleuan yn ei het ti. Ac oedd hi'n deud hefyd bod nhw'n coginio rhain y biltong yma efo aubergines, did you say? Yes, the culinary team in France, they were cooking it using it as an ingredient, and they were putting it in aubergines, and they are ready to start feeding the other players in the other teams, and they are looking at the biltong to put in as a product. Don't you give the other team too much advantage. No, llongyfarchiadau newyddion da iawn ydy. Ne, fe digiddig. Felly, o fyma rwan, lle ti am dreulio gweddill y diwrnod? Wel, dwi'n meddwl, saff dweud dwi'n eisiau cinio, felly dwi'n mynd I grwydro bach fel yr anifiliad, dwi'n meddwl. Arferchog. Diolch I ti. Diolch am dy gwmni. Croeso. Ie, mae wedi bod yn braf iawn. Ac ori'r llygad yn wir. Ne, mae, bendigedig no. Lasus iawn, diolch Geraint. Dyma ni felly canolfan gneifio meirion ydy'r lleoliad a rhagbrofion yr adran iau sydd o'n blaen ni ar hyn o bryd. Y dechreuwyr yn ymarfer I crefft ydy'r bobl yma ac mae'n gymysgedd o bob gwlad a bob rhyw yma ar stondin rhif 1 a Lawrence Priest o Loegr, Thomas Huntley o Gymru ar 2, Rhys Lewis o Gymru ar 3, James Gregory o Loegr ar 4, ar 5 Jamie Farmer o Gymru ac yn y pen draw na fanna Robin Krause o'r Almaen. Ydy'r ferch sydd ar stondin rhif 6. Felly mae'n gystadleuaeth ddifyr iawn, y rheole yn syml iawn ydy cneifio mor gyflym ac mor daclus ac sydd bosib 3 oen yn y gorlan. Ac ar hyn o bryd mae bob un ond Rhys Lewis, mi welwn ni Rhys Lewis yn mynd mewn rwan ar gyfer I ail oen, a mae 3 oen yn y gorlan i'w cneifio. Mae dipyn o her i'r cneifwyr ifanc yma, achos maen nhw'n cyfri pwyll o fan hyn, achos taclusrwydd sydd yn rhagori dros gyflymdra ar ddechrau'r grefft, fel maen nhw'n neud y fan hyn. Ond dychmygwch y sefyllfa iddyn nhw, rwy'n chydig o drafferth ar yr oen yna ar stondin rhif 1 gyda Lawrence Priest. Maen nhw yma ar lwyfan y sioe fawr, y sioe anferth yma, sioe ryngwladol yma am y tro cyntaf. Mae'n siŵr bod y nerfa yn janglo ac yn yr un ffordd mae'r wyn hefyd, yr wyn sy'n cael ei cneifio, dyma'r tro cyntaf iddyn nhw ymddangos ar unrhyw lwyfan, dyma'r tro cyntaf iddyn nhw erioed gael ei cneifio. Felly mae'n her a hanner i'r bobl ifanc yma. Y system sgorio yn syml iawn ydy, mae yna 20 eiliad, bob 20 eiliad, mae yna glic yn digwydd ac mae pwynt yn cael ei ychwanegu at eich sgôr chi, y sgôr isa sy'n rhagori ac yn symud ymlaen i'r rownd gynderfynol. Yr un ffordd, mae unrhyw ail dorri ar y gwlân yn cael ei asesu a mae yna bwynt yn cael ei ychwanegu yn fanna a mae hwnna'n ymddangos ar y marc bwrdd ar y sgriniau uwch ben y cystadleuwyr ac wedyn lawr yn y gorlan gefen a mae'r barnu terfynol yn digwydd o ran taclusrwydd ac gwastadrwydd y cneifio ac felly mae yna dipyn o broses yn gysylltiedig â'r cystadlu yma. Dyma ni olwg felly ar yr Almaenes, Robin Krause wedi dod yr holl ffordd I gystadlu yma ar lwyfan y sioe fawr. Ac wrth gwrs, mi welwch chi'r cymar corlal
yn fanna ganddi hi yn paratoi'r oen nesaf. Mae rhaid i droed yr oen yna fod ar y llawr. Gawch chi ddim codi'r oen oddi ar y ddaear a'i basio fo trwodd i'r cystadleuedd ar y llwyfan. Dyna'r rheol o ran hynny. Ar y dda i fan hyn, Thomas Huntley di'r bachgen yma yn mynd rownd yr hen ddarn anodd yma, rownd y gwddw, a mae wedi gwneud job rhagorol i weld y fanna. Nicky Bainon yn beirniadu fan hyn. Dyna chi gymeriad cyn bencampwr Cymru, ac wrthi erbyn hyn yn dal i gyfrannu yn ei ddilll ei hun. Mae llawer iawn o'r cynefwyr gorau yma, fel mae nhw'n mynd i oed yn cadw cyfrannu i'r system trwy feirniadu a hyfforddi y criw ifanc yma. Ar un Lawrence Priest o Loegr ydy hwn ar y stodiau herio yna. A yn ddifur iawn, wrth gwrs, yr hira mae'r oen yn llonydd. Ia, a dyna fo wedi digwydd fanna. Mwyaf tebygol ydi o i ddechrau cicio. Dyma chi fodd bynnag ydy ffordd iawn i wneud o'r rheolaeth perffaith fanna gan Robin Krause o'r Almaen. Oen arall i lawr a botwm coch fanna ar stondi 2, Thomas Huntley, y cyntaf i orffen i orchwil yn y gystadleuaeth yma. Wel, i ni dal yma gyda'r gwartheg Ayrshire ac i ni'n symud ymlaen o'r heffrod nawr at y gwartheg mewn llath a Nia Llywelyn a Dafydd Jones sydd gyda fi o hyd ac mae'n braf gallu symud ymlaen i'r dosbarthiad yma Nia a gweld
potensial a gweld yn union be mae'r gwartheg ma'n gallu wneud. Odi, mae'n hyfryd i gweld y gwartheg mewn llath i wedi gwir. Mae tair eisiau'r sobor o neis mynd i wedi gwir. Rhif 51 nawr, beth yw hanes hon? Wel, mae hon o iddo Blaise Tomlinson, Sandiford, Clolord, Donella ar gymryd enwau. Da'r gwartheg yma. Ti'n dda yn enganu, rhywun yn meddwl bod ti'n Llundain, ti'n bod? Ia, hon di cael ei magu gan Evie Tomlinson i fercho. Mae'n llawn llath yn dwi. Mae'r gader yna'n llawn llath yn anffodus. Dwi'n cael anffod bach wrth gamu fewn i'r cylch. Tre'n bod yna'n protein bach i lynhau'r gader yn y cefno, ond fel mai. Ond i ni'n gweld yn union, ti'n bod, pa mor leithog yw i fan hyn i, a dyn ni'n gweld y wythien fawr na o dan y bol yn dyn ni. Odi, mae'n llawn llath, a mae fe'n nation da iawn da o'r gader. Mae'r buwch hefyn yn buwch sobor o neis, 52. 52. A mae'n stori fach reit ddiddorol i hon, yn does ni? Odi, Rose Lottery Majority, buwch oedd hefyn wedi prynu mewn sale Philip Reed, a'r un oedd hefyn wedi prynu ddi. Dyma hi nawr, ni'n gweld hefyn yn ei harwen i fyd, ie. Odi, so mynd nôl am Tregibi wedyn. Mae'n fiwch sobor o neis. Mae'n ffres iawn, mae'n llawn llath. Mae'n llawn deirinus, a mae'n fiwch hyfryd iawn i wedi gwir. Ie, Phil Reed oedd ag fiches reit enwog yn doedd Dafydd lawr fyna ger Aberteifi. Oedd biches special o wartheg eisiau, biches ros. Ac dyma un enghraifft ohonyn nhw ac yn enghraifft arbennig o'r bryd. Hefyn mor weithgar, maen nhw mor gefnogol i'r sioe yma gyda'r jerseys, y Holsteins a nawr yr Ayrshires. Mae'n anhygoel y gwaith maen nhw'n rhoi fewn i'r gwartheg yma i gael nhw i'r pwynt yma, dwi'n dweud. O, di, maen nhw'n hefyn ar teulu, maen nhw'n lli troi nhw mas yn ardderchog, bob yr Holstein jersey neu Ayrshire, maen nhw'n edrych yn ffantastig dyn nhw. Maen nhw'n lli troi nhw mas i'r standard uchel iawn. A dwi'n meddwl bod yna rhyw gysylltiad teuluol pellach. Ni'n eisiau cymlethu pethau normodol, ond Hefyn Wilson Tregibi wedi mae Ifan Wilson Tregibi, mab Hefyn. Gei di esbonio wedyn, Dafydd, yn canlyn Evie Tomlinson. Evie Tomlinson. Sef merch Blaise Tomlinson sydd... sydd berchen rhif 51 yn y dosbarth yma, ie? So dipyn o gystadleuaeth teuluol yn mynd ymlaen yma, does? O, diddorol. Ie, mae'n braf i weld yr elfen gystadleuol na, gweithio'r cysylltiad teuluol. A'r drydedd fiwch wedyn yn y dosbarth yma nawr, mae hon yn fiwch neis iawn hefyd yn cario swp o lath. Mae'r gader na'n un fawr am hon eto. Odi, mae'n fiwch sobor o neis, mae cader da iawn da. A mae'n digon o ddwmder, mae'n llawn llath. Da honni fyna nawr yn dyn. Na, dosbarth arbennig o dda. Tair buwch neis iawn o flaen y beirniad. John Watson. Felly, tipyn o ffordd i fynd a ddod ni nôl i weld pwy sy'n mynd â'r dosbarth yma yn y man. The advantage today, she's deeper, she's more open in the rib. I prefer the... A ma ni, mae'n swyddogol. Menai the Rebel yn cipio yr hosglwm, y garden a'r wobr gynta gyda'r ebolion blwydd o'd ar adran A. Shane Rogers yn arddangos ar ran brydfe Menai. Nail wedyn, Friars Exclusive, eiddo i Ryan Wilson, wedi cael ei magu gan Sian Morris o brydfa Friars. Y tad Friars for You ar fam Friars Carawen. Drydydd wedyn, Samantha Redding, Glebedale, Silvercoin. Felly, dyma ni... chi, wrth gwrs, mae rhaid cael y llun holl bwysig na fyd yn dos. Ydy, mae hynny'n hollol bwysig. Felly, dyma ni Shane Rogers gyda'r enillydd yn arddangos ar ran y perchenog. Ann Jones a Peter Jones o frydfa Menai. Ger Llandysil yng Ngheredigion. Felly, mynd ar bri eleni Menai the Rebel.
Shane Rogers yn rhoi trot fach wrth ochr Menai the Rebel. Llongyfarchiad y mowr iawn iddyn nhw, a Menai wedi cael gafel ar y wobr gynta i'r ebolion blwydd ddod gyda'r adran A leni. A Shane Rogers a Menai the Rebel nawr wedi dod yn gwmni I Hannah Parr. Well, llongyfarchiadau, very many congratulations. The horse is certainly pleased with herself. How are you feeling, Shane? Oh, it's great. It's the first time I've won in the A's. So, showing this one on behalf of Menai Stud. She's certainly very proud of herself. Yeah, he's a happy boy. Oh, a boy, sorry. So, are you showing more this week? Have you got a lot lined up? I've got a yearling filly in the next class. And then 2-year-old C filly, 3-year-old C filly, A stallion tomorrow. C brood on Thursday and a C stallion on Thursday. You're going to be running plenty. You'll be a bit thinner going home this week. Well, perfect. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr a pob lwc yn y dosbarth nesaf. Thank you very much. Ymlaen yn gyflym iawn bore yma yn y Cylchmoch. Da ni'n barod ar y prif bencampwriaethau ac erbyn hyn yn gystadleuaeth i'r bencampwriaeth fenywedd sydd yn y Cylch. Liz Shankland y cadw cwmni fi. Da ni di bwrw drwy'r gysadlu mae'n gyflym bore yma. O, mae Tracy Bretherton y beirniad. Mae'n symud ymlaen fan hyn. Ac y peth yw, oedd y cystadleuaeth diwetha, oedd hi wedi gweld y ddau o blaen, so... Wedi angen dod ar baid allan i'w edrych arno eto, felly gath o'r brif bencampwriaeth yn ei gorlan. Na ni, so mae fan hyn nawr, mae yna Gloucester Rosebud gyda Jonathan Ferber o Shropshire, a hefyd mae Mike Paddock gyda Hwch, British Lop, a hefyd Banwes British Lop, gyda ei merch Emily Paddock. Felly mae yna Hwch, i fi gael deall yn iawn, mae'r Hwch British Lop ydy'r un hynna. Ia. Honno mewn moch, a wedyn mae gennych chi'r fanwes o dan 6 mis. Ia. British Lop hefyd, a mae hon yn fanwes Gloucester Rosebud, mae honna rhwng 6 a 12 mis oed. Yn y canol, ie? O, wel, ie. Dwi'n gwybod sy'n beth oedd dyddiau geni, dyddiau geni yna? Ie, achos oedd e ddim yr Hwch un... Mrs Bretherton, y beirniad, mae wedi bod yn eitha cyson. Mae'r lop wedi chelu am y Gloucester Rosebud, felly allwn ni ddim, sgen i ddim ffefryn o ran bryd yn sicr, felly... O na, wel y peth yw, ti'n mynd, ti just edrych ar y bryd standard, a ti'n beirniadu, yn erbyn be mae'n dweud, achos, wel, mwy na lai, mae'n tick-box exercise, ond hefyd, mae hi goffod edrych ar pethau fel, siwb mae'r moch yn symud, edrych ar y coesau. A mi'n wedi gyda'r Gloucester Rosebud, blynyddoedd yn ôl, oedd coesau Gloucesters yn ofnadwy. Ond maen nhw wedi gwella dros blynyddoedd. Mae pobl wedi bod yn gweithio'n galed mwyn gwella'r bryd. Maen nhw'n cerdded yn lot well nag o flan. Ie. So ti'n ffansio un? Wel... Mae llygad dad y ti, rhaid i fi ddweud. So ni'n gorau dewis, dwi'n gyda mae'r Gloucester Rosebud efo J. Ferber, yr 891 ma falle fe swn i'n ddewis yn ond dwi'n ma'n gwybod lawer, Liz. Fe di'n ffefryn chi? Wel, dwi'n lico'r British Lop, yr Hwch na, ond mae'r Gloucester yn tynnu llygad fi. Mae Michael Ferber a teulu wedi cael diwrnod yn barod sawl carden coch, fydd angen trailer arall i fynd â cardiau adre. Wedi bod i wneud ei phenderfyniad. Wedi teithio'n bell, o'r holl ffordd o Sir Gaer i'n bore yma. Pan ti yn y cylch yn cystadlu, mae nerfs ti yn mynd yn ofnadwy ar amser hyn nawr. Ti'n just yn cadw llygad ar y bein, just rhag ofan. Lle mae'n mynd i fynd? Mae'n mynd i lop.
O, mae di pasio i'n fi beth bynnag. O, mae'r ddwy di mynd at ei gilydd. A'r hwch mae'n mynd hefyd. Mick Paddock. Mick Paddock a'r hwch. Gipio'r garden goch. A'r prif bencampwriaeth i'r bridiau traddodiadol. Llongyfarchiadau mae o'n gwenu. Mae wedi cael sawl garden goch heddiw, Liz. Mae di wneud yn dda. A'r ail yn mynd i'r un o'n i wedi dewis, i'r Gloucester All Spot, J. Ferber a'r teulu. Liz, mae wedi bod yn bleser gylech cwmni chi bore yma. Diolch yn fawr i chi. Fi'n joio. Mwynewch y sioe. Diolch yn fawr iawn. Wel, croeso nôl ato ni i ddosbarth 661 yn adran yr Ayrshires, y gwartheg godro Ayrshire. Tair buwch mewn llath sydd o'n blaenau ni fan hyn. Tair buwch ifanc. A mae David Jones a Nia Llywelyn gyda fi o hyd a buwch rhif 51. Yn berchen i'r teulu Blaise Tomlinson, Sandyford, Colorado, Donella sydd yn y safle cynta. Be neidio'r fywch yma te ni? Mae'n fywch sobor yn neis. Mae'n real traditional Ayrshire, mae'n llawn, mae'r dwfndir dau, mae'n deirineth, mae llawn cadur lath dau, mae venation dau. Mae'n un lleithog iawn. Mor llawn o lath yn dwi, David. O, yndi, mae'n llawn llaeth a mae gen hon lot o bwer. Mae'n fywch bwerus a allwch chi weld mae hon yn mynd i gan fwy o loiau a fydd hi'n andros o fywch. Y fywch wedyn mae Hefin Wilson Tregibi yn ei arddangos yn yr ail safle. Wedi prynu hi yn sel Phil Reid ac yn berchen ar hanner siar, dwi'n meddwl, o ti'n sôn yn gynharach. David yn dyfes i gan Hefin yn hon, ond hwnna'n fywch bach mwy modern o ran teithio'r... Odi, mae un bach mwy modern, mae'n fywch sobor yn neis. Mae'n fywch lleithog, mae llawn deirinus, a mae'n fywch mwy modern i wedi gwyn ar un cynta. Ond lle mae'r beirniad, lle di penderfynu, lle'r Ayrshire, lle bach mwy traditional yn y dosbarth hwn, ond mae'r ail fywch, mae'n sobor yn neis. A'r beirniad John Watson wedi wneud penderfyniad a wedi stico at y drefn. Rhif 51, Eric Blaise Tomlinson ar fywch Sandyford, Colorado, Donella yn cipio'r garden goch.
Mae yna wledd yn ein haros ni ynghylch y defed gyda bryd mwyaf poblogaidd y sioe y torddi. A mae'r gŵr bonheddig yma yn gwybod yn iawn be fydd y beir ar eich chwilio amdano. David Williams o Dal y Bont. Croeso ato ni, David. Gafwr. Nawr te, y torddi, bryd mwyaf niferus y sioe. Mae hwnna yn statws enfawr i'r bryd yn dwe? Ori, mae fe'n. Mae'n nes gweld classes mor grif yn y sioe. Meddwl mae bryd cynennu diwe. A mae'n nes iawn gweld nhw. Ydy Glei, bryd cynhenid i Gymru y torddi. A mae'n ddafad galed ofnadw yn dwi? Ori, ni'n cadw nhw adre. Ni'n cadw nhw eitha caled. Ond mae dafad fyny dwi. Mae rhai cadw nhw'n yn galed ac yn grif yn y fe. Ni'n gweld Jenny Langford o Gaer yn beirniadu fan hyn nawr, a mae'n trwy pethau'n manwl iawn. A dwi'n meddwl falle fe gawn i'r cynlyniad cyn bo hir. Ori, i weld nawr, mae Aron Hemmings o Pantlai i weld yn gyntaf yna, Lynn Bank, Tali yn ail, a Ryan Joseph yn drydydd i weld. Ond mae Jenny, mae Jenny wedi bod yn cadw'r bryd ysblynydde mawr. Mae'n gweud bod mae'n cadw 500 o ddefed torddi. Adre gyda'i. Mae Sion un o diadelloedd mwyaf fydden ni'n dweud. Sa'n ni'n meddwl, ydy. Mae lot o bobl yn cadw rhyw ddeugen o'n nhw, ond mae 500 o lot o'n dweud. A 500 o lot ydy. A mae nhw'n fryd sy'n gallu bod yn eitha drwg hefyd, mae'n good prawf i'r ffensys. Mae'n gweud gyda'r torddi a torwen, mae eisiau ffensys da, mae eisiau cymdogion gwell. Ac o'n nhw'n byw yn rad drws nesaf, yn aml iawn. Yn aml iawn, na pan maen nhw'n edrych mor dda. Ond ni'n gweld Aron Hemmings yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Fe di ennill prif bencampwriaeth adran y torddi nôl yn 2018 ac 19 yn enillydd cyson iawn yma. A Lynn wedyn yn yr ail safle, fe oedd beirniad y torwen y ddoi. Ie, Lynn, job dda iawn ddoi hefyd. A dra ni, dwi'n meddwl, y beirniad yn rhoi sel i bendith ar y penderfyniad. Cytuno? Odw, o'n hwrdd bach caled neis, mae lliw neis yn ei bende. Wel, diolch yn fawr ti, David. Na i fynd draw i gael sgwrs ydyn iawn gyda Aron, sydd yn enillydd cyson yma yn y sioe, yn mwynhau mas draw, gyda bob math o frydau gwahanol. A nawr yn cael ei wobrwyo gyda tarian hyfryd yma am yr oen hwrdd gorau yn y sioe. Oedd hi wrth Bethan. Llong gyfyrchiadau, Aron, da iawn ti. Nawr ti'n enillydd cyson fan hyn, rwyt ti'n y sioe. Sut ti'n gwneud o i de? Mae'n cymryd amser i cael stoc iawn a bloodlines iawn, a mae'n talu off yn y diwedd. A ti'n gamster hefyd ar y gwella yn troi nhw mas yn iawn? Na, wedi teg i Hyw, mae Hyw yn trymo defed i fi, so na, mae just mor keen a fi yn cedi. A'n anffodus, ail oedd Hyw heddi? Ie. A wedi trymo roi ti'n wyllt o siwd? No comment. Llong gyfyrchiadau fawr iawn, da iawn. Wrth i ni edrych ar rhan ucha'r prif gylch, mae'r het wedi i diosg. Yr adran dy yn beirniadu y gystadleuaeth yma, mae Geraint Davies, brydfa'r hyd ddi, o Gwm Gwili, ac ar y blaen, ac wedi mynd â hi. Ie, dim newidiad i'r safle. Malcolm Cross o Dde Cymru, Willow Court Neon. Y tad Willow Court Lewis a'r fam Sanws Mai. Wara teg wedi bod yn y safles tipyn bach, Geraint yn neud yn siŵr i fod yn hapus iawn a'r canlyniad. Ie, yr ebolus yma wedi cadw'i safle o'r funed gyntaf, wedi mynd ar olwg gyntaf ac wedi cadw'r olwg hynny, wedi cadw sylw'r beirniad Mr Geraint Davies o frydfa rhyd ddi, hyd y diwedd. Ac mi oedd yr ebolesu a'r adfeirch yn rhannu dosbarth yn hyn yn dôn gyda'r blwydd ddod. Ie, mae hynny'n wir, ond dwi'n meddwl mai eboles ydy hon, Willow Court Neon. Nid yn siŵr bod yr hosglymau a'r cardiau'n saff. Ie, wir. Ti'n eisiau colli'r eini? Na. Seld yn llawn dy ti, ys e? Ddim yn hollol... Ddim i'r... Mi'n credu bod yna le i fwy o hyd, Heredd. Na ti.
A ti cystadlu nes ymlaen? Fydd na ebol 2 flwydd cystadlu heddi, fydd nes ymlaen. Felly gen I weld a fydd na garden arall yn mynd ar y seld. Ydy, cadw I le. Mae'r egni yn codi yn y prif gylch gyda'r rheini sydd yn cystadlu yn ogystal â chymeradwyo hefyd, a dwi'n yn gweld bair nyn nhw o gwbl. Willow coat neon yn dod i'r brig. Llon gyferchiadau mawr iawn I Steffan fyny yn Arwen hefyd. A'r eboles blwydd ddod gyda'r adran dy. Well, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I ti, Steffan, who is leading on behalf of the breeder, Mr. Malcolm Cross. How are you feeling other than out of breath? Out of breath and absolutely over the moon. Chuffed a bit, absolutely thrilled a bit. What does it mean to win at the Royal Welsh Show? Well, everyone who shows the Welsh Cobs, they dream to win, innit? It's a dream come true again. And is this your first winner here? The second, I won it with her father as well. Wow, a real family affair. Yeah. Well, many congratulations a pob lwc yn yr pencampwriaeth. Good luck in the championship. Thank you very much. Thank you. Ac mae'n fore di Mawrth yma nghanol mae'n gynifio meirion ac mae hynny'n golygu un peth, sef fod y cneifwyr iau yn cael cyfle I arddangos I crefft ar hyn o bryd. Da ni yn yr 8fed rhagfrawf allan o 10 sy'n golygu bod yna 60 o ymgeiswyr wedi dod i'r fei ar gyfer y gystadleuaeth yma. Mae hynny'n nifer rhagorol ac yn argoeli'n arbennig o dda ar gyfer y dyfodol. Ar stondin 1 Evan Stead o Gymru, Ewan Davies o Gymru ar 2, Will Bevan o Gymru ar 3, Ellis Jones o Gymru ar 4, Becca Jackson ar 5, Owain Tudor ar 6. Felly cystadleuaeth Cymreig yn unig ydi hon y tro yma. Da ni wedi gweld cystadleuwyr o Cynbelled a Seland Newydd fel arfer, ond hefyd yr Almaen, Australia ac yn y blaen yn dangos diddordeb yn y cystadleuaeth yma. Felly, sut mae'n mynd? Wel, ar 4 ymlaen hyn, da ni'n gweld Ellis Jones yn cael chydig bach o draffaeth efo'r oen wrth fynd ar yr stodiau hirion yna, ond mae o wedi adennill rheolaeth chwarae teg iddo fo ac yn bwrw ymlaen yn daclus iawn trag ar 3 fan hyn. Mae Will Bevan yn rheoli'r oen yn dda. Dyna ni unwaith eto. Amlwg wedi cael oen nerfus fan hyn. Cofiwch, mae'r wyn yma yn cael ei cnifio am y tro cyntaf, ac felly mae o'n brofiad newydd iddyn nhw, fel mae o I sawl un sy'n cystadlu fan hyn, sef perfformio ar y lwyfan mwyaf posib yma yn y sioe fawr Llanelwedd ar 6. Yn y pen draw, da ni'n gweld Owain Tudor yn bwyllog ac yn ofalus yn gorffen yr ail oen o 3. Felly mae o'n mynd atri yn dda iawn. Os gawn ni gyfle hefyd, mi fyswn ni'n hoffi cyfeirio, mi welwch chi ar y dde fanna Becca Jackson. Da ni wedi gweld Becca Jackson ddoe yn cystadlu yn y 3 yn glân, ac mae hi'n arddangos sgiliau sylweddol ac amrywiol fel rhan o deulu ymerodraeth y Jacksoniaid yma yn y sioe fawr. Llongyfarchiadau yn y cyswllt yna I Elfed Jackson ddoe yn y pen draw, fe goronwyd Elfed unwaith eto yn bencampwr cneifio gwella Cymru. Felly mi fydd o yn mynd ymlaen I gynrychioli Cymru fel un o'r garfan ar gyfer y dyfodol yn y cystadlaethau sydd I ddod yng Nghyneifio Corwen ar y penwythnos ac ymlaen ar hyd gweddill y tymor wedyn. Da iawn fo ac yn falch o weld o yn cadw o'r uchafiaeth. Bod nad nifer yn crocio ar y drws. Ar 3, Will Bevan yn gorffen yr oed yma. Dyma hi, yr ferch ifanc amryddawn Becca Jackson wrth I fanna. Ac ar 1, golwg sydyn ar Evan Stead wedyn yn gorffen yr ail oen o 3. Yn cweit yn gallu gweld y trawiadau dwytha yna, ond dyna ni, yr trinwyr glân yn clirio I wneud siŵr bod y llwyfan yn daclus iddyn nhw. Ar 6, cneifio taclus iawn wan ar y stodiau hirio yna. Does a ddim ôl glân ar ôl ar y corff yn agos. Welwch chi ddim llinella o gwbl sydd yn golygu bod o'n cneifio yn daclus iawn ar 6 Owain Tudor yma. Mae'n debyg iawn o'r ach y bydd o mynd trwodd i'r rownd y ginderfynol. Ar 3, Will Bevan wedyn yn mynd rownd y gwddw yna. Dyma chi ddarn anodd y fan hyn I fynd heibio'r corneli troellog yna rownd y gwddw. Gofalus o'r glust yma yna, da ni'n eisiau bachu dan y glust sydd yn hawdd iawn I wneud. Mae'r clustiau yna'n dal y tagiau, felly maen nhw'n holl bwysig I adnabod yr anifeiliad yma ar gyfer unrhyw symudiad sydd yn digwydd iddyn nhw ar y ffarm neu rhwng 2 ffarm. Dyna ni, ar 6, botwm coch,
Lawr ar dwythau y Wain Tudor. Llongyfarchiadau mawr iddo fo a da iawn am gystadlu mor dda. Dwi'n mynd yn taflu gwisg mae'n bore. Gynnau gris gles heddiw, achos dwi ar stondin T. Allen Jones, allon lle o Tractors mawr New Holland. Ac yma'n rwle, os allai ffindio fan hyn, mae Fion Jones. Bore da, Fion? Bore da. Ti'n iawn, ti'n gwenu, ti'n cael wythnos dde, som ni'n dweud. Ydy, mae'r tywydd yn braf heddi. A Tractors yn gwerthu fel slecs. Wel, gobeithio fe. Na ti. A mae hwn ti'n ôl ni fan hyn yn arbennig iawn. Dwi wedi clywed lot o hanes hwn. Ydy, mae'n gyffroes i ni fel cwmni. Mae New Holland ar y blaen yn y farced yma. Y tractor cynta sy'n rhedeg ar nwy methyn. Dim ond methyn? Ie, methyn yn unig. Felly yn amlwg mae ffermwyr erbyn hyn yn gorfod rhoi gorchydd ar y pit. Felly mae fe'n ffordd wych o redeg tractor yr un ffordd a arbed yr amgylchedd. Ie, mae yna bwyslais mawr yr amgylchedd yn amlwg wan, a mae hwn yn gam mawr ymlaen i'r amaethyddiaeth mewn ffordd. Ydy, a mae yna gwmni olew a thanwydd sy'n rhoi arian wedyn am bob awr o'r tractor sy'n cael ei ddefnyddio. Maen nhw'n trial annog ffermwyr i ddefnyddio'r tractor, felly mewn cwbl o flynydde mae'r tractor am ddim. Fe ddim angen diesel ar neb mewn chydig te? Gobeithio ddim. Dydy hwn yn mynd i fod yn rhywbeth broses sy'n mynd i ddatblygu lot, achos yn amlwg mae hwn yn tractor mawr, mae'n danc eitha mawr. Ydy o'n mynd i weithio i bawb yn yr hir dymor, ti'n meddwl? Gobeithio, ar hyn o bryd mae'n gweithio ar ffarm sy'n a 100 o dda godro, a yn amlwg mae'n gallu gweithio a ffermau sy'n a fwy o dda, felly mae fe'n gyffroes iawn, mae fe'n edrych yn addawol iawn am y dyfodol. Unrhyw fithen, casglu fo, roedd yn y tractor, mae mor syml hynny ten, Ie, ydy. A dwi'n gweld mae hwn yn tractor eitha mawr, mae'n arbennig iawn, drew yn hyn efo hefyd yn does? Oes, ni'n cydnabod yn T. Allen Jones pwysigrwydd tir dewi fel elusen, maen nhw'n helpu ffermwyr dros Gymru gyfan. Felly eleni ni wedi rhoi tractor yn rhad ac yn ddim ar gyfer tir dewi, a mae tocynnau am 10 pint, a mae'r elw cyfan yn mynd i elusen tir dewi. A mae rhywun yn mynd i ennill y tractor fach hyn. 10 pint, a mae yna tractor yn y fantol. Mae hwn yn tractor bech neis hefyd. Ydy, ydy. Sewna'n siwtio fi, a dwi'n gweld mae Eileen sy'n drefn hyn yn gwerthu. Gwerthu fflat o. Gwerthu... Da chi'n neud, haw mae'r bocs yn llawn, Eileen? Faint i'r raffl efo chi? Mae'r raffl yn 10 pint y tocyn. Chyma be, da chi'n digwydd bod mae gennau 10 pint yn y walet. O'n i'n gobeithio bydde fe. O'n i'n meddwl bysa chi'n gobeithio. O'n i'n gobeithio bydde fe. Pryd mae'r dro fawr? Ar yr ail ar hugen o fedi yn Coleg Sirgar. Coleg Sirgar, felly. Diolch yn fawr iawn yn gallu Os da chi yn y sioe, Thank you dewch chi very much. weld Fion am tractor, dewch chi weld Eileen am raffl, a falle byn mis Medi fe gennych chi tractor fel un gwerthu. Am 10 pint. Am 10 pint. Ie. Cymwch hwnna gyna i wan. Diolch yn fawr iawn. Cadwch y newid. A pob lwc i bawb, prynwch raffl. Diolch yn fawr iawn, a diolch am y gefnogaeth i Fion a i T. Allen Jones am cefnogi tir dewi. Ni'n hynod ddiolchgar. Rowch yn hael. Diolch yn fawr.
Wel, mae'r cwmni sydd â fi bore yma yn falch iawn erbyn hyn, achos ni wedi dod nôl at yr Holsteins. David Jones o ddim bych, dyma sydd â chi adre wrth gwrs. Neu fe soni ychydig bach am y fiches sydd â chi adre gyda llaw? Ie, adre yma fiches Meinel, sef fiches mam a dad, Meinir ag Elfyn, cyfyn enw'r ddau i fiches Meinel. Wedyn mae gennau gnewyllun bach o fiches Gold Star o wartheg fi'n hyn hefyd. So, ie, mwynhau datblygu'r fiches yn ystod fach a gweld lle fi. Faint i chi'n yn ei odro ar hyn o bryd? Dyn ni rhyw 190 ar hyn o bryd. Ydych chi fyd? Ie, digon o waith. Lot o waith. Lot o waith. Wyt ti'n gwybod yn iawn faint o waith yw i ni an wyt ti odro pan ych chi lan dros y 200 o gwmpas y 200, mae'n lot o waith. Odi, mae'n lot o waith. Mae ni'n godro ti 260 o Holsteins gatre te, a mae'r jerseys da ni mewn yn rhedeg yn y mix. In y mix, ie. Yn bos ar hyn i gyd. Bosan nhw round, ie. So, odi, mae lot o waith i wneud a nhw, mae'n 24/7, job i wedi gwir. So, wedi digon o waith gatre gyda nhw. Fi wastad yn teimlo efo godro, mae'n ddiwydiant mae angen i ti ddim o reidrwydd falle, ond mae'n help os wyt ti wedi cael dy eni fewn i'r gwaith, wedi cael dy eni ar a'r ffarm sy'n godro David, achos mae'n ddiwydiant sydd yn gofyn am gymaint o ymroddiad, yn dwi? Yndi, mae'n gofyn am lot o ymroddiad, ond dwi'n meddwl na, dyn ni ffodus iawn o gael magwraeth ar ffarm laeth, a gan unrhyw ffarm mae o'n magwraeth neis gael bod allan yn yr aweriad a bod allan o gwmpas y gwartheg a'r anifeiliaid. So, ie, falch iawn o hynny, ond mae'n lot o waith. Mae wir yn ffordd o fyw bob dydd, bore dolyg a chwbl yn dywyn, ie? Ori, mae chi mas da nhw trwy dydd, trwy nos, pan mae'n amser ali. Ori, mae nhw'n lot o waith, ond ni'n mwynhau fe, so... Dyna sy'n bwysig. Ori, na beth sy'n bwysig. Dyna sy'n bwysig. Ac i ni mwynhau'r dosbarth yma fyd, mae yna 5 buwch mewn llath o'n blaen ni, dosbarth 6-4-1. Tair o'r rhain yn berchen i'r un perchenog, Dafydd, yn does? Bev Baker? Oes, mae'n tair yma o teulu Baker, BB Holsteins, a 2 wedyn o iddo Larchwood Holsteins, teulu Jones. Felly, ie, 2 ar ddangoswr, ond 5 heffer, a hein di dosbarth yr heffer hun mewn llaeth. Ac ydyn gweld rhif 18 fan hyn nawr y gyntaf gan y teulu Baker yn y dosbarth yma. Be newch chi o'r fywch yma te? Odi, mae'n fywch, mae'n antreisiad yn neis. Mae Kevin Rickard sydd yn arwen ni. Mae'n llawn llath, mae'n anner so bod yn neis. A tu ôl i wedi yn rhif 19, mae hon yn heffer neis iawn. Dychaseis hon, mae'n glamp o heffer yn dwi, Dafydd. Yndi, mae'n heffer a mae'n dangos i hun y dda. Mae'n cario'r pwrs yn uchel, Rydyn ni'n gweld dyfnder fan ar ochr ac yr veination, yr weithiennau yn y pwrs fan yn dangos bod hi'n heffer lleithog. Yn edrych yn dda iawn, mae rhai gweud. A rhif 20 wedyn, sydd o'n blaenau ni fan hyn ar hyn o bryd y llall yr ola te, sydd gan y teulu Baker yn y dosbarth yma, a hon unwaith eto ni an glamp o heffer. Ori, mae'n anner sydd llawn power i wedi gwir a strength. Mae'r tair da Bev Baker, maen nhw weddol debyg i wedi gyr, mae'r un stamper yn nhw i gyd, a mae'n lleithog iawn, cadur uchel gyda'i, a mae'n llawn power i wedi gwir. Rhain i gyd yn heffrod wedi i geni cyn diwedd Chwefror 2021, a bob un wedi lloia wedyn cyn bod nhw'n 2 oed. Felly mae'n anhygoel sut maen nhw wedi tyfu yn dweud, a sut maen nhw'n gallu cynhyrchu'r y fath lath ac edrych mor ddaw ar y teg. Rhif 21 wedyn, ni'n gweld Ifan, dwi'n meddwl hwnna, Ifan Trygibi fe'n Arwen? Arwen Wilson. Arwen, yn Arwen. Andros o debyg, ond Arwen Wilson yn arwain yma i'r teulu Jones o Larchwood. A hon yn heffer special Larchwood Crush Time Rhapsody. Biwch neis, heffer neis. Yndi, heffer go gwyn yn dydi? Ydy. Ond... A'r heffer ola ni'n gweld yn y dosbarth hon eto'n heffer lot o wyn ar hon yn does ni. Dwi'n credu bod yr 2 treisiad o Larchwood, maen nhw wrth yr un tarw Crush Time.
So maen nhw'n doi'n debyg iawn, doi anner wen. Yw'r tarw yna'n reit annibyddus o fewn y bryd am daflu gwartheg sy'n fwy gwyn? O di, dwi'n credu bod chi'n gweld lot o crush-time wedi gwir rownd y shows nawr. Mae llawer yn iwso fe wedi gwir. Oes bach o ffasiwn di mynd erbyn un i drial cael, tybod, yr Holsteins yn fwy gwyn? Wel, oeddi, wedi gwir, mae'r tarwods dyn ni ar y funud, maen nhw'n tawlu llawer o'r ei gwyn, ond ni'n treol mynd nôl i gael mwy o lloed i wedi gwir, achos mae'n job i hela nhw mas yn yr haf. Maen nhw'n cadw llosgi gyda'r hael i wedi gwir. Ydyn yn union, ie, wrth gwrs. Ond 5 heffer arbennig, a tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth yma, lot o waith o flaen y beirniad Andrew Dennison. Felly dowch nôl ato ni am ganlyniad yn y mar. Neuadd De Morgannwg ydi hon, a mae cyfran o arian sy'n cael ei godi gan y Sir Nawdd Morgannwg yn mynd tuag at adnewyddu'r neuadd yma, felly mi fydd hynny yn gyffroes. Mae merched y wawr yma leni nôl yr arfer, sefydliad y merched hefyd a nifer fawr o stondina a chaffi, ac wrth gwrs dyma gartra, wel ia, cynnyrch ei gwaith llaw, ond hefyd y cynnyrch llaeth. A mae Sian James yma yn ôl yr arfer yn stiwardio ers sawl blwyddyn bellach. Fi'n gwybod ni'n anghofio faint. Ond mae'r wen yn dweud bod y mwynhad yna o hyd. Dwi'n mwynhau, ie. Mae lot o waith paratoi, ond na, ti'n bod, mae fe'n pleserus. Ac o ddoi'n brysur iawn, oedd y beirniadu'n digwydd ddoe. Felly, nawn ni ganolbwyntio ar y pencampwyr yn y gwahanol rannau. Mae 3 caws sydd wedi cyrraedd y brig. Dyma caws teifi. Mae fe'n hard pressed caws, math o gawda, so na beth maen nhw'n neud fel cwmni. A maen nhw wedi ennill niferoedd uchel o pwyntiau, The Best Welsh a y caws organic. So mae 3 gwobr, cilwobr wedi mynd yn nhw. A beth oedd yn arbennig am hwnna? Beth oedd y beirniad yn hoffi'n arbennig? Ei flasau. A just oedd e mor hifennog, llyfn, cyfuniad o'r cwbl mewn ffordd. Ti'n gallu gwneud lot efo'r math yna gaws am hynny hefyd? Wyt. Mae lot o coginio, lot o meddalu. Mae sawl, A wedyn, y caws sydd y Supreme champion ydy'r Red Leicester o South Carnarvon Creameries. So maen nhw wedi bod yn ffodus iawn. A dwi yn meddwl bod hwn yn caws newydd. Maen nhw wedi dechrau datblygu, so maen nhw'n hapus iawn o beth yw'r llwyddiant. Fi'n gweld lot o'r bobl y cwmnïau caws, maen nhw'n dod yma i weld nawr. Hefyd, pa mor bwysig iddyn nhw fel busnesau felly, ydy cyrraedd y brig mewn sioe fel hon? Ie, yn union. A na beth i ni'n trial gwella a bod fwy hyblyg tuag ato os bod na gwelliant iddyn nhw fel cwmni yn gallu ddod o'r cystadlu yma yn y sioe. Felly un beirniad sy'n beirniad... Mae 4 beirniad efo ni ar y llawr i gyd. Ac yn y diwedd i wneud y 3 caws, y pencampwyr, mae'r 4 yn rhoi efo'i gilydd. Sut drafod, oedd ei ddifur, oedd na flasu a drafod felly? Oedd pwyntiau, so rhaid i pawb wedi pwynt a'i barn a wedyn. Ti'n cael bod yn rhan o wrando? Ydw, a blasu. A beth yw'r wobr yma wedyn? Wobr yma, caws newydd. Dwi'n wedi clywed amdano fe blaen, ond chwarae teg, oedd cymoliaeth mawr am hwn. Unique Dairy, a maen nhw'n dod o Sir Benfro. So caws dafad. Efo glas fel, ddim yn Stilton, ond obviously it's a blue cheese. Eto... Sut flas, sut ti'n disgrifio fo? Mae pawb yn ofan blasu dafad neu caws gafr, ond sut ti'n blasu, fydde ti ddim yn meddwl mae caws dafad sydd efo ti. Mae'n llyfn ofnadw, melys, mae glas yn mynd trwyddo fe, dyw e ddim yn bwrw dy geg yn siarp wrth blasu. Fi'n credu mi eith yn byll. Felly, o'r holl bencampwyr, pa'r un sydd yn serenu yma lenni, sydd ti'n dweud? Mwynhauus i'r Red Leicester. Hwna mwynhauus i'r gorau. Just bod bach fwy o cic iddo fe, ond hwna oedd yn ffafri ni. A da ni'n gallu prynu yn fan hyn, ac dan? Na. Ond mae croeso i pob aelod sy'n dod â caws yma i ddod â papur, gwaith... i hysbysebu. A dyn ni'n
cefnogi hwnna o bob ffordd iddyn nhw cael adeiladu y ffaith bod nhw wedi. Mae stondinau i gael yma, wedyn dyn ni'n rhoi, os bod nhw wedi cael wobr, maen nhw wedyn yn cael carden i rhoi ar y stondin, felly maen nhw... Mae'n gweithio. Ydy. A beth amdano ti, Ron, ta? Gweddill yr wythnos, di wardio bob dydd? Ydw, bob dydd, cadw llygad. Fi'n cael amser i fynd o amgylch, ond... Ac ar wahân i fan hyn, beth wyt ti'n mwynhau am y sioe yma? Pnawn di mercher, mi o ochr draw le mae'r David a'r sŵn mawr y cneifo. So mae'r boes yn cneifo, mae'r ferch wedi bod yn neud tri glan lenni, a so mae'n ni dal yn cadw cysylltiad mewn efo hwnnw, ond na, y bwrlwm y sioe i gyd. Na beth sy'n bwysig. A fi'n credu mae pawb yn gweud yr un peth. Garafan yn iawn? Ydy, garafan yn gwrdd. Diolch am y sgwrs a llongyfarchiadau i'r holl yn Diolch yn fawr am ddod, croeso. Diolch. Yn y canol, yr adran A sydd yn cystadlu drwy gydol y dydd, y merlod mynydd Cymreig, yr ebolesu a'r adfeirch yn rhannu dosbarth gyda y stoc ifanc blwydd oed. Ni newydd gael cipolwg ar y beirniad, Mrs Julie Perrins, dyna hi, o Swydd Efrog. Yn cael golwg manylach, mae wedi gofyn i'r ceffylau i gerdded a throtian o'i blaen hi. Ac gyda'r dosbarth yma, Owen, mae werth cofio blwydd oed, weddol newydd i'r profiad o fod mewn sioe. Mae'r ceffylau, felly gallai fod bach yn anwadol o ran profiad. Mae hynny'n wir, ond blwyddyn o brofiad sydd gyda'r ceffylau yma, wrth gwrs. Y mwyafrif o'r rhain eriod i bod i'r maes yma o'r blaen. Bosib fydden nhw wedi bod fel ebolion o dan cesig y llynedd, ond mae rhain ymateb yn dda i'r sioe frenhinol, yn codi'r foment, eraill wedyn yn gwywo yr amgylchedd yn ormod iddyn nhw, ac yn gorfodi wedyn i golli egni a ddim rhoi sioe dda ymlaen. Odi dosbarthiadau yr ebolion fel arfer yn weddol llewyrchus o ran niferodd? Felly, fel rheol, wyt ti'n gweld mwy o ebolesu'n gysadlu na ebolion. Mae ebolesu yn fwy hawdd i ddangos na ebolion wrth gwrs. A ni'n gweld, yn credu bod y nifer wedi bod yn fwy gyda'r ebolesu gymaru ar dosbarth cynta. Ond Adam Fletcher sydd ar y brig ar hyn o bryd yn arddangos ar ran Roland Williams. Da gael baby doll, ie? Ie, wedi... A mae'r het i ffwrdd. Wel, bydd Anita Jeffries, yr un sydd wedi magu'r ceffyl yma, yn hapus ar ran y perchenog, Roland Williams, yn ogystal ar un sy'n cynhyrchu hefyd Adam Fletcher. Felly, da gael baby doll. Wedi cadw i le a'i safle ar y brig. Ie, wedi mynd ar olwg gynta ac wedi hawlio'r safle cynta hyd y diwedd. Ac wyt ti'n gweld yn ymateb yr heini sydd yn dangos ac yn cystadlu gymaint mae'n meddwl iddyn nhw. I ddechrau, mae cyrraedd yma yn dipyn o beth, ond i ddod i'r brig, achos o'n i'n clywed yn aml iawn, nawr y cyn y man geid i'r cyfle i gael y wobr gynta yn y sioe frenhinol, felly pan wyt ti yn dod i'r safle cynta yna, mae rhai bod yn dimlad hollol arbennig. Wel, yn sicr a fel ni'n sôn yn gynharach, mae yna 29 yn y dosbarth yma, felly mae dod i'r brig allan o 29 yn dipyn o gamp, a mae angen mwy na look arno ti ennill yn y sioe yma. Mae angen bod gyda ti geffyl o ansawdd, felly dyma ni Adam Fletcher yn arddangos ar ran perchenog, Roland Williams, sydd yn noddwr yn y sioe yma, fel mae'n digwydd bod, cwmni yswiriant Greenlands. Dornod da iawn iddo fe. Felly Adam Fletcher ar ben i ddigon fyna wrth dywys da gael baby doll. Enillydd gyda'r eboles yn yr adran A, y merlod mynydd Cymreig blwydd oed. Well, Adam, as the class leave you behind, you're the one standing here with the red rosette. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. It's amazing, isn't it? What a class. What a lovely class for a judge to come here. The quality is unbelievable. I thought she'd like it, but I thought she'd blown it because she didn't do the best of shows, but
She's too good a filly not to do it, you know. Well, and that's the thing, isn't it? They've got to have a bit of a sparkle about them to shine here at Llanelwedd. What have you got now for the rest of the week? You've obviously got a championship to come back for with this one. Yeah, we got the yearling championship now, and then we've got a 3-year-old filly in a bit later, and then a mare in later on after that. Fantastic. Well, it sounds like you've got a busy day in the sunshine here. Many, many congratulations and good luck in the championship. Thank you very much. Cheers. Thank you. Wel, dosbarth gwych o blaen ni fan hyn yn adran yr Holsteins ar hyn o bryd i'r heffrod ifanc mewn llath ac y beirniad Andrew Dennison wedi tynnu nhw fewn i drefn. A dyma fydd y drefn terfynol, Dafydd? Wel, mae'n bosib. Mae o jyst yn mynd trwyddyn nhw unwaith eto cyn ofyn iddyn nhw gerdded i'r safle terfynol. Ond ar hyn o bryd mae gennym ni 2 heffer o Larchwood ar y brig, 2 allan o'r tarw crush time. Ni'r 22 fan ar y brig ar hyn o bryd. Natasha yr ail yw hwnna. Crush time Natasha yr ail.
neud par neis iawn yn dyn nhw. Prif 22-21 y ddwy wen yn siwtio. Maen nhw'n matcho neis yn dyn nhw. Oedden, maen nhw, sim lot yn nhw i wedi gwir. Maen nhw'n doi, maen nhw'n matcho'n dda iawn. Maen nhw'n wrth yr un tarw crush time. A maen nhw'n doi treisiau'r arbennig o dda. Mae'n agos iawn, dwi'n meddwl, rhwng y ddwy yma. Mae'n pwyso mesur nhw'n eto'r beirniad Andrew Dennison. Mae'n edrych ac yn studio. Mae'n gofyn nhw gerdded o gwmpas unwaith eto nawr a wedyn byddan nhw'n dod i linell. Mae wedi newid yn y dosbarthiadau'r heffrod yn gynharach yr heffrod sy'n nath e newid ambell i dro, ond do fe, Dafydd? Do, wel, wan bod gennyn nhw mewn trefn, mae o yn meddwl mae o'n mynd i fynd amdanyn nhw. Mae o'n gallu cymharu'n agosach sut maen nhw'n cerdded ar y trol am wan rownd y cylch. Felly, ia, mae wedi mynd trwy'r rhan fwyaf o'r elfennau o'r fuwch, ond wan fydd o'n cael gweld cymharu nhw'n cerdded nesaf ti gilydd, yn fe'n haws cymharu. Sy'n mor bwysig i'r dau ifanc yma sydd yn cario llath, bod nhw'n cario fe'n gywir ni ac yn iawn ar eu coesau ac ar eu trad. Mae'n bwysig iawn bod nhw'n lli cerdded. Mae rai nhw, os maen nhw mas yn dar hyrd, yn hydeg dar hyrd, mas yn y cubicles, neu mynd mas i pori, mae'n bwysig iawn bod y fiwch neu treisiad gallu cerdded yn dda. Dyma nhw'n dod unwaith eto o gwmpas y cylch bach yma. Beirniad yn lyged i gyd, misio dim. Mae'n edrych yn fanwl yn dwi ar y ddwy gyntaf yna. Dwi'n yn siŵr eto, dwi'n meddwl, yw e? Dwi'n meddwl bod hi'n agos. Ond y ddwy heffer andros y debyg. Bosib o bach mwy o olwg gweithiennau yn bwrs yr un sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond... Yna'n bwysig, fel wedys ti'n gynharach, Dafydd, y fein-nation, y gweithiennau yna, dy fe... Ie, dyna, mae'n olwg... Yn amlwg yn y gader, maen nhw eisiau, mae angen hynna'n does. Dwy fiwch neis iawn yn dos e, war y teg. Ond maen nhw i gyd yn heffrod dan di nhw ni, a maen nhw i gyd werth i weld war y teg. Maen nhw gyd yn dda iawn. Pob un eitha hapus i gael rhain gatre i wedi gwir. Ie, yn union, wrth gwrs. Sim llawer yn wrong ein nhw wedi gwir. Na. A lawr â nhw tuag ato ni nawr, mewn i linell. A dwi ddim wedi gofyn i nhw newid eto. A mae rhywun yn tybio falle mai dyma fydd wedyn y drefn terfynol yn y dosbarth bach yma. Dosbarth 6-4-1 i heffrod wedi i geni cyn diwedd Chwefror 2021. Ac yna wedi lloia cyn bod nhw'n 2 oed. Felly 2 ifanc sydd o'n blaenau ni fan hyn. Dyna ni Andrew Dennison. Y dyn ar penderfyniad pwysig. A dyna chi y 5 ohonyn nhw. Bron iawn mewn un llinell syth. A dwi'n meddwl mai dyna fydd y canlyniad ni a nawr. Ie, fi'n credu, fe wedi penderfynu, dwi'n meddwl, a wedi mynd am Larchwood Crush Time Natasha, a wedyn yn ail Larchwood Crush Time Rhapsody. Dim lot rwy'n tynnu, ond dwi'n meddwl, mae'r anner sy'n sefyll yn gyntaf yw'r anner gorau yn y dosbarth heddi, i wedi gweud. Ti'n gytuno, Dafydd? Ynddo, mae'n heffer smart, mae'n dal i hyn y dda fan ewan, dydi, ac dio ddim i weld ar y camera hyn o bryd, ond dwi'n meddwl na yn y pwrs mae'n ennill heddiw. A dyna ni'r beirniad yn dod at y stiwardiad ar garden goch, fel wedwch chi. Mynd felly i rhif 22, Larchwood Crush Time Natasha yr ail. Llongfarchadu. Adran Ec sy'n galw nawr y Merlod Cymreig, Teip Cob, yr ebelesi yr adfeirch, yn cystadlu ac yn cyd-cystadlu yn yr un dosbarth, blwydd oed. Dydd Mawrth, dornod yr stoc ifanc. Felly ni'n gweld yn beirniadu.
Mae Mr Geraint Thomas, brydfa telynau. Ar hyn o bryd, ar y brig, yw Ashmeadow Delilah ag yn ail. Yw Nibo Rosselin, ond dim ond dachrau oedd y berniad i ni ar y brig ar hyn o bryd, ond mae Mr Thomas wedi newid yn y dosbarth cynt, a ni'n gweld, mae fe'n cael cerdded i gael pwyso mesur yma. Ac o ti'n sôn, Rob, yn y dosbarth cynt, fe ath e'n rhywbeth chydig bach yn gryfach, mwy falle tuag at yr adran dy. A wy'n gweld y tôn yn farn i, tymod yn y dosbarth hyn, mae yna eboles digon o uchder a cryfder un lygad i, ond dyna ni, fe gewn ni weld, mae'r het off. Mae het i ffwrdd. Dim newid heddi, dim yn y dosbarth hyn. Mae pawb eisiau gweld yr het yn dod bant yn dysau. Gallai ddim ddod yn digon fast. Na, lle. Yn enwedig os i ti ar y brig. Ie. Ydych chi Ashmeadow Delilah wedi dal gafel ar y safle cynta yn eiddo i John a Linda Wilkinson. Ac yn ail, 6-2-9. Os oes rhywun â catalog edrych, 6-2-9 i Mr Owen Jones, brydfa Nibo Rosselin. Yndi. Ac digon i wneud pan i ti'n cael yr hosglymau y lluniau swyddogol a'r lluniau personol hefyd. Yndi fe, ie wir. Os bydd e'n ddifyr i weld os fydd y patrwm yna yn datblygu yn ystod y dydd, yr patrwm cryf mwy tuag at yr adran dy. Fe fydd wir. Na, mae'r rhaid fi weid, fi'n credu mae Nibo Rosselin wedi mynd yn drydydd, so wy'n edrych am yr ail ar hyn o bryd. Fe fi oedd newyddiad fach. Ond yr ynyllydd yw, Ashmeadow Delilah yn dosbarth yr ebolesu neu adfarch y blwydd. Odi, mae'r egni yn codi fan hyn ac yn parhau i godi drwy gydol y dydd wrth i ni weld Ashmeadow Delilah yn ennill ac yn cipio'r wobr gynta gyda'r adran ec i'r ebolesu neu'r adferch blwydd ddod. A dyma ni. Yr eboles gorau yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn, Menai the Rebel i brydfa Menai. Wel, gyda fi yn y cam a Thomas o Brydfa Menai, and of course we've got Shane. Many congratulations to you, Shane. Another good run, and the pony's done well. Thomas, gwedwch wrthyn ni, sut mae hwn yn teimlo? Mae fe'n anhygoel, chmod. Mae dod i Llanelwedd flyn a i ddod yn y cardiau mae'n meddwl lot, ond cael cyntaf mewn clas cryf, a wedyn mae'n mlaen i cipio'r Memorial Award sy'n ar cof am taid fi, Robert Owens, y Friars, yn meddwl gymaint i ni fel teulu. A diolch yn fawr i Shane am helpu ni ddangos heddi, achos oedd gymaint mlaen a oedd pob beth yn clasio ar un pryd. So diolch yn fawr i Shane am ddod i wneud y job mor dda i ni heddi. Wel oedd un yn bob ring, dyn ni ar un adeg yn dod e. Oedd Richard y brawd hun mewn un, oedd Shane yn y canol ac oedd ti, Thomas, lawr y gwylio. Nawr chi wedi cael tipyn o lwyddiant bore yma a mae dal i fynd. Os da chi'n agor i wneud yn ystod o'r wythnos? 2 bach arall heddi nawr, a wedyn ni cael bod 2 ar gyfer dydd Ioe, so gweithio fydd y look yn cario ymlaen. Ie, wir. Wel, pob lwc i chi am weddill yr wythnos, llongyfarchiadau mawr, a cewch chi fwynhau yr wythnos. Diolch yn fawr. Chi'n be, dydy'r sioe ddim yn sioe i fi, heb ymwiriad blynyddol, efo stondyn GDS Pencadber. A dyma fo'r dyn i hun. Gareth, hyn o lew bore yma? Iawn, diolch yn fawr, mae'n brysur o'n adwy ma'n gynnar efo ti. Ydy, mae'n eitha da. Mae mwy o bobl yn troi lan yn gynharach heddi na beth weddo, ond oedd y siw yn dda ddo. Ie, mae'n dechrau cnesu, mae'n ddim awr, dynnu'n full swing. Odi. A mae'r stondyn ma'n cymryd drosodd y sioe yn Sylwebaeth, mae'n mynd yn fwy bob blwyddyn a mwy amrywiaeth efo chi. Wel, fi'n credu bod y llwythi mynd yn mwy llawn pan ni'n carto lawr. Mae yna waith cartio fo beth, mae yna tractors o bob meth, mae gychwyn. Oes, mae amrywiaeth i gael am pob fath o ffarmwch, pan chi'n dod o ffarmwyr stoc, ffarmwyr llath, wedyn mae'r gwynedd tractorau da ni wedyn ni am smallholders a bobl sy'n cwpl o erwe, jyst i cadw beth yn daclus. Mae hain, siwr o fod yn siwtio bobl fatha seit carafan a bethau fel ni, ie? Odi, amrywiaeth fel la, a gwynedd
Wel, am pob fath, mae sawl un dyn ni lawr yn tynnu'r llongau mas o'r môr a beth fel un. Tiw, da chi'n gwerthu llongau? Na, dw. Ddim eto, ie. Sa'n nofio'r o dda. Mae rhywbeth, chi'n nofio. Mae'n nofio os ti llong yn dal dŵr. Na, rhywbeth i bawb, a dwi'n sylwi ar hyn, mae hyn yn boblogaidd iawn. Be ydych chi'n gael o hyn, dim ATVs di hyn, ege? RTVs. RTVs. Ie. A maen nhw'n fwy poblogaidd. Mae ffarmwrs di mynd yn ffysu iawn efo'i trafnidiaeth, yn nhw. Wel, fi creu bod nhw gyd yn mynd yn stiffach. Mae rhwyddach chi eistedd lawr yna, mynd ar motorbike felly, dy fe? Ie, ynddo, mae'n acw fyd, ond ddim yn oren. Na. A mae'n arbennig iawn fan hyn, mae hon yn new model, yndi? Mae hon yn 100% electric, de. A hon wedi dod yn gryf. Mae nhw dim ond jyst wedi dod mas o hon. Mae nhw wedi cael un iawn. Mae cic o lew yn ni, pari 58 awr ar un charge. A chi'n cael chargio i lan ar just socket gyffredin. Just plug 3-point socket? Ai. A wedyn, a dwi ddim yn cymryd mor hir yna, a mae fyty fod mor gyfling a beth yw'r rei arall. O ie fyd? So gyda rei diesel i gymaru, ond na'r ffordd, na le mae bob un yn edrych ar y funud. Yna bwyslais mawr ar amgylchedd a parciau carafans a bethau, achos dyn nhw ddim yn moyn sŵn. So mae lled a hon yn gwneud llefydd, so ni wedi cael y blaen. Mae hwnna'n hollol dawel. Ydi. Dew. So pawb yn clywed chi'n gweithio ar y cwn o hwnna, na'n unig broblem. Byddech. Byddwn nhw'n gwybod bod nhw'n dod. Dalwch yn defyd efo... Dyna sy'n berig, dych chi'n mynd clywed rhywun dod yn ôl chi? Na. Llygen yn cefn eich pen. Ydych chi'n iawn. Be di gwerth hwnna i fi heddiw, Gary? 28,000. Bargen? Wel, fy ni'n meddwl. Dwch chi weld Gary yn JDS Pencader a gwch chi fargen, dwi'n siŵr. Diolch am y sgwrs am hwnna, gweddill y sioe. Eiron Pewn, dipyn o salesman yn dydio reit, a draw ni at Alex rwan i gael rhagol y gyda tywydd. Diolch Nia. Wel, mae'n parhau'n ddymunol yma ar hyn o bryd. Ac ymlaen adeiladu rhywfaint, mae'n teimlo'n oer pan mae'r gwynt yn chwythu, ond pan mae'r haul yn twynnu, mae'n gynnes. Gweddill y dydd felly, wel, yn sych ar y cyfan, ambell gawod yn bosib, ond ddim yn para'n hir. Cyfnodau braf, felly y gwyntoedd yn gymhedrol ac yn gallu teimlo'n oer, y tymheredd ar ei uchaf 17 neu 19 grad Celsius. Heno felly, wel, yn sych ac yn glir i'r mwyafrif, mi fydd ein oer yn y mewndiroedd rhywfaint rhyw 7 neu 8 grad Celsius yma yn Llanelwedd, ond 14 fyny yn Abergele, bach o wahaniaeth yn does. Felly y gwyntoedd yn ysgafn dros nos. Felly fori, bach o niwl yn bosib, ond yn clirio y gorau o'r heilen fori i'r gogledd, mi fydd hi yn cymylu o'r de o'r llewyn yn y bore. Yn y pnaw mae pethau yn troi, mi fydd hi yn fwy ansefydlog, band o law yn symud tua'r dwyrain, glaw trwm i rai hefyd. Felly, os ydych chi'n dod draw i'r maes ma fori, cofiwch eich welis. Nia. Ti di dod i ardal y glwptiroedd o fan hyn, do'n i'n mynd i hynny'n beth doeth i beidio. Ni'n gwrando ar 3 tenor Cymru ar y bandstand fan yn canu O na byddai'n haf o hyd. Dyna fasa'n braf ynddo. Ti di cael cyfle i grwydro hefyd? Do, dwi wedi bod yn brysur bore yma. Es i draw i'r siediau anifeiliaid. Ti'n gweld yr anifeiliaid yn cael ei paratoi. Mae yna bob math o liw ar yr anifeiliaid yn does. A mae yna lot o waith paratoi. Oes. A mae'r dangoswyr mae'n codi'n gynnar yn dydyn ac maen nhw'n sgrwbio ac yn sgwrio ac yn sbreio ac yn... Wel, fatha ni, dyd y gwir. O'r gorau, diolch i ti am y tro. Da ni'n mynd i gael egwyl ferw yn y newyddion ddaw nesaf ar S4C, ond da chi, dwch yn ôl ato ni i faes y sioe.
Helo na, pnawn da i chi. Mae rhagor o brydeinwyr yn cael eu cludo ar awyrennau yn ôl o Wlad Groeg ar ôl i danau gwyllt orfodi miloedd o'i cartrefi a'i llety gwyliau ar Ynys Rhodos. Mae yna amcangyfri bod hyd at 10,000 o dwristiaid o Bryden ar wyliau yno. Mae tanau newydd wedi cynnig dros nos a'r sefyllfa ymhell o fod o dan reolaeth. Mae yna rybuddion nawr bod tanau gwyllt yn debygol iawn ar Ynys Creta hefyd. Dyma'n prif ohebydd ni, Gwyn Lowder. Yma ar Ynys Rhodos neu Rhodes, mae'r tanau yn parhau i ledu. Mae'n sych yma, mae'n gynnes ac mae'n wyntog, a hynny'n neud gwaith y diffoddwyr tân a'r bobl leol sy'n ceisio eu gorau glas i'w helpu nhw yn anodd dros ben. Bydd dyn ni'r diweddara i chi yma o Ynys Rhodos heno ar newyddion S4C. Yn Llys y Goron Casnewydd, mae cyn-lobiwr gwleidyddol wedi cael ei ddedfrydu i 2 blynedd a 4 mis o garchar am droseddau yn ymwneud â delweddau anweddus o blant. Roedd Darren Hill, sy'n 52 oed, eisoes wedi pledio'n eog i 2 gyhuddiad o ddosbarthu delweddau anweddus o blant a 3 chyhuddiad o greu delweddau anweddus. Bydd Hill yn treulio hanner i ddedfryd yn y carchar a bydd yn rhaid iddo dreulio'r gweddill ar drwydded. Mae mwy o bobl o dan 19 oed yng Nghymru yn marw o ganlyniad i foddi nac am unrhyw reswm arall, heblaw am ddigwyddiadau sy'n gysylltiedig â thrafnidiaeth. Roedd 62 o farwolaethau anfwriadol yn gysylltiedig â dŵr yng Nghymru ymhlith plant a phobl ifanc dan 5 ar 20 oed rhwng 2013 a'r llynedd. Mae yna alw nawr am godi ymwybyddiaeth ynglyn â'r peryglon posib. Mae yna adroddiadau o oedi sylweddol ar yr A470 i'r 2 gyfeiriad rhwng Erwyd a Llanelwedd. Mae car ar dan yno a modurwyr yn cael eu cynghori i osgoi'r ardal os yn bosib. Mae'r tagfeidd yn cael effaith ar y rheini sy'n ceisio cyrraedd maes y sioe. Mae galwadau i gŵn milwrol gael yr un statws â phobl sy'n gweithio o fewn y lluoedd arfog. Mae galwadau hefyd iddyn nhw gael mwy o gefnogaeth ar ôl ymddeol. Yn aml iawn, cŵn y lluoedd arfog yw'r rhai cyntaf i gael eu hanfon i'r ardaloedd mwyaf peryglus. Mae elusen sy'n helpu cŵn yn galw am fwy o gydnabyddiaeth i'r gwaith mae'r anifeiliaid yn i'w wneud. A dyna i chi'r cyfan am y tro. Fe fyddai nôl gyda'r bwletin nesaf am 2 o'r gloch. Yn y cyfamser, cofiwch am ap newyddion S4C. Hwyl fawr i chi.
gradidog yn Llanelwedd ar ail ddiwrnod sioe 2023 a mae'r maes yma yn edrych ar ei ora o ba bynnag gyfeiriad ych chi'n cyrraedd a mae werth cyrraedd achos mae yna rhywbeth yma at ddant pawb. Oes yn wir, a mae wedi troi hanner dydd a dwi'n yn gwybod i lle mae'r bora wedi mynd a dweud y gwir. Mae yna brysurdeb i deimlo yma, wrth gwrs, mae yna brysurdeb garw yn does yn y cylchoedd cystadlu, ond mae yna deimlad yma hefyd o amaethwyr yn mwynhau, wel seibiant heiddiannol yn den, crwydro'r maes yn Ling Dilong. A dyna, wel na, bydd yna amser i ni wneud hynny, achos mae yna lot fawr i ddangos i chi yn ystod y prynhawn. Cyn bo hir, pen llanw cystadlaethau'r gwartheg godro. Ac o gylch y defaid, mwy o'r defaid torddi Cymreig. A chofiwch am yn ffrydia byw ni o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch, lle medrwch chi ddilyn pob dosbarth yn eu cyfanrwydd o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. S4C, clic amdani, a mae'r manylion i gyd ar ein gwefan ni s4c.cymru/sioe. Ond mi fyddai yn canolbwyntio nesaf ar fwyd a diod, achos mae yna bwyslais mawr ar fwyd a diod yma eleni ar faes y sioe. Dwi'n mynd yn ôl i'r adran cynnyrch llaeth i cael rhyw beint bach o laeth, dipyn o fenyn hefyd sylwyr cystadlaethau hynny. A wedyn nhw'n chwilio am y stecen ora 1. Mae yna 170 o stecs wedi cystadlu, mae Eisteddfod yr Urdd yma, wedi lawr i 40, ac erbyn hyn, mae yna 8 stecan wedi cyrraedd y rownd derfynol. Mi fyddwn ni'n gwybod cyn 5 o'r gloch yn lle a gan bwy mae'r stecen ora. Felly, dyna fydda i'n unig. Doddewch chi rwan i fwynhau rhai o enillwyr y prif gylch o'r bore yma. I ni'n cynyddu'r oedran i'r ebolion dyflwy ddod nawr ac i ni'n talu sylw at yr rhan ogleddol o'r prif gylch. Fan hyn mae'r cobiau Cymreig. Dyma'i cartre nhw am y diwrnod, yr adran dy. Beirniadur gystadleuaeth yma, Mr Geraint Davies. Brydfa'r hyd ddi, Cwm Gwili yn Sir Gyfyrddin. Ac a'n blaenau ni fan hyn ar hyn o bryd, mae Brynithon Skywalker yn eiddo i CJ Merrick, allan o'r barch, Brynithon Kensington a'r gaseg Brynithon Welsh Lady. Na ni, Geraint Davies. Teulu cyfan. Maen nhw'n deulu ffein. Odyn, maen nhw. Ac yn magu'r cyffyle ac mae yn ddiddordeb teuluol yn dywi o wraig a Rhys a Catrin y mab a'r ferch. Odyn, Rhyddi wedi cael rhyw bedair medal aur yn y sioe frenhinol a cyffyle ifanc neu bod yn brif bengapwr yma digon o brofiad. Gyda Geraint. Dyma Roland Williams. Yno ddi. Mae'r garden wedi cael ei rhoi yma, mae'r riban coch. Skywalker ddim quite yn siŵr am beth i'r riban hyn, ond paid tuli fel ar llawr boi. Sda ti'n syniad beth yw gwerth. Cymera fe, gloi. Ysgrifle. Mae'n olygfa hyfryd bob tro yn dwi. Pan maen nhw'n cael y wobr gynta. Dyna chi olygfa hyfryd. Brynithon Skywalker yn derbyn cymeradwyaeth gwresog iawn fan hyn yn yr eisteddle yn y prif gylch, yn cipio'r wobr gynta a'r ebol sydd yn fuddigol yn yr adran dy. Mae yna Sylwebaeth Saesneg. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C viewers hotline. Mae 229 o'r defaid toddri yma wedi cael eu cofrestru I gystadlu. Ar 1 awr o nosbarth yr hen ddefaid, Dafydd Williams sy'n parhau gyda ni.
Am ddosbarth yn dy fe, 229. Mae hwnna'n dipyn o ddefed mewn un adran yn sioe yma. Mae fe yn, ydy. Mae'n i gweld llon ring o'r defed horddi yma yn fan hyn, yn peth neis iawn i weld. Ydy. A mae hon yn dosbarth cryf iawn yr defed magi, a mae'n anodd i gael dafod fagi edrych ar ei orau yn y sioe yma. Yn enwedig yr defed mynydd yma, achos son nhw'n wyna'n gynnar iawn, ydyn nhw? Na, mis Mawrth yn un wynar yn ni. Mae lot o rhain, mae cadeirau nhw llawn nawr, mae nhw gyd yn wyna yn hwyr. I cael nhw i edrych y cyflwr maen nhw, bod nhw magu wyn, achos na i gwaith, na beth ddau wi, i magu oen. A'r dorf yn amlwg wedi dod i weld yr holl cystadlu yma. Mae yna dipyn o bobl amgylch y cylch ar hyn o bryd, dipyn o ddordeb yn rhain. Mae rhain yn bryd sy'n mynd mwy poblogau bob blwyddyn. Mae lot iawn o bobl yn dod mewn i'r bryd i dechrau cadw nhw nawr. Mae bobl yn gweld bod nhw'n defed rhwydd i gadw, mae nhw'n defed caled. Sim bysau lot o fwyd nhw, mae nhw'n byw ar ei dannedd. A na beth dylai dafod fagu fod. Ni'n gweld Jenny Langford nawr o Gaer yn trin o trafod y defed yma. Beth yw'r rhinweddau mae'n chwilio amdano? Wel, mae'r markings rhain yn unigryw. Mae rhai cael y di o dan y gen, dan y bol, reit i gwylio'r y gynffon, le mae'n edrych ar y gynffon fyna nawr. A'r di ar y britches ôl, a mae'r markings ar y coesau, a'r clistiau. Fel dafod fyny, mae rhai cael clistiau bach siarp. A wedyn mae rhai cael y confirmation a'r corff. Ond fel dafod fyny, sy'n se dafod rhy fawr, ond mae rhai bod yn dafod galed ac yn sweet i weld. A'r rhinweddau sy'n bwysig gyda'n bod nhw'n gallu gwrthsefyll y tywydd garw ar y mynydd yw rhan fwyaf ohonyn nhw? Odi. Mae rhai cael glan tin ar y ddafod, glaniad tin. Yr un peth, a pob dafod arall heblaw o markings rhain sy'n wahanol na gyd. A'r gynffon hir wedyn i gysgodi'r gadar ar y mynydd? Mae rhai cael cynffon hir llawn oes. Ac wrth gwrs mae'r benyr yn gorfod neu siŵr bod yr amlinelliad di sy'n mynd o dan y trwyn hyd at diwedd y gynffon. Mae hwnna eitha bwysig yn dweud? A hwnna'n bwysig yn y bryd ydy. Mae rhai cael y markings. Mae'n anodd ofnadw cael pob beth yn berffaith. Look yw lot o fe. Sdim siw beth yn bodoli o te, y ddafod berffaith? Oes dim, nagos. Ni wedi trial yn galed dros y blynyddoedd, ni? Ni gyd yn trial, os dim wastad rhyw gwendid, rhyw marking bach yn hwle, ond ni gyd yn trial cael nhw'n iawn. A sôn am rhywun sydd wedi bod wrthi yn arddangos trwy oes ac wedi gwneud cyfraniad neilltuol i'r diwydiant yw Trevor Cwmcai. A pwy yw hwnna? Ti'n wyr iddo fe, rwy'n ti? Taid yw nhw. Taid, y dyn mawr, un o hoelion 8 y sioe frenhinol. Ers faint mae wedi bod yn arddangos yma? Mae wedi bod arddangos y gwarthau Dion yn fan hyn yn y sioe frenhinol 1960. A heb golli'r un sioe? Dim ond amser y clwy tredigennau, amser oed dim gwartheg yma na gyd. Dyna rhywun sydd yn driw i'r sioe, anhygoel yn dweud? Odi, war y teg ydi. A hyd yn oed, faint yw oedran yn nawr? Bydd e'n 88 lenni. 88? A mae fe hyd yn oed yn arddangos y lenni? Odi, dim gwartheg lenni, ond mae 2 ddafad y fe yma. Dyna rhywun sydd dylen ni gael bach o wad hwnna, yn fe? Odi. Mae fe'n gadar. Odi, mae wedi bod ffyddio'n iawn i'r sioe, i'r gwartheg, i'r pob beth, a mwynhau hefyd. Beth yw'r peth mwyaf mae wedi dysgu ti? Pob peth, really. Mae'n neis ennill, ond mae'n bwysig cochi hefyd. Mae'n bwysig cochi. Hanna'r wers bwysica, dwi'n meddwl, ni gyd yn gallu dysgu efe. Odi. A mwynhau e. Mae'n rhwydd yn dweud, cyn mynd mewn i ryw ddosbarth neu ryw gystadleuaeth i boeni, a falle streso bach gormod. Yn rhwydd yn dweud? Mae fe digon rhwydd i wneud ydy. Ni gyd yn paratoi a cael nhw i fynd, cael pob beth yn barod, ond mwynhau sy'n bwysig. Cadw'n cool. Ie. Diolch yn fawr iawn i ti, Dafydd. Rhaglas fan hyn o'r dosbarth yr defed 2 flwyddyn neu llun. Fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn cipio'r rhibannau ym Mhen Dim. Wel, mae pethau'n poethi yma'n adran yr Ayrshires ynghylch y gwartheg bore yma, achos maen nhw'n paratoi ar gyfer y brif bencampwriaeth.
Nia Llywelyn a Dafydd Jones. Mae yna wartheg o safon fan hyn yn does yn y dosbarth yma ac yn y bencampwriaeth yma, Nia. Odi, mae'r safon yn uchel iawn i wedi gwir. Mae eisiau arbennig o dda mewn yma. Mae'r beirniad yn penderfynu nawr pwy sy'n mynd i gael y champion a wedyn y reserf. Mae'n edrych ar nhw unwaith eto i penderfynu. Mae'r heffrod sych hefyd, Dafydd, yn y dosbarth yma hefyd. Y rhai enillodd i dosbarthiadau cyntaf nhw heddi. Yn erbyn wedyn y gwartheg hun sydd mewn llath a wedi lloia falle 2, 2, 4 gwaith ag ati. Mae'n anodd i'r heffrod ifanc i gystadlu wedyn yn dwi yn erbyn y gwartheg mawr yma, achos tywod, chwilio am fuwch odro sy'n cynhyrchu llath ma nhw ar ddiwedd y dydd, ynddo fe, ond mae'n neis gweld nhw fan hyn yn y bencampwriaeth. Ynddi, yn union, mae'n neis cael gweld nhw a gweld sut maen nhw'n datblygu dros yr oed, ond fel arfer y fuwch hun sydd fel arfer yn mynd â hi efo ar ôl cael mwy o loiau. Mae Hefyn Wilson yn arwen clamp o fuwch o'n blaen ni fan hyn nawr yn dwi. Odi, mae'n fuwch, mae'n powerhouse o fuwch i wedi gwir. Mae'n llawn strength a power reit o'r pen reit nôl i wedi gwir. Mae'n fuwch arbennig o dda. Mae'na lun da ohoni fyna, Dafydd, yn dwi. Ti'n cael gweld mae'n sefyll yn dda fan yn dydi. Mae'n bach o... Mae'r cae mae'n mynd ar i fyny'n bach, a mae'n help iddyn nhw i dangos nhw, ond... mae'n dipyn o fuwch hwnna, dipyn o bwer yn ei a dyfnder. Pwy sy'n berchen rhif 53 sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd? Fi'n credu Evie Tomlinson sydd wedi magu'r buwch mae Hefyn yn dangos. All-Star Provider Honesty yw'r un sy'n sefyll champion ar y funud. Dwi'n meddwl bod nhw'n agosau at benderfyniad ar ydyn canlyniad wedi wneud. Llongwarchiadau i Hefyn a'r teulu. Wedi mynd ar bencampwriaeth ac mae yn fuwch dda. Odi, mae'n fuwch dda, mae'n sefyll allan i wir, mae'n fuwch arbennig o dda. Diolch yn fawr iawn i chi am y tro. A'i fewn i gael sydyn gyda Hefyn. Wel Hefyn, achan llongwarchiadau, mae dy lwyddiant yma yn y sioe fawr eleni yn parhau a wedi dechrau'n barod. Wel, diolch Ifan, ond dim ond joci fi eddi, dim fi sy'n berchen y fuwch. I mab Ifan a'r cariad sy'n berchen y fuwch, gyda'i tad i fi Blaise Tomlinson. Mae'n fuwch bod special, beth yw hanes on? Fuwch sydd wedi ennill beth yw pob y sioe wedi bod. Oedd hi'n champion yn Agri Scott November diwetha. A mae wedi ennill yn UK Dairy Day cwpl o weithiau hefyd. Llawn llath, mae'n fuwch a hynny? Oedd hi fuwch wedi lloiodd ar October, mae'n still edrych yn dda, llawn llath. Evie draw yn cywid, dwi'n meddwl, yn y trydydd safle. Evie? Well, congratulations. I believe that you own that cow with Ivan. Yeah, me and Ivan own that one. So she's quite special. Yeah, very special. She's done well over the years and good to bring her to the Welsh finally. We didn't think she'd make it. She calved back in October, so she's been calved a while now. But we got Hefyn on the strap today, so he's done a good job, so Ivan will be happy. I think he knows what he's doing by now, doesn't he? I'd like to hope so. Good luck in the main championship. She's a cracking cow. Hopefully, we'll see how we get on. Llongwarchiadau. Diolch yn fawr.
Mae pencampwriaeth arall yn dwynnu'n sylw ni nawr, sef y pencampwriaeth Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec yn rhan wilod y prif gylch neu'r de. Mae'r ebolion, yr ebolesu a'r adfeirch yn dod nôl at ei gilydd y gore o'r gore, y blwydd ddod. Ac wrth gwrs gyda'r pencampwriaethau Merob, mae'r ail yn cael dod mewn. Gallwn nhw gystadlu i'r pencampwriaeth yn dos. Falle bydd well yr ail yn un ddosbarth gyda'r beirniad nag yr enillydd yn y dosbarth arall, os ydy hwnna'n neud sens. Ydy di. Ie, a mae wedi digwydd fyd, mae wedi digwydd. Ar hyd y blynyddau. Geraint Thomas fyny yn beirniadu o Wynedd, fferm Gwylfa. Wedi cael cyfle i edrych arnyn nhw yn symud. A mae'r het yn dod i ffwrdd. Ie, yr ebol sy'n mynd i gael i fyd. O, gwych! A wi cofio yr ymateb pan yn enillodd hi. Cyn dod fan hyn, oedd hi'n dan dimlad yn emosiynol iawn. Oedd hi, derig y golwg o dwi'n llyfen to. Dim to. Syne ni ddim. Stacey Rogers a Croslin Encanto. Siom wedyn ni, Siom. Mae ein beirniad yn adran sef Mr Geraint. So dyma ni, yr ebol, neu eboles wre, yn y sioe frenhinol flwyddyn hyn, Croslin Encanto. Fel oedd Eledd yn gweud, perchynog yw Stacey Rogers. Yn cael ei fagu wrth y march Donis Rîm ac allan o weinydd Glwys. Stacey Rogers. Cadw popeth a'i gilydd ar hyn o bryd. Dim gormod o lefen a gormod o siom. Ac i gyrraedd ac i ennill, a wedyn ni fynd ar bencampwriaeth. Tymod, mae'n anamal iawn mae hynny'n dod mewn gyrfa. Dim mor amal â ni. Mae'n rhaid i ti. Wel, nid y mwy o bob eiliad pan y ti'n cyrraedd y brig yn dros. O, na ni'r wen yn gweud cyfrolau. Wrth gwrs, tipyn bach o waith tu flaen i Croslin Encanto trwy'r bore. Fe eith ymlaen wrth gwrs i brif bencampwriaeth yr cyffle ifanc. Tuag at amser cino, fi'n credu. So, nôl i'r stabal i gael. Dyma bach o ddŵr a dyma bach o gysgu falle. A nôl edron. Na ni. Mae'r cyffro yn ormod. So, show your appreciation, ladies and gentlemen, to the winner of the best yearly Cocktail Building in the section. Felly na chi Stacey Rogers yn cael bore penigamp ac yn dangos hwnna i'r dorf hefyd. Croslin Encanto yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw fel tîm. Wel, dyma fi gyda Stacey Rogers a pencampwr yr ebolion ebolesu blwydd o'r adran A, adran C. Stacey, I don't know who's more excited about this, you or the pony? How are you feeling? Shell-shocked, if I'm honest. He's only our second pony that we've ever bred ourselves. So it just means everything, the fact that he's homebred. And I very nearly got somebody else to run him for me today, and I stopped myself. I made myself do it, but yeah, it's everybody's dream in the Welsh world to win the Royal Welsh Show, to do it today and to do it with a homebred pony. It's everything, absolutely everything. It certainly doesn't happen to many people, and well done you for continuing to lead him, because I bet that meant a hell of a lot more to you. It did. Yeah, no, I'm absolutely overjoyed. Have you got more now this week, or is this topped your week? He's the only brony I've brought this week, so that's enough for me. Winning the class was enough, so to go yearling champion as well is just... It's just the icing on a cake. It's incredible. Well, we won't hold you up any longer. I can see he wants to get back to his stable and you need to go and enjoy. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau. Croeso nôl I chi I gylch y defed. Jenny Langford o Gaer yn mynd trwy'r defed nawr yn gyflym iawn. Y defed 2 flwydd neu hun yn dyfe? Ie, defed Magi, dosbarth defed Magi yw'r rhain nawr fan hyn. Mae wedi cael rhyw restr fer nawr a mae yn
pendroni tipyn yn dwi. Mae wedi gwneud cwpl o fa newidiadau, ond dwi'n meddwl bod hi'n agosau nawr yn dwi. Odi, mae hiw banc talu ar y brig fyna. Yn ail oedd e, yn ail nawr, mae Sarah Shropshire wedi lan o Kent. Mae wedi newid 2 rown, Hugh sy'n lan yn top nawr, a Malcolm Evans o Gyfyrddin yn drydydd. A Malcolm wedi ennill fan hyn sawl gwaith yn y gorffennol, a fe enillodd pencampwr y Torwen a'r Torddin yr Royal Wanwyn eleni os dwi'n iawn, fi'n credu yn dy fe? Ie, a gath e dyrnod da ddoi fi, enillodd y Torwen ddoi. Yr gwrw a'r menu a'r overall, fi gath e dyrnod da iawn ddoi. Be fy nhw'n galw'n clean sweep? Do ddoi, do. Fi parti heno, siwr. O, siwr o fod, na mae Malcolm. O, mae'n gymeriad yn dweud, o Sir Gar fyna. Odi, bod y teg, mae dosbarth, mae pawb, mae David, mae Mygi'n edrych mor dda, mae pawb yn troi nhw mas yn berffaith. A hefyd, mae rhaid i ni gofio, mae yna rhyw fath o flas brenhinol gyda badges yn dod gymdeithas badges, achos y brenin Sial yw noddwr y gymdeithas ers 2009. Odi, mae fe'n... Chi wedi cael y Royal Seal of Approval? Do, wir. A dyna ni, Hugh Williams, bag talu Sir Gar yn ennill y wobr gyntaf. Heddiannol iawn, dafod neis, dafod siarp, dafod galed. Oedd Hugh gyda ni ddoi yn siarad, pan oedd ei dad Lynn Bank yn beirniadu. A dyma fe, yr enillydd, Hugh! Sorry, Hugh. Mae'n gywyllt. Diolch yn fawr. Briliant. A ti wedi bod gweithio galed trwy gydol yr wythnos, yn trimo. Faint ti wedi bod yn trimo, Lenny? Wel, fi'n 19 am fy hunan, a wedyn cwpl o gan ffrindiau wedyn, so falle rhyw 40 cyn dod i siow. 40? A faint o amser ti'n treulio ar bob drafod? Dibynnu ar y nifel yna, ond gallu bod rhyw awr yn pob i nifel. Bydd y law yn dost iawn erbyn diwedd? Mae'n dost nawr. Dim yfed cyment a beth ti'n iawn wedyn, yn cael rest? Sa'n yfed gael mor gormod, anyway, so dan control, dan rheolaeth, fel maen nhw'n gweud o. Oedd y dad yn beirniadu yr Torwen y ddoi, a chi'n arfer llwyddiant bryn y Torddi. Mae'n bryd sy'n agos iawn at eich calon chi. Ydy, Torwens a Tordis nes i dechrau gyda, wedyn gyda classes môr gryf yma, mae'n cystadleuol iawn, a wedyn mae'n just neis iawn i cael ennill. Mae'n neis cael bod yn restr fer, a wedyn yn y cardiau yn cael un coch, mae hwnna yn uchafbwynt, ydy. Llongyfarchiadau, heiddiannol iawn, teulu sydd wedi bod yn driw i'r sioe ers blynyddoedd. Diolch yn fawr, thank you. Yn yr adran cynnyrch llais rwan, dwi wedi cyrraedd y llais, y llefrith a'r menyn, a Matthew Jones. Shwmai. Sut rwy ti? Ti'n iawn? Y stand laeth ydy'r busnes yn Nantgaredig, yn dan rallt i'r ffarm. Rwan, cystadlu llynedd am y tro cyntaf dwi'n iawn? Do, tro cyntaf llynedd, gael tipyn o hwyl arni, a wedi penderfynu ddyn ôl enni to. Felly, sydd deimlad ddoe ar ôl i bawb fod yn beirniadu fan hyn, oedd dod i weld sut oeddech chi wedi gwneud? Mae'n deimlad, mae rhywbeth yn gynnar fe, sa ti'n gwybod beth i ddisgwyl yna fe. A mae'n neis gweld cyment le ni'n cystadlu gyda'r gwir. So, oedd e'n neis gael gweld cardyn a enw ni arno fe, so mae gobeith. Ti di ddangos o'n ta, dyma ni, y stand laeth, yr arian. Ie, ar y menyn sydd heb i halltu de trwy hyn. Ond wrth gwrs gwmwys yr un peth a'r menyn hatches heb yr Helen yno fe. Ie, pwy sy'n gwneud y menyn acw? O Helen yng nghariad sy'n neud rhan fwyaf o'r menyn, fi'n gallu neud yn unan, ond fi'n penderfynu treol concentrate mwy ar ochr y llath, a mae hi'n yw'r expert ar y menyn. Wel, da iawn Helen. Ie, da iawn Helen, ie. Da ni'n troi at y llais rwan ta. A y stand laeth, dyna'r busnes y gynt. Ie. A'r sylwada'r beirniad ydy clean and bright. Mae gobeith, os yw'r llath yn lan, mae gobeith dyn ni, ynddo fe. Fi'n credu bod e'n job go galed i ferniadu llath fel ni, achos chi'n gwybod lot o bethau i feddwl amdano yr hifen ynddo fe. Wrth gwrs, mae triwaniaeth dosbarth, y llath cyflawn, y llath sgim a'r llath hanner sgim. So, wrth gwrs, maen nhw'n edrych am y blas y braster, fel mae'n teimlo'n y ceg gyda'r llath cyflawn. A dros y blynyddoedd diwethaf, ers i'r periannau fendio mae dod ar y ffermydd, fel chi'n gweud, mae rhan fwyaf o'r cystadleuwyr leni yn busnesau bach fel ni yn stand laeth. O, mae hwnna'n ddiddorol, y stand laeth sydd gennych chi ar y ffarm. Felly, ys pryd mae hwnnw wedi osod, ar glos y ffarm neu ylf y giat, lle mae o? Mae fe ar glos y ffarm. A ti'n gweld lot o'r hein o'n dweud? Wel, mae Sir Gar, wel,
yr hen dyfed mae sawl un ddim yn bell heb ffindio standyn gwerthu llath off y ffarm. A faint o bobl sy'n oedi ac yn prynu? Sa'n chi'n cael trends pan oedd hwn yn newydd, oedd lot o growd o bobl yn dod, a hefyd oedd amser Covid, o pobl mae'n gwybod ble oedd i bwyd yn dod, a felly bod prinder bwyd wedi bod. A ers hynny mae pobl yn moyn gwybod ble mae'r llath yn dod, sut ych chi'n disgwyl ar ôl yr anifeiliaid a bethau, maen nhw'n dod lawr o holi chi, mae'n neis gael pobl mae i'r clos, a maen nhw'n dod o bob man efo gweud y gwir. Wel, rhai o Lloegr, bob man. A be di sylwada hynny di, mae'r blas yn well? Odi, maen nhw'n dod, maen nhw'n blasu, a maen nhw'n ffili cymharu fe beth maen nhw'n brynu yn y siop. A mae hwnna'n neis, mae rhywbeth maen nhw'n bach yn wahaniaeth, yna fe. Felly, yn y system sy'n gen ti, sawl litr ti'n gofod gael i mewn na bob dydd i ateb y galw? Os werthau tua 100 litr y diwrnod, mae'n diwrnod da, ond mae'n ni'n gallu newid. Chi'n cael diwrnod tywel, os oes pawb wedi prynu llath ar dy llun, sy'n mynd yn ôl i Mawrth. So, mae fe'n... A gyda'r gwyliau, nawr y gwyliau'r haf, y plant, pobl yn dod i moyn milkshakes, a'r menyn wrth gwrs dyn ni ar y ffarm fyd. So, mae lot o bethau'n denu pobl, a mae dim lot o tywydd wedyn ni. A ti'n gweld hwnna'n beth da bod o'n tynnu sy'n sôn am y milkshakes, mae hyn i gael hefyd. Mae'n tynnu pobl i'r ffarm, mae plant yn dysgu'n gynt, ti'n gwybod os nad ydyn nhw'n dŵad o gefndir, mae pobl yn teithio nyfed fel ti'n sôn amdano fo ar wyliau. Mae sawl un yn dod lawr am beth iddo, maen nhw'n dod lawr jyst i gael un milkshake bach yn mynd, maen nhw'n gweld stopo am chat bach yna fe, holi, siwr mae pethau'n gweithio. Achos mae siop fechan ar y ffarm, ar glos y ffarm. Ydy, maen nhw'n lawr i'r clos, maen nhw'n lwcus, fe welen nhw'r da yn pori rown o fyna, so mae fe'n neis, addysgu bobl ble mae'r llath yn dod o bethau, yna fe. So, gen i weld. Ti'n mwynhau'r sioe fel arall? Os na cyfle i... Be di'r sioe ta ar wahân i gystadlu? I fi, da godro ar machinery fi'n licio. A mae heddiw'n ddwrnod prysur i'r da godro. Ydy wedi bod yn watcho rai nhw'n bore nawr. A gobeithio nawr, wedi fi'n ôl i odro hyn o'n anffodus, ond fi wedi cael yn stent yn siow leni. Ti wedi cael 2 ddwrnod? Oeddi wedi cael 2 ddwrnod da iawn. Felly mae mam a dad yn dod fori? Oeddi, well nhw, siwr. Swopio drosto. Fel llon gyfarchiadau, mae ddiddorol iawn beth wyt ti a gymaint o ffermwyr eraill yn neud efo'r standiau'r llaeth yma. Sial yn gore. Arferchog. Mwynha gweddill y sioe. Mwynhau, diolch.
Croes yn ôl i brysurdeb cilch y gwartheg ar fore dydd Mawrth y sioe a'r gwartheg godro sydd yma o'n blaenau ni o hyd fan hyn a maen nhw'n werth i'w gweld i ni'n yng nghanol cyffro'r jerseys ar hyn o bryd. Yma Dafydd Jones yma, Dafydd o Ddimbych a ni all Llywelyn o Hwlffordd. Ger Hwlffordd, yn dweud. Clabystwn Road. Ie, Clabystwn, ie. Slebech ddim yn bell, chwaith. Ddim yn bell, na, ddim yn bell. Ardal dda i dyfu porfa ac yn hyrchu llath o'r safon ucha. Y jersey sydd yma nawr o'n blaenau ni a ni a wyt ti yn cadw rhain gatre, yn cadw bichus ohonyn nhw. Rhain wedi lloi a tair gwaith nawr y dosbarth yma, yn dweud? Ie, yn gywir. Mae rhain wedi cael 3 llote, so mae'r pedwar buwch mewn yn y dosbarth hyn ar y funud. Pwy sydd da ni fan hyn, gwyneb cyfarwydd gath lwyddiant mawr yma llynedd wrth gwrs y teulu Morgan? Ie, Iwan Morgan Nantabwla. Fi'n credu fiwch hon, os fi'n reit, Victoria's Caravan hon, oedd wedi ennill, second cover mae llunau te. Mae'n fiwch neis. Mae'n fiwch dda, dwi Dafydd. Mae'n llawn llaeth, ydy. A mae Iwan di wneud job yn gwych i throi allan eto. A mae dipyn o glod i rwy'n gael dod a buwch nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn ac yn edrych cystal bob tro. Nantabwla'n giamsters ar y gwaith yma, dyn nhw. Fel amal i fiches wrth gwrs, ond maen nhw'n man cefnogi yn gyson o'r y teg ac yn troi stoc da allan, ia. Maen nhw'n arbennig o dda. Holsteins a'r jerseys, yr Iwan, Edward, a Mena, Iddwen a Rhian, maen nhw'n arbennig o dda. Mae'r saflon hyd yn uchel gyda nhw. Hon yn fiwch dda iawn. Wedyn ni'n symud mlaen at yr ail un yn y dosbarth yma. Hon yn fiwch dda eto, ac mi'n rhyfeddu at shwt mae'r jerseys ma'n gallu cario cymaint o lath. Corff bach sydd â nhw'n, maen nhw wartheg caled yn nhw. O'r un maen nhw'n da, bach eitha tyff i wedi gwir. Maen nhw'n sefyll lan at unen mewn dar Holsteins dyn ni gatre. Maen nhw'n da bach drwg a llawn sport i wedi gwir. Drygionus iawn, dwi'n siŵr. A wedyn yr un nesaf sy'n dod at y beirniad. Pwy sydd â ni fan hyn wedyn? Mae hon ydi Madrim Colton New Year's Sandy gan James Evans. Jimbo. Dyna fo. Chi gyd yn nabod Jimbo. A fyny'n dod i nabod e'n gloi fyd. Mae hon y fiwch special hefyd. Dipyn o bwer yn yr pen blaen. Dycha'r gader, llawn llath. A mae'n cerdded yma cerdded uphill fel maen nhw dweud. Sarah Pai yw'r beirniad o High Farm swydd Gaerhirfryn. Ac y fiwch nesaf sy'n dod ato fe, rhif 81 a Jimbo yw hwn, dyma'r dydd. Dyma Jimbo, ie. O'r un, mae buwch, mae Drim Volcanoes Tara sydd â fe mynd in. Mae'n fiwch rach iawn. Mae dau dy fynd y dosbarth yma. Mae hon yn fiwch sobor o neis, mae'n fiwch balance, dwi wedi gwir, mae cader bach neis i weld ei. Fiwch neis iawn o'r y teg. Ac James wedi cael llwyddiant eddi'n barod. Mae yna garden goch yn ei boced e, mae yna roset coch ag yn ei boced. Mae wedi cael llwyddiant unwaith eddi'n barod. Casiau dda. Ar o ennill efo'r heffer ar ni weld yn gynharach bore yma yn y dosbarth cyntaf. Do. A dwi'n meddwl ath hon ymlaen i ennill pencambwriaeth yr heffrod. Yr heffrod, felly mae'n cael bore da yn barod. Ond tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma i'r gwartheg sydd wedi lloi a tair gwaith. Maen nhw'n werth i'w gweld. A ddown ni nôl am ganlyniad felly yn y dosbarth yma, yn yma. Wel, dwi'n cael moment o ail blentyndod yn un hwn mewn yn fynd i gedig o dractor. Mae'n chydig bach o waith dringo lawr. Dwi wedi ffindio'n ffordd lawr i stondin Brodyr Evans, a dwi'n gobeithio, as e rownd y gornel, bod Mr Elgan Evans yma. Dych chi'n iawn bore yma? Iron Piw. Dych chi'n reit? Da iawn. Doedd mae'n helpu chi gyfri'r pres nes i? Wel, mae'n eich gweld ti dyn ôl i brynu'r tractor i'r yma. Mae hwnna'n special. Be di hanes hwn? Wel, mae hwnna'n fod reit newydd nawr gyda Massey Ferguson yr 8S. Mae hwnna'n mynd lan dros 300 horsepower. Ydy hefyd. Mae hwn heddi yn tua 220. Byddai'n mynd siwtio ti'r ddim yn gwyd y gwir. Harle chweddi dar rwen, so mae'n edrych allan o le falle. Do'n i ben. Po beth yn mynd yn fwy, ond i'n siarad gyda, mae tractorau yma, sam lot o newid yn ei gwedd nhw ar y funud. Ydy'n standstill ar y funud o ran technoleg? Ar hyn o bryd, sy'n fawr wedi dweud newid yn y gwir, mae technoleg yn newid o hyd.
A'r cam nesaf, byddwn ni'n ffindio fydd y robots yn dod yn dyfa. Yn lle llawer ar tractoriau yma. Bydd yna robots yn neud y gwaith ar y tir. Chi'n meddwl? O, bydd ni'n bendant. Bydd y robots yn dod i fwydo'r gwartheg. Mae robots yn barod ar gyfer godro ac ati yn dyfa. Mae'r hynna yn mynd i ddod yn fwy ac yn fwy. Dyna'r cam nesaf yn y byd y gyda gwir. Dew, poeni wan, bydd ddim eisiau fi wedyn. Wel, na, dwi'n bydd angen idiots fel ni'n doi. Ie, digon gwir. Ac o'n i'n sôn, o'n i fyny yn y lle y tractors hen ffasiwn a'r belers y beth o'n gwylio nhw wrth i wneud y bales bech yma. A mae yna belers mawr wedi cyrraedd wan. Mae'r hafau mynd yn fyr, mae eisiau tractors mawr a belers mawr. Wel, a pawb eisiau gorffen cyd dechrau gwir y gwir yn dweud. A mae hwnna'n capable o wneud lawer iawn o fels mewn awr. Dros 70 o fels mewn awr. Ac nid unig yn belo, mae fe yn rapo i hefyd yn dweud. Ie, o di hwnna'n rapio hefyd? O, hwnna'n rapo wneud y cwbl yn dweud. Mae'n rapo yn defnyddio'r dechnoleg nawr. Ddim angen y net, mae'r plastig fe o'r dechrau. So, os dim o'r net i gael ar y bel, so mae hwnna'n lle mynd ar y plastig gyda bod ni'n gorffen wedi y bel, mae'r plastig yn arno ac wedyn symud ymlaen i gorchuddio yn gyfan gwbl ar plastig. So, os dim o'r net, mae hynny'n fantes fawr i ffarmwr yn dwe. Sa'ch dim yn ffog gwared ar hen net yma yn dwe. Mae'r honno'n lle bod yn beth bler yn dydio. Odi. A busnes i chi gyffredinol, da chi'n dal yn brysur iawn. Mae yna le yma chynlleth, a mae wastad yn brysur yn fan no. Mae da ni os, da ni ryw beidio depo yn efe, mae chynlleth, mae da ni'r hwlffordd ac yr awr yn Crosans ac yn Llarystir yn lle dechreuon ni'n cyfan baws. Ie, wel gwych. Odi, ni'n cyfro ardal Hileth ac wastad yn reit brysur. Odi, digon yn neud yn efe, cadw ffermwyr yn hapus, a'n job i cadw nhw gyd, ond ni'n trial yn gorau. Da chi weld yn hapus iawn beth yna, felly? Mae rhaid tia cadw gwen ar wyneb. Yn hollol gwen. Mae'n soi lan yn llenelwedd fan hyn. Gwen o glis i glis, na gyd sy'n bwysig. A ni'n bwysig iawn. Diolch am y sgwrs, Elgan. A'n iawn. Mwnewch y soi. Am dilifrwn i'r tractor 99 ar ôl y soi. Dwi'n madre. Iawn o'r bach. Diolch am fawr iawn. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fedrwch chi ymuno yn yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Yn syth o flaen ein sedden ni fan hyn, mae'n llyged ni'n edrych ar rhan ganol y prif gylch, achos fyny mae'r adran A yn cystadlu heddi ar y fore di Mawrth, y merlod mynydd Cymreig. I ni di symud lan mewn oedran, yr ebolion dyflwy ddod, Mrs Julie Perrins sydd yn beirniadu'r gystadleuaeth yna, yn edrych yn smart iawn, yn ei het ddi, yn cael golwg graff ar yr ebolion. 19 wedi cofrestru ag 11 wedi cyrraedd Rob. Dosbarth 11 a 11 tu flaen i ni. Ie, Julie Perrins wrth gwrs, Brydda Heaton. Wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn y sioe frenhinol. Wy'n cofio un blwyddyn fe fodd gaseg y gwag gyda hi a'i mab. Plentyn bach oedd yn arwen yr gaseg gwag hyn a fe gath i'r brif bencampwriaeth yr adran A. Sawl blwyddyn yn ôl nawr, ond oedd hwnna'n rhywbeth bach special yn y diwrnodau ni, oedd yr adfer neu cesu gwag ddim yn cael y gwobr fawr de. Ond wy'n credu ta Mrs Justin Price, merch Cwsop, Rydfa Cwsop, Courtway hynna'n. Hi oedd yn berniadu a fe gath y gasau gwag hyn yr prif bencampwriaeth. Oedd hwnna'n tipyn o gamp ar y diwrnod na, yn y blwyddyn na, yn y blynydde na de. Ydi aros yn dyfeddwl di. A mae'r het i ffwrdd? Mae yna benderfyniad wedi wneud. Byddwn ni'n cael gwybod pwy sy'n ennill gyda'r ebolion dyflwy ddod. Four Oaks Skyfall. Rhys Freeman, Four Oaks Skyfall i Rhys Freeman. Yr i fagu tu flaen i ni nawr. Gyda Mr Burns. Yn yr ail safle wedyn ni, mae gyda ni Ilar Denver. I Owen, wrth gwrs, oedd gyda ni'n gynharach. Wedi mynd ar ail wobr. Gadle fynd a oedd hwnna'n benderfyniad dad. Allan o'r march waxwing flypast a'r gaseg waxwing dainty diner. Dyma Rhys fan hyn. Bydd ni gael parti bach i Owen wedyn fydd, pan ddaw yn ôl. Fe gael cabarti, wy'n siŵr o'n i ar yn y llydd. Yr dosbarth ar ei bol 2 blwydd.
Gael ei fagu wrth y march Forogs Carfel ac allan o Thistledown, Skylark. Ac oedd siarad o Owen am I hoffder o adran na, achos dyna beth mae'n cadw, a'r rhinweddau sy'n perthyn i'r adran arbennig yma, I cryfder nhw, I caledu nhw mewn ffordd. Odi, mae hwnna I gyd yn wir, ond ni'n gweld I blaen, mae rhywbeth bach pert y byddu'r bonis hyn fyd. Dyn nhw ddim fel cobyn, mae rhain yn bonis a maen nhw'n Gymraeg. Pawb yn gweud beth yw Cymraeg. Mae rhywbeth am y pert yn Gymraeg. Mae'n anodd I roi mewn I eiriau, ond ni'n gweld mae'r ddoi hyn yn agos iddi gilydd yn dyn nhw, fel par bach. A dyma ni, Four Oaks Skyfall, yn dangos I ddoniau o flaen yr eisteddle, gan mai fe sydd wedi dod i'r brig fel ebol dyflwyddod buddigol fan hyn ar Mawrth yn y sioe fawr. Rhys Freeman yn yr uchelfannau gan bod Four Oaks Skyfall wedi mynd ar wobr gynta gyda'r ebol dyflwyddod a Hannah sy'n cael cyfle I gael sgwrs fach nawr. Well, llongyfarchiadau, many congratulations, but I am aware this horse is no stranger to a red rosette at the Royal Welsh. No, he won it last year as a yearling. He was unbeaten as a colt, and obviously this is the first show this year as a Sioe. And, well, we're over the moon. Well, many congratulations. You've got a championship to come back for now, and then we'll have to see how he does next year and see if he's still unbeaten as a 3-year-old then. Have you got more this week? Yeah, my boy's just gone in there with a filly. Well, we won't keep you anymore. You can go and watch your boy. Okay, thank you.
I ni'n agosau at ganlyniad yn adran y jerseys. I ni'n nosbarth 6-7-4 fan hyn nawr te i wartheg sydd wedi lloia 2 gwaith. A mae'r rhain yn wartheg sydd yn cynhyrchu llath mawr, litre mawr bob dydd ar hyn o bryd yn un o'r gwartheg yma. Maen nhw yn ei pic bron iawn, Dafydd, yn wedi lloia 2 gwaith yn dyn nhw? Ne, erbyn nhw gyrraedd yr oed yma, maen nhw yn cyrraedd i pic, 3-4 llo. Maen nhw wedi cael amser i ddatblygu a mae'r corff wedi agor allan ac yn dyfnhau a maen nhw'n cynhyrchu lot o laeth o fan hyn. Mae yna 2 fuwch, wel, arbennig iawn gan Iwan Morgan a James Evans Jimbo fan hyn yn does ar yn pwys ni. Ond Sarah Pye i weld, ni a fel se di mynd am deip chydig bach wahanol i'r ddwy yna ar hyn o bryd. Mae di mynd am teip wahanol i wedi gwir. Mae di mynd am y fuwch fach yr un sy'n o lle o seis i wedi gwir yn y dosbarth. Mae'n fuwch fach neis, mae'n eitha balanced, ond dim felly lleithog felly a Insta Iwan yn sefyll fyna yn pedwerydd. Y gader yna ddim cweit mor dyn o bosib. Yna gyw? Na, dim cweit mor dyn. Mae'n fuwch fach neis, chymod, rhaid sy'n gynta, ond wel dwi'n gweud, felly dim gwmynt o, dim bach mwy lleithog felly ar un sydd yn pedwerydd. Dafydd, beth wyt ti'n meddwl o'r 2 fuwch yma ni'n gweld nawr, 79 a 80? Ie, dwi'n meddwl mae newid i feddwl. Mae rhif 80 yn cael ei thar allan yn gyntaf ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod i wedi mynd am fuwch efo dipyn o gorff. A mae hon yn fuwch ar ei ddal yn llygad ni fel yr i ddod i fewn i'r ring. Mae'n cario ei hun yn dda, dipyn o lled a dyfnder yn y pwrs. Rhif 80 wedi mynd i'r safle cynta nawr. Iddo Jimbo. Fuwch Jimbo. Jimbo, ie. Mae'n fuwch neis iawn a unwaith eto, jyst gymaint o lath yn mor llawn ydyn nhw. Yndi. Dwi'n meddwl bod y 2 fuwch mae gen i ar brig y dosbarth hyn o bryd yn eitha tebyg o ran i cyrff. Mae wedi mynd ar ôl. Mae nhw hefyd yn debyg o ran lliw hefyd. Ydyn, maen nhw fwy golau o bosib na'r 2 arall, ynddo fe? A Sarah Pye o swydd Gaerhirfryn sy'n beirniadu. O, ar y teg, werth gweld y 4 buwch yma. Felly, ai fel hyn fydd hi. Petai rhywun yn chwilio am fuwch sydd yn leithog ar gader na'n llawn llath ac yn y blaen, tybod, bydde ti yn mynd am buwch Iwan, dwi'n meddwl, hi sy'n fwyaf llawn yn dyfu allan o'r 4. Ie, wedyn ni, fydd yn cynhyrchu, wedyn ni mwy o lath. Unig beth, wrach ffordd mae'n gweld i heddiw, wrach bod hi dal yn edrych yn eitha ifanc yn dydy, mae'r fuwch sgynnon ni ar y brig yn edrych fel bod hi di agor allan yn ei chorff, dipyn mwy o ddyfnder a sgôp i'r fuwch bosib, ond na, mae'r 4 yn swn i falch iawn o gael unrhyw un o'n nhw. Maen nhw'n 4 sobor yn eith wedi gwir. Mae'r fuwch sydd yn ail ac yn gynta. Maen nhw'n weddol debyg, sim lontrint yn nhw. Nagos, na. Ti ar un maint hefyd? Odyn. Maen nhw'n very balanced cows i wedi gwir. Chymod, 2 o nhw sy'n cynta ar ail un. Yw llwyddiant James Evans yn mynd i barhau tybed efo'r gwartheg mewn llath. Achos ar hyn o bryd, un o'i wartheg sydd yn y safle cynta. O, mae di newid eto? Mae di newid. O, am ddrama. O'n i'n mynd gweld hynna'n dod? Na, mae di newid i meddwl tipyn o weithiau nawr. Mae'n crafu pen. Mae'n cael chwsad. Ie, edrych ymlaen i weld y rhesymau be fydd gen i ddeud am. Ie, 79 felly. Buwch Kevin a Sian Rickard. Whitefire Wizard Flash. Hi sy'n ôl yn y safle cynta. Wel. Os bosib, nawr dyna fydd penderfyniad terfynol, mae'n siŵr. Mae'n dal i edrych. A mae di mynd at y siwad ydy, mae'n hapus. Mae'n hapus o'r diwedd. Reit, dewch i ni glywed felly y rhesymau tu ôl i'r penderfyniad yma. Bydd i ddifur iawn i weld beth oedd y rhesymau tu ôl y newid yna nawr, achos mond hi sy'n gwybod. Ie, penderfyniad y beirniad sydd. Yn union. Ie, dwi'n mae'n gwybod. Mae wedi penderfynu nawr. Ond mae lan i hi yn diwedd y dydd. Ond llongyfarchiadau mowr iawn i'r teulu Rickard. Wedi cipio dosbarth hynod o gystadleuol.
A mwy o gystadlu I ddod o adran y gwartheg godro yn y man. Da chi'n ymuno ni rwan yng nghanolfan Gneifio Meirion ar gyfer ail ragfrawf yr adran ganolradd ar stondin rhif 1. Mae Baden Powell ar stondin 2, Owen Martin Jones ar 3, Jack France o Loegr, Hayden Lloyd ar 5 ac ar 6. Mae Nathan Price, felly dyna'r mae'n sefyll ar hyn o bryd. Ac mae'r cystadlu'n poethi yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Mae'r defed yma wedi cael ei chyflenwi gan nifer o ffermydd. Mae yna 21 o wahanol ffermydd yn y cyffiniau yma yn gaddo defed ar gyfer yr holl gystadlu ac maen nhw'n amrisiadwy o ran eu cyfraniad i'r digwyddiad ac wrth gwrs maen nhw'n cael y bendith o cael ei defed a'i wyn wedi cneifio. Felly mae pawb yn ennill yn y broses yma. Tu cefn I hyn I gyd mae'r British Isles Shearing Competition Association yn nhw sydd yn cynnal y math yma o ddigwyddiad ac maen nhw yn meithrin y cneifwyr ifanc yma yn gwneud siŵr bod nhw'n cael y dechreuad gorau posib, cael ei hyfforddi'n iawn ac wedyn maen nhw'n gweithio I ffordd trwy'r rhengoedd o'r adran iau ac wedyn maen nhw'n cyrraedd fan hyn yr adran ganolradd ac wrth gwrs mae yna adran hyn ag agored I ddod eto I llawer iawn o'r cneifwyr yma fel hwn fan hyn ar stondin rhif 3 Jack France fan hyn yn rheoli'r oen yn ofalus iawn ac unwaith eto, da ni'n cyflymu yn fan hyn o ran y gallu I gneifio yn daclus. Felly mae'r cloc yn tician rwan, mae'n 4 munud ac maen nhw allan efo'i tyrydydd oen. Pob un o'n nhw erbyn hyn, mae'r wyn yma, mewn cyflwr gwych yr wyn miwl yma sydd wedi dod o ffermydd cyfagos lawr yn stondin rhif 5. Mae Nathan Price yn fanna. Ar un fan hyn, Baden Powell, da ni wedi clywed yr enw yna dros y blynyddoedd. Dwi wedi sylwebu arno fo yn yr adran iau lawer gwaith cyn hyn. Ac y mwyaf byd maen nhw'n cystadlu, y cyflymau byd maen nhw'n symud I fyny'r rhengoedd. Jack France y fanna wedyn yn newid I safbwynt y fanna. Mae yna rhyw chydig o symudiad efo'r droed chwith na wastad I gael ei dros yr oen mwyn rheoli ar gyfer trawiadau gorffen yn fanna. A wedyn, darlun o'r 3 efo'i gilydd fanna. Ydych chi'n gweld yr amrywiaeth o ran y cyflymdra fan hyn. Mae'r ddau bob ochr I Owen Martin Jones yn y canol llawer iawn cymlynach na fo. Ond cofiwch, os ydy o'n daclus, mae hynny'n golygu wrach mae fo eith trwad. Gawn ni weld, mae'n aferniadu lawr yn y corlanna cefn yn profi hynny. Ond Jack France ar hyn o bryd allan efo'i 4 oen. Nathan Price ynta fan hyn ar 5 allan efo'i 4 oen. Fawr iawn o amser ar ôl gyda Nathan Price. Mae'n colli rheolaeth ar yr oen ar yr union eiliad pa mae o eisiau gorffan. Weithiau mae Brys yn gallu creu rhyw chydig bach o flerwch yma, ond mae o'n cael hwyl dda iawn arni a greu siŵr bod y roi na yn y lle iawn mwyn cael llond y grif na I orffen y gystadleuaeth. Botwm coch iddo fo, felly Nathan Price yn gorffen gyntaf yn fanna. Ydy wedi gwneud digon I fynd trwad i'r rownd nesaf? Swn i'n meddwl I fod o. Mae'r marc bwrdd fod bynnag reit uchel arno fo. Gawn ni weld. Yma nosbarth yr wyn menw Texel Glas. Mae 100% wedi dod lawr I 10 gan Neirin Francis o Bestychicha a Bergorlech. Chi'n cytuno gyda'r drefn? Wel, wrdo, mae rhaid cytuno, mae befniad yn neud I waith yn arbennig o dda. A mae glas neilltuol mae'n un o'n flan ni. Wel, 100% wyn menw bron, fel ddod yn dechrau, efe? Wel, ie, ynddo fe. Ond mae rhaid dethol rhaid I ddechrau a cael y goreion I gyd ar ôl, a wedyn mae gobeith cael canlyniad wedyn yn oes e. Rhywun sy'ch chi'n abod yn dda iawn, y teulu, Dylan Jones, Bailey Bedw yn drydydd. Ynddo fe, Dylan yn drydydd yn I fyna? Dylan yn drydydd, ie. A Cormac yn ail, a Caryl Wells yn gynta. A mae'n 3 o neilltuol o dda. Chwarae ti. Iawn sy'n ni'n berchen nhw. Wel, wedyn ni bod chi stoc o lew fyna yn Abergorlech. Diolch yn fawr iawn I chi yn Eirin. Wel, Caryl Wells. Llawn gwerchiadau I ti. Iawn I ti. Ti dwi'n cadw'r un ys cwpl o flynyddoedd nawr? Cwpl o flynyddoedd nawr a I ddod mas fan hyn y cardyn coch. Rwy'n methu credu fe. Dosbarth prif iawn yma. A mae'r dosbarth yma, bryd cyfandirol mwy aniferus y sioe. Mae fe'n anodd I gyrraedd y brig, yn dwe? Mae'n anodd I cael carden yma. Nadw, fi'n hapus ti want. A beth yw hanes yr o'n fenwyn? Wel, fi'n cymryd on yn un bach special mae wedi bod ers ymwneud geni a ni ddim moyn gweud gormod I gofyn bod rhywbeth yn digwydd un nhw achos defed un nhw. Ond na, mae di dod mlaen a fi'n hapus ti. Ble ti wedi bod yn cuddio hi? Dyma'n adre yn ca.
Dim dangos i neb? Na, dim neb wedi cael gwely. Tan y sioe fawr? Ie. Tan y pawb yma'n ennill y man y sioe frenhinol? Beth sy'n fod yn ennill? Mae stoc gorau o bob man o'r Cymru a tu hwnt yn dod yma i gysadu yn erbyn y gilydd. A mae'n codi statws dyddiadau di wrth ennill yma? Mae pawb yn gallu gweld beth chi'n cynhyrchu a fi wedi cael gwerthu un allan o'r sioe yma cyn nawr. Mae'n neis iawn. Sioe arbennig iawn. Diolch yn fawr. Diolch, Carel. Pob lwc i ti'n hwyrach. Diolch. A dyma ni'n gweld ar y brig ar hyn o bryd yn dosbarth yr ebol y 2 flwydd gorau yn yr adran C, Popsters Duke of Gloucester. Ac tu flan i ni nawr yn ail ar hyn o bryd Leibdale Deja Vu. Cyntag yn ail ar hyn o bryd, gan bod y dosbarth yn dod i ben. O ni ag ewn nhw aros fel o'n nhw. Delyth Simons yn pwyso. Mae penderfyniad wedi cael ei wneud. Felly dwi'n meddwl bod y cynta'r ail, bod yna ddim newidiad i'r safleoedd hynny. Dwi'n meddwl bod y trydydd y bosib wedi newid, ond ar hyn o bryd, fe ddyn ni Popsters Duke of Gloucester iddo Richard Pittman ar y brig, iddo Kitty Bodilli, Leibdale Deja Vu yn ail. Ydy, a ddoi yn bar fyd, mae rhai gweud, dewis da
Dewis da. Ddau'n debyg iawn. A wedyn yn drydydd, mae gyda ni Winda, definitely, maybe. Tensiwn yn codi. Beirniad yn dal I gerdded y llinell. A di Geraint yn rhoi sylw I bopeth ar diwedd y dosbarth. Dyma ni. Y het wedi diosg, Mr Geraint Thomas. Ei benderfyniad wedi wneud. Na ddim newidiad rhagor. Felly Richard Pittman, Popsters, Duke of Gloucester sydd yn mynd ar dosbarth yma i'r ebolion o Deip Cob 2 flwydd oed. A dyma ni yn y llydd dosbarth yr ebol 2 flwydd yn yr adran C. Dewis da gan y beirniad Geraint Thomas ac wrth gwrs dewis da gan y dyn sy'n rhedeg Richard Pittman sydd wedi dewis a pyrnu yr gorau o'r ebol 2 flwydd yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. In third, we have 6-5-0. Llongyfarchiadau mawr I Mr Richard Pittman fan hyn. Many congratulations to you. How are you feeling after winning the 2-year-old colt class at the Royal Welsh Show? Quite ecstatic, really. It's, yeah, real, well, privilege, really, to take a red rosette, yeah. You know, you've only got to look at the crowd to see how big of a show this is. And to get a rosette, yeah, means hell of a lot, but to get a red one, quite the achievement. You sound quite overcome with emotion there, Richard. Yeah. What does it mean to his career now to win at this young age? Well, you know, he's unbeaten up till today, so and he still is now unbeaten. So yeah, he'll get turned out, and probably the other half will nag him for the ridden job. So you'll probably see him back in a couple of years under saddle, no doubt. And of course, fiancée Kate was in the ring yesterday, and I believe will be back in the ring on Thursday. Yes, Thursday then for the Hoyes qualifier then. Yes, so busy week ahead. Very busy week. Well, many congratulations and good luck in the championship. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr. Fronarth Boneddiges yr ail yn mynd ar wobr gynta yn nosbarth yr ebolesu 2 flwydd yn adran y cobiau Cymreig o dan y beirniad Mr Geraint Davies o Brydfa Rhyd Ddu. Llongyfarchiadau mawr I teulu'r Jonesfield o Geredigion. Wel, dyma fi yng nghanol y cylch gyda David Jones, wyneb cyfarwydd iawn I brif gylch y sioe frenhinol, a hefyd wyneb cyfarwydd i'r rhuban goch. A dyma chi yn dechrau 2023 gyda un arall. Sut wyt ti'n teimlo? Wel, ie, moment special iawn. A beth arall sydd gyda chi ymlaen wythnos ma nawr? Wel, I fod wrth i'r David do, sy'n champion os y Fox o, so a wedyn bydd agor y gyffyle off o Zindo. Wel, chi gael tipyn o lwyddiant y bob maes yma. Fe sy'n cael chat y dad fyna, yn gweud bod wythnos weddol tawel ydych chi, ond dwi'n swnio'n tawel o gwbl. Tawel I dad, falle. So, nôl nawr ar gyfer pencampwriaeth nes ymlaen? Ie, a ni, mewn bach. A fel teulu, os na rhyw llunyn i'r ceffil sydd wedi gwneud yn dda iawn? Ie, mae hon wedi ddim yn dangos sy'n glys, Glenni oedd un champion fy ni, so a mae merch I gaseg gorau ni, so neis dod mas ei. Berffaith, wel pob lwc i'r teulu nawr yn weddill o'r wythnos a llongyfarchiadau. Diolch. Wel, croeso nôl ato ni fan hyn ynghylch y gwartheg I ni wedi dod nôl at yr Holsteins i'r gwartheg ail lo. Dyma'r dosbarth sydd o'n blaenau ni erbyn hyn, dosbarth 6-4-4. Ac Dafydd, mae'r dosbarth yma ni'n hynod o gystadleuol. Mae yna wartheg arbennig fan hyn yn does? O, di, mae yna 8 buwch arbennig. A swn i'n dweud bod yna lot rhwngthyn nhw yn y dosbarth yma, ond mae hon sy'n dod i'r brig. Mae'n fuwch arbennig, mae gen I... mae'n top line yn gry, mae'n ddofn asbu ar y gweithiau sydd yn yr bwrs yma. Mae'n fuwch enfawr yn dwi. O, ydy, mae'n fuwch enfawr. Mae popeth na, chi'n wylo am ein buwch. Mae'r dwfnder, mae'r top line, openness of rib. Mae'n balance straight through, wedi gwir. Oedd hon, dwi'n meddwl, oedd y fuwch. Mae wedi trefeili lawr o Scotland, a Michael a Brian Yates. Maen nhw wedi prynu'r fuwch hon. Dra'n Werddon, fi'n credu, dath I draw wel Treisiad, a maen nhw wedi cael tipyn o llwyddiant i lan yn Agri Scott nôl yn November, Llyne, a wedyn lan yn y Royal Highland Show nôl mewn yn June. So mae'n fuwch arbennig o dda. Bydd hon, mae'n siŵr nawr, yn reit agos i'r brig ni yn ymhencampwriaeth yr Holsteins. Wel, fi'n credu, sa'n lli gweld lot mwy lli meid I hon I wedi gwir. Mae popeth na chi'n wylo mewn buwch. So, fi'n credu fydd I dilyd I fod na ar ole wedyn ni. Ti'n cytuno, Dafydd?
O, yndw. Gwni weld fe fydd yn dod yn y dosbarthiadau nesaf fel mae'r gwartheg yn mynd yn hun, ond mae hon yn enghraifft arbennig o'r bryd. Mae'n cerdded yn dda, mae gen i bwrs sydd yn uchel ac yn llawn, ac na hi mynd rownd. Mae'n dangos i hun, dydy. Ynddi, mae'n fywch arbennig iawn, mae rhai gweud. A mae rhywun yn meddwl nôl am y gwartheg enwog sydd wedi bod yma'n cael llwyddiant efo'r Holsteins dros y blynyddoedd. Mae yna enwau cyfarwydd iawn. Maud yn un ohonyn nhw, ynddo fe? Ynddi, Maud a Spurti Rosina. Ie, Spurti fach, ie. Felly Frenhines di fod yn y cilch ma'n does, a fwy a wyr, wrach bod hon yn un arall ohonyn nhw. Mae'n fywch yn sicr, twyd yn cael crynlwyddiant nawr, a mae dal yn ifanc yn dywyn. Odi, mae'r dyfodol o flan di, dim ond cael doed llo mai, so gallu di fe mlaen am flynydde, sgown nhw lwcda, a fi popeth yn iawn, ond mae'n fywch arbennig o dda. Sim lot na, sim lot o ffolt da i wedi gwir, mae popeth na mewn bywch. Fframyn, fframyn a maint sydd yn haro i fan hyn o fod yn sefyll ar ei phwysi. Wrth i ni weld i o'r ochr fan hyn, wyt ti wir yn cael syniad o'r dymder a'r pwer sy'n perthyn iddi, ac mae'n werth i'w gweld yn fywch go arbennig. A fydd hon yn beryg nes ymlaen, dim dwywaith amdani, ond tipyn mwy o gystadlu i ddod gan yr Holsteins a'r pencampwriaethau, felly dwch nôl ato ni nes ymlaen. Ar stondin Tesco yma ar faes y sioe, mae yna gystadleuaeth ar hyn o bryd, a mae yna dipyn o densiwn i deimlo yma wrth feirniadu'r steaks, Pris Morgan ac Enfys Fox o Tesco. A titha o gwmni... Keypack, dwi'n cofio, sydd yn lladd yn dydi? Dyn ni'n prosesu cigoen a cigeidion a'r safle gyda ni lawr yn Merthyr Tydfil. Felly esbonio beth sy'n digwydd fan hyn heddiw? Wel, mae'n dipyn o gystadleuaeth. Dyn ni wedi gwahodd ffermwyr i roi anifeiliaid ymlaen ar gyfer y gystadleuaeth steak eleni. A dyn ni wedi dewis 8 i ddod i'r ffainal. A mae o'n... nawr maen nhw'n mynd i berniadu nhw ar sail i blas nhw, dim mor dender nhw, a hefyd siwt maen nhw'n edrych cyn i cwcio a hefyd ar ôl i cwcio. Maen nhw enfys i gyd wedi bod rwan efo'i papur ac yn marcio i golwg nhw cyn coginio, fel arbenigrau gyda maes. Maen nhw wedi chwilio am be maen nhw'n union? Wel, maen nhw'n chwilio am y blas yn dyn nhw Pris. Dyn. Am... Pe mor dender yw e? Ie, tender. A beth sy'n bwysig hefyd pan mae bobl yn siopio yn y siop. Maen nhw'n siopa gyda'i llyged hefyd, a mae siwt mae'n edrych yn bwysig iawn. A mae'r rhain yn enghraifft o steaks fydde mewn pacedi ar silffoedd Tesco i bawb gallu mynd i brynu. Mae'r gair marbling Enfys yn dod i'r meddwl. Dwi wedi clywed, mae hynny'n bwysig wrth i chi edrych ar eich stecen? Odi, a hefyd wrth goginio'r stecen. Chi'n cael blas, mwy o blas wrth bwyta'r stecen yn y cartres. Mae hwn bwysig os ych chi yn mynd i siopa i edrych am y darn o gig na gyda'r marbling. Ie. Ac da ni'n gwybod o lle mae'r rhain wedi dod? Wel, mae hwnna'n gyfrinach ar hyn o bryd, ond beth dyn ni hefyd wedi wneud yw edrych i weld beth yw'r gwaith sy'n cael ei wneud ar y ffarm o ran cynnaladwyeth. A mae hynny wedi bod yn bwysig iawn, a gweld pwy mor effeithiol mae'r ar ffermwydd hefyd. Wrth gwrs, dyn ni cynnaladwyeth yn bwysig iawn i ni. Felly pwy sy'n coginio heddiw ta? Wel, chef sy'n gyda ni lawr yn Keypack, Craig sy'n coginio heddiw, a ei waith bob dydd yw datblygu gwahanol bethau i roi i'r cwsmer yn y siopiau. Ac fydd yn coginio bob un yn union yn rhyw fath, fydd o? Pob un, wedi bod ei ffon fesur allan bore yma, a bod yn bwysig iawn i wneud siŵr bod pob un stecen yr un trwch, fel bod wedyn yn coginio ar gyfer yr un faint o amser, fel bod pob un yn cael chwarae teg. Ydy o'n iawn i mi ofyn cwestiwn un o'r beiriad tra ma'n wrthi? Dim problem. Gai fynd at John Davies fan hyn? Dwi'n studio'n brysur ni, ia. Ie, mae hon yn job newydd i chi. Wel, mae'n bleser yn fwy na swydd. Alla i feddwl. Dwi'n mynd i wneud y fath beth yn y sioe eriod. Felly, be oedd y cyfarwyddiadau cyn cychwyn? Be ydych chi'n gofod mwynhau, ie, mwynhau flas. A wrth gwrs, fel un sy'n mwynhau gig, fel ych chi'n lle gweld, a'i fwyd, mae'n cael y cyfle i wneud hwn, felly. A mae'n gyfle hefyd yn i ddweud y stori. Stori, beth sydd ti cefn y cynhyrchu y cig gorau yn y byd yn y marn ni. Bydden ni yn dwyni, bydden ni'n ni. Reit handi, John. Dim ond un. Ond un sy'n ar ôl. Hwn yw'r rhif un. Mae yna 7 arall i fynd. O! Dwi'n edrych mlaen. A? O, arbennig. O, dyn ni'n cael gwyll. Allan o gan. A cyn adael chi allan, ie, chi'n ffansio? O, diolch. Blasu ychydig? Felly rhif un di hwn?
Rhif un yw hwn, number one? Ie, rhif un yw hwn. Dwi'n hoff o gig mewn modd amrwd iawn. Mae cadw'r nodd i gyd. Mae pawb yn hoffi'r steak wedi cael ginio mewn gwahanol ffyrdd yndi, so mae hynny'n bwysig bod yn ginio i fyna o'r cwsmer ise. Yn credu, mae hwn mynd i fod yn anodd. Gwedai bod yn mynd i fod yn anodd. Dwi wedi gwneud mewn degawd yn y sioe yma. Felly faint o farcio sy'n Mae yna 8 i gyd. 8 marc i bod... Allan o 10 felly i 8 wahanol cynnyrchu. A felly mae'n mynd i fod yn Miss World Contest yn wir ystyr y gair. Mae'n mynd i fod yn agos. Ond dyddi yna di fynd, mead a sticks. Miss World of Mead a Sticks. Oedd hwnna'n blasus? Oedd yn hyfryd oedd, a dwi'n teimlo, mae angen bach o'n erth ar fan hyn, a da chi'n teimlo fo'n cicio mewn. Gawn ni'r canlyniad, da ni'n dylledu tan 5 o'r gloch. Ac os da chi'n fodlon gewch chi rannu'r canlyniad efo ni, fysa'n braf a gwybod. Mae dipyn o waith o'i blaenau nawr, maen nhw'n mynd i wneud y beef, a yna maen nhw'n mynd i wneud yr cigoen hefyd. A felly, mae gyda ni feirniad eraill i wneud hynny. O, reit. Mae nhw'n rhi llawn ni a. O, bwyd i'r beirniad i gyd. Diolch yn fawr. Diolch.
Felly dyma ni, yr adran A. Dosbarthiadau ifanc sydd ger bron y beirniad Mrs Julie Perrins o Frydfa Heaton. Felly'r eboles neu adfarch 2 flwydd oed. Coed y rhan, Roxanne. I Stephen a Georgia Roberts and Marshall. A wedyn Daniel Everett, Lynad Phoenix, y tad Lynad Jackson a'r fam Borlan Angelina. O'n i'n sôn yn gynharach, wyt ti'n cofio'r flwyddyn, Owen? Wyt ti'r boi bydd o'n cofio, gath y Springborn Ellie. Gasau gwag yn dyfa i'r beirniad oedd yn perchen honna ar hyn o bryd. Fe gath i brif bencampwr yr adran A. Oedd yna tipyn o gamp ydyn nhw den i. Oedd yr adferch ar cysu gwag ddim cweit yn cael y pwls dyn nhw den i. Na, hynny'n wir. Felly, dwi'n meddwl y beirniad y flwyddyn ni, Jocelyn Price, nôl yn 2003. Felly, mi ath Springborn Ellie ar bencampwriaeth yr adran A yn ogystal ar Tom and Sprightly i Julie Perrins a'r teulu wrth gwrs. Felly mae'r tensiwn yn codi. Ond ar hyn o bryd, brydfa Waitwyth sydd ar y blaen. Hazelmead yn arddangos. Mrs Perrins yn diddorol i weld i'n beirniadu. Mae'n cool, does dim byd yn hasti ddi, wi ddim yn credu. Mae'n neud I gwaith yn dda. Wel, Waitwyth Geneva, eiddo Jill Farrow sydd yn dod nôl fewn i'r safle cyntaf. Dyw'r beirniad yma, Julie Perrins, heb wneud unrhyw newidiad mawr i'r trefn hyd yma. Wedi cadw'r rhai sydd ar y brig rhai sydd ar y brig wedi hawlio o'i llefydd hyd y diwedd gyda hi, felly mae'n eitha sicr I barn yn dweud. Dwi ddim yn un sydd yn newid rhyw lawer. Ail wedyn, David Davis, Ceylan Caitlin. A'r bobl sydd ar diddordeb wrth gwrs, yr Palomino ar y brig. Jill Farrow, Waitwyth Geneva, wedi cael ei magu wrth y march Waitwyth Sierra Star. Gallwn o Waitwyth Little Jewel. Ac yn ail, David Davis wrth gwrs, brydfa enwog Ceylan Caitlin. Y march fan hyn yw Lacey Fear a Ceylan Cressida. Ond ar y brig, Waitwyth Geneva fan hyn. Felly, llongyfarchiadau I Jill Farrow, Waitwyth Geneva yn mynd ar wobr gyntaf y nosbarth yr ebolesi neu adferch 2 flwydd oed yn cael ei dangos gan Lizel Mead. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. A dyma fi yn y prif gylch yn cael ei ymuno gyda Lizel Mead. Lizel Mead, many congratulations on winning the class with this pony. Now, you've just told me something about this pony. Most of us campaign our horses for quite a long time before coming here, but no, not this one. No, this pony, I specifically had this show in mind, so she was only picked up about 3 weeks ago. Obviously entered, but we just thought she's such a beautiful filly. I just thought she might suit. So here she is. I'm pleased to be back in the A-ring doing well as well. So yeah, definitely. So the only show this pony's done this year, she walks away with a red rosette at the Royal Welsh. That's quite impressive. Have you got a busy week planned? Yeah, I've got another Section A tomorrow and then 3 Section Bs. Plenty of running around this main ring then. But yeah, the A's are sort of, I've got my heart with the A's, so I'm pleased to have a win with an A. Excellent. Well, good luck in the championships and good luck for the rest of the week. Thanks a lot. Thank you. Diolch. Mae pethau'n poethi fan hyn ynghylch y David gyda pencampwriaeth gwrywaidd a Texel Glas. Llyr Davies, nôl gyda ni a Neirin wedyn o Pistyll Ucha. Mae pethau yn poethi yma nawr yn dweud. 3 sydd yn y ras, mae dyn ni 2 o Gymru ac 1 o ganolbarth Lloegr. Na chi, na chi, tri cystadlu am y pencampwriaeth y ddau gwrwedd. 2 Gymro ac 1 o dros y ffin. A ti'n abod yr un sydd ar oen hwrdd yn dda iawn, Dylan Jones, Bailey Bedw, Llanllwni. Mae'n perthyn I ti, Aneirin? Ydy, Dylan yn perthyn, ydy. Dylan, fo'i ymdrech go lew mewn I bob peth mae'n neud.
Yr oen hwrdd yn edrych yn smart llir. O, mae'n sefyll mas yna, mae'n pen siarp nes y gêm, Mae'n Sioe off rhywbeth? Ydy, mae'n. A wedyn, Ifan Davies Glan Brydan Sir Gar yn dangos yr hwrdd blwydd. A wedyn yn eirin. Ie, Sam Frogat wedyn hwrdd mewn oedran. Hwrdd arbennig iawn. Yn dangos un yn y dda, rhaid i fi weid. Ie, mae'n dda. Ar eirin, Ifan Davies Glan Brydan, 3 anifel Texel Glas, o da fe yma. A mae di ennill gobryd i ri. Na chi, oedd e'n dangos 3 oedd efe glas, a mae wedi cael 2 gyntaf ag 1 ail. Wel, a dipyn o beth ydw i? Dipyn o gamp. I feddwl mae'r tro gyntaf mewn i bod ma'n dangos y rai glas. Mae'n anodd credu. Bryd mwy aniferus cyfandirol, a nhw'n neud mor dda, yn dipyn o glod i'r teulu. Nawr dech i'ch dau, ble mae'ch arian chi? Dych man, yn eirin i ddechrau. Wel, mae'n arian i ar y Cymro. Mwy un! Y gadael da i'r beirniad i weid. O, natur da. Llyr? Wel, ai, mae'r hwrdd o'n. Wedi dala lligar oedd bydd gyntaf bore yma, mae'n sefyll mas o'r teg. Dechaf yn aros nawr. Ar ben unan bron. Sio gweld e. Sym eisiau dylan y bron o fod? Mae'n aros yn naturiol. Does dim gwaith hoi i ddangos i hunan. A mae hwn... A chi'n iawn! Dylan Jones! Bailey Berw, llall llwyd i fynd â hi. Ar y teg, arbennig. Beirniau dan swyddogol da, byddwn ni'n dweud? Wel, llir beth bynnag, oedd yr erin yn ofon roi ben ar y bloc. Dylan, llawn gyfyrchiadau. Da iawn ti. Ond to be, oedd yn dangos hynna mor dda. Bydde hwn yn siwto siadog ar y Texels, ose? Na, dim o gwybod. Sa'n gyda gari'n apus iawn. Nw'n ni adael i'r experts. Ie, ti'n iawn. Ond na, mae hwn yn rhoi tipyn fwy o werth i'r hwn hwrdd. O, definitely. Ond mae'n siarp, mae'n distangos un anna. Sy'n mysau fi'n neud i byd. Ond y broblem yw, ti wedi wneud y gwaith caled cyn dod yma. Ori. Cadw e fynd i cael ails i snor. Ie, na fe. Wel, dymuniadau, i gael y welydd bydd yn mynd. Ie. Pob lwc, ti'n nes mlaen. Thank you. Wel, eich chi'n ymuno ni nawr ar gyfer pen llanw dosbarth 6-4-4 i'r Holsteins ail o. A maen nhw mewn un llinell hir o blaen y beirniad. A dwi ddim yn meddwl bod ni'n mynd i gael newid fan hyn. Andrew Dennison, Scales Park Farm yng Nghymru. Wedi wneud i benderfyniad, dwi'n meddwl, mae rhif 31 sydd yn mynd i fynd â hi. A'r garden goch ar y ffordd, felly 31 wedi mynd â hi. Ie, buwch arbennig, ar y teg. Slaben o fuwch. Werth i'w gweld fydd yn mynd mlaen nawr i bencampwriaeth y gwartheg Holstein. Byddwn ni ddim yn hir nes bod ni'n mynd at honno. Ambell i ddosbarth i ddod cyn hynny i'r Holsteins wedi llwio 3 gwaith, 4 gwaith neu fwy ac yna wedyn y bencampwriaeth. Felly dowch yn lato ni am fwy o gystadlu'r gwartheg godro yn y man.
Croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion. Da ni'n edrych ar y ragbrofion, yr adran ganolradd ar hyn o bryd, ar y stondin rhif 1 mae Osian Lewis, Deia Williams ar 2, ar 3 Wyn Davies, ar 4 Max Walton o Loegr, Lewis Davies ar 5, ac yn y pen draw o'r Alban, James Ronald. Dyna chi'r line-up ar gyfer y gystadleuaeth arbennig yma, ac mae'r bechgyn yma i gyd yn ymgeiswyr ar gyfer y rowndia cyn derfynol. Gobeithio mynd trwodd i'r rheini nes ymlaen yn y dydd. Mae yna 4 oen ganddyn nhw yn y corlanau. Ac ar hyn o bryd, da ni'n cael golwg sydyn ar y bachgen ar stondin rhif 5, sef Lewis Davies y fan hyn. Lewis Davies yn gwisgo I wallt yn y dull myled traddodiadol, bellach yn yr criw cneifio yma. Mae'r myled wedi tyfu mewn poblogrwydd yn ei mestw, ac mae o'n rhan o'r ffasiwn yma sydd o gwmpas ar hyn o bryd. Mae'r cystadlu yma wedi tyfu mewn poblogrwydd, ac mae'r ffasiwn yn mynd efo bob peth tebyg I hynny. Ydy hwn, fodd fynnag Osian Lewis ar hyn o bryd sydd ar y blaen o ran cyflymdra ar hyn o bryd. I ail oen o I lawr yn ddiogel y fanna wedi cynifio hwnna'n daclus dros ben. Wedyn 5 da ni yn edrych ar y Lewis Davies fan hyn. Lawr hwnna iddo fo, ac mae Aled Henry Rhys yn gyma'r corlan iddo fo, fel y gwelwch chi. Aled yn mynd I fod yn cystadlu hefyd yn nes ymlaen, ond swn i'n meddwl yn yr adran hun. Mae o'n brofiadol dros ben. Deio ydy hwn, Deio Williams o pentre Cwmtir Mynach. Mae o'n yn gneifio'r profiadol erbyn hyn. Mae'r bechgyn yma o ddigon o safon I fod yn cneifio ar hyd a lled y ffermydd Cymru, ac maen nhw'n amrisiadwy yn ei gangiau unigol. Maen nhw'n mynd o gwmpas carfanau ohonyn nhw yn cneifio miloedd o ddefed yn ystod y tymor I gyd. Ar 6 y fan hyn, dyma chi'r bachgen o'r Alban, James Ronald. Ar un fel bynnag, da ni'n canolbwyntio ar y trawiadau hir na gan Osian Lewis. Wedyn ar 4, golwg sydyn ar Max Walton, yr saith sydd wedi dod dros y ffin I gystadlu yma yn y lle pwysica oll y sioe fawr. Mae pawb eisiau bod ar y llwyfan yma, ac unwaith maen nhw wedi cyfryd y rhan, maen nhw'n teimlo bod nhw a phrofiad ac yn adeiladu ar hwnnw, ac yn mynd o gwmpas y wlad yn y sioeau, yn cyfrannu i'r spectacle anferth yma sy'n cael ei gynnig gan yr cneifio cystadleuol. Mae'r cneifio cystadleuol yma yn unigryw ac yn tyfu mewn poblogrwydd flwyddyn ar ôl flwyddyn, lle yn dod dros cymaint o gynnydd sydd yna yn y maes, a dweud y gwir. Llawer o hwnnw lawr i'r cyfryngau cymdeithasol. Hefyd, wrth gwrs, y cneifio cyflym yma sydd yn digwydd hefyd yn atodol i'r cneifio cystadleuol arall sydd ar y llwyfan I weld os blaenau chi rwan. 5, hwnna, Lewis Davies, bachgen lleol. Mae hwnna fo ar gyfer yr oen dwytha rwan. O'n cael hwyl dda iawn ar efo, ond ar un, da ni hefyd yn rhoi sylw I Osian Lewis, cneifio'r daclus yma yna unwaith eto. Mae o'n cyfryd I bwyll I wneud siŵr bod o'n cneifio mor lan as I bosib. Ar 4 mae Max Walton yn gwneud yr un peth dros yr ysgwydd yna. Ac oes na un ar ôl gan Osian Lewis? Oes, dyma fo. Ar oen dwytha allan iddo fo. Yr un peth yn wir ar 3 rwan. 1, 2, 3 I lawr y goes na, trawiad taclus dros ben y fanna, yn tynnu o'r gafael, llond y grib I ddechrau, wedyn yn tynnu I fanna, mae o'n troi ac yn pwyso'r botwm coch ar 4, mae Max Walton felly yn gorffen o Loegr y tro hwn. Felly dyma ni, mae'r cynnwrf yn codi, yr ebolion Cob Cymreig 2 mlwydd oed. Mae yna yr un newidiad wedi bod i'r trefn. Gerald Haggis, Bryn Oer, John Joe sydd ar y brig. Ac yn ail ar hyn o bryd, mae Bronarth Kingpin iddo I Iowan a Dora Jones Evans. Dyna beth yw'r diwysiant y diwedd, dwi'n gobeithio, i'r ddoi ar diwedd o dosbarth. Ond fel wyt ti wedi gweud o blaen, Owen, bod ni efo Geraint I gael cipolwg a falle newid pethach. Oeddi wedi newid pethach yn yr dosbarthu cynt? Dwi'n meddwl bod Geraint wedi bod yn gyson gyda'i benderfyniad, heb newid rhyw lawer yn y trefn. Dyw'r heb ei diosg eto, ond dwi'n meddwl fydd yn newid rhyw lawer gyda'r cyffel yma. Mae yna rhyw gymaru rhwng y cyntaf ail o hyd. Dyna fe, yn sefyll tu ôl yn meddwl, nawr te.
Mae beth fi moyn wneud. Mae'n credu bod fi. Tensiwn i'r ddoi handler ar hyn o bryd. Felly'r beirniad Mr Geraint Davies o Frydfa Rhyd Ddu o Gwmp Gwili, ger Cyfyrddin. Geraint yw'r dyn holl bwysig heddiw yn adran y cobiau Cymreig, fe yw'r beirniad. Beirniad profiadol iawn wrth gwrs, wedi cysadlu a beirniadu yma yn y gorffennol droion. Mae fe'n cael golwg caled ar bob un, ynddo e? Ie, yn taro golwg manwl iawn ar pob un ymgeisydd. Eisiau sicrhau bod ei benderfyniad yn gywir a bod yn hapus i fyd ar y safleoedd. Felly, sgwn i a fydd na newidiad pellach. Na, mae'r het wedi diosg, felly Gerald Hagest Bryn Oer John Joe sydd yn mynd â hi eleni. Mab i Geiler Ryan ar y fam Tai Forgan Cosau Can. Felly, llongyfarchiadau mawr i Gerald Hagest a Bryn Oer John Joe. Wel, dyma ni, enillydd poblogaidd iawn, Bryn Oer John Joe. I ddoi Gerald Hagest yn mynd ar wobr gynta yn nosbarth yr ebolion o cobiau Cymreig deir mlwydd oed. Wel, dyma ni yng nghanol y cylch unwaith eto. Llongyfarchiadau mawr, Gerald. Very, very, very well done. How are you feeling? Oh, fantastic. Over the moon. You were doing your glory run just now, your lap of honour, and your smile was bigger than the field itself, I think. So, did you breed the horse yourself? No, I'm running it for Gerald. My name's Mark, and Gerald bred it. Right, and it's first year show in this year, and it's his 5th show. That's fantastic. So you're here on behalf of the breeder. Is the breeder here watching? Yes, on the side somewhere. Are you? Probably getting the bubbles ready. Yes. Probably getting the bubbles ready for everybody to have a celebration. Well, good luck in the championship. Thank you very much. Is this everything you've got now for the rest of the week? Yes, yes. Well, fancy that. One class and you've gone home with a red rosette. I can't believe it. Enjoy the rest of your day. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr. Wel, mae'n dywydd perffaith i ddangos buwchodro ar ei gorau. Ac i ni nawr yn bwrw mlaen at bencampwriaeth y gwartheg Jersey. David Jones o Ddimbych gyda fi o hyd a ni a Llywelyn o Hwlffordd. Diolch am arostafi ar gyfer y cystadlu heddi. Ni wedi cael gledd, David? Do, mae'n cystadlu o safon. Mae'n wartheg yma yn arbennig ac yn glod i'r arddangoswyr. Wyt ti nawr ni a wi'n gwybod yn edrych ymlaen yn eiddgar at y bencampwriaeth yma, bencampwriaeth y jerseys. Maen nhw'n werth i'w gweld bob un ohonyn nhw. O, dyn wir. Mae'r saflon mor uchel, mae Showbyd i weld bob un o'n nhw. Maen nhw wedi cael eu troi mas i safon dda iawn i wedi gwir. Mae'r beirniad, dwi'n meddwl, mynd i gael job un eitha twff i ffeindio'r un bencampwriaeth i wedi gwir. Mae sawl un yn heiddi ennill mae heddi. A mae pencampwyr y dosbarth fewn, a hefyd y rhai ddoth yn ail mewn rhai o dosbarthiadau hefyd yn y bencampwriaeth yma nawr. Odyn, gywir, odyn, mae'r un nillod te ar un dath yn ail mewn yma. So, chos chi'n modd, felly bod y beirniad yn hoffi'r fiwch dath yn ail, chi'n modd. So, chi'n modd, mae rhaid i gael nhw gyd mewn i wedi cael edrych yn nhw unwaith to, chos gallu ddi, chi'n modd, gael yr ail fiwch, felly fod yn reserf heddi os mae moyn, chi'n modd. So mae'n rhaid i gael good look ar bob un. Yndi wir. Mae yna un buwch fan hyn nawr dwi eisiau sôn am, rhif 82. Ni'n gweld i fan hyn nawr yn y llun. Mae yna dipyn o hanes i honni, a mae'n fiwch 9 oed dwi'n deall sydd yn sylweddol bod hi'n edrych fan hyn. Mae hon yn fiwch arbennig o dda. Chi'n modd, mae di ennill, mae o'n llwyddiannus dros y blynydde Windy Ridge, Tequila Diamond, wrth P&E Manning, lan yn Shropshire. Mae di ennill, fi'n credu yn 2018, a wedyn nath i mlaen i ennill yn Agri Scott. Mae di ennill yn Dairy Day, mae di bod yn llwyddiannus, chi'n modd, dros y blynydde. Mae'n fiwch arbennig o dda. Chi'n modd, mae such power dau a dairiness, chi'n modd, mae just fiwch sy'n sefyll mas, i wedi gwir. Anhygol bod hi'n fiwch 9 oed ac yn edrych mor ffres, David, a mor
Wel, mor osgeiddig yn y cilch yma nawr. Mae'n werth i'w gweld. Ynddi, mae'n dal I hun yn dda, ynddi. Dyma math o fywch dyn ni'n chwilio am yn yr gwartheg llaeth. Mae di cael sawl llo ebyn hyn, mae'n 9 oed. Mae'n dal I odro, gwneud I gwaith yn dda, ond hefyd yn gallu dod allan i'r sioe yma a dangos I hun ar ei gorau. A swn i'n feddwl bod hon yn fywch sy'n mynd I fod yn agos iawn i'r brig heddiw. Fydd hi'n anodd i'w chiro hon yn bydd? Dwi'n credu, mae'n sefyll mas. Mae jyst cwmynt o ddwmdir a power i ni am jersey. Mae'n fywch sgwar, mae'n fywch arbennig o dda. Mae bywch neis iawn hefyd gan y teulu Morgan nant y bwla yn y canol fan hyn rhif 71, dwi'n meddwl yw'r rhif yna. Bywch ail Sioe yw Honda Iwan. Mae'n fywch ifanc, mae'n fywch sydd digon o deirinus a mae'n fywch sy'n balanced reit trwy, chi'n gweld. Mae'n fywch sobor o dda. Ydy, mae'r jerseys yma wir yn tyfu mewn poblogrwydd ac yn cynyddu mewn niferoedd yma hefyd yn flynyddol a maen nhw'n fryd go special, yn fryd drygionus, ond wi yn edmygu nhw'n fawr iawn y ffordd mae'r gwartheg bach mae'n gallu cynhyrchu gymaint o lath, Dafydd, a cario'r llath mor gywir hefyd. Yndi, mae'n gynrychiolaeth dda o'r bryd yma heddiw. Ac dwi'n siŵr fysa rwy'n yn falch o gael unrhyw un o'r gwartheg yma, neu chi bywch Iwan Morgan y fanne, bywch ail o. A mae'r beirniad nawr Sarah Pai wrthi yn anerch y gynulleidfa. Felly, falle bod hi'n werth I dawelu am chydig eiliadau I glywed sylwadau'r beirniad cyn iddi fynd ati I ddewis pen campraig y jerseys. Felly, fe dawelwn ni am eiliad a ddwn ni nôl am y canlyniad yn y man. A mae wedi tawelu. Wel, na ni. Mae'n barod amdani. Felly, dyna ni. Wedi mwynhau'r fraint wedodd hi ac yn edrych ymlaen I ddewis y bencampraig, ble mae'n mynd. Mae'n cyrraedd mlaen at James Evans a'i fywch Jimbo. Mae'r dorf yn cymeradwyo. Heibio bywch Iwan Morgan nant y bwla. Mae'n mynd nôl a lawr at y fywch 9 oed. Le mae'n mynd? Nia, le mae'n mynd? Wedyn ni eith Windy Ridge, na fe. Wel. Windy Ridge Tequila Diamond. Am fywch. Manning. Oedd hi'n sefyll allan, Dafydd? Wedd, fywch arbennig. A na ni, Iwan Morgan yn Gil Wobr. A Iwan Morgan nant y bwla, llongorchiadau mynd ar Gil Wobr. Llongorchiadau mawr iawn iddo fe, ond Windy Ridge Tequila Diamond, y fywch 9 oed. Yn frenhines yma nôl yn 2018 ac yn frenhines eleni eto ac yn fywch werth I gweld. Tro'r merched yw I syrenu fan hyn yn nosbarth y Texel Glas. Ni'n chwilio am ben campraig benywaidd y Texel Glas, Llyr. Nawr te, 3 sydd yn y ras. Mae'r beirniad yn mynd gres I drad fan hyn nawr wedyn ni, achos mae tair dafad braf a diawl yn y blaen fan hyn. A defeg yn ymal iawn sydd yn syrenu yn y pencampwraethau'r bryd yma, yn dy fe yn Erin? Mae beirniad yn dieddol o fynd at seis a power ac o beth mewn oedran. Ond mae Alan Short yn neud I arian trwy gwerthu anifeiliaid ifanc iawn, wy'n benio a wy'n gwrio, a fi'n credu ar y cyfan mae'n tynnu at y pethau ifanc. So mae gobeith gyda oen fenyw eto. Ni wedi gweld yr oen hwrdd yn ennill yr pencampwriaeth gwrwaidd. Ydy'r oen fenw yn wneud hon? Wel, gan I weld. Ond beth bynnag, mae da ni tair yn y ras. Mae da ni Caryl Howells, Nant Gwynedd, Sir Gar. Mae da ni Thomas Davies, Glanbrydan, Sir Gar. A'r oen fenw sy'n neud i'n Eirin! Ie, na ni, a ni'n meddwl. Wel, yn Eirin. Fe gethwch chi hwnna'n iawn. Dim yn yma fi'n cael un iawn. Mae'n neud symud waith. Fallach chi roi'ch pen ar y bloc yn gynharach. Rwch chi'n iawn hwnna. Llyr chi cytuno? Mae'n siarp, dala llygad o'r dechrau. Mae'n sefyll mor solid, mae'n crystal lan, mae'n dala llygad. So, mae'n anodd amme gyda'r judge fyna. Sir Gar yn syrenu gyda'r Texel Glas eleni.
Odi, maen nhw wedyn yno. Ydyn glei. A mae'n gamp go lew am niferyn. Ydy Thomas Davies Glambrod yn ennill y gil wobr. Wel, ni'n gwybod bod y prif bencampwriaeth y Texel Glas yn mynd i Sir Gar. Odi, gywir. Karel, llongwyrchiadau. O, da iawn. O, na, diolch, fi'n methu credu fe i gael i ddod i fan hyn, mae'n breuddwyd. Ond nawr, mae dyn ni 2 oen yn mynd am y bencampwriaeth. Os 2 o na, dylan fi'n dod yn briliant i gilydd, ni'n plasio gwbl rhan dyrod. O, chi? Ydyn. A mae chi siarad erbyn diwedd heddi? O, wrth gwrs, byddwn. Bach o gythrol y cystadlu, dim byd o'i le yn y fe? Dim byd o gwbl. Ond ffrindiau mawr ydw. Ffrindiau mawr, ydyn. O, wel, pob lwc i ti'n ar e. Diolch yn iawn. Ond ni'n gwybod un peth, i Sir Gar mae'r wobr yn mynd. Ie. Diolch. Dim rhaid bod yma i deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fydwch chi ymuno'n yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Wel, dwi wedi torchu'n llewis, mae yna waith yma. Dwi'n yr efael erbyn hyn, a mae yna sŵn pedoli a clecian a hogle. A dwi wedi ffeindio un o'r stiwardiaid. A un o'r... gof, heb ei ail. Elgan Harris, ti'n o le weddiw? Iawn, diolch. Da iawn. Mae'n brysur, mae Elgan? Mae'n brysur, ie. Brysur trwy ddeddi, mae 4 rownd yn mynd mlaen. Felly, bore yma amser cynno, wedyn 2 rownd arall, na yma wedyn. Hon ardal ddiarth i fi, ac yn gystadleuaeth ddiarth. Beth sy'n mlaen ar y funud? Pedoli Hunters iddi. Mae nhw'n gweithio fel... Mae 2 nhw'n gweithio fel par. Mae un boi'n pedoli'r trad mlaen, a un boi'n neud y tro'r ôl. Ond, achos pedoli traddodiadol hela, mae fel Hunter heel tu flan. Right. A mae fel cork and wedge tu ôl. Okay. Mae'r cork and wedge tu ôl, rhywbeth i roi grip i'r ceffil, pryd mae'n hela, achos yn ystod y gia mae mae'n lib, mae'n... Angen grip. Ie, mae'n rhoi grip yn nhw. Mae'r busnes gofaint yma, oes na dipyn o... Mae yna alw'n amlwg, oes na dipyn o fois ifanc a merched ifanc yn dod i'r job? Dim siwr gyda'n o fois ifanc a merched ifanc yn mynd mewn i'n nawr, ond fi'n gobeithio byd hwnna lan peth. Fe'n credu helpodd Covid lot o bethau ffynna, oedd achos y coleg yn cael ei stopo o bethau ffynna. O, ie, fyd? Nath hwnna tipyn o wyniad, yw e. Achos mae ceffylau yn dal, mae boblogaidd erioed, mae angen pedol a bob ceffyl yn oes. Ie, digon o gael, digon o fusnes mas na, felly... So, ydych chi'n brysur iawn fel go? So, ti'n boes yn dod trwyddo, ie. A fel y trallwng y ti wrthi? Ie, trallwng yw, ie. Ys ma'n ti wedi bod wrthi yma, no? 30 years, beth yma. Wyt ti fyd? Ti'n digon hyn, dos bosib? Wel, y cwestiwn mawr rwan, Elgan. Ti'n meddwl sydd yn ei gof allan yna i? Gewn ni trial, ni'n siŵr. Well, gen i rhywbeth, na'n bo. Gred. Ai chwilio am fwrthol a goggles a gawn ni go yn y man, Ie, gawn ni goggles y ti yna i, ym ati. Diolch yn fawr ti. Well, Emma Manning, llongyfarchiadau, congratulations. Thank you ever so much. Oh, she's something special, isn't she? She's beautiful. She's now retired. Is she? Yes. This is her last show she's going to. 9 years old, I believe? Yeah, she is. She's had a heifer calf this time, so hopefully she'll carry on the mother's run. And how many calves 7. has she had? She's had 7? She's had 7 calves. It's unbelievable, isn't it? She is just something. She's a unique cow. Sorry, I'm so emotional. I'm sure. 2018, you had success with her last year. Yeah. You've come back now for her last year, and she's done it again. Yes, she has. I just couldn't want for anything more from her. She is just super. Many congratulations. Llongyfarchiadau. She's absolutely super. And Iwan, llongyfarchiadau tithau hefyd yn mynd ar gil wobr yn bencampwriaeth. Diolch yn fawr. Mae'n werth gweld y gwartheg sydd dati mae eleni eto. Mae'n lot o waith. Mae'n lot o waith. Sa'n ni'n mynd yn joio fan i ddim afon ni. Yn union. O hon yn fywch go special yn dwi Ari, na, fywch ennill y heddiannol edrych. So, na, digon apus sefyll tu ôl hon. Ond bydd hon nôl to? Bydd hon nôl. Mae mam di ennill mor blaen, so gobeithio geith i jans felly blwyddyn nesaf. So. Bydd hi'n ôl to, mae digon o flynyddoedd o'i blannu. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr ti. Wel, mae yna ymwelwyr dir-i yma heddiw yma yn eu plis nhw 100 o ffermwyr defaid o'r iseldiroedd ac 20 o ffermwyr o Estonia. Ac y tywydd yn deg yn eu croesawu nhw, a hanes y tywydd gawn ni nesaf rwan gan Alex. Diolch, Mia. Wel, mae'r haul yn mynd a dod trwy'r cymylau ar hyn o bryd. Bach o lawysgam dwi'n teimlo ar hyn o bryd hefyd. Mae yna ambell gawod gweddill y dydd, felly yn rhannau o Wynedd a Phywys ar hyn o bryd. Ond ar y cyfan yn sych, gyda chyfnodau braf, y gwyntoedd yn gallu teimlo'n oer, ond unwaith mae'r haul yn dod allan, mi fydd hi yn teimlo'n gynnes. Tymheredd ar ei ucha 19 grad Celsius. Heno felly, wel noson sych ac yn glir i nifer ohonyn ni, y tymheredd yn disgyn i ryw 8 Celsius yma yn Llanelwedd ar ei isa,
ond bron i ddwbl hynny yn Abergele, 14 gradd Celsius, lot o wahaniaeth yn does? Felly, erbyn bore fory, bach o niwl yn bosib gyda'r gwyntoedd yn ysgafn, ond mi fydd pethau yn newid fory, yn sych a braf i nifer peth cynta, yn enwedig yn y gogledd, ond mae'n cymylu o'r de o'r llewyn yn ystod y bore. Cymylau yn adeiladu, ac yn y pnawn mae yna fand o law yn lledu tua'r gogledd ddwyrain, glaw trwm ar adegau hefyd, a'r gwyntoedd yn cryfhau. Felly, cofiwch eich welis os da chi'n dod draw yma o fory, dydd Iau yn parhau'n ansefydlog hefyd yn gymylog gyda chawodydd. Felly, ni, a dwi'n meddwl heddiw ydy'r diwrnod gorau o ran y tywydd. Wel, ond wyt ti wedi ffindio gwres mewn lle arall ar y maes fe heddiw? Mae fel eiron piw yn gynharach. Do, dwi wedi fod draw i'r efail a gwylio'r pedoli, ac mae'n grefft ydi. Sut brofiad oedd hwnna? Achos dwi'n gwybod ni'n boeth iawn yna, a mae'n broses eitha hir, yn dydi? Di, oedd na rhywbeth ymlaciol am wylio nhw wrth eu gwaith a'r ceffylau, mor cŵl am y peth. Dyna ddim yn teimlo dim byd. Na. Ond mae'n braf gweld yr hen grefft yna yn cael ei gwneud yma. A mae'n rhywbeth, o ti'n deud, mae'r tap yna rhyw sy'n does curiad. Oes, dyma ni, mae'r elfen gerddorol yn dod allan nes i ron. Felly, dyna ni'n gwybod beth sy'n blaenau ni ar gyfer gweddill y pnawn yma. Da ni'n iawn fan yna ni am heddiw. Ar y cyfan ydan, ie. A ti'n meddwl be, mae'r tywydd yma heddiw wedi denu lot, wel, miloedd, mae'n anodd crwydro o amgylch y maes. Brysur, ie, mae'n lot o bobl o gwmpas. Mae'n cymryd spel i gered tydi o un pen i llall. Mae'n gweddill y dydd yma. Da ni'n mynd i gael ei gwylferw ond y newyddion ddawn nesa yma ar S4 da chi dwch yn ôl ato ni, achos mae'n gyffro mawr yn mynd i fod yn y cylchoedd y prynhawn yma.
Helo na, pnawn da i chi. Mae rhagor o Brydeinwyr yn cael eu cludo ar awyrennau yn ôl o Wlad Groeg ar ôl i danau gwyllt orfodi miloedd o'i cartrefi a'i llety gwyliau ar Ynys Rhodos. Mae yna amcangyfri bod hyd at 10,000 o dwristiaid o Bryden ar wyliau yno. Mae tanau gwyllt yn dal i losgi ar ynysoedd Corfu ac Efia hefyd. Ac mae yna rybuddion nawr bod tanau gwyllt yn debygol iawn ar Ynys Creta hefyd, ynys fwyaf Gwlad Groeg. Yn y cyfamser, mae astudiaeth gan grŵp o wyddonwyr hinsawdd blaenllaw wedi dod i'r casgliad na bydde'r tonau diweddar o wres yn Ewrop ac America wedi bod yn bosib heb gynhesu byd-eang wedi achosi gan ddyn. Maen nhw'n rhybuddio y bydd cyfnodau o wres uchel yn y dyfodol hyd yn oed yn fwy eithafol os nad yw alluriadau nwyon tŷ gwydr yn cael eu cwtogi a hynny yn gyflym. Yn Llys y Goron Casnewydd, mae cyn-lobiwr gwleidyddol wedi ddedfrydu i 2 blynedd a 4 mis o garchar am droseddau yn ymwneud â delweddau anweddus o blant. Roedd Darren Hill, sy'n 52 oed, eisoes wedi pledio'n eog i 2 gyhuddiad o ddosbarthu delweddau anweddus o blant a 3 chyhuddiad o greu delweddau anweddus. Bydd Hill yn treulio hanner i ddedfryd yn y carchar a bydd yn rhaid iddo dreulio'r gweddill a'r drwydded. Mae barnwr yn yr Uchel Lys wedi gohirio penderfyniad ynglŷn â chais am orchymyn llys mewn perthynas â gwesty Parc Ystradau yn Llanelli. Roedd y perchnogion wedi gofyn am wahardeb llys yn erbyn protestwyr fyddai'n rhwystro mynediad i'r gwesty. Mae yna fwriad i gynnig llety i geiswyr lloches yno. Fe ddwedodd y barnwr y byddai angen iddo roi cyfle i'r rheini sy'n gwrthwynebu hynny i gael eu cyflwyno i dadleuon i'r llys. Ac mae Ofgem, y corff sy'n rheoleddio'r diwydiant ynni, wedi rhoi dirwy o bron i 10 miliwn o bunnau i gwmni SSE am dorri amodau i trwydded. Yn ôl Ofgem, fe gododd y cwmni ormod o ffïoedd ar y grid cenedlaethol pan wnaethon nhw ddiffodd i cyflenwad ynni adnewyddadwy, ar adeg pan roedd gan y grid trydan ormod o gyflenwad. A dyna'r cyfan am nawr, fe fyddwn ni nôl gyda'r brif raglen am hanner awr wedi 7 a hynny yn fyw o faes y sioe fawr yn Llanelwedd. Am y tro felly, diolch am eich cwmni, hwyl fawr i chi.
Ail ddiwrnod sioe 2023 a mae wedi bod yn fore arbennig iawn yma ar y maes yn Llanelwedd. Naw ma, y sylw'n troi at bencampwriaeth y tîm o 5 bydd. Tybed, fedar y limbs wneud y dwbl, Lenny? Croeso mawr yn ôl ato ni I faes y sioe sgwni. Pwy fydd yn cipio tlws coffa Dai Jones Llanilar. Mi roedd o wrth I fodd yn doedd o ynghylch y gwartheg ar Brynhawn dydd Mawrth a chystadleuaeth fawr y tîm o 5. Wel amser a ddengys. Nifer fawr o wobrau i'w cyflwyno yn ystod y Prynhawn yma. A hefyd dwi'n edrych ymlaen at glywed am fenter newydd diddorol rhwng Undeb a Meithwyr Cymru a Chymdeithas Bêl-droed Cymru yn mynd i'r afel a iechyd meddwl gan amwythwyr ifanc. Felly mi fyddai'n cael gwybod mwy am hynny yn ystod y Prynhawn. Mae yna ddigon yn wir i'n cadw ni gyd yn brysur. Cyn bo hir, pencampwriaeth gwartheg godro'r Holsteins. Ac ynghylch y defaid, Texels glas yn mynd ger bron y beirniaid. A chydig o newyddion I chi rwan, o'n i'n sôn ddoe fod garddwriaeth yn cael seibiant eleni a byddai'r Gymdeithas Amaethyddol yn cyflwyno I cynlluniau ar weledigaeth ar gyfer garddwriaeth yn y dyfodol. Wel, dyma ni, dyma'r datganiad I chi, wel rhan ohono fo Lea. Mae'r dyluniad wedi seilio ar syniadau allweddol ynglŷn â chynhwysedd a bioamrywiaeth gyda llwyfan ar gyfer sgyrsia, seminara ac arddangosfeydd rhyngweithiol a lle oedd stondina ar gyfer arddangoswyr yn ganolog i'r pentre fydd rhanna ar gyfer dangos gystadleuol, da iawn, yn arbennig y gosod bloda, a'r cynnyrch llysia y mae sioe Frenhinol Cymru yn enwog amdanyn nhw ac yn syml ar y diwedd. Mae arno ni eisiau i'r pentre garddwriaethol newydd hwn fod yn un o destunau trafod mawr sioe Frenhinol Cymru 2024. Mi ddoth y cyhoeddiad yna yn gynharach. Reita, i'r prif gylch rwan, I ni weld rhai o'r enillwyr yn gynharach. Wel, mae yna gynnwrf mawr fan hyn ar hyn o bryd wrth I ni edrych ar ochr ddeheuol y prif gylch. David Oliver fyna o'n blaenau ni yn aelod o'n tîm Sylwebaeth ac yn dal I afel ar yr hosglwm a'r garden goch. Llon gyfarchiadau mawr iawn I David a'i deulu yn dod yn fuddugol gyda'r rhoswen Cindy, yr eboles dyflwyddod. Wel, I ni fan hyn yn wen o glist I glist achos yn wyneb cyfarwydd iawn gyda'r tîm Sylwebaeth ac yn lais cyfarwydd. David Oliver yn fuddugol gyda'r rhoswen Cindy, llon gyfarchiadau mawr iawn, yr eboles dyflwyddod fuddugol. Wel, David Oliver, nithon ni trafod hwn, do fe? Nithon ni trafod. Falle bydde ti'n ennill a falle bydde rhaid I fi di gyfweldi. Sut wyt ti'n teimlo? Briliant. Hoff eboles dad yw I. A gathon ni ddadl pan oedd hi'n swclen, dyn ni'n mynd I cadw un o set gwerthu hi. Dad yn deud o hyd, that's the one, a fodd yn iawn. Mae gathon ni bach o ddrama yn y cilch, ni botwm ar y wasg o'r fynd. Wedi bod yn bregus ers amser wedi pesgu braith. So ie, oedd hi'n job. Oedd wedi bod chwilio botwm ar y llawr o'r cilch. Wel, fi'n credu bod yna fel needle in a haystack. Sy'n werth hwnna, mae da ti riban goch. Mae o'n pocio fi, yn iawn. O, ti wedi ffindo fe? O, da iawn ti. So, riban goch, ti'n mynd mewn nawr am y pencampwriaeth nes ymlaen. Edrych ymlaen I redeg o gwmpas y cilch na unwaith o? Really. Fi'n dechrau neiddio, dwi'n meddwl. Mae'n siŵr os y cilch na mynd yn fwy na fi sy'n rhoi pwysau ymlaen. Ond, gawn ni weld, dyn ni'n falch ennill y dosbarth, a fydd hi'n gamp a hanner, so fydd hi'n her eitha mawr I fynd nôl na I gystadlu yn y pencampwriaeth. Ond gawn ni weld, dyn ni yma. So. We've got to be in it to win it, ynddo fe. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, David. Poblog! Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers hotline.
Right, wedi ffindio'n goggles, Elgan sy'n mynd i ddysgu fi, dwi'n mynd drio wneud pedal, gwni weld fforreithi. Dwi wedi trio yn y gorffennol ac yn anobeithiol, felly nhw'n i drio eto Elgan. Di'n barod? Ie, mae'n barod, ie. Di wedi poethi. Mae'r mwrthol gennau. Right, dwi'n barod i fynd. Ie. Sefwch nôl bawb. Brwsio off i hwnna. Right, yn brwsio off i chi. A wedyn cael pen wan, ie? Ie, criso hwnna ar y gilydd wedyn. Ochr fflat o la. Ie, dechrau mwrth o fwy ffilyn. A fe, ie, ar ochr arall. Eich mwy o dwylo, Elgan? Mae o gyd yn y garddwn, ynddi o? Ie, na fyddi we. Eto mwy, neu? Ie, tymach fwy. Right. Ie, na hwnna'n iawn. A wedyn nôl at einan fel dwi'n gwybod. Nôl at einan? Ie, na fe. Ie. O, iesgo beth sy'n... Ie, so chi'n dal o tongs fwy lam yna wedyn. Right, so nes i... Right, so dwrwch hwnna, dwrwch y bedol yna. Right. Right, a symudwch y tongs lam yna. Y boeth? Ie. Ond dwi'n boeth. So, hitio fo'n fflat, twa? Ie, na fe, a bwrw fe'n ôl wedyn. Mae eisiau jockstrap ar y job, man, does? Right, fel to? Ie, a na fe, a leflu fe off wedyn. Fel ochr arall. O. Fysa ni'n trio criso ochr na fe. O, reit, oce. Out o fflat. Yna fi oedd yn bod. A fe. Ti'n mewn arni wan? Ie, o dechrau. Wyth na bwyn rasa, ti'n meddwl? Mae o'n dechrau, ydy o. Gyd i gadw ymlaen, dwi'n meddwl. Ie, a wyth na bwyn rasa, dwi'n meddwl. So, jyst dal i fynd round a round, am i gannu chi bedol. Ie, cadwch chi ymlaen. Ymlaen. Gowch chi gadw ymlaen, a na i wylio. No, I'll do it now, I think. Right. Ie, so nawr bod chi wedi dod i'r hil ymlaen. Right. Porni chi'n dechrau bwrw fe rown wedyn. Ie. Pryd ydych chi'n gwybod lle i stopio? Mae siap y bedol yn eich ben. Gwe bod chi wedi trimo'r trod. Mae'r siap yn eich ben chi. Chi'n deall ble chi am dod i fe. Arfer. Chi'n dechrau. Mae gyd dros y lle, ond dwi'n fach o experience a cwbl o flynyddoedd. O fe, Elgan. Dwi'n credu bod fi o dan draed hynny. Neu adael o'r professionals, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr am y sgwrs beth hwnna. A diolch am y wers. Na, dim problem. Mae'n o eto. Diolch yn fawr. A dyma ni penllanw gystadleuaeth tacsel glas y bencampwriaeth Llyr a Neirin. Ni'n gwybod un peth, mae'r wobr yn mynd i Sir Gar. Ydy, sy'n lot i ddewis rhwng y ddoi. Maen nhw'n ddoi eitha tebyg i gweud gwir. Mae Berniad wedi stico i deip. Mae'n licio rhywbeth smart sy'n dal ar llygad. Mae doi o'n sydd wedi llwyddo yn yr gwrwod ar fenwod. So maen nhw'n sefyll mas o'r adeg. Mae da ni Dylan Jones, Bailey Bedw, Llanllwn i Sir Gar a Caryl Hywel, Nant Gwynedd, Sir Gar. Nawr tan Eirin, chi'n perthyn ni i Dylan. A beth yn cael? O fe, Dylan yn cael. O'n hwrdd. Da iawn. Da iawn. Sy'n dweud nad yw'n Eirin? Nes iawn. Chi'n helpu'ch gilydd chi fel diadell a Dylan? Ni'n helpu gilydd tipyn a cydmaru defed pan o'n i'n siarad am defed glas pan dyn ni. Maen nhw yn y gwad, yn dweud, tacsel glas yma. Odi, mae e'n cydion da chi a chi'n cymryd diddordeb yn pob beth chi'n neud a beth mae teulu'n neud a'n cymdogion yn neud a pawb, ynddo fe. A nawr, ni'n mynd am y gil wobr, a ni'n gwybod yn iawn, mae Caryl Hywel Nant Gwynedd sy'n mynd i ennill y gil wobr. Achos hi oedd yn rhoi'n fenw a rhoi'n hwrdd, ynddo fe, so o'n i'n gwybod am hi yn y mynd i ennill. Gwmwys. Hapus? O, definite. Nhw'n sio gweld y par o'r adeg. Wel, ware teg, yr ifanc yn syrenu fan hyn heddi. Llawn gyfyrchiadau fawr iawn, Dylan. Da iawn ti. Sa'n gwybod fi'n gweud, fi'n speechless. So ti'n speechless? Na, mae fe'n masif yna. A dros 200 i yma heddi. So i ddod ar y top, mas ar y top, mae'n just yn... Dreams come true fe. So, yr ail waith y fe ddigwydd i ni nawr, ond... Cael bod hwn yn meddwl fwy, yn honest. Achos dyw hwn ddim yn digwydd yn ymal iawn, yn dweud, a chi'n gweithio mor galed, a mae'n pa chi yn cyrraedd y brif. A hwn yw'r clas mae pawb mae'n ennill, really, o'r o'n gwrw fe. A mae'n mynd mlaen i'r top dy fe. A mae'r teulu gyd yn dod, Bethan, dyr yma, paid a bod yn swil, a plant dyr yma. Ie, ti'n brawd o dad? Ydw. Faint o waith caled yw e i gael ein yn barod i'r sioe? Lot. Ydy e? Ydy. Be chi'n goffo wneud i gael nhw'n barod? Bwydo nhw. Lot? Ie. Ei, ti'n mynd i roi cyfrinachau fi nawr, be chi yn bwydo nhw? Na, secret yw nhw. The Jones secret, Bethan, ti eisiau'n brawd iawn. Ffantastig. Chi'n dod fan hyn, mae'n gymaint o ddefed am a carden yn achievement, yn cael rhywbeth fel hyn yn speechless.
Da iawn chi. Chi'n deulu arbennig o iawn. A nawn ni gael sgwrs sydyn iawn hefyd ar beirniad. Mr Alan Short, congratulations. Have you enjoyed yourself? Absolutely loved it. Really good. Unbelievable show of sheep. Yeah. Yeah. You've done the Triple Crown this year, winning 3 different shows with a special ewe that you had. And now you've found another special Blue Texel. He's very special. What's so special about him? From the second he came into the ring, he was my champion. His head, his body, his good legs, his style. He was easy winner for me. Yeah. Easy And when you find that perfect, the one you like, it makes your job much easier, I'm sure. Oh yeah, much easier. Yeah. Enjoyed the Welsh Show? Yeah, loved it. Good. Really good. Fantastic. Go and have some lunch, you deserve it. Thank you. Dylan a teulu, llongyfarchiadau mowr iawn I chi. Wel, mae yna bencampwriaeth arall da ni ar eich cyfer chi nawr, pencampwriaeth y Gwartheg Holstein. Ac am ledd sydd da ni fan hyn, unwaith yn rhagor. Nia a Dafydd, mae rhain yn wartheg penny gamp unwaith yn rhagor, yndyn nhw? O, ydyn, chi'n siwr byd i gweld nhw, maen nhw'n da arbennig o dda.
bob uwch yr un cynta a'r ail un sy'n eitha hapus fe'n gatre bob un yn nhw i wedi gwir. Maen nhw'n special i wedi gwir. I ni'n gweld buwch reit arbennig fan hyn, buwch rhif 31, Dafydd. Welon ni'r dosbarth yma'n gynharach yn do, ac o'n i'n canu clodydd hon. Mae wir yn special. Yndi, hon di'r fuwch ail lo. Mae'n fuwch sydd yn esiampl arbennig o'r bryd. Mae'n balanced, mae'n andros o agored trwy'r corff, mae'n ddwfn, a mae'n cario'r pwrs yn ferffaith. Diolch i weld bod o'n mynd i symud ar ôl fi gael mwy o loiach waith na chdi. A mae'n cerdded efo newan efo steil, dydy. Mae'n rhagorol. Wedi ffrynu o Iwerddon llynedd, dwi'n meddwl, ni? Ie, fi'n credu prynu o Southern Ireland llunydd, a wedyn oedden nhw wedi dangos i wedyn yn yr Agriscot yn November, oedd wedi ennill super heifer lan myna, a wedyn fi'n credu oedd wedi ennill yn y Royal Highland Show nawr nôl mis diwetha. So mae boi'n llwyddiannus iawn. Mae ar dop i gêm. Mae ar dop i gêm. Wedi talu tipyn o arian amdani o Iwerddon. Ond y buddsoddiad yn talu ar ei ganfed? Swn i'n feddwl, yndi. Mae'n fama ar dop i gêm heddiw, yndi. Mae o'n glod i'r brydwyr am i bridio hi yn y lle cyntaf, ond mae'r arddangoswyr yn gwneud job gwych o'i throi allan ar ei gorau fama heddiw. Llawn llaeth. Mae rhai cyfaddau, mae'r gwartheg i gyd, bob un ohonyn nhw, y rhai oedd yn gyntaf ac yn ail yn ei dosbarthiadau. Mae nhw'n anhygoel yn dyn nhw'r ffordd, mae nhw'n cario'r gadir yna mor uchel, mor gywir ar llath. Mae'n just rhyfeddol yn dywenu. Odi, mae maen nhw'n bob un o'n nhw'n cerdded yn dda, so mae hwnna'n help mawr chi'n bod y cario cywynt y lath. Maen nhw'n dangos un arbennig o dda. Mae'r exhibitors di troi nhw mas, chi'n bod, mo dda, i cael nhw i edrych gystal, chi'n bod. Andrew Dennison sydd yn beirniadu. A wedi cael bore prysur iawn fan hyn ynghylch y gwartheg. Diwrnod hir iawn iddo fe heddiw. Mae wedi gwneud gwaith da. Yndi. Mae o di pigo gwartheg yma sy'n debyg iawn i'w gilydd. O'n i'n gweld yn yr heffrodd bore yma'n dweud di mynd am... Mae'n glir o'i deip. Mae'n byches Denmaier ydi Andrew o Cumbria. A mae'n deulu sydd wedi cael dylanwad mawr ar y bryd Holstein dros y blynyddoedd. Ac yn amlwg heddiw yn siŵr iawn o'i waith. Mae rhai cyfaddau, dyma beth yw pencampwriaeth a hanner yn nosbarth yr Holsteins. Maen nhw'n wartheg o safon, a dwi'n meddwl welwch chi pencampwriaeth gwell o wartheg godro Holstein unrhyw le yn y byd. Maen nhw yn rhyfeddol. A mae yna chydig o ffordd i fynd o hyd yn y pencampwriaeth. Felly, da chi, peidiwch mynd yn bell. Wrth i ni edrych yn y canol fan hyn ar adran A. Y dosbarth, ebol tair blwyddod gyda'r merlod mynydd Cymreig. Julie Perrins fyna yn beirniadu y dosbarth yma ar fore di Mawrth. Beth wrth yn ochr i. Ac yn dosbarth cryf iawn. Odi ma fe. Ac ware teg. Dyn nhw'n cael lot o amser, maen nhw'n mynd o un dosbarth i'r llall, mae'n ddigon o waith o flan y beirniad, yn dwi? Odi, ma fe. Mae dipyn o bwysau fi'n credu. Mae angen iddyn nhw... Mae dipyn o waith meddwl trwy'r amser, pwyso mesur, be maen nhw'n licio, be maen nhw'n weld. Mae dosbarth bach digon cryf dau o'i blaen. A Julie Perrins yn ddiddorol iawn, falle llwn ni weld wrth i'r dornod a'r dosbarthiadau fynd yn ei blaen, bod ni'n gweld patrwm yn datblygu o ran beth mae hi'n licio. Yn sicr. Credu mae bron wedi gwneud penderfyniad. Ni'n gweld idyllic spectre fan hyn. Ar y fe enillodd llynedd, ac oedd e'n Young Stock Champion llynedd. Felly... Ar goelin da. Odi, wel, mae'n siŵr bod e'n teimlo'n eitha nerfus, ond mae'n dipyn o bwysau drwy'n ôl, yn dweud? Odi. Ond wedyn bych chi'n neud, efe? Y disgwyliadau uchel. Wel, na'r peth. A di eisiau cadw'r safle. Odi. Hwna ti eisiau, ti'n eisiau'r newidiadau muned ola yna, nag i ti? Ie, na'r peth. A wedyn rhain ail at y dydd siar fod yn ysu mynd lan ac eto ddim o'i mynd lawr. Lle yn aros, lle ma'n nhw well, lle? Ydi.
A'r cydweithio ni'n gweud yn aml rhwng y stiwardiad a'r rheini sy'n beirniadu. O, mae rhaid. Sa'n credu bod pawb yn sylweddoli faint o waith mae'r stiwardiad yn neud mewn gwirionedd. Mae dipyn o gerdded a trefnu a neu'n siŵr bod y beirion yn hapus, neu'n siŵr bod y cystadleuwyr yn hapus. Mae dipyn o waith. Tipyn o gyfrifoldeb ar ei sgwyddau. Odi. A wedyn mae angen, mae'r recordio beth sy'n digwydd a hynna llall. Neu'n siŵr bod y rheolau ddim yn cael ei torri. Wedi troi'r ochr nawr i weld y siap. I weld ffurf. Weld y tri cyntaf fi'n ceri gyda'i gilydd. Gweld Charlotte Kilby fyna yn trydydd a yn amlwg i rhieni hi nath bridio'r un sy'n ar y brig. Sa'n mae'n siwr fydda nhw'n teimlo falle. Moyn bod hi'n do lan ac eto ddim moyn bod e'n mynd lawr. A'r het i ffwrdd. Sy'n golygu maen nhw'n sownd yn ei safleoedd. Odyn, maen nhw. A fel y ti'n gweud gynnyn beth sy'n ddiddorol i weld yw pa mae'n y gysylltiadau rhwng ceffylau a bridwyr a dangoswyr. Na'r peth, Mi'n siŵr bod gwannol sy'n tynnu ar galonau pobl wrth bod nhw'n gwylio. Bydd Dan a Ashley gyda'r un sy'n ar y brig fydda nhw'n hapus iawn. It's your first time visiting the Royal Welsh Show, Wel, mychi olygfa fendigedig a chyfle i bawb yn yr eisteddle i gael golwg dda ar yr ebol 2 blwydd oed buddigol Idyllic Spectre dan ofal Daniel Williamson hynny. Wel, dyma fi gyda enillydd yr ebolion 2 blwydd oed yn yr adran a Ashley, what a success this pony has had. I know, thank you very much. And tell us a little bit about him. So last year he was young stock champion here and reserve male champion. So to bring him back and win again is just amazing. He just keeps on giving, doesn't he? He's like the machine that doesn't stop. So what are your hopes and expectations now for the rest of the week? Just to have fun and just enjoy him. I just love running him along that grandstand. Every time it's just amazing. And what is it about the Royal Welsh that makes it so special for you guys? It's like a second home. It's just where you feel most comfortable, really. I just love it. Well, many congratulations once again to this beautiful pony and good luck in the championships later on. Thank you very much indeed. Diolch yn fawr iawn I chi. Llongyfarchiadau. Mae'r awyrgylch yn dechrau cnesu yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Da ni'n gwylio cneifwyr yr adran ganolradd ar hyn o bryd. Ar 1 mae Jake Prodger, ar 2 Matthew Chambers, ar 3 George Smith, ar 4 Luke Parkhouse, Ioan Williams, ar 5 a Theifion Morgan yn y pendrawna ar stondin y rhif 6. Yna 4 oen ganddyn nhw yn y gorlan. Mae bob un yn nhw allan efo'r ail oen fel da chi'n ymuno efo ni ar hyn o bryd. A tra fawr iawn I ddewis rhwngthyn nhw a dweud y gwir. Mae hwn yn gyfle I weld be ydi safon cystadlu cynifio Lloegr. Mae yna dipyn o'r cynrychiolwyr yma. Jake Prodger, George Smith a Luke Parkhouse o Lloegr. Ac wrth gwrs, dyma'r bechgyn sydd wedi treulio rhywfaint o'i amser yn hyfforddi y draw yn Seland Newydd. Mae'r rhain wedi gwneud tymor neu 2 allan fanna I adeiladu I gyrfa Gneifio, achos yn fanna mae nhw'n dod nôl o yna rhywsut yn ddynion. Mae bechgyn yn mynd allan yna ac yn troi'n ddynion o ran y gwaith allan yna rhywsut. Mae yna gymaint o ddefed allan yna, gymaint o her a gymaint o drosiant o ran niferoedd y defed maen nhw'n I Gneifio. Dyma chi olwg ar Ioan Williams o Ddinas Mawddwy fan hyn. Fo yn Gneifio'r profiadol iawn yn yr ardal Sir Feirionnydd erbyn hyn ac yn bach yn defnyddiol iawn I nifer o ffermwyr yn y cyffiniau. Fo a sawl un arall yr un fath â nhw yn cymryd lle y ffermwyr fel fi, fel da ni'n mynd yn hun, da ni'n dibynnu ar y to iau I ddod I gymryd yn llefydd ni. Da ni'n camu nôl I fod yn drinwyr gwlan. Ar 6 y fan hyn yn y pen draw, Teifion Morgan, y Cymro arall. Ond y sylw mynd I Jake Prodger ar y trawiadau hirion na ar hyd y cefn. Wedyn, rownd yn dechrau'r ochr ddwytha rwan ac yn cael hwyl dda iawn ar hyd. Creifio taclus iawn yn yr adran ganolradd. Mae o'n gyfuniad bron iawn yn berffaith rhwng cyflymdra a taclusrwydd. Lawr ar 4 mae Luke Parkhouse yn gorffen yr oen yna. Ond ar 1 rwan Jake Prodger yn mynd I fod yn gorffen I drydydd oen ac I mewn â fo
unwaith mae o wedi gwneud y 3 drawiad na fo, tacluso fan'na lawr â hi, y dwytha allan gyda fo, rhyw chydig bach o fagliad ar y llunin, colli eiliad yma na, dim ots, mae'n debyg bod o ddigon taclus. 5 wedyn, dyma ni sylw i Ioan Williams unwaith eto, 2 ydy'r bachgen yma, Matthew Chambers, dyn ni cael golwg gan nhw i gyd yn ei tro chwarae teg i'r camerau. Mae'r camerau yn wych iawn yn dilyn y digwyddiad yma, a edrychwch pa mor daclus ydy'r bachgen yma. Gorau mynd lawr y goes na unwaith jyst i dacluso, ac wedyn mi fydd o wedi gorffen y trydydd oen. Allan ar ei bedwerydd oen ar hyn o bryd mae Jake Proger, lawr ag un arall ar 2 mae Matthew Chambers, ynta o Oglen Iwerddon, ond sylw rwan i pwy di hwn dod ar 4, Luke Parkhouse. Fodd yn gorffen gyntaf, mae yna Luke Parkhouse felly o Loegr wedi bod yn llwyddiannus o ran cylflymdra yn yr rownd ragbrofol yma. Wel, mae yna dipyn o densiwn fan hyn ynghylch y gwartheg wrth i ni baratoi am ganlyniad ym mhencampwriaeth y gwartheg Holstein. Andrew Dennison o fferm Scales Park yn Cymru sydd wedi bod wrthi'n beirniadu. Mae ar fi'n gafel yn y meic i anerch y dorf ac yna mynd allan i ddewis y bencampwraig. Well, ladies and gentlemen, this is the climax of the Holstein classes today.
And I'd just like everybody to give these exhibitors a huge round of applause for what they've put on in front of us. I don't know whether to say it's been a pleasure today or not, but I've enjoyed myself in a funny sort of way. The quality of cows and offers been second to none. I've really enjoyed that part of it and seeing these cows in front of me. I'd just like to thank the show for asking me to judge. It's been a privilege. Yeah, that's it means something to me when my late father judged it quite a few years ago. So thank you. I'd just like to thank all them guys at home that are working so the guys can come to the show and show these cows in the way they have. They're as important as the people today. So if you give them a round of applause. And without any further ado, I'll go and tap out my champion reserve, an honourable mention, and then I'll just give you a few reasons why. Okay? So if I give them a wild round of applause when it happens. Wel, dyna ni'r beirniad Andrew Dennison o dan deimlad fyna'n sôn am I dad wedi cael y fraint o feirniadu yma. Felly yn ddiwrnod emosiynol, ond wedi mwynhau'r gwaith nhw'n ffordd rhyfedd, dwi'n dweud. A dyna beth chi sew, bod nhw wedi mwynhau. Reit, le mae e'n mynd? Pwy sy'n mynd na hi? Fi'n credu Wel, dwi'n meddwl crysio bol. Dwi'n meddwl, ond fi'n credu fi... Mae'n dod mlaen am tu blaen yma. Pwy sydd yn mynd I gael y garden goch ym Mhencampwriaeth yr Holstein? Ie, dwi'n credu hi geithio. Mae'n edrych arni. Odi, ni sy'n cael e. A dyna ni! Ie, mae wedi cael e. Ar gil wobr. Le mae hwnnw'n mynd? Iwan Thomas. Mae e wedi mynd i'r fuwch wen. I ni'n gweld... Richard Thomas. Richard Thomas yn cipio'r gil wobr. Ond llon gyfarchiadau mowr iawn. I rif 31. Mae'n fuwch go arbennig yn dwi. 32 dwi'n meddwl, efe? Nage, 31 dwi'n meddwl. 31. 31 meddwl dwi. Mae'n fuwch. Arbennig. Mae'n anodd gwybod beth arall I weid am fuwch fel hyn. Ynddi, ddim yn aml mae rwy'n yn cael fuwch mor special, ond fydd yn cymryd rwy'n I giro hon fori yn yr brif Mhencampwriaeth yr gwartheg Cladd. Bydd yn sicr. Yn fuwch arbennig iawn a llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. A gai ddiolch I chi'ch dau hefyd am eich cwmni ac arbenigedd yn fwy na dim hefyd yn ystod y dydd. Fi wedi cael gleth. Diolch o galon I chi. Fydd y gwartheg yma nawr yn mynd mlaen I Bencampwriaeth y gwartheg godro y fori yma yn y sioe fawr. Felly, fi wedi off ma fori to. Diolch o fawr. Diolch I chi, diolch. Wel, mae ni. Mae na gymeradwyaeth yn y dorf. Wedi dod i'r safle cynta, Ronas Welsh Dolly. Yr eboles tair blwyddod buddigol gyda'r adran y cobiau Cymreig. Wedi bod yn y safle yna ers sbelfach, wedi aros am y canlyniad, ond fe ddath gyda'r beirniad Mr Geraint Davies o Brydfa Rhyd Ddu. Ac anadlu, Ie. Bydd Ross yn teimlo'n eitha hapus dwi'n credu fan hyn nawr. Falle gysguth hyn o. A dathlu. Ie, falle. Yn i'n mynd I weid, mae'n mor mewn digon cynnar ar ôl dathlu. Ti'n gallu gweld beth ath a llygad Geraint? Wel, nath I symud yn dda, mae'n edrych yn dda, mae'n bert, mae digon o ansawd da iddi, mae asgwr yn da da I. O be ni'n lli weld o fan hyn. Felly, package cyflawn. A'r elfen poni yn eitha cryf hefyd, sydd yn dipyn o ffefryn gyda Geraint. Odi. Gweld y llun cyflawn nawr. Ie. Hwna'n bwysig yn cael I Geraint bod nhw'n edrych fel poni. Ac eto digon o seis a cryfder. Mae'n licio gweld nhw'n ysgwyll llaw.
ni wedi gweld tipyn o gydweld a chymeradwyaeth rhwng rheini sydd yn cystadlu. Mae yna gefnogaeth yn dod. Oes, mae yna. Mae'n neis gweld, Ceri. Gael ei magu'n dda, Beth. Ia, mae pawb moyn ennill, ac eto, os nag chi'n ennill, mae rhaid ysgwyd llaw. Oes. A pan ych chi yn ennill, mae hefyd rhaid ysgwyd llaw. 1939. Mae Ronas Welsh Dolly yn enillydd poblogedd. Mae'n amlwg fan hyn yn y sioe fawr yn cipio y wobr gynta ar eboles tair blwydd o'd gyda'r adran dy. A llon gyferchedau mawr iawn i'r perchenog Ross Thomas. Wel, dyma fi gyda Ross Thomas, llongyfarchiadau mawr iawn i ti ar ennill y wobr gyntaf. Many congratulations. How did you feel when the judge sent you back out on that final walk around? To be honest with you, I was very nervous. I've been pulled back, I've been pulled out before and it doesn't always work out, but today it did, and yeah, over the moon. Yeah, So how are you feeling now? You've made all this effort. I have been asked by Richard Pittman to ask how long have you been training for running around the main ring? I've been training now for a few weeks, try and get a few Christmas pounds off. But yeah, I didn't struggle today, it felt good, so yeah, it worked. Adrenaline took over today? Yes, definitely, yeah. Well, many congratulations. Good luck, pob lwc am weddill yr wythnos for the rest of the week, and pob lwc yn y pencampwriaeth in the championship. Thank you very much indeed. Diolch yn fawr. Cofiwch ddiweddaru neu lawrlwytho app y sioe eleni o Google Play neu'r App Store. Ac yn fanna mae yna gyfarwyddiadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau'r dydd, gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. A mae'r cyfan am ddim. s4c.cymru/sioe. Mae'r neuadd fwyd mae'n brysur fel arfer, ond mae yna un gornel sydd wastad yn ddiddorol, sef y gornel yma lle mae stondin cywain, cynnyrch newydd o Gymru sydd yma, a mae yna 4 busnes yn arddangos i gwaith bob dydd. Mae'r stondin yma newid yn ddyddiol, ac yma ar y dydd Mawrth, mae Matthew Rees fan hyn o Ham Gyfyrddin. Ham Gyfyrddin, gywir. Rwan, dwi'n gyfarwydd â ham, ydych chi ddim yn newydd fel cwmni, ydych chi? Na, mae'n cynnyrch hen. Fi'r 6 gynhydled sy'n mewn i busnes, ni wedi bod yn neud ers blynyddoedd maith o fe. Ond fi dy mewn nawr a gyda llyged newydd a ti'n rhoi hwb i fe, ti'n rhoi pwys iddo fe. Felly ydych chi wedi cael cymorth gan cywain na chi'n neud hynny? Mae cywain bod briliant ni, so mae'n rhoi stondin i fan hyn, jyst am heddi yn y sioe fan hyn, a mae'n bod flat out. Felly mae pobl yn dod at y stondin, Matthew, ac yn gofyn, felly, beth sy'n mor arbennig am Ham Gyfyrddin, a beth yw'r ateb? Wel, Ham Gyfyrddin, ham wedi ciwro o Gymru fan hyn, a mae'n debyg iawn i Parma nes yr anno ham, a fel mae bobl yn gweud, mae un o well. A rwan ta sôn am Parma ham neu Serrano, mae gennych chi'r PGI ar hwn, yn does? So, rhywun peth yn nhw'n doi, mae'r PGI dyn ni. A beth yw hwnna? Protected Geographical Indication. Yeah, so ni yw un o 20 cynnyrch yng Nghymru gyda'r statws hyn. So, mae'r ugeinfed newydd dod on board ddo de. So single malt Welsh whisky newydd dod on board ddo. Felly, da ni sôn am bethau fel Halen Môn. Felly, Caws Caerffili, Cigoen Cymru, math o beth. Ham Gyfyrddin. A Ham Gyfyrddin, Felly, o ran yr ham, be di'r broses, be di'r gwaith wrth y cynnyrch? Y gwaith yw, ni'n cael ei mewn, ni'n siapo'r ham fel ni eisiau, wedyn ni'n halltu fe 5 gwaith, 5 wythnos ar ôl i gili, a wedyn hongian nhw, wedyn 6 mis neu 9 mis, dibynnu ar pa deg o'r flwyddyn fe. Felly, beth sydd gennych chi, rhyw uned i wneud y gwaith yma? Wel, tu fas y tîm am y dad, mae dad fyna wedi converto'r garej blynyddoedd yn ôl mewn i gweithdi, a ni'n expando'r no fyna. Felly, dy dad a dy ci, a dy hen, dy ci, a dy hen, felly mae'n mynd nôl yn bell. A mae'r dyfodol yma'n gweithio? Odi, mae Daniel, Ti'n iawn, Daniel? Helping you as. Dwi to? Gweithio'n galed fan hyn, ni'n mynd i brysur eddi, so... A beth mae pobl yn dweud wrtho ti pan maen nhw'n blasu? Pob tro yn gweud bod e'n ardderchog. Dyma un person fi'n credu sydd wedi gweud bod e ddim yn neis. So, mas o beth i 300, mae'n o'n oce fi'n credu. Ti'n brofod dal di ati efo'r samples yma na te. Felly, beth sy'n mae gyd? Mae'r ham sydd yn debyg i'r Parma ham, tas gael dweud? Well na Parma ham. Ie, hwnnw. A wedyn ni bacwn streaky Cymraeg fan hyn, a bacwn bras Cymraeg.
wedi cael wneud y ffordd traddodiadol. A sut mae hynny'n gwella'r blas neu'n ychwanegu at y blas? Y ffordd traddodiadol yw halltu nhw a gad nhw i hongian am 3 wythnos. A fel oedd pob tŷ ffarm ar fy wneud blynydde nôl. Ond nawr, does ddim neb lot yn neud na, achos mae fridges byddai chi gael dyn. Ond ni'n mynd nôl i'r hen ffordd o wneud e. A mae lot o bobl yn hoffi'r hen ffordd. Mae mwy blas o fe, mae mwy hallt. A ham gyfyrddin, o moch o gyfyrddin dyn nhw? Na'n anffodus ddim. Mae'r industry moch yng Nghymru wedi difethu dros blynyddoedd ddiwetha. So, ni'n stryglan ffindio digon o moch i wneud y ham. O lle ti'n cael nhw te? O Wolverhampton, Evelyn. Wolverhampton? Ond yn anffodus, os mae rhywun gallu ffindio moch i ni o Gymru, bydd ni'n caru wneud e. Ond i cael y quantity a'r quality ni eisiau, mae'n anodd iawn i gael. Ie, wel, yn naturiol, mae rai chi gael y safon, da chi'n chwilio amdano. Ond dyna'r cam nesaf, dyna faso'n... Na'r cam nesaf, mae'n briliant. Os mae rhywun gallu solfo hwnna i ni, bydd briliant. Mae'n neis dy weld i, da ni'n gyfarwydd ar wyneb, da ni wedi weld i ar Ffit Cymru hefyd, no? A mae popeth yn amlwg yn parhau yn dda i ti. Odyn, dal y mynd, dal wrth fi. Good boy. Diolch yn fawr iawn, a pob lwc. Wyt ti, Daniel? Diolch yn fawr.
Fe ddechreuodd y dosbarth yma ynghylch y Dydd gyda 56 o 8 menw torddi a ni nawr nôl i ddusen Dafydd Trian a Jenny Langford. Mae rhi bod yn ddiwrnod a hanner I hi'n barod. Oni, mae wedi cael chwystad yn y dosbarth yma. Oni, mae dosbarth cryf iawn, wyn neis iawn o'n nadw yma. A ti'n bod, pan ti'n cael gymaint o hyn yn y dosbarth, lle ti'n dechrau? Mae'n tipyn o waith mynd trwy'r rhain, ydy. Mae lot o waith nitbico gyda I pigo'r ffolts bach na mas nawr, mwyn pigo'r gorau mas. A mae wedi pigo pes neis iawn am hyn ar ôl. Fi'n credu beth nath I yn dyfed, fe nath I ati'r ffordd reit, mynd trwyddo nhw'n gan bwyll bach a tynnu rhai'r goreion mas yn syth. Odi, na'r ffordd orau I wneud e. Se wedi mynd trwyddo nhw gyd a mynd nôl, bydde wedi confuso hunan. Ond oedd hi'n pigo beth oedd hi'n lyco mas gynta a mynd trwyddo nhw'r ailwaith wedyn. A dwi'n meddwl bod I eitha hapus y rai cynta yna, yndw I? Mae'n siŵr crynu'n isgidiau nawr. Achos unwaith chi ar y brig, sa'ch chi moyn dod lawr I chi? Na, dim ond gwbl na. Ond mae cael... Mae'n mwyn siŵr beth mae'n ei. Weles I llaw I symud. Mae nhw'n newid nhw! Mae hwnna'n greulon mynd I dod nawr, dwi I'r enillwyr, yr rai sy'n ar frig y safle. Ori, mae wedi, ond mae Christy yn illiodd y dosbarth cyn nawr. Mae fe'n gyfarwydd a bod yn y top na. Oedd hwnna'n benderfyniad hyfryd iawn I Aaron Hemmings, ond dim cystal I Christy Joseph Trian. Na, Trian o fe. Mae'n galed, yn dwi Tiwod, pan mae 56 yn y dosbarth I ddechrau, a chi ar frig y rhestr, sa'ch chi mo'n gadael hwnna I chi? Na. Ond ys dim byd drosto eto. Na. Ond anaml iawn bydd I newid nhw eto. Sa'n ni'n meddwl, ond pwy sy'n gwybod? Ond falle alle un fynd lan i'r safle cyntaf, ond anebygol bydd Christy mynd nôl lan nawr. Wel, falle eith I rown o to, falle welys I rhywbeth arall, glis mlaen neu un glis nôl, falle. Mae'n gallu bod yn ddigon, ydw e? Odi, mae fe'n ydy. Os ydych chi'n edrych ar y David tro cynta, a wedyn ei gwaniaeth mawr y first impression yna. Mae newydd rai. Bys lan yn gweud, un funud arall. Mae dal ddim yn siŵr iawn. So ddim I newid o to, dwi? Na, neith I ddim. Na. Mae hwn yn gyffroes, ydw e? A hwn yn ydy, watch hwn ydy. Driad ar arddangoswyr. Oes dim ogan o Sian Corddi nawr. Aaron Hemmings yn trio greu popeth yn allu nawr I gael cadw'r safle cynta yna. Ydy, yn y top yna, ydy. A mae ydy, ni'n cael y nod. Sel bendith y beirniad. Llongyfarchiadau enfawr I Aaron Hemmings, pant y clai am ennill dosbarth anhygol, 56 o'n fenw yn y dosbarth. A Aaron a'r teulu'n cyrraedd y brig. Wel, fe fydd e'n dathlu heno, mae hwn fel ennill y bencampwriaeth iddo fe, mae'n siŵr. Aaron, waw, 56 a thithen ennill. I can't don't know what to say, to be honest with you. Mae'n awesome achievement, really. Siwr deimlad oedd pan mod ti'n yr ail safle yn brwydro am y safle cyntaf? Fel y teg I Christy, mae wastad stoctad fe. A just on the day, fel... Mae'n cadw I llygad i'n sweet, as fo... A beth fi moyn yn y diwedd, so... Un symudiad anghywir sydd angen pan mae'n dod i'r adeg yna. Fi'n gwybod, a mae'n fidget tan nawr, it doesn't help the cause. Ond dim ots, wedi neud e. Llongyfarchiadau ti, Aaron. Diolch yn fawr. Thank you. Ymlaen â ni, pencampwriaeth y para beef. A dyna ni, par o wartheg Limousin yn cipio tlws ffit Sioe. Y lims oedd pia hon yn ennill 5 yn olynol. Limousins, wel, mae'r rhain wedi cael sio man dyn nhw. Symwtol sy'n rhaid dan. Ond yn y 5 mlynedd ddwytha, mae wedi bod yn stori go wahanol. Carole, yn mynd â hi. A'r glas Prydeinig yn ennill y ddwy ddwytha.
A'r glas Brydeinig wedi mynd â hi. Wel, dyma un o'i chafbwyntiau'r prynhawn i'r Mawrth. Pencampwriaeth y Ffitsyw i'r pare. A phwy well, un tywys i drwy'r cyfan na'r par perffaith yma. Dyma James o Castell Newydd Emlyn a Hafina o Rhuthun. Siwr i chi'ch dau? Ni'n iawn, diolch. Ni'n dda iawn. Mae'n braf i weld y ddau o'n chi a diolch Hafina am ddod nôl ato ni. Hafina Cordyn yr wrth gwrs sy'n cael rhoi enw di'n llawn. A Dyfan, i chi wedi cael sioe i'w chofio eleni yn barod efo'r gwartheg limosans yn dod ddoi a heddi. Wedi cael tipyn o lwyddiant. Do, mae pethau wedi bod yn dda iawn. Wedi cael fwy o lwyddiant na beth o'n i yn ei ddisgwyl am. Beth ych chi wedi ennill i gyd? Dowch ar hanes, cyfle i chi frolio nawr, Dyfan. Wedi cael cynta gyda tarw bach ifanc, air gyda heffer, trydydd gyda heffer, pedwerydd gyda tarw a wedi cael 2 reserve yn yr peiriau ar 3. Chi mel y byd o'r sioe fawr wedi cael llwyddiant yma dros y blynyddoedd. Mae'n sioe sy'n agos at eich calon chi. Odi. Mae'n sioe dda. Mae'n rhywbeth mae di'n anelu eto bob y blwyddyn a mae cael llwyddiant fel dod i hifau yn yr gacen. Odi, gled. Pam dych chi'n neud o, de? Yn union Hafina, yn union. Achos mae'n waith caled. Ydw e. Mae'n waith blynyddoedd. Ymdrech a dych chi'n caru fo'n yrech. Mae'n falch. Mae'n o balchder gallu ennill. Odi. A mae fwy o waith i gael na dim ond dod ma'r y dydd yn dyfe. Mae 95% o'r gwaith yn mynd adre yn ystod y flwyddyn. Odi, yn union Dyfan. Ac Hafina, nes ti gyda fi'n gynharach ar gyfer pencampwriaeth yr heffrod ifanc. Ond pencampwriaeth y Ffitsyw sydd yn ni nawr, y pare. Y gŵr a gwraig mewn ffordd, yn dyfe? Gyda'i gilydd i fi rhan amla. Ac i ni'n edrych ar y gwartheg dion Cymreig, y par yma nawr, glamp o darw ar heffer oedd yn y 4 ucha yn y pencampwriaeth Ffitsyw ddoi. Beth am y par o wartheg dion Cymreig? Ein bryd ni wrth gwrs yma, ein bryd cynhenid ni yn Gymru. Beth amdani nhw Hafina? Dwi'n meddwl maen nhw'n par rili da, maen nhw'n siwtio i gilydd. Maen nhw'n fel par cry. Na, dwi'n meddwl maen nhw'n efo sians da. Ond mae'n dosbarth cry iawn, mae'n 13 o fridiau gwahanol, dwi'n meddwl yn cystadlu'n do e. Oes. A mae'n werth i weld. Nixon Farm sydd berchen y tarw, Brysgaga Cyrnol, a wedyn Eirian Lewis o Blangybu, Ger Llambed a Machreth Sian. Ac hwnna fel wedi sy'n heffer, oedd yn y 4 ucha yn y brif bencampwriaeth Dyfan. Maen nhw'n bar sydd yn siwtio gilydd yn dda iawn, yn dyn nhw ar y teg. Does am nifer fawr o wartheg dion yma, tipyn mwy leni na llynedd, ond mae beth sydd yma leni, maen nhw'n yn dda iawn. Odyn, maen nhw yn bar da, maen nhw'n bar eitha cymwys i'w gilydd. Mae yna ran da ar nhw, maen nhw yn cario cig yn dda. Dwi yn hoffi gweld mewn y peiriau ni fe bod y tarw yn dominyddu. A fi'n hefyd, mae'n bwysig. Mae'n digwydd man hyn. Tarw cry yn do e. Ond hefyd, falle, mae'n bwysig cael tarw sy'n dominyddu, Hafina. Ond wedyn, mae eisiau heffer neu buwch sy'n gallu dal i thir hefyd. Mae'n jyst cael y balans yna'n dipyn o job weithiau, yn dwi? I ni'n gweld yr henffordd a falle fan hyn lle ti weid bod yr heffer falle ddim cweit yn dal i thir, falle cweit digon Dyfan heb fod yn prifeirniadol. Bydden ni yn dieddol i gytuno yna. Mae'r tarw'n cario tipyn o gryfder. Mae'r heffer ddim mor gryf wedwn ni na. A falle tarw sy'n rhy dda falle. Dwi'n beth sy'n dafyr, tarw'n rhy gryf. Dim bod dim byd o bod ar heffer, ond mae'n anodd cael rhywbeth i fatio cystal ar tarw henffordd arbennig yna. Mae amser fan yn dod i sioe yn gyffredinol. Mae gyd yn dipendio tipyn ar dydd a pwy sydd yma a fel wyt ti'n gallu ardodi yr anifeiliaid yma at ei gilydd. Yn union. Achos mae'n lot o drafod, dwi'n siŵr yn does yn y llynellau ac yn y cymdeithasau amrywiol pwy sy'n mynd i beth a achos mae'n bwysig i'r bryd yn dweud bod nhw'n cael llwyddiant yma. A fydden ni yn meddwl na beth sy'n bwysig a beth ni'n trio gwneud o fewn y gymdeithas y limousine yw bod y beirniad ar y dydd, mae fe sydd yn cael y llais cryfa i ddweud y beth sydd fod yn ble.
Y Limosans. Y fiwch wrth gwrs yn y par yma enillodd prif bencampwriaeth y biff ddoi yn y sioe fawr. Graham's Ruth. O'n i'n ame os oedd yna darw digon cryf i fatio hon gyda'r Limosans, ond dwi'n meddwl bod fi wedi cael yr cwestiwn yna wedi ateb wrth weld y clamp o darw fa. Odi, maen nhw'n gwneud par digon da, mae'r fiwch yn arbennig o dda, rhaid peth eto ar blon, mae magu llo da, mae'n gweithio da. A mae rhaid i ti, dy bwy bynnag fryd wyt ti, na beth yw pwrpas y biwch, yw cynnyrchu llo a gwneud i gwaith o dda. A mae chader i yn mor gywir. Odi, a mae'r tarw yn gryfach na hi. Felly mae yna bar o bwer a darna. Mae yna hyd dychryn yn y tarw mae Hafina. Oe. Dychau. Mae'n ddiawl o boi yn dyrau. Ar hyd anna fo. Na, mae nhw'n bar eithriadol. Bydd rhain yn gwagos ati sy'n ni'n meddwl. Mae nhw'n siwtio i gilydd yn dda. Mae'r pwer yna gan y ddau. Mae nhw'n werth i'w gweld. A chithau hefyd yn cadw lim Safina? Yndyn, dyn ni hefo tarw lim a lim crosses adre ar y fan. A dyn tia 50 o cyclers a dyn lloiau. Dyn ni'n crosi nhw, cael fach o'r hybrid figure, ond mae'r lloiau yn tyfu'n gyflym. Maen nhw hefo siap dan, mae'n gwerthu yn yr auction yn dda, dyna beth ti isio. Ond yn dy waith hefyd efo genus o ddydd i ddydd, wyt ti'n gweld faint o alw sydd am y lims, ti'n gwybod pa mor boblogaidd yw'r bryd erbyn hyn? Mae'r bryd un o'r prif fridiau sydd o gwmpas, a maen nhw'n dominate yn dyrren yn gyd o'r sales. Ti'n gweld faint o bres maen nhw'n gwerthu am. Grant Anderson o farchnad Bordeaux sydd da ni, mae'n arwerthwr yn marchnad Carlisle yn wyneb cyfarwydd i frydwyr fel chi sydd yn gwerthu na dyfan, a bydd e'n gwybod yn union be mae eisiau a be mae'n chwilio am yn bydd. Odyn, byddwn ni yn meddwl mae gyda chi y person da yn fan hyn, achos yn y farchnad yma maen nhw'n gwerthu y brydiau yn jogel i gyd. I gyd, So, yn hytrach na car rhywun sy'n arbenigo mewn unrhyw fryd, dda ni'n meddwl bod e'n gitbwys iawn ar beth mae'n edrych yno. Wi'n lwco'r Charlies ma'n fawr iawn. Pan weles i nhw'n do fewn Hafina, beth ti'n meddwl o'r rhain? Maen nhw'n tîm really greu, maen nhw'n par neis, maen nhw'n mynd gelio hefo'i gilydd yn dyrren. Na, maen nhw efo steil. O'n i'n deud cynedd maen nhw'n sefyll allan. Maen nhw'n, dwi'n hoff iawn o'r rhaina, ond wi wrth y modd ar ffit Sioe yma. Mae e'n rhyw fath o ragflas i'r prif gwrs, y tîm o 5 sydd i ddod nes mlaen yn dywed. Mae e jyst yn cael ni gyd yn yr hwyl iawn. Felly, peidiwch mynd yn bell, mae yna lot fwy o frydydd o dyn y ffit Sioe yma. Ac i ni hefyd yn cadw un llygad fach ar yr un fawr nes mlaen, y tîm o 5. Dowch nôl ato ni.
Mae'r gwres yn codi fan hyn ar ddydd Mawrth yn y sioe fawr ac yn sicr yn y prif gylch hefyd. Os edrychwn ni ar y rhan wilod, ochr ddeheuol y prif gylch, fan hyn i ni mwynhau yr adran ec y merlod Cymreig teip cob. Yr ebolion tair blwyddod sy'n cael ei beirniadu. Mr Geraint Thomas fan ni yn yr het o fferm Gwylfa yng Ngwynedd. Yn edrych yn fanylach eto ar yr ebolion. Yn mwynhau I waith. Ac yn cael rhyw air bach gyda'r stiward. Mam. Mam? Dy fam? Ie. Mam fyna. Chi'n bob man? O ti'n. Chi'n licio gwared ni. Bob ongl? Ie. Bob man. Wrth I bod yn stiwardio? O, di. Mas draw. Oedd hi'n stiwardio llynedd fyd, os fi'n cofio? Mae di wneud yr adran ec ers 20 mlynedd. O, di. Na ni. A fe ath yr ebol yma yn llyged ni gynned o fe. Do, na gyfesu ar y brig, be sy'n ail? Yn ceri. Ma'n amser. Oes, ma na. Oes, ma na. Ond fi'n fan o'r un sy'n ar y brig, sef Mennai Mawrth gyda Thomas Jones fyna. Lle honna ti'n credu fydd yn stico, ie? Fi'n credu, fel la fydden ni'n neud I. Ie. Ond na gyfi sy'n beirniadu e fe. Pawb yn cael ei ddwrnod na'r beth. Wel, ti llygad y le. Mae'r het bant sy'n arwydd pendant. Mae'n sement. Odi, na fe. Mae fe'n bert yn dweud. Mae'n real poni Cymraeg fi'n caru. Odi. Fe ti'n beirniadu blwyddyn nesaf nyr? O, wel, na'r breuddwyd y fe. Ar hyn lle fi'n caru. Bydde ti wrth y fodd? O, bydde'n wrth y modd. Ond fi'n caru bydde mewn waith caled. Mae dipyn o, wel, rhyw ddydd falle. Wel, ti'n brofiadol iawn yn cystadlu, felly bydde ti'n gwybod yn union sy'n mae pawb yn tymlo. O, bydde. Bydde ni'n licio roi siom I neb na'r traffydd. Dwi'n un person sy'n wirioneddol hapus yn dweud. Ie. Ti'n beirniadu y dy fam yn stiwardio wrth ochr di? O, sa'n siŵr os ydy'n angweithio. Mae'n bod ni'n gweld yn gytun, fydde fe'n iawn, fydde fe. Mae'r hosglymau'n parhau I gael ei rhoi mas. Ond dyna'r un bwysig, y garden goch, yr hosglwm goch a'r wobr gynta. Thomas Jones a Mennai Mawrth. I ni wedi gweld Thomas yn barod. Do, ni wedi gweld Thomas ar draws sawl cylch bore yma. Mae'n rhywun brysur iawn. Do. Fydde di heiddi cynno heddi. Os gofiau, enillodd e'r bencampwriaeth? Number 688. Na chi berson sydd wedi bod yn hynod o brysur ar ddydd Mawrth fan hyn. Thomas Jones yn arwen Mennai Mawrth i'r safle cynta. Llon gyferchiad y mŵr iawn ar ddod yn fuddigol gyda'r ebol tair blwyddod gyda'r adran ec. Wel, Thomas, dyma'r ail droi fi siarad â ti heddi. Thomas Jones, wrth gwrs, o Frydfa Mennai, wedi ennill rhywban goch arall. Fi'n gwybod, neis cael un a wedyn cael yr ail un yn anagol, chmo. A falle bod un arall ar y ffordd gyda dy frawd hun Richard yn y cylch ar hyn o bryd. Weles I fe'n siarad â chi ar y ffordd I bod yna, beth oedd fe I weithio ti? O, sy'n gofyn siwr oedd yr eboles wedi mynd, achos Sir Richard wedi dangos i'r blaen, a os oedd classes I gyd yn clasio heddi, mae rhaid I fe step o mewn, a o'n i'n gobeithio bod wedi mynd yn iawn. Ond ie, gobeithio'r gorau iddo hi nawr. A beth chi'n meddwl bod yr fath canlyniadau a gweld y meibion yn y ring yn meddwl I mam a dad? O, sa'n gwybod, chi'n gofyn I nhw, ond mae'n siŵr oedd y prawd, ond oedd mam fod dangos bore yma, oedd hi jibbo last minute, oedd hi'n cael cramp trwytha oedd hi wedi dangos, a oedd hi pallu wneud y bore yma eto, so... Wel, gyda boes ifanc fel chi, does dim angen I mam a dad wneud y gwaith caled pellach, allwch chi rhedeg rownd y gylch yma. Mae ydych chi sawl pencampwriaeth I edrych ymlaen I heddi nawr, felly pob lwc yn y ring gyda'r adran yma, a pob lwc i'r brydfeydd yn y dyfodol. Diolch fawr, Hannah. Diolch fawr. Diolch, Thomas. Sdim rhaid bod yma I deimlo'n rhan o'r sioe. Mi fedrwch chi ymuno yn yr hwyl drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Twitter neu Instagram S4C. Ond os nad ych chi'n hapus I ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda.
S4C.Cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Mae cael beirniadu yn sioe frenhinol yn fraint ac yn rhydedd enfawr. A mae'r beirniad Mr John Green o Nant Gwyn Llambed yn cael yr anrhydedd yma. A mae'r ail dro yn nosbarth y Llamwenog. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni i ferched. Meinir Green. Meinir arall, neu trwbl da fe? Ie, double trouble. Double trouble, ie. Nawr te, mae'r dad yn beirniadu a i ti wedi cael yn rhydedd a dy tad ci hefyd. 3 cenedlaeth o'r un teulu yn beirniadu y Llamwenog. Ie, dim ond ni yw'r unig deulu trwy bod i ni sydd wedi cael yr fraint ar yr anrhydedd i beirniadu. Felly mae fe'n fraint anferth i dad. Mae fe'n beirniadu 31 mlynedd yn ddiweddarach o be nath e tro diwetha. So mae fe'n teimlo'n fraint ac yn rhydedd yna fe. Ie, mae fe'n pen llanw cystadlu hefyd yn dweud, a mae fe yn dangos gwerthfawrogiad y gymdeithas hefyd yn dweud. Ar defed Llamwenog, maen nhw'n agos iawn at eich calon chi erioed. Odyn. Wel, maen nhw yn y teulu dros 65 mlynedd de. Felly maen nhw yn agos iawn i'n calonau ni. Mae'r defed dion gyda ni hefyd, mae rai fi byd o hangofio ar heini. Ond fi'n credu gyda dad bod yr defed Llamwenog yn agos iawn at ei galon yda. A mae dosbarthiadau gwych o'i flaen heddi. A mae'r safon mor uchel. Fi'n falch ta fe o'r beirniad na nid fi a gweud y gwyth. Ie, glei. Mae fe'n anodd o dwi. A bryd y Llamwenog, mae'n bryd unigryw iawn. Bryd Cymreig, mae'n gynhenid yn dwi. Beth yw hanes e? Wedi cael ei ddechrau ar ben mynydd Llanllwni a gweud y gwirth y ti. Dafad penfi o ben y mynydd sydd wedi cael ei groesi gyda hwrdd Shropshire ac yna mi ddath y ddafad Llanwenog. Dafad Ysmotyn Du maen nhw'n cael ei galw fel gan bod llawer o bobl ardal Ysmotyn Du yn gadw fe. Ni bach mas o'r Ysmotyn Du a gweud y gwir, achos ni'n Llambed. Ond mae'n ddafad lleithog, mae'n ddafad sy'n gallu magu dau o'n heb unrhyw broblem o gwbl. Dyn ni'n croesi rhai sydd ddim yn ddigon da i gadw'n bir, a ni wedi mynd lawr ar y trwydd o groesi nhw gyda chamois a'r Southdown. A'r canlyniadau ni'n gael, mae fe'n ardderchog. Ac gan bod digon o laeth gyda hi, yr ddafad, mae'n cadw yr oen i fynd. Ac o ran beirniadu, nes ti fwynhau dy brofiad i pan beth ti'n beirniadu? Do nes i fwynhau mas draw. 2017 nes i beirniadu. Mae'n anodd credu bod gymaint wedi mynd, yna fe. A dde'n brofiad hollol unigryw. Fi'n credu bod fi mwy nyrfys heddi na fe. A mae'n debyg oedd e'n nyrfys pan bod ti'n beirniadu? Fi'n credu, ie. Fi'n credu bod yr rôl wedi referso lenni, yna fe. Ond mae wedi edrych mlaen gymaint am hon. A dyn ni'n lwcus, yna fe, bod e'n oedd e'n 75 mis Mawrth, a mae fe'n yn dal i fynd a cadw ni ar blaenau'n traed gytre. Meinir, diolch o galon ti, a mae'n tywys ni trwy'r rhan gyntaf, yr wy'n harddod Llamwenog. Byddwn ni'n ôl nes lan i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig gyda John Green y beirniad. Wel, dyma ni'n agosau at ganlyniad ym Mhencampwriaeth y gwartheg Sioe, Mhencampwriaeth y pare. 13 o fridiau byth yn y cylch ar hyn o bryd, a miloedd o bobl yn gwylio y beirniad. Grant Anderson o farchnad Bordeaux yn cael ail. Mae'n arwerthwr o ddydd i ddydd. Fe sydd wedi cael y fraint o beirniadur Sioe eleni. Gwael. 13 o fridiau, mi fydd y beirniad Grant Anderson yn galw 8 bryd ymlaen. Ac o fyny yn galw 4 ymlaen, dwi'n deall, a wedyn yn dewis y par buddigol. Felly mae'r Charlets mlaen, o'n i'n disgwyl i nhw ddod mlaen. Mae'r Blonds mlaen a'r Limosans mlaen. A mae'r Angus's ymlaen a'r Hirgorn ymlaen a'r Glas Prydeinig. A'r Burgorn. Dyna a'r Ucheldir, felly dyna'r 8 sydd wedi galw mlaen. Gwartheg yr Ucheldir yn Pempella a'r Burgorn. Drws nesau nhw. Mae'r Hirgorn wedyn yn y canol. Gwartheg teulu Carreg Castell Cynen. I Castell Carreg Cynen hyd yn oed. Yr Angus yn y canol.
Y glas Prydeinig drws nesau'r Limousians. Y blons wrth I hymyl nhw wedyn. Ac yna'r gwartheg Charlie. Wel, mae pethau'n poethi ma nawr dyma. Odi, a nhw'n... o'n i'n edrych ar y gwartheg yna yn mynd o amgylch. Gwartheg mor dda. A mae'n dod lawr I gysyliaeth fel hyn. Mae'n dod lawr I feiau bach. Chwaith berniad a beth mae'n edrych ar. Y lims gath y gilwobr llynedd. Tybed siwt fydd I Lenni, allwch chi wneud un yn well a fi na eitha lims a hi Lenni, maen nhw'n, maen nhw'n mynd I fod yno, sy'n dwywaith amdani, a fywch wrth gwrs hi yn illo ddoi, maen nhw'n mynd I fod yno Lenni Tony nhw. Dwi'n meddwl maen nhw yn par really cry. Ti'n meddwl, mae'n glamp o fewch, ond maen nhw wedi ffeindio taro I fynd efo'i. So dwi'n meddwl maen nhw hefo siawns dda I wneud ei. Mae'r Charles mlaen. Mae'r rhain di dal yn sylwni ar dechrau'n deg, felly dwi'n syndod gweld nhw'n dod mlaen. Na'r lims chwaith. A'r glas Prydeinig, a'r Burgorn. Am sioe i'r Burgorn. Reit de. Wy'n mynd I ofyn I chi nawr, Dyfan? Pwy chi'n meddwl sy'n mynd I fynd â hi? Pwy sy'n mynd I fynd â hi? Dwi'n mynd I ddod I'm hen ar y bloc. Fi'n gwybod bod fi'n mynd am bryd yn unan y Limousians. Mae hi'n magu llo real gryf. Mae'r llo o ansawdd da. Mae'r fywch ar tarw y macho. Mae'r Charles yn agos at iddi. So, rhint y ddau na. Ond dwi'n mynd I pwyr balans at y lims. Dwi'n cytuno. Dyna pwy dwi'n meddwl efo bydd o'r rhwng yn nhw. Thank you very much. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome here to the Welsh Show this afternoon. A great day, the rain stayed away, that's all we can ask for today. I'd just first like to say thank you to the Royal Welsh Agricultural Society for asking me to judge this class today. It's an absolute honour to be here, and you've brought out some excellent quality cattle in front of me. Right from the back there to the forward, you couldn't fault any of them. It's a really, really tough class to judge today. It was way harder than I thought it was going to be. I was hoping for an outstanding, easy run through here, but it probably didn't happen. What a tremendous array of cattle we've got in front of us today. When I was judging, I've tried to pick as good a pair as I could find. Not necessarily on the same size. I just looked for a good similar qualities to each other. When you have a breed champion, it's hard to pick a mate for it, a pair for it. It's not an easy task. You've done well in bringing what you have done this morning. But I've picked out what I have today in my champions. Just for the way they've handled today, they've been tremendous. Their locomotion, everything throughout them was just exactly what I would look for in an animal. And splitting hairs between my champions and my reserves. I don't want to give too much away, so I'm not going to say too much more, but thank you once again for having me here. There we are. Can I thank you on behalf of the Society? It's been a privilege in having you. And I'm sure, as I mentioned earlier, it's a privilege for you to judge such wonderful pairs of animals. So we all look Grant forward now Anderson to see wedi cyfarch y dorf yn sôn am y fraint ar yn rhydedd o gael beirniadu yma yn y sioe fawr eleni. A nawr ni'n aros ac yn disgwyl I weld pwy sy'n mynd I gipio pencampwriaeth y ffit yw. Mae rhwng y Charlie, y Limousians, y glas Prydeinig a'r Burgorn. Un edrychiad ola. Un wac fach arall tu ôl. Mae e'n barod I fynd at y pencampwyr. Mae'n cael cipoliwg ar y Burgorn. Yn crwydro at y glas. Yn sefyll, pwyllo. Pwyso a mesur. Le mae'n mynd? Mae'n mynd at y Limousians!
A'r Charlene Gilwobber. O'n i'n ame. O'n i'n ame. Wel, am sioe I chi fel cymdeithas dyma. Odi, mae ddi'n sioe arbennig. Odi, sioe arbennig I ni. O'n nhw'n sefyll allan, y Charlie a'r Lims a fi'n dod pan gamon nhw i'r cylch a'r Limousians, just y pwer yna yn neud y gwanieth dwi'n meddwl. Na, hollol heiddi fo, ond nhw yn sefyll allan pryd ar nhw'n cerdded fewn. Dau grŵp Champions a Reserve, hollol heiddiadwy o'n ohonyn nhw, a llongyfrchiadau iddyn nhw. Dyfan a Hyfina, diolch o galon I chi, wedi mwynhau'n fawr yn eich cwmni chi. Diolch. Diolch yn fawr I chi. A llongyfarchiadau mowr iawn i'r Limousians. Well, Craig, llongyfarchiadau, Craig, congratulations. Thank you very much. What a cracking bull. Yeah, no, I'm delighted. He's just exactly what we're looking for as a terminal sire in our breed, so yeah. Great. No mean feat trying to get a bull as well that can match such a powerful cow, but you managed. Yeah, no, and they've done well all season as a pair. This is their third time winning together, so they've done all the shows. So yeah, great. It's wonderful. And Lindsay, we have to stop meeting like this. I know. Many congratulations once again today. Can Ruth turn this double into a hat-trick now when it comes to the team of 5 later on today? We'll try our best. She is absolutely special. What a wonderful pair you have here, and good luck in the team of 5. Thank you. Llongyfarchiadau. Diolch. Yn nosbarth y rwy'n herddod Llanwenog Meiner, dwi'n credu bod y dad ar fi'n gwneud benderfyniad. Mae fe wedi tywys yr hat a mae Elfyn Morgan Glydwern Gorsgoch yn gyntaf gyda fe. Yn ail mae Dai Williams Aled trw pen y cod Carfyrddin. Yn y trydydd safle mae Gethin Hatcher Gorsgoch. Pedwerydd mae Gareth Lloyd, cletwr Talgarreg. Arbennig, chwarae teg. A fi oedd y dad ddim yn hir yn beirniadu chwarae teg, na ddo fe? Na ddo, chwarae teg. Oedd e wedi gweld, oedd e wedi ffansio fe a unwaith mae fe'n gweld rhywbeth, mae fe dyw e ddim yn hir wedyn, ynddo fe. Wel, diolch o galon I ti, Elfyn. Fe na I gael sgwrs nawr gyda'r enillydd. Elfyn Morgan y Glydwern. Wel, Elfyn, da iawn, chwarae teg. Diolch, thank you, good. Ti wedi bod ar ddangos rhain ys blynyddoedd nawr? Odw. Pam mae Llawenog de? Hwyl y gymdeithas a ni'n lleol, ti bod I gyd, a ni'n cael gwrdd hwyl nhw. Mae ti'n byw yn ardal Llawenog? Odin. A mae'n bwysig I gadw'r bryd I fynd, mae'n siŵr? Wel, odi. Odi, fe haid os e. Be sy'n mor benig amdani? Fe. Yna ge am y bryd, sori. O, sori, Ie. Wel, sa'n gwybod, maen nhw'n just yn bethau defel oes, maen nhw'n magu wynt ew I ni, a maen nhw'n fyw, wel, yn lle caled yn nigal, a maen nhw'n byw yn ni'n bethau, gwb defel oes, so, na. Dwi'n clywed bod chi boes y Llawenog yn joio dathlu'n galed. Mwy na thebyg heno. A mae bocs special iawn gyda John Green, fi'n clywed. Y bus o'r enw bocs, a wedyn ni ddim agor. Joia gyda'r bocs yno. Diolch yn fawr, Pobl. A Rosette, diolch i ni.
Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig yn rhan ucha y prif gylch. I ni'n edrych ar goreion y stoc ifanc fan hyn gyda'r adran dy. Wedi dod nôl I gystadlu yn erbyn I gilydd I gael gafel ar y bencampwriaeth. Yn edrych ar bob un ohonyn nhw. Cymryd I amser, mae Mr Geraint Davies o Brydfa'r Hyd Ddu, Cwm Gwili yn Sir Gyfyrddin. Geraint sydd wedi bod yn beirniadu'r adran me drwy gydol y bore. A Beth wrth yn ochr I, a'i llygad falle ar un yn benodol. I fi, ar Bronas Boneddigus yr ail. Ond, fel o'n i'n gweud, nag I fi sy'n bwysig. Geraint sy'n bwysig heddi. Wel, mae yna drafodaeth. Oes. Rhwng Geraint a'r stiwardiad. Gawn ni weld odi'r het yn mynd I ddod I ffwrdd ac I ba gyfeiriad eithau. Dim ond Geraint. Da iawn ti, Beth. Gwych. Rownd Welsh Dolly wedyn I cael y gil wobr. Aros Thomas. Ceri fydd Dafydd Aros yn hapus hwnna. Dafydd yn enwedig. Odi dosbarth cryf iawn. A Geraint wedi cael modd I fyw yn beirniadu y bencampwriaeth yma. Digon o dan gyda'r cobiau di bod yn ystod y bore fyd yn dos? Digon o dan, os. Ni hefyd yn credu, pan chi'n edrych ar y ddwy fyna, maen nhw'n edrych mor ffein fyd yn dyn nhw, a beth sy'n wir arbennig am ti'r cobiau fi'n credu. Mae digon o dan ac eto tymer hyfryd gyda nhw. Bod na ymddiriedeth rhwng yr un sy'n dangos a'r ceffil. A pan mae'r berthynas mewn gweithio wedyn ni, achos mae cymaint yn dibynnu ar y diwrnod yn dod e? Oes, mae fe. Popeth yn dod at I gilydd ar y diwrnod. Popeth yn slwto mewn I le. Na'r peth yn fe. Os pan ti'n meddwl mae yna gymaint o waith paratoi, gymaint o hyfforddi, gymaint o feddwl mlaen a chynllunio fyd yn dod e? Oes. Oes, i'n ein siŵr bod nhw'n iawn ar y diwrnod. David Jones fyna. Yn y sioe frenhinol. Y megis dechrau Maia. Okay, I think Ronald Boneddigus yr ail. Show your appreciation to the Welsh Show. Wel, fe ddath yr het bant a gath ei gyfeirio at Fronarth Boneddigus yr ail yn eiddo I deulu'r Jones. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r eboles fendigedig yma yn ennill pencampwriaeth stoc ifanc y Cobiau Cymreig. Wel, David Jones, dyma'r ail oeth I fi weld I heddi. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti ac I Fronarth Boneddigus yr ail. Ond oedd I ddim yn ail heddi oedd I? Hagn mefi. Felly, sut mae'n teimlo nawr I fynd adre ar trosglwm y pencampwr? Wel ie, teimlo'n neis iawn yn ei. O'n i'n gweld dad yn gwylio o'r ochrau. O dim lot ar wyneb dad, very poker face da Gwyn Jones fyna. Gadw. Nid yn siŵr bod ti'n neud y job yn iawn I fe? Exactly, ie. A oeddech chi lan, wedwch chi gyda'r David fyd? Ydyn, mae David I gael yma ydyn. So mae'n wythnos prysur ofnadw yn bob cwr o'r sio? Digon I wneud. A os rhagor y cyfle I weld? O, I sgwytho nawr. Na fe, a fydd nôl i'r pencampwriaeth, os na brif pencampwriaeth I gael? Ie, fori. Fori. Na fe te, wel pob lwc I chi, nôl i'r stafell I honca hoifach fi'n credu. Llongyfarchiadau mawr. Mae yna ddiddordeb mawr yn stondin Cywain yma yn y neuaddwyd. Alex James o Cywain. Wrth dy bodd, dwi'n siŵr yn gweld yr ymateb mae'r cynhyrchwyr yma'n gael i'w cynnyrch. Ydw, ie, mae'n digwyddiad pwysig iawn I ni Cywain. Dyn ni yma ar salwm gyda sawl client newydd. Dyn ni'n defnyddio'r stondin really fel hwb ar gyfer cynnyrchwyr bwydediad newydd I lawnsio cynnyrch nhw really i'r cyhoedd. Ni'n dod â 4 cynnyrchwyr pob dydd. Da ni 16 ar draws yr wythnos yn cael y cyfle I prawf y snachu yma. A gwerthu falle am y tro gyntaf, so dir I gwrdd yn... Ffen y siop ardderchog yn dydi, felly Ffynon Wen Farm. So da ni Ffynon Wen Farm, ochr Llandeilo maen nhw'n dod, caws llath dafad, so eitha wahanol, rhywbeth eitha newydd, cwmni eitha bach, ond maen nhw yma yn testo'r marchnad really gyda'r cynnyrch newydd. So yes, yn chawns I trio fe mewn eiliad, ond... Wel, beth sy'n braf ydi gweld
fenyw fan hyn yn cael cyfle i sgwrsio efo'r cwsmer neu'r darpar cwsmer ynde. Mae o'n blasu i gael rhyw fath o ymateb achos mae'r cyswllt yna efo'r cwsmer yn bwysig yn dydi? Exactly, yna beth sy'n bwysig i ni, bod nhw'n gallu cael yr adborth ar y diwrnod, mae'n fyw i nhw cael yr adborth i gallu falle datblygu cynnyrch nhw eto a newid pethau ychydig os nhw. Wel, mae yna fardd wedi bod wrth i fan hyn, Tea by the Sea, mae'n swnio'n rhamantus dros ben, dydi? Ydy, a mae brand bach neis fan hyn o Mawrth Call a Tea by the Sea, a gallwn ni clywed bach mwy fan hyn, fi'n siŵr. Hello, what's the name? Emily. Well, I love the Tea by the Sea. Thank you. So tell me all about it, Emily. So we create 100% natural, whole flower herbal tea blends, packaged in plastic-free tea bags and packaging. And one of our tea bags will make 3 cups of tea, because nothing's ground down, nothing's added, we're 100% natural. And you've got all sorts, haven't you? I'm looking at the Daily Calm and the Sleepy Tea, the North Star. By far, yeah. So what's in that then, the Sleepy Tea? So it's got valerian roots, chamomile and peppermint, so it takes the edge off and it's very, very popular. And what about the woman's balance? We're all interested in this. This is my version of HRT, so this is a red clover, chamomile and rose petal. So it contains a natural phytoestrogen, so it mimics a natural estrogen. Very popular, we work with a menopause group, and so all of our blends, they go out to trial before they go on the shelves. And again, it's a really popular tea. You've got a Cwtch there as well, and a Daydreamer and a breakfast blend. And what's the reaction been like today? Really, really good. So some people who've never really been into tea, have been trying the teas, absolutely loving it. And people are really loving the fact that it is an eco brand and that we are natural and that we contain 0 plastic. Well, all the best. I won't keep your customers away from you. Alex, mae hwnna'n swnio'n dda. Wedyn, Bossa Nova. Bossa Nova, yeah. So, cwmni o Newport, De Cymru, ond gyda rhywbeth Brazilian, fel bach inspiration Brazilian tu ôl i'r brand. Cwmni wedi gweithio gyda Cywain am spel nawr, ond eto wedi datblygu brand bach neis, siocled. So. Yeah. Introduce yourself then. Well, my name's Raphael Stagmeyer. I work here at Bossa Nova Chocolates. So why Bossa Nova? Well, ask my mum. She's the one that has the answers. Hello, I'm Andrea Stagmeyer. Bossa Nova is a music genre from Brazil, and I wanted my chocolates to be thought of the best chocolate, so Bossa Nova is the best what I can consider in my country, and that's why Bossa Nova. Creating music in chocolates. And it sings and dances with your tongue. So which is the kind of bestseller then, or which one would you suggest? Everyone has their own favourites, you know. I wouldn't say anyone is like the standout seller, you know, like some people really like the nut flavoured chocolate, some people really just enjoy the normal ones. So everyone has their own taste, I would say. Yeah, and how is... I would say that the best seller so far, I think, is the hazelnut and dulce de leche. Dulce de leche is caramel cream made with milk caramel. And that is one of our favorites. Cappuccino cup is also a very popular one. So... It all looks very, very tempting. All the best today. Alex, mae popeth yn edrych bod nhw'n gwmnïau bychan newydd. Mae yna waith wedi bod i baratoi'r cynnyrch yma'n amlwg yn does? Ie, mae nhw'n edrych yn proffesiynol a mae nhw amlwg wedi meddwl lot am beth i brandio nhw. A dyna be ni'n trio wneud i trio datblygu hwnna. A gobeithio, y flwyddyn nesaf, falle bod nhw efo stondin eu hunan yma neu ar fwyd. Ni'n gweld hwnna, flwyddyn yma, sawl person, sawl cwmni sydd wedi dod trwy Cywain, nawr yn gwerthu eu hunan, ar stondin eu hunan. Fel gweld y blentyn ni'n mynd o'r ysgol feithrin i'r ysgol fawr, rili. Felly pwy fydd yma fori neu pa fath o gynnyrch? So heno fydd y 4 ma'n gadael, fydd 4 newydd yn dod mewn fori, so fydd dan ni seidr, te arall, actually, a cwbl o cwmnïau sy'n gwneud bwydydd, sort of, y byd, I guess, gyda amrywiaeth o blasau gwahanol yn dod ma fori. So, 4 newydd, a'r un peth eto drwy'r wedyn. So, Dim rhyfedd bod y gornel yma'n denu gymaint o bobl. Waith da iawn. Diolch, Alex, am y sgwrs, a pob blwydd i'r cwmnïau gyd. Diolch!
dyma ni, pencampwriaeth, yr adran y merlod ifanc o dan y beirniad, Mrs Julie Perrins. Hwn i beth geiff ennill y goron hyn. Y gwynt wedi diosg ei het, ond dim un penderfyniad eto. Yn cerdded y llinell, yn dal i bwyso a mesur. Yr un penderfyniad eto. Felly dyma'r eboles yn eiddo i Roland Williams. Dargail Baby Doll. Yn wir. Adam Fletcher yn arddangos ar ran y perchenog. Rhydyfelin Siabod. Islyn Olwen. Menai Rebel. The Rebel, hyd yn oed. Yeah. Rebol Four Oaks. Four Oaks Skyfall. Ilar Denver. Ac effaith y man yn denu sylw yn sicr. Mae fe wedi, o'n i'n mynd i weid fel arfer amser ni'n dechrau gweud beth i ni, beth yw'r ffefryn da ni, mae hwnna fel y peth wrong i weid, ond ni'n cytuno na hwnna, di ni heddi. O'n i a byddwn ni'n gallu gweud... Ie, yr eboles Palomino hefyd yn tynnu sylw byddwn ni'n dweud yn ogystal â idyllic Spectre. Spectre, hyd yn oed. Sgwni y fydd yn medru cadw i lwyddiant o y llynedd. Fe oedd yr enillydd yma'r llynedd, y stoc ifanc. Sgwni o awd yn ôl i ailadrodd yr hyn a gyflawnodd y llynedd. Fe symudodd e'n dda, mae'n rhaid gweud. Fydde gros y cilch mewn flash. Felly yna ddau fyna byddwn ni'n dweud sydd yn ffefrynnau. Islyn Olwen yn ogystal. A Four Oaks Skyfall. Ond mae'r rhain i gyd yn enillwyr wrth gwrs. Allith Julie fynd unrhyw ffordd a byddai'n iawn. Mae'n mynd i ofyn i nhw gerdded to. Gofyn i nhw droi i'r ochr. I cymaru. Te. Wel, mae'r tensiwn yn codi. Mae'r nerfau yn codi i lawer hefyd, dwi'n siŵr. Ie, ti twmlo fe o fan hyn. Pawb yn cael gras i trad heddi o dan y beirniad, Julie Perrins. Yn holl bwysig fyd bod gweithio at y cyffyle yma nes y diwedd. Dwi'n siŵr bod y calonau yn curo, ond mae'n o reit. Mae gyda ni feddyg yn y cilch, mae gyda ni Dora pe bydde yna. Dr Dora yn y cilch. Wel, wrth sŵn i gori fi'n credu fydde. Rhaid i fi mas i drefnu fe mewn moment o sgeithio'r goron hyn. Ie, dyma ni. Mae yna ar beth yn edrych yn addawol yn siarad ar steward Mr Edwin Prosser. Edwin yn edrych lawr i'r gwylod. Mae fe. Idyllic Spectre. A fe sydd wedi cael ei fyd? A dyma ni. Idyllic Spectre, fe ath â hi yma y llynedd ac yn ailadrodd y gamp hynny. Ebol tair mlwydd oed. Wedi loli heb bod ymhell o Dolgellau. A wedyn Jill Farrow. Waitwyth Geneva. Yn wir, yn mynd ar is-bencampwriaeth. Yr eboles dwy blwydd. Wel, dyma ni gyda rhywun, a dyw hwn ddim yn ddigwydd yn aml. This doesn't happen very often, does it, Dan? But your horse has come back in 2023 to retain the title from 2022. Yeah. How are you feeling? Over the moon, yeah. Was it expected? I know we shouldn't say that, but did you hope this would be the We hoped we did because some people thought it was a risk bringing him back, but we just love him and we really enjoy showing him, so it wouldn't have mattered either way, but it's just amazing that he's done it again.
Well, and with, you know, he's so young, you can't stop them showing. I can see the emotion taking over you. So, is this the only horse you brought up for the week? No, we had a 2-year-old colt with us as well. He was third, so we've had a really good day so far. Amazing. Well, as I've just said to Richard Pittman with this season as well, I'll say the same to you. There'll be a few pints flowing at the Welsh Bunny and Cob Bar later. Enjoy every second a llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Wel, dwi'n ôl ym mhabell y ffermwyr ifanc, yng nghanol y blodau fan hyn, a di ffindio gwyneb cyfarwydd iawn i wylwyr S4C. Donald Morgan, da chi'n o Leo? Da iawn, diolch Eiron, sut ydych chi? Dwi'n champion, diolch yn fawr. Wel, dwi wedi cael galw'n rosyn sawl gwaith ac yn chwyn am bell ron. Dwi'n gwybod lot am flodau, ond chi wedi arbenigwr. Felly, yn sydyn iawn, cyn i ni edrych yn bellach, beth sy'n mlaen fan hyn efo chi? Wel, dwi wedi bod yn gwneud cwbl o weithioedd ar y sioe ac ar y gosfeidd yn ystod y dydd. So fe wedi cychwyn gosodiad yma. Cychwyn di hwn? Cychwyn yw hwn. So ti'n mynd i orffen e? Oce, yn iawn te. So gawn ni weld sut siap sy'n nhw ti wneud y greadigeth, yn dyfe? Creadigeth, iawn, mae difethau yna i berig. Felly, beth ydych chi'n awgrymu, mae yna chydig o flodau ar ôl fan hyn wan. Mae gen ti'r Foxtail Lilies mewn ma. Mae gen ti'r French Marigolds. Mae gen ti bach o Gypsophilia mewn ma. A gawn ni weld beth wyt ti moyn neud i greu. Mae eisiau creu bach o uchder dda fe, a mae eisiau creu... Wel, os ydych chi eisiau uchder, mae hwnna'n mynd yn y canol i gychwyn, mae hwnna mor uchel a gewch chi heddiw, dwi'n meddwl. Be ydych chi'n galw hwnna? Foxtail? Foxtail Lily. Am resymau amlwg. Ie. A wedyn, beth ydych chi'n galw hwnna wedyn? Gypsophiler hwnna. Gypsophiler. Dwi'n siŵr bod chi'n brysur iawn ar y blodau yma. Mae'n gyfnod brysur yn y siop yn Llanrystyd, siŵr. Ydy, mae'n brysur iawn yn y siop. Bydd ni'n cael lot o briodaser o foment, a mae hwnnw'n hyfryd iawn, achos ti bod, mae amrywiaeth yn cael ei greu wedyn, ond mae'n neis bod yma ar y sioe ac yn annog lot o bobl i cymeryd rhan ac i greu gosodiadau a hefyd cadw yn fyw, falle ysgubol flodau sydd wedi bod ar S4C yn dyfe, ti bod? Ie, yn hollol. Mae hwnna'n bod llwyddiant ysgubol. Be ydych chi'n meddwl o'n nghreadigaeth i fan hyn, te? Wel, fi'n credu bod e'n dechreuad da, Teiron, ond fi'n credu bod ati lot i fynd efo'r safon sy'n ma heddi yn y ffermwyr ifanc. Ie, sôn am hynny. Ydych chi gaeth o fraint o berniadu'r gystadleuaeth? Do, fe gyda'r braint o gystadleuaeth mae Lenny, a mae rhaid fi weid bod y safon yn anhygoel o uchel, a bod, ti'n bod, bob un o'r gystadleuwyr yma yn heddiannol o'i le yma, ti'n bod, yn dyfe? Pawb wedi ddehongli'r thema'r syrcus yn hollol wahanol i'w gilydd, ond oedd y ddehongliadau i gyd yn berthnasol ac yn hyfryd. A beth oedd gosodiad yn gofyn am gosodiad fodern, so oedd e'n neis cael yr amrywiaeth, ti'n bod, sydd gennon ni o'r lliwiau, a sut o pawb yn ddehongli popeth. Ie, a dyn ni'n gallu gweld, mae'n amrywiaeth yma, ond mae'n rhain sefyll allan, a dwi'n meddwl bod yr un sydd wedi dod i'r brig, mae hwnna'n gampwaith yn dydio. Fe'n credu bod y tri sydd wedi dod i'r brig, i fod yn onest. Mae'r ail sydd wedi dod i'r brig yn absolutely berffaith efo'r ladder ac ati, fi'n siŵr bod chi'n gweld yna ar ambell i llun sy'n mynd trwyddo ar y foment. Amrywiaeth y lliwiau wedi cael ei greu'n hyfryd, lot o symudiad yna fe. Wedyn mae'r un sy'n drydydd yn Ring of Fire, mae hwnna'n really yn modern iawn, efo lot o symudiad rhythmic yno fe, ond mae hwnna wedi cael ei greu heb ddefnyddio dim o'r roller foam sydd yn test tubes i gyd, ond mae'r cynta yn sefyll allan. Dim ond bod â fe yr un thema o'r syrcus, mae gen ti amrywiaeth o thema'r syrcus yma. Mae gen ti'r droed yr elephant i ddechrau, mae gen ti'r Pelly Jugglers, mae gen ti'r Top Hat, y Ringmaster, a hefyd y Trapeze. So mae'r thema y syrcus yn dod yn fyw, a mae'r lliwiau'n arbennig trwy dda fe gyd. Mae o'n gampwaith yn dydio. A fi'n edrych difetha ar un math o'n ochr ni fan hyn yn anffodus. Wel, as long as bod ni difetha hwn, a dim difetha un yr enillydd, mae'n iawn yn yw e. Gwych. Donald, ydych chi'n ddyn prysur, a dweud chi fynd at eich gwaith. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn ti. Yn dilyn 5 awr o gystadlu, mae'r penllanw wedi cyrraedd fan hyn ym Mhencampwriaeth y Difeg Torddi. Dafydd, mae hwn yn gyffroes nawr. Mae e'n gyffroes nawr ydy. Mae dyn awr Joseph, teulu Joseph Aberhonddu ar yr pencampwr y Mynywed. Nhw gath y pencampwr y Mynywed llynedd yma. A Sean Jeffries, pencampwr y Gwriw. A nhw gath y pencampwr y Gwriw llynedd hefyd. Hanes yn ailadroddi hunan, yr un ddau berchynog sydd yma yn y ffeinal. Ond, tro diwetha, Joseph Aberhonddu gariodd y bencampwriaeth. A'i mynd yr un ffordd maen nhw'n mynd i wneud Lenny? Wel, mae'r hwrdd, a fe'n hwrdd mawr cryf, ond mae'n lafar smart ofnadw. Edrychodd i nawr yn sefyll yn edrych ar Jenny Langford.
Odi, mae clistiau straight mlaen at y judge yn edrych yn barod amdani. Mae'r teulu yma yn dysgu nhw i sefyll yn neilltuol bob blwyddyn. Nawr te, mae'r rhibannau yn nwylo'r beirniad. Pwy ffordd Dafydd? Ddafad. Gan i weld, ydy hanes yn mynd i ailadrodd ei hunan. Sean Jeffries wedi ennill cwpan y Frenhines flynyddoedd yn ôl gyda'r Torwen. Chrissy Joseph wedi ennill fan hyn 3 gwaith o'r blaen. Mae Jenny yn gweld hwn yn anodd. Mae'n cyfadde fi hunan. Mae hwn yn tipyn o benderfyniad i pwy ni'n neud i. Mynd am y ddefag! Lenny eto. Hanes yn ailadrodd i na fan hyn ynghylch y torddi. Teulu Joseph sy'n ni'n wneud i am yr ail flwyddyn yn olynol. Heddiannol iawn. Ydy. A'r hwrdd ywys dim byd tynnu off y hwrdd. Mae hwrdd a hwnnw'n heddiannol iawn ywys. Diolch yn fawr i ti, Dafydd. Wow. Amazing. Thank you. Thank you very much. Second year in succession. Yeah, somehow, yeah. But it's not the only 2 times you've won it either. 4th time now, I think, yeah. Yeah, no, over the moon. It's same feeling every time, yeah. It's nice to try and keep it up and stay at the top there somewhere. So, yeah, I'm over the moon, thank you. Yeah. How would you do it? Oh, I don't know. It's detail and time, isn't it? And you've got to want to do it and enjoy doing it, and it comes a bit easier then. But it's just time and preparation and having the right sheep as well, all coming together. So. And why do you want to do it? Oh, I do. I enjoy it. Yeah. This is your holiday? Yeah, it is, yeah. Well, you don't get much time to relax? No, not a lot otherwise, but no, I enjoy it. Yeah. Llanggwerchiadau, amazing. Thank you. You always work hard, you and the family. Yeah. Well done you. Thank you. Cheers. Wel, dyma ni yn y de. Cyfnod prysur, y prif bencampwriaethau yn dod mewn un ar ôl ei gilydd. Erbyn hyn, i ni wedi symud i'r de at yr adran ec, y merlod o deip cob, y beirniad, Mr Geraint Thomas. Dyma'i foment. Dyma'r awr derfynol, neu'r eiliadau terfynol, gyda'r adran ec. Felly, pencampwriaeth, stoc ifanc, y merlod o deip cob. Mae yna bwyso mesur, mae yna drin a thrafod, ond penderfyniad Mr Geraint Thomas fydd hi. Mae'r meddwl yn galed. Mae'r dwylo yn agros i Chester yn galed fyd. Ti'n gallu gweld wrth bac i siwt e. Mae fe'n tyma bach o densiwn yn ei gorff a'i feddwl wedyn ni wrth penderfynu y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran cyf flwyddyn hyn. Mr Geraint Thomas wedi beirniadu ag urddas yn hamddenol tu hwnt. Yn ddyn addfwyn iawn, ond yn brofiadol, yr het wedi diosg. I lle fydd y stoc ifanc, y bencampwriaeth y stoc ifanc yn mynd eleni, bydd gyda ni'r canlyniad mewn eiliadau. Mae'r tensiwn yn codi, a dyma ni, Mr Richard Pittman, sydd yn mynd â hi. Popsters Duke of Gloucester. Popsters Duke of Gloucester. Ffefryn bach o ddeit i fas y cilch cyn berniadu a wedi dod i'r cilch. Wy'n cytuno am y rhai gweud disgwyl yn pictiwr ar y diwrnod. Ac fel ein ni'n gweud wedi cael ei ddewis gyda'r beirniad. Geraint Thomas fel y gorau o'r stoc ifanc yn yr adran C. Duke of Gloucester. Cael ei fagu wrth gwrs gan Justin a Heidi Davies, brwydfa Popsters. Wrth y march, Starlands efo. Glas o'r gaseg, Pafodin Saving Grace. So put your hands together, ladies and gentlemen, for the youth stock champion in the section C's, Popsters Duke of Gloucester sydd yn mynd â hi eleni, mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc yr adran ec. Yn eiddo i Richard Pittman a'i wedi fagu gan Justin a Heidi Davies. Llongyfarchiadau mawr iddo fe. The third youth stock champion in the section C's, Well, Richard Pittman, dyma ni eto. Here we are once again, but this time you've got a championship rosette on. I know. Can't really put into words. Yeah, hard work pays off. You look a bit shell-shocked. I am, and my grandson's bigger than I thought running up there then.
How have you been preparing to be able to run around this field? A few Indians, Chinese. Not much time in the gym then? No, God, no. Well, I can see behind us, we've got Heidi and Justin from the Popsters watching on. What do you think it means to them to see yet another one of their Popsters horses doing well here? As a breeder, you hope that when we sell horses, they end up somewhere that will show them. And I was very grateful when they offered me the opportunity in buying this colt. That he was very young when I seen him and sort of fell in love with him then. So here we are. True love story then. Love story, yeah. Well, many congratulations once again. I'm sure there'll be a few pints flowing in the Welsh Pony Car Bar later. Good luck for the rest of the week now. Diolch yn fawr iawn. Will be joining us at about 1:45. Rwan ta, pencampwriaeth y tîm o 5 ac un o'r bridiau masnachol mawr sydd wedi rheoli hon. Limosans wedi cipio y tîm o 5. Yes! Y Limosans sydd wedi mynd â hi. Y Lims yn dathlu 6 gwaith mewn 10 mlynedd. Bendigedig. Wedi mynd am y Lim. Pwer y gwartheg coch wedi mynd â hi. Ond dyn nhw ddim yn cael ei ffordd eu hunan bob tro. Mae'r Charolais wedi mynd â hi. Glas Brydeinig wedi mynd â hi. Y sioe 2019. Mae'r awr fawr wedi cyrraedd cylch y gwartheg. Uchafbwynt y sioe i fi ac i'r miloedd o bobl sydd yma. Y tîm o 5. Pwy sy'n mynd i fynd â hi eleni? Dyna'r cwestiwn ar y wefusau pawb. Mae'r bridiau i gyd yn gwneud ei ffordd i fewn i'r cylch gyda'r gwartheg Dion Cymreig yn arwain y gad. Ac yn werth i gweld unwaith yn rhagor. Drychwch arnyn nhw. 5 o'r gwartheg Dion Cymreig gorau welwch chi. Ac yn gwmni ar gyfer yr un fawr, mae William Hendres Eifion. Wil, siwr wyt ti heddi, Wil? Croeso gwrs atau. Diolch yn fawr, Iwan. Am olygfa, Wil? Golygfa gwych ynddi, ac yn y cerddoriaeth yma y cefndir, mae yna dipyn o drama mynd i ddigwydd yma b'nawn, mae swn i'n dweud. Ti'n hollol iawn. Ie, mae yna gwartheg yma unwaith eto. Wel, pob blwyddyn arall yn cael ei troi allan yn arbennig na nhw. Cael gweld ei llawn potensial. Ie, gwych iawn. Maen nhw'n rhagorol a Caryl Haf. Helo, chi'n iawn? iawn? O Eglwys Wrw, mae'n hyfryd i gael tithau hefyd wrth yn ymyl unwaith eto fan hyn yn y cylch gwartheg. A wy'n gwybod bod ti fel fi a William yn edrych ymlaen yn arw at hon. Yn bendant, fi credu bod hwn yn gystadleuaeth bwysig iawn sydd yn dod â pinnacle y bryd a yn esiampl o'r 5 anifel gorau sydd yn cynrychioli bob bryd yma yn y sioe eleni. A mae rhaid ni gofio bod y tîm o 5 yma, mae'n rhywbeth hollol unigryw i ni yng Nghymru yn y sioe fawr. Y syniad o greu'r ffasiwn olygfa, mae'n spectacle yn dwe yn y cylch gwartheg a mae'r diddordeb, yr holl filoedd o bobl sydd yma'n gwylio reit o gwmpas y cylch. Mae'n dangos faint o ddiddordeb sydd yn y gystadleuaeth yma, Wil. O, yndi, yn sicr. Mae sioe Frenhinol Cymru, mae'n tynnu pobl ar draws yr UK i gyd, dydy, maen nhw gyd yn dod yma i gweld. A fel ti'n dweud, tria cael y 5 yna mewn tîm, mae'n gythgem o job. Y dyddiad o'n ni arfer dangos y gwartheg gleision. Yna dipyn o politics yn gyrru ymlaen, pwy anifiliad dylai mynd fewn. Ac i cael y tîm yn iawn, mae'n cymryd dipyn o cyfathrebu. A i cael y job yn iawn yna. Wyt ti, Wil, yn gwybod yn union faint o waith mae'n gymryd i gael gwartheg i'r lefel yma. Dyma'r chwarae bach, mae cael y gwartheg mae'n edrych fel hyn, fe? Wel, na, chwarae teg, dyn ni'n rhoi'r sylw i gyd ar yr anifiliad allan yma, ond mae'r boes yn y cotiau gwyn a'r boes a'r merched yma, maen nhw'n rhoi oriau fewn i ddim jyst rhoi nhw allan ar y diwrnod, ond o'r dewis y geneteg iawn, mae yna bridio blynyddoedd o waith yn mynd fewn iddo fo. A i cyrraedd y pwynt yma, bob blwyddyn i cael troi nhw allan fel un, mae'n chwarae teg yn nhw, tynnu'n hapus yn nhw. A Caryl, y Limosans fydd i dyn yn gobeithio fydd yn cipio'r un fawr achos dyna sydd â chi adre'n dyna? Ie, yn amlwg na beth bydde fe ffefryn ni a na beth sydd wedi bod dan i gytra ers blynydde erbyn hyn. Ni wedi cael bach o hoi ers dangos gwartheg yn hunain, ond na, mae'n neis i fod nôl yn y sioe ac i gweld y safon sydd yma erbyn eleni.
A mae'r limosans yn mynd am y goron drifflig eleni yn y sioe fawr. Chi wedi cael llwyddiad mawr fel cymdeithas. Allwch chi wneud un hon heddi? Un nhw ddigon da? Yw'r pimp ma'n ddigon da, Caryl? Ydyn, mae yna fywch arbennig yma sydd wedi ennill tipyn ar draws y sioe hyd yn hyn dros yr haf. A fi'n credu mae siawns dda iawn gyda hi i wneud i heddi to. Bydd hi'n dipyn o stori. Wedi ennill y ffit Sioe'r para'n gynharach. A hefyd y brif bencampwriaeth ddoi. Os gan o'r tîm o 5, fydd hwnna'n dipyn o stori, Will? Bydd hi'n dipyn o stori, a... Wel, mae'r gwartheg lims, maen nhw mor boblogaidd trwy Bryden, a dyn ni'n gweld y safon o hyd efo nhw. Maen nhw'n gallu rhywsut ffeindio cael y 5 nat i gilydd yn aml iawn. Maen nhw wastad efo nef yna rwle yn y top yn nhw, so... Ti'n iawn. Ie, fydd hi'n stori arbennig os gen nhw ennill heddiw. Fydd na dipyn o partio hyn os ni'n meddwl. Fyna fydd y lle i fynd, Will. Fyna fydd y lle i fynd yno. Swn i'n dweud, ticed fi wedi bwcio. Os nitha non, wrth gwrs, gawn ni weld. A'r dyn pwysig yn y canol yn cael y fraint o feirniadu y bencampwriaeth yma eleni. Wel, does am angen cyflwyniad bron iawn yna, goes. Will Edwards o Sir Fôn yn wyneb cyfarwydd yn y cylch yma wedi cael beirniadu'r tîm o 5 rhyw 20 mlynedd yn ôl. A mae e'n edrych ymlaen at hon unwaith eto. Neith e waith da, mae e'n gwybod yn union beth sydd angen. A dwi'n siŵr bod ni mewn am, wel, wledd fan hyn, Caryl, yn dyn ni. Yn bendant. Mae'n anrydydd i fe cael feirniadu fan hyn, a fi'n credu gwartheg dion Cymreig a'r Charles yn rhywbeth sy'n agos i'w galon e, so bydd e'n edrych yn fanwl iawn ar ein, byddwn ni'n siŵr. A dewch i ni gymryd golwg manylach ar y gwartheg dion Cymreig te. Maen nhw'n dod lan at Will. Y gwartheg dion Cymreig wedi cael sioe lwyddiannus arall yn y 4-2 yn bencampwriaeth y byth. A mae yna 5 da iawn gyda nhw yn y tîm eleni eto. Will, beth ti'n meddwl o'r gwartheg dion yma sydd o'n blaenau ni? Wel, dwi wrth y modd yn gweld y gwartheg dion yma yn y sioe yma. Nhw'n arwen y ffordd, rili, yn nhw. Gwartheg yn hynny ni ydyn nhw. A dwi'n falch bod nhw'n gallu troi gwartheg o safon allan pob tro. Ie, fydd hi'n diddorol iawn gweld y beirniad fel ti'n gwneud y job mawr heddiw. Ie, gen fo bridiau sy'n agos at ei galon o ar diwedd y dydd. Mae'n digon broffesiynol i gofio wybod pa bryd sy'n dangos i doniau orau. Mae'n gofio gweld heibio hynny. A tîm hefyd yn dyfes sydd angen. Ti'n bod y 5 yn siwtio i gilydd, bod ti darw cryf o bosib yn y tîm ar fywch a wedyn yr heffron. Mae rhaid ti gael nhw fel un teulu cytun yn dod. Ie, yn y marn ni, dwi'n licio gweld taro mawr pwerus yn arwen, a wedyn bywch yn siwtio a gallu gweld y stoc ifenc yn y grŵp a'r potensial i tyfu fewn i beth sy'n angen allan o'r gwartheg bridio. Ti'n cytuno, Caryl? Ydw, fi'n credu bod yn bwysig iawn bod dan ni tarw sy'n dangos pŵer y bryd, ond hefyd y lleill sydd yn sefyll wrth i ochr e ac yn arwen ac yn esiampl ardderchog o falle rai da benwod sydd yn y bryd, ac mae nhw fydd dyfodol y bryd, a mae'n bwysig bod da benw yma yn dangos esiampl da o beth sydd angen i ni fel brydwyr i frydio am dyfodol y brydiau yma. Y gwartheg dion Cymreig, nhw gath y gil-wobr yn y tîm o 5 yn y bencampwriaeth yma llynedd. Tybed allan nhw'n neud un yn well eleni a mynd yr holl ffordd. Chi byth yn gwybod, ond maen nhw werth i weld war y teg. Ond yr henffordd sy'n dod at Will Edwards nesa. Bryd cynhenid arall yn y sioe. Bryd hynod o boblogaidd. Ac unwaith eto, mae yna darw fan hyn nawr. Mae yna darw cryf dan nhw fan hyn, Will, ar y pen. Y gwartheg henffordd mae. Ni'n gweld tarw, clamp o darw mawr fan hyn ar... Ie, oedden nhw'n tynnu'n llygad yn do fewn, yn do ail fewn i'r gylch yn amlwg. Ie, maen nhw'n tynnu llygad, maen nhw ar hyd y lain, maen nhw'n edrych yn cyfartal, ond os ti'n gwybod bryd feddwl, ond eto gen nhw'r pŵer na, yn cychwyn o'r tap, yr tarw ar fywch, a lawr i'r stoc ifanc fel ni sôn gyda yma, llawn potensial. A maen nhw'n edrych yn bwnsio grŵp o 5 yn
neis iawn. Ydyn, maen nhw'n edrych yn dda. Ydyn, mae'r heffrod a'r gwartheg yma, maen nhw gyd yn, maen nhw'n matcho i gilydd, mae'r markings, maen nhw'n sefyll mas achos y markings sydd dan nhw, mae'r gwyn a'r brown, mae'n sefyll mas, a mae hwn yn adnabyddus iawn o'r bryd Hanffordd, felly na, maen nhw'n edrych yn dîm da. Maen nhw'n drawiadol iawn, mae rai gweud. Maen nhw'n bryd, dwi'n teimlo, maen nhw wedi dod yn ei blaeniau yn ofnadwy yn y blynyddoedd diwetha yma. Maen nhw'n sicr nôl mewn ffasiwn. Maen nhw wedi gallu dod ar hyd fewn i'r anifel a chydig bach fwy o faint, falle. So na un wendid, falle bod yr Henffordd ddim yn pryfio cweit digon, ond mae'r maint eich tarw, mae'n glamp o darw, a dal yn ifanc. Maen nhw wedi llwyddo i gael gofynion y farchnad nôl fewn i'r bryd yn do. Do, yn hollol ifan. Ie, a dwi'n credu, mae ffarmwrs yn edrych ar eu costau a bob beth, gallu gorffen gwartheg oddi ar borfa, a neu mwy o ddefnydd o borfa. Mae'n sicr, mae pob bryd yn edrych yna fo, ond mae'r Henffordd yn amlwg yn gallu gwneud naturiol iawn. Mae sawl personol wedi mynd i gwerthu bocsys o cigo, a yn enwedig mae y bryd ma chi'n gweld sy'n cael ei defnyddio, felly yn bendant maen nhw'n bryd cynaliadw iawn. Maen nhw'n edrych yn dda. Maen nhw'n edrych yn dda. A drychwch ar yr holl bobl sydd yma o'n cwmpas ni'n gwylio. Mae'r diddordeb gymaint ag erioed yn y gystadleuaeth yma ac yn y diwydiant sy'n mor braf i weld wrth i'r pimp ddod ato ni fan hyn i'r gornel isa yma. A wedyn mi fydd y Charolais yn dod at Will Edwards y beirniad. So as the Herefords a dyma nhw yn dod tuag ato fe. Nawr, weles i rhain yn dod fewn yn gynharach, a mae rhai cyfaddau o'n i'n meddwl bod nhw'n edrych yn dda iawn iawn. Mae dan nhw glamp o darw ar y pen. Bywch werth i gweld drws nesaf. Yn ail yn y ffit rhyw'n gynharach prynawn yma yn y pare. A dwi'n meddwl bod rhain yn mynd i fod yn agos fan hyn eto, Caryl, beth ti'n weid? Yn bendant, mae aelodau o'r tîm yma, maen nhw'n dod o teulu'r Corbett o canolbarth Cymru, a maen nhw wedi bod yn dod â gwartheg o safon i'r bryd i gystadlu yma eleni, a mae'r bryd yma, maen nhw gyd yn matcho yn daclus iawn. Mae'r tarw'n sefyll mas, a maen nhw'n edrych yn dda, a byddwn ni'n meddwl byddai'r beirniad yn hoff iawn o'r ein. Un peth wyt ti yn gael gyda'r Charlie, ti'n cael y pŵer na bob tro, wyt ti? Wyt ti yn, ie. Sicr, os ddim pŵer ar goll yn y grŵp o 5 yma, nag oes holl ffordd trwy'r wartheg mawr cryfion. Ydy'r tarw digon o power i siarad dros y llais? Dwi ddim yn siŵr. Ie, dwi ddim yn sefyll mas o ran uchder falle yn erbyn y da. Mae'r fywch na yn ail, mae hi'n enfawr, felly mae hi'n sefyll mas bach yn fwy falle, ond... Ti Will falle'n teimlo bod e ddim yn domineddu digon ar... Wel, y marn ni, beth bynnag mae marn ni'n Nghymru. Wel, dyna pam wyt ti yma. Falle, ie, jyst yn llygadu. Gweld y twtch yn fwy, falle. Dwi'n licio weld beth mwy o power yn y taro fan'na, falle, ond bad ag efo i anghywir, maen nhw'n grŵp eithriadol yn nhw. Mae'r heffrod sydd â nhw fyna, maen nhw'n anfer. Maen nhw'n enfawr nhw. A beth yw tîm da? Will Edwards yn camu am yn ôl. Eto, gofyn i nhw gerdded ato eto maen nhw'n bryd boblogaidd ofnadwy yn dyn nhw Charolais yma, dod ar bwysau fewn. Maen nhw'n edrych yn dda iawn. Wel, Caryl a Will am y tro. Gawn ni rhyw saib bach yn i weld beth arall sy'n digwydd o gwmpas y maes yma. Felly dowch nôl ato ni ar gyfer pencampwriaeth y tîm o 5 yn y man.
Wel, croeso mawr iawn nôl ato ni, Heilwen, Cylch y Gwartheg. Mae yna filoedd o bobl yma yn amgylchynu'r cylch ac yn mwynhau'r wledd sydd o'n blaenau ni ym Mhencampwriaeth, y tîm o 5. Caryl Haf, Eglwys Wrw sydd efo'n gwmni a Wil Hendra Seifion. A Caryl, i ni symud ymlaen at y limbs. A lot o rhain dych chi adre yn does. Bryd wyt ti'n gyfarwydd iawn ag e? Wes, mae cwpl dan i getre, ond yn bendant rhain bydd wastod y ffefryn fi'n credu. Na, mae yna fywch special iawn yn ganol y grŵp ma. Graham's Ruth wedi dod o'r holl ffordd lawr o'r Alban. A mae hon di ennill popeth ar ei ffordd i lawr a mae wedi ennill mwy na lai popeth wrth boi ma hefyd. A fi'n credu mae'n bwysig iawn bod hon yn rhan o'r tîm yma. Gan bod mae'n sefyll yn neis fyna ar bwys y tarw a mae'r gweddill y tîm yn edrych yn daclus iawn mae heddi. Y tarw wedyn o berchen i'r teulu Jenkinson ond wedi fagu yn Sir Fôn, Pabo, sydd wedi magu'r tarw. Nhw oedd yn fuddigol yn y paru'r ffitsyw yn gynharach heddi. Y fywch fel wedys di Caryl wedi ennill y pryd bencampwriaeth beef ddoi. Maen nhw'n mynd am y goron drifflig Wil. Yw'r 5 yma'n ddigon da, ti'n meddwl? Wel, mi'n sicr fod y safon yna. Ydw i'n mynd i rhoi mhen ar y bloc eto, dwi'n yn siŵr i fan yna. Pam ddim. Mae nhw'n grŵp o 5 arbennig. Mae yna'r tarw y fywch ar lawr i'r gwartheg iau. Ie, mae yna siawns da iawn yn does. I orffen y stori ffwr. Ie, mae da chi 5 stoc man o frif yn hyn. Gan dechrau da Jenkins. Ac yn bendant, mae rhain yn gwybod sut i droi'r gwartheg mas, ond mae da chi'r geneteg tu ôl i gwartheg Pabo. A nôl yn y gwanfyn, nathon ni brynu un o tarwod Pabo lan yn Calael, felly bydd yn ddiddorol i weld beth mae hwnna'n mynd i ddod i fiches ni. Ond fel chi'n gallu gweld wrth i stoc maen nhw'n troi mas. Mae'n rhywbeth arbennig am ydy nhw. Maen nhw wir yn werth i gweld y 5 yma. Mae'n anodd peidio a camol nhw. A mae'n anodd gweld gwendid yn y 5 yma, gweud y gwir. Wy'n edrych arnyn nhw fan hyn nawr, y tarw na'r fywch. Mae'n jyst yn fywch mor gryf yn dweud. Ie, fod y fywch yn enfawr, mae tarw yn sefyll mas, a byddwn ni'n gweud bod e'n domineiddio. Mae'r rhinweddau yna yn dyn nhw. A be maen nhw wedi gwneud yn glyfar iawn yw wedi, maen nhw wedi cael tair heffer sydd yn gweddu i gilydd hefyd. Ydyn, maen nhw'n matcho yn lle treol cael i fatsio'r fywch, maen nhw jyst i fynd am 2 sydd yn gytbwys hefyd. 5, rhagorol. Ie, mae gyd am tactegau yn dydy. Ydy, yn union. Bydd rhain yn agos iawn at y brig. Wy'n cael y teimlad felly mae'r limbs wyt tîm el sy'n mynd yna hi, Caryl, a Wil yn agosau at y limbs, a i am dro bach o gwmpas i weld be mae'r beirniad answyddogol yn feddwl. Reit, pwy stan ni fan hyn? Helo? Chi siarad Cymraeg? A little bit. Pwy chi feddwl sy'n mynd i ennill? Oh, well, y British White, na beth fi'n cadw. O, ife wir? Ie. So, rhain i fydden ni moyn, ond sa'n i cael good look to, so nhw wedi bod rown to nhw. Mae 5 da iawn dych chi? Wel, maen nhw'n weddol, Maen nhw'n neud jobyn dda, felly gen i weld sio deithi, ond pwy chi'n meddwl sy'n mynd i ennill? Ie, fel wedi, sa'n i weld nhw gyd, fe. Mae lot o rei da yma. Mae'n job. Mae'n job. Pob lwc i'r British White. Diolch yn fawr. A'i mlaen fan hyn. Hello. Siarad Cymraeg, speak Welsh? No, not fully. Oh, no. Question. Can anyone beat the Limousians in this team of 5? The British breeders have concentrated on developing the beef traits within the breed. I haven't had a proper look properly, but I would like Simmental or the Welsh Black. And they are now the 4th largest beef breed. We'll see if you're right in a minute. Right, mlaen â ni nawr. Yn i weld pwy sy'n draw fan hyn. O, mae yna rhywun â ffôn mas fan hyn, reit. Dyma ni. A mae yna blentyn ar yr ysgwydd. James, wy'n nabod ti. Mae dad fan hyn, gyda'r cementals. Pwy sy'n mynd i ennill, James? Dad yn mynd i ennill? Gobeithio. I fi'n gobeithio fawr iawn i wneud lan am y ffaith bod fi'n edrych ar ôl y ddau grwt. Job bwysig da ti, ffilmio'r cyfan. Ie, fi'n gwybod, ti siarad o fi wedi mynd bach ysgriff wedyn. Maen nhw'n edrych y dda. Gobeithio pob lwc ddyn nhw'n fe? Pob lwc. Joia, ti wedi blino? James wedi blino. Mae dad yn neud yn dda. Pob lwc i'r cementals. Diolch yn fawr iawn i chi. Felly, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dyna'r cwestiwn ar wefusau pawb o gwmpas y cylch heddi. Mae yna gymaint o ddiddordeb. Mae yna filoedd o bobl o gwmpas yma. A gai nôl at Wil a Caryl. Cementals, tîm da, yn edrych yn gryf iawn.
Mae'n anodd gweud yn dwi, mae'n anodd darogan pan mae'n dod i gystadleuaeth fel hyn. Maen nhw gyd yn dda, Caryl, yn dyn nhw? Ydyn, mae'r safon sydd da ni yma heddi ar gymaint o wartheg sydd yn cylch da ni fan hyn nawr. Na, mae'r cementals yn edrych yn, maen nhw'n matcho, ond falle bod y tarw ddim cweit yn sefyll mas gymaint. Na, falle bod angen un tarw mawr ar y pen yn rhywle. Mae Will o bosib, yn dyfe? Ie, mae eisiau rhywbeth i falle cymryd y blaen a cael arwen y bwns allan yn oes. Y fiwch ar y pen fan hyn, hon enillodd yr is. Hi oedd yr is bencampwraig yn y bencampwriaeth ddoi. Felly mae'n anodd cael tarw sy'n mynd i fod yn drech na'r fiwch fawr na'n dwi. Ie, mae'n fiwch wych yn dydi. Edrych ar y monitor fan hyn. Ie, grŵp de anifeiliad, ond ie, tybers gen nhw yr edge na. Ys rhaid i cael just yr X-Factor na. Yn ei hollol i fan. Yn union. Tybed yw hwnnw gan y glas Prydeinig. Maen nhw'n gred i ffordd at Will Edwards y beirniad. Oedd tîm da iawn ar rhain yn y ffit siwn gynharach yn y pare. Mae'r tarw ma'n darwn da iawn. A be maen nhw wedi gwneud yn glyfar iawn, maen nhw wedi llwyddo i gael buwch a heffrod sydd yn siwtio'r tarw yn dda iawn wedyn dyn nhw, Caryl. Yn bendant, a fi'n credu bod y lliwiau hefyd yn gweddi gyda'i gilydd, achos chymod mae da chi'r glas Prydeinig mwy o tywyll, a mae hwnna'n edrych yn, mae'n hala nhw edrych mwy fel tîm wedyn. Ydy, yn union. Ie, dwi'n credu dros y blynyddoedd mae wedi bod yn anodd o hyd, achos mae yna newid lliw o'r gles i dia a gwyn. Mae wedi mynd mwy pasionol erbyn hyn, dwi'n credu, mae mwy o dia gwyn. Mae'n neud yn haws pigo tîm a... Ydy. Sicr tîm o bywer fan hyn yn does, efo'r gles Prydeinig. Dwi'n hoff iawn o'r tîm yma. Mae'r tarw'n un bach twt iawn, cywir iawn, a mae'r lleill yn siwtio'r tarw'n dda fyd. Den, sy'n cytuno fo ti fyna, Iwan. Ie, dyn ni wedi sôn lawr am rhain, dyn ni'n sôn am y limousines y Charles o beth, ond wan, dyn ni'n taro'n llygad ar rhain yn iawn, maen nhw'n edrych yn dipyn o contenders seilin yn nhw. Will Edwards yn ei gwaith da, mae'n ei gwaith trylwyr, ond mae'n slick iawn hefyd yn dweud. Ie, mae hynna dipyn o job, dyn ni'n gweld yn sioe dros y blynyddoedd, mae'n ddiawch o job gefod yn beirniad. A mae rhywun eisiau gwneud y job yn iawn, ond mae eisiau cael y balans yn iawn, peidio fo'n rhy hir, ond cadw'r peth yn slick hefyd, mae'n dipyn o job. A mae fe gyd am barn personol erbyn diwedd y dydd. Chymod, mae rhaid bod yn rhywbeth byddech chi'n hoffi cael getre mewn ffordd, yn dwe? Os ydych chi'n beirniadu mewn, chi'n mynd i fynd am beth byddech chi eisiau, yn dwe? Ie. A Will yn ei gwaith da. Tipyn o ffordd dal i fynd. Mae'r gwartheg deddyfnaint i ddod, mae'r hirgorn, y British White, y Burgorn a gwartheg yr ucheldir i gyd i ddod ger bron Will Edwards y beirniad. Felly dowch nôl ato ni am fwy o gyffro y tîm o 5 yn y man. Wel, dwi wedi cyrraedd adeilad crand Undeb Amaethwyr Cymru. Da ni ar y balcony o bob man a dweud y gwir, a dwi'n nghwmni Emrwyn Davies o'r Undeb ac yna o Gymdeithas Bêl-droed Cymru. Mae Laura McAllister a Manuel Mooney hefyd, achos wedi bod yn sôn yn do am yr fenter newydd diddorol yma sydd gennych chi, achos mae lot o bartneriaethau'n cael ei creu ar faes y sioe yn yr yndoes. Oes, mae'n beth hanesyddol mewn ffordd. Dyn ni roed i'w wneud fel undeb, ond mae hwn yn beth anghyffredin sydd ddiroed wedi cael ei wneud o blaen, ond mae o'n gyfle i'r ddwy, yr undeb a'r gymdeithas dati gilydd, a yn y lleoliad yma, dyma'r lle gorau i wneud o mewn ffordd. Yr FYW a'r FAW? Ie, sydd yn chydig bach o tongue twister, ond mae o'n gyfnod i ni gallu sgwrsio amdan mater sydd yn go drwm, ond yn beth mae'r cam cyntaf mewn ffordd. Be sydd ar droed a be di'r cynllun? Dwi'n meddwl mae'n mater o jyst gallu gweithio efo'r gymdeithas i ddod â'r mater iechyd meddwl yn allan i'r cyhoedd, ond dod â gymdeithas amaethyddiaeth a'r gymdeithas bêl-droed, achos ar diwedd diwrnod mae rhywbeth tebyg i'w gilydd mewn gymdeithas glos yn ardal gwledig Cymru i ddod i weithio efo'i gilydd i siarad amdan y mater. Ym mha ffordd, Laura, wyt ti'n gweld bod pêl-droed a'r gymdeithas bêl-droed yn gallu bod o gymorth mewn sefyllfa fel mae Emyr yn ei disgrifio? Ie, wel, dyna'r pwynt o'r rwydwaith a'r partneriaeth yma, really, i sicrhau bod pêl-droed yn cyfrannu at iechyd meddwl pobl dros ledled Cymru, oherwydd mae yna clwb pêl-droed bron bob cymuned yng Nghymru, a dyn ni'n gallu defnyddio'r statws pêl-droed i sicrhau bod dynion yn arbennig, achos ni'n gwybod bod dynion ddim yn mynd i lleoedd
arferol fel y meddyg i gael cymorth. Ni'n defnyddio llwyfan o bêl-droed i sicrhau bod dynion yn cael siawns i gael mwy o gymorth gyda iechyd meddwl. So dyna'r amcan ni yn Cymdeithas Pêl-droed a dyna'r amcan i linko gyda'r FYW a'r sefydliad DFW hefyd. Wel, troi at Noel rwan ta. Dwi'n gwybod, Noel, ti'n dysgu Cymraeg ar hyn o bryd. Dwi'n dysgu Cymraeg pob wythnos gyda Aaron Fiatro. I'm trying really hard, so it was lovely. I was in Dolgellau at the weekend at the session fawr. Oh, ardderchog. Nes ti fwynhau? Oh, super. So, siarad Cymraeg gyda fi ffrindiau nawr, super. So what are your hopes then for what's going on here today? Yeah, many of us come from farming communities, farming backgrounds. And what's happened is that in the community now, you've got the football club or the rugby club is now the place that people tend to congregate because there's been a breakdown of different things, whether the pub cultures, whatever it is, thankfully in some cases. But the football club is very much at the heart of the community. And at the FAW, we would like very much to be the FA of wellness. And by working with the Farmers Union, we believe that we can be right at the front of things like social prescribing. Mental health is a great scourge of this time. I know many of my friends are farmers. They work very long hours. They're always worried about money. They always have problems paying for machinery, paying for what there's a very difficult life, a farmer. So we feel there's a duty, if we're going to be right at the heart of the Diwylliant here in Cymru, that we need to really reach out to the farming community, work and help the farming community to have a better life, and that's what we want to do. So we're really excited about working with the FYW because we think this partnership can really help farming communities all over Cymru. I say we've 950 football clubs. There's thousands of farmers. We see them here. This is such a great occasion. It's just such a positive thing. But when they go back out to their farms, it's not that easy. And in football, we've got to be at the front of helping. Wel, mae'n swnllid iawn yma ar hyn o bryd. Gobeithio bod ni'n gallu clywed yn gilydd. Felly, mae yna drafodaeth ar fi'n digwydd yn fan hyn. Pa fath o ffurf fydd, ar ôl y trafod i gyd, beth ydych chi'n gobeithio fydd yn digwydd nesaf? Wel, dyn ni eisiau gwrando yn gyntaf, wrth gwrs, a nid arbenigrwyr ydyn ni yn y myd pêl-droed. So felly, dyn ni eisiau gwrando a pobl yn y FYW ac yn y sefydliad Dania Picton-Jones hefyd, jyst i clywed beth sydd angen i ni wneud. Ond wrth gwrs, fel nath Noel dweud, mae pêl-droed yn cael statws arbennig ym mywyd y cenedl, a dyn ni'n teimlo'n dyletswydd, really, defnyddio hwn i sicrhau cyfleoedd gwell i bobl sy'n cael problemau gyda meddwl, gyda iechyd meddwl. So mae hwn yn bwysig iawn i ni. Ac i gloi, Emyr, mae mor hyfryd gweld partneriaeth yn dydi, a bod pobl yn cymryd cyfrifoldeb o wahanol agweddau o fywyd Cymreig ac yn dal deilo i gilydd mewn ffordd. A mewn ffordd mae'n gyfle i fechgyn a merched ifanc yng Nghymru trwy Gymdeithas Pêl-droed, a fel o Noel yn dweud, mae yna mor gymaint o glwbiau pêl-droed a rygbi yn y Cymdeithas, a mewn ffordd mae hwn yn gyfle i ni gyd ddat i gilydd a gydweithio fe'n gilydd. Ac wyt ti'n fwy pêl-droed? Ond o a rygbi fyd. Cadw'r ddesgyl yma, so diolch o galon i'r trio na chi, a pob dymuniad da efo'r cynllun yma ar bartneriaeth. Diolch.
Dyma chi'r Aberdeen Angus sy'n cystadlu yn y tîm o 5 eleni. Gwartheg gwerth chweil war y teg. A mae Caryl Hafeg glwyswrw gyda fi'n gwmni a Will Hendres Eifion. Mae yna 5 neis iawn gan yr Angus hefyd, Caryl, yn does. Buwch fawr ar y pen. Yn bendant, maen nhw'n matcho'n neis. A fi'n credu na beth sy'n sefyll mas am yr Aberdeens ma yw eu pennau nhw a'i cluster nhw. Maen nhw'n alert ar bob adeg, mae'r cluster mawr, mae'r pennau sweet. A na, maen nhw'n sefyll mas, maen nhw'n edrych neis. A'r lliw, maen nhw'n sheino yn yr hael yma heddi. Na gyd sy'n sefyll na, Will o bosib yw clamp o darw ar y pen, achos maen nhw'n dîm rhagorol. Ie, mae gen nhw fiwch cri iawn yn arwen yna. A taro ifanc sy'n llawn potensial. Ie, ond... Ie, swn i'n licio gweld taro mawr cri yn arwen. Dyn ni wedi weld o'n y gorffennol, ynddo. So falle ddim y tîm cryfa Angus dyn ni wedi gweld erioed, ond tîm neis iawn. A dyma chi dîm taclus fan hyn nawr, yr Hirgorn. Mae werth gweld y 5 yma, gweud y gwir. Mae yna darw bach twt iawn, darw bach reit ifanc dan nhw ar y pen yn arwen y gad. A maen nhw wedi bod yn glyfar iawn yn y dewisiadau fan hyn i gael 5 sydd yn matcho gilydd mor dda hyn, Caryl. Yn bendant, bod y tarw'n ifanc, mae'n darw smart, cywir, taclus. Ni'n gweld lli da fyna nawr, yn dilio pa mor lefel i nhw. Maen nhw'n sgwar ar hyd y cefen, maen nhw'n gyd yn sefyll yn dda. Un bach ifanc ar y pen. Dwi'n meddwl yn aml iawn, dydy'r gwartheg yma ddim yn cweit yn cael y clod y ddylsyn nhw, ynddi. Yn aml iawn maen nhw'n troi teams da iawn allan. Mae fyny'r beirniad ar y diwedd ei be mi o'n ffansio ar y diwedd, ond maen nhw wastad yn troi teams da allan, dwi'n teimlo. Odi. Bob amser, ti'n iawn fyna, Will, ac mae da nhw dîm cryf iawn hyn. Mae da nhw 2 darw bach, dwi'n meddwl, yn y tîm i gyd, ond da iawn nhw. Mae'n bleser gweld yr Hirgorn. A dal i ddod, mae'r British White. Mae nhw yn aros yn y gornel Wynco yn barod i wneud i ffordd am i fyny. A wedyn y gwartheg Birgorn a mae gwartheg yr Ucheldir dal i ddod. Felly tipyn o ffordd i fynd o hyd cyn i nhw fynd mewn i'w llinell hir ar draws y cylch. Un o'r golygfeydd gorau welwch chi. Felly pidiwch mynd ymhell. Mwy o gyffro, mwy o ddrama i ddod o gylch y gwartheg yn y man. Wel, dwi'n dal fo ffermyr ifanc ac efo'r blodau. Wedi dod o hyd i ferch hapus iawn, ti wen o glist i glist. A dwi'n mynd synnu chwaith achos mae hon yn gampwaith ar ddangosfa fuddigol Cari. O, diolch yn fawr, diolch. A enw i gychwyn, Cari Gwanwyn, mae'n amlwg bod ti'n wych fo blodau, achos ti'n meddwl am y Gwanwyn, mae pob beth yn blaguro a llawn lliw. Ie, odi, ie. So, hwn yw... Mae'n wych gen ti. So, esbonio i gychwyn te, sut oes ti ddechrau gosod blodau? Ie, so mae mam fi yn florist. So, fel amser dechreuau sy'n clwb Tregaron, typical o bobl yn cynnig o'r gôn rho shot arni, amser ni'n fach. Faint o ddoed di'n gychwyn te? Yn 12, so, chymon, gweld mam fi yn... yn neud ar ddangosfa blodau, a hi wedi cystadlu yn y cyrffi hefyd, ni fel, iawn ar y shot arni, fel, mae fe'n rhywbeth mae'n fi diddordeb yn do. So, mae rhywbeth teuluol iawn. Odi, mae fe. A mae fe'n gyn cystadlu yn y tent. Odi, mae hi'n cystadlu hefyd. So, nawr mae wedi dod o'r rili. So, ges ti help neu ymyrraeth yn hwn te? Ie, so, fi'n cael... Mae mam wedi bod yn helpu fi. Yn y 5 blwyddyn fi cystadlu nawr, fi'n cystadlu pob tro fi gallu. A mae mam wedi bod yn helpu fi, a fel mae fi wedi mynd yn hennach, fi'n cael mwy o fel input am beth sy'n cael ei weid, cael beth sy'n cael ei wneud, so yn aml fi, mam yn gyn gallu clasio, ond ni yn dod ymlaen yn y diwedd, a ni'n... Ti'n cael mwy o input. Ni'n bwlso syniadau gyda'n gilydd, so na, mae fe'n helpu, mae fe'n amazing. Ti wedi gymryd input am gwrando llai wrth fynd i achos ti'n bod beth eisiau am hwn. Mae hwn yn fynd i gedig yn gen ti fwriad i fi ymlaen i wneud o fel gyrfa, falle? Sa'n gwybod os fel gyrfa, ond mae fe'n wir diddordeb yn dau. Byddai yn cystadlu fel byddai'n mynd yn hynach, achos mae fe'n... Fi jyst yn meddwl bod yr elfen creadigol o fe yn real diddordeb i fi, a mae fe'n rhywbeth byddai moyn really ddim colli yn yr dyfodol. Yn amlwg mae gen ti ddawn aruthrol. Aw ti'n cystadlu eto rhywbeth arall yn y Steddfod, meddwl i?
Dim steddfa fod yn y sioe i wythnos yma? Na fi ddim, ond mae Clwb Tregaron yn cystadlu gyda Ceredigion yn sawl peth, so byddai'n mynd i cefnogi nhw nes mlaen. Mae'n bwysig cefnogi. Odi, mae fe. Wel, llan lachad y nawr y tîm hwn yn fendigedig. So, sa fawr werth, swn i'n brynu fawr oedden. Diolch, diolch. Na iawn, Cari, diolch am y sgwrs. Un o'r golygfeidd gorau welwch chi yn y sioe fawr. Pencampwriaeth y tîm o 5. 13 o fridiau mewn un llinell syth a miloedd o bobl yn gwylio. A molygfa. Yr hael yn gwenu a cwmni darth yn ymili. Caryl Hafeg Lwyswrw a Will Hendrys Eifion. Mae'n olygfa hanner. Pan mwyn mewn un llinell hir ar draws y cylch ma, mae jyst yn anhygoel yn dweud Caryl. Yn bendant, a chi'n meddwl am yr holl gwaith sydd wedi cael pob un o'r gwartheg yma i ddod i'r safon yma ac i gyrraedd y sioe frenhinol, a wedyn cael ei dewis i fod yn rhan o tîm y bryd. Chymod, mae fe'n anrydedd mawr i'r brydwyr a'r stocmen yma i gyd. A'r ffordd maen nhw'n cynrychioli i cymdeithasau gwahanol a'r brydau gwahanol. Mae'n rhyfeddol. Ni'n gweld y glas Prydeinig fyna a'i tîm nhw. Mae e wir yn sioe, Will, yn dweud. Dyna pan bod gymaint o bobl yma'n gwylio. Mae'n adloniant, yn dweud. Yn hollol, mae ffarmwrs, mae yna pobl yn rhoi oes fewn i ffarmio a trio cael y gwartheg yn iawn a'r geneteg o beth. A cael dod yma i weld rhai o gorion yn y job. A maen nhw yma ar ddangos yn ei bron iawn o fewn gafel. Mae'n dipyn o beth. Di llun ydy'r diwrnod mawr i lot a cael rhan mwy o'r beirniadu. Ond ei llawer iawn o'n hwnnw, ydy Mawrth, y grŵp o 5. Mae rhywbeth o... Mae'n bydicol i fi, dwi'n meddwl, jyst achos mae'n olygfa mor drawiadol. Fel ti'n gweud, bod ar y dydd llun mae'r pencampwriaeth y byd unigol da ti. Ond wedyn, mae dod fan hyn, a cipio hon i'r gymdeithas. Mae'n beth mowr iawn i'r brydau yma, a mae cael y gil o aber hefyd yn beth mowr. Gwartheg Dion yn mynd ar gil o aber llynedd, oedd e'n gymaint o fraint ac yn anrhydedd i nhw fel bryd, yn dweud? Yn bendant, o fi'n credu bod e'r beirniad, pryd mae fe'n gweld rhain i gyd wedi leino lan nawr, mae fe'n mynd i roi bach mwy o pen tosti, fi'n credu, achos maen nhw gyd yn edrych yn dda. Yndi, mae Will Edwards y beirniad wedi tynnu i fôl yr hat. Mae'n dechrau poethi, dwi'n meddwl. Bydd e'n tynnu nhw nawr o 13 lawr i 8, yn tynnu 4 mlaen o'r 8, cyn mynd ati i ddewis y pencampwyr. Felly, yr 8 fydd i gynta, a dwi'n meddwl bod ni'n reit saff i weid bydd y limbs yna. Maen nhw'n edrych yn gryf iawn fyd mae rhai gweud, fel mae'r Charolais, maen nhw i gyd yn edrych yn gryf. A mor braf i weld y brydiau cynhenid hefyd yn dal i tir, yr hirgorn, y burgorn, y British White a'r gwartheg ucheldir. Ni'n gweld fyna'r hirgorn, a Will Edwards yn cymryd un cipolwg arall, wrth iddo fe gerdded lawr tu ôl iddyn nhw. Reit, pwy fydd yr 8? Mae'n siŵr fod yn teimlo fel oes i'r pobl sy'n arwen, tra bod nhw'n aros i gael gwybod os nhw'n camu ymlaen i ddim. Siw, mae'n amser yn dod i'r beirniad. Ydy o'n teimlo y pressure o'r gynulleidfa neu o'r boi sy'n dangos... Iasgob, rhaid fi ddewis un wan. Rhaid fi ddewis un yn pwysio un. Dyma, mae'n... Fi'n gwybod, Will. O, ti'n neud yna waith crafu pen. So gennau'n gwell ar ôl, dwi'n meddwl. Na. Good look at the cattle before he starts making his lineup of 8. It may be an opportunity once again to thank all our exhibitors and stockmen. Not only for Aberdeen Angus, gwartheg Dydd y fnaint drws nesau iddyn nhw. For bringing out these cattle, so Mae Carol yn sôn gan yma, am bod yn dipyn o fraint i cael dy ddewis i fynd i'r grŵp o 5. Mae'n llygad ei lle fyna, allai ddod yma am y wythnos, a falle wneud i ddim ennill y gystadleuaeth yma, ond bod ti gen ti anifel digon deg cael ei tynnu fewn yn i'r grŵp o 5 wedyn. Mae hynna'n dipyn o beth, mae'n gallu gwneud y sioe i'r rhai o'r boes yma. Na, wy'n cytuno dy ti. Tremendous quality that we have in front of us. Chymod, yw e'n mynd i fynd am y rai sy'n matcho fel 5 gorau neu y 5 gwartheg gorau o fewn y gylch mynd hyn nawr?
Mae rai fi wedi, dwi'n lwco'r tîm o wartheg glas fan hyn wrth i ni weld nhw'n agos at ei gilydd. Ti wir yn gallu gwerthfawrogi pa mor lefel un nhw fel bwns o bimp yn Wyneb ti. Debyg wedi dechrau paratoi am sioe flwyddyn nesaf. Mae'n eitha licio'r gleisiau yma, yn debyg. Mae'n waith stydio arnyn nhw. Oes. Maen nhw yn edrych yn dda, ware teg. Yn aml iawn, ti'n clywed am bobl yn gweud, o, ni'n gwybod pwy oedd yn mynd i ennill, dyn nhw'n weles i'n nhw'n dod fewn. Chwilio am y gil wobr yw'r job. Dwi'n tybed ai dyna sy'n digwydd yn hyn nawr. Tywod, i wedi dewis i enillydd yn barod a falle eisiau neud siŵr bod e'n cael y gil wobr na'n iawn pwy a wyr. Byddwn ni yn meddwl bod e'n gwybod pwy yw i safle gyntaf fe, ond mae'n anodd i gymharu y brydiau brodorol a'r cyfandirol yma. Mae'n anodd. Ond mae jyst yn gret i weld nhw'n cystadlu yn erbyn i gilydd mewn pencampwriaeth fel hyn, tywod. Mae wir yn sioe a hanner. A fel dwi'n dweud, dwi'n credu bod y bwrdd mwy wastad wan, bod na rhai o'r bridiau cynenid wedi cael bach o comeback i raddau, a mwy o pobl yn defnyddio nhw. So, mae gen fo fel beirniad hefyd, dipyn o dyletswydd o be mae'n ddewis a'r rhesymau mae'n ddewis yn does? Oes, yn union. Wel, aros i ni i'r beirniad Will Edwards i ddewis yr 8 tîm o 5 cynta i gamu ymlaen i'r rownd nesaf fel petai. Mae e nôl gyda'r gwartheg Limousin, mae e gyda'r tarw enfawr Pabo Proctorus. Tarw wedi ei fagu yn Sir Fôn. Mae'r fewch yn ail, mae dahi breeding o Ffrainc, felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n ddiddorol i edrych ar y ffordd mae'r bridio hun falle yn edrych yn bach yn wahanol, a mae'r fewch yn enfawr, a mae hwnna'n rhywbeth sydd yn adnabyddus o'r bridio sy'n dod o Ffrainc. Y taldran ar hyd yna, ynddo fe. A mae'n dod nôl nawr at y gwartheg blond a draw at y Charolais. Mae un peth yn sicr, Ifan, mae ddod i cael ei 10,000 steps fewn heddiw. Bydd, ti'n hollol iawn. Dwi'n meddwl fydd e'n hir nawr. Mae'n mynd i ddod nôl at yr Charolais. Un swmpad fach arall. A wedyn lan at yr henffordd a draw at y gwartheg duon Cymreig. A mi fydd e'n dewis i 8 yn y man. Mae'n cymryd i amser. Mae eisiau gwneud yn hollol sicr bod e'n gwneud y penderfyniad cywir. Mae'n nôl amlan. Yn edrych ar hyd y llinell. Yn camu nôl unwaith eto. A mae'n dal i bwyso a mesur. Yn edrych ar hyd y llinell. Mae'r haul yn twynu a mae yna lot o bwysau ar ei sgwyddau fe. Felly dowch nhw ato ni i weld pwy fydd yr 8 fydd yn mynd mlaen i'r rown nesaf yn y man.
Wel, dyma chi'r foment fawr ynghylch y gwartheg ar y prynawn dydd Mawrth. Pencampwriaeth y tîm o 5 a'r beirniad Will Edwards yw'r dyn yn y canol. Be sydd ar pwysau gyd ar ei ysgwyddau fe heddi, a'r penderfyniad mawr. Mae wedi cael cyfle i weld y brydiau gyd yn cerdded o gwmpas y cylch. Mae wedi cael ei ddwylo arnyn nhw i gyd unwaith. A nawr fyddwn ni'n aros i fe i anfon yr 8 tîm o 5 cyntaf ymlaen. Pwy fydd yr 8? A wedyn mi fydd e'n mynd o 8 i 4 ac yna'n dewis pencampwyr y tîm o 5. Mae e'n ei chanol i fyna nawr gyda'r tarw di Gymraeg. Ac yn dod nôl at yr henffordd. A fydd y gwartheg dion Cymreig yn cael ei tynnu ymlaen i'r rownd nesaf fel petai. Dwi'n cael cwmni 2-2 iawn ar gyfer y tîm o 5. Caryl Haf o Glwyswrw a Will Endryseifion. Mae e'n tynnu'r gwartheg dion mlaen, Will? Wel, dwi'n siŵr fydd yna llawer iawn o bobl yn falch o weld hynny. Stand fan hyn y corna pella ring ma, nhw gyd edrych lawr. A dyn ni gyd yn hapus iawn o weld nhw'n tynnu mlaen. Charles yn ymlaen, Caryl? Fi'n credu bod hwnna'n amlwg. Fi'n credu maen nhw'n heiddi lle yn y llinell nesaf yma. Mae e'n galw'r limbs mlaen, dwi'n siŵr bydd? Bydd y gwartheg limousin yn cael ei tynnu mlaen. Dyma nhw'n dod. Limousins, come forward. A mae'n dod draw nawr at y cementals yn mynd heibio nhw'n y glas Prydeinig ymlaen. A mae'n mynd lan at y brydiau cynhenid nawr at y dedd-yfnaint. Dedd-yfnaint ddim yn tynnu mlaen. Yw'r Angus yn dod mlaen? Yr Angus ymlaen. Ia, bydyn Angus. A pwy fydd yr 8fed? Pwy fydd yr 8fed tîm, tybed? Mae rhwng y Burgorn y Hirgorn, gwartheg yr Ucheldir a'r dedd-yfnaint a'r cementals. Mae'r blons ar ôl o hyd. Mae'n mynd reit lan i'r pen. Dwi'n meddwl mae'r Burgorn i fe sy'n mynd i fynd ymlaen. Mae'n pwyso mesur, mae'n edrych ar hyd y llinell. Ac yn dod nôl lawr, mae'n dod. A wedi galw'r dedd-yfnaint ymlaen, dwi'n meddwl. Ydy yn galw'r dedd-yfnaint ymlaen. Felly dyna'r 8. Reit, o 8 i 4 sydd angen nesaf. Tipyn o ffordd i fynd. Pwy sy'n mynd i fynd â hi tybed? A mae'r gwartheg blond yn cael ei tynnu nôl mlaen hefyd. Felly dyna'r 8, mae'n ddrwg da fi. Oedd y mathemateg ddim cweith cystal ag oedd arfer bod. Wel, yn eich gwyn, roedd ei gael allan am y sefyll na ni, man. Mae'r blonds mlaen, felly. Gwartheg Dion, yr henffordd. Y Charlie'r blond, limbs, glas Brydeinig, Angus a'r dedd-yfnaint. Dyna'r 8 sydd yn camu mlaen. A mae yna dipyn o ffordd i fynd. Pwy fydd y 4 a pwy fydd yn mynd â hi ym mhencampwriaeth y tîm o 5. Dewch nôl ato ni yn y man. Dyma ni felly, rownd derfynol gyntaf, dydd yma yng Nghanolfan Gyneifion Meirion. Y rownd ydy hon felly ar gyfer y cneifiwr iau. Ar 1 mae Hafi Samuel ac ar 6 Gethin Williams, ond ar 2 Stodiau Hirion ar yr ochr dalu yma i Rhys Morris. Ar 6 golygynnwch eto ar Gethin Williams, mynd dros yr ysgwynna fawr iawn ar ôl genno fo. Sbiwch pa mor gyflym ydy'r wyna'n dod allan o'r goflan gan Rhys Morris ar y degro, ond mae hynny lawr i'r cyfer corlan yn gwneud siŵr bod bob peth yn barod ar ei gyfer o. Barney Richards yn y saith ydy hwn,
Wedyn, Gethin Williams yn y pen draw yn cymryd I bwyll rwan. Rwy'n mae yna arddull hamddenol dros ben ganddo fo, ond mae debyg bod o'n effeithlon efo bob trawiad. Dyna fo, tacluso fanna, mi gyda dosbi rhyw chydig am adael y glân yna, ond oedd wedi gweld bod y well iddo fo gael o'i ffwrdd fanna na bod o'n cael ei feirniadu lawr yn y gorlan am I adael o ar ôl ar y corff, mae debyg. Tyrri, Barry Richardson ydy hwn, yn gneifio'r taclus dros ben, yr holl ffordd o Loegr ar gyfer y llwyfan y Sioe fawr. Mewn â fo ar gyfer y pedwerydd allan o'r 5 oed fan hyn, lawr 1, 2, 3 ar y bol, a fydd o'n symud rownd i'r cefn rwan ac Gethin Williams ydy hwn. Wedyn Hafi Samuel yn y golwg ni fan hyn, bron y gorffen, y trydydd oen y fanna, 2 ar ôl yn y gorlan gen o fo, ond mae yna 4 oen allan gen Barney Richardson ar hyd o bryd, Peter Corrigan yn chydig bach ar ei holi. 4 fan hyn, dyma fo, Rhys Lewis, yn daclus dros ben, yn cymryd pwyll I wneud siŵr bod o'n daclus 6 yr un peth, Gethin Williams, lawr o fo, mewn ar Rhys Morris y fan hyn, yr pocket rocket fel maen nhw'n galw o fan hyn, a'i dad o'n gwasanaethu iddo fo yn y corlan Andrew Morris y fanna, ydy'r cymar corlan iddo fo chwarae teg, ond boes bach yn Gethin Williams yn cael wy'n i'r pedwerydd oen bron a darfod gen o fo ar hyn o bryd lawr yr ochr na, ac mae o 1 oen cyfan ar y blaen I Patrick Corrigan y fanna, tan newid I handpiece ar hyn o bryd, ddim yn gweithio'n iawn I Rhys Lewis felly yn newid yr handpiece na ar gyfer cael gwell sgrin yn edrych siŵr bod y perfformiad ar ei ora ar gyfer 2 oen dwytha. Pedwerydd allan iddo fo felly. 3 ydi Barney Richardson unwaith eto yn mynd lawr y bol y fanna cyn newid safle'r oen I fynd rownd y pen ôl na ar gyfer y tansail. Stodi a hirion ar 2 I Rhys Morris wedyn. 1, 2, 3 yr holl ffordd ar hyd y cefn, 1 dros yr asgwrn cefn iddo fo ac wedyn ar 6 Gethin Williams yn mynd dros yr ysgwydna unwaith eto rownd y gwddw. Lle anodd iawn I gneifio ond mae'n edrych yn drwyadl iawn ac mae'n edrych yn gartrefol iawn I arddull. 1 ydi Harvey Samuel yn roed yr oen, 4 oen I lawr iddo fo, 5 ar dwytha o'r wyn allan gan Harvey Samuel felly 5 a 6 trawiad am drawiad ond y dim fan hyn ond mae Gethin Williams yn chydig bach ar y blaen I Patrick Corrigan o'i Iwerddon o fanna. Sbiwch chi fan hyn wan ar 6 Gethin Williams a'i fo sy'n mynd I orffen gyntaf yn edrych yn debyg ar hyn o bryd mae Harvey Samuel ar 1 a Rhys Morris chydig bach ar ei oli mae gen o fo 1 oen ar ôl ond dyma'r bachgan sydd yn mynd I ennill o'r cyflymdra Gethin Williams lawr o fod o'r bwtw'n coch gywir Gethin Williams. Wel, mae'r cyffro'n cynyddu fan hyn ynghylch y gwartheg. Pencampwriaeth y tîm o 5. Mae Will Endreseifion a Caryl Hafa glwyswrw Dafydd Gwmni a I ni'n mynd mlaen nawr i'r cam nesaf fel petai. I ni'n mynd o 8 I 4, Will. Ie, mae'n ei gweithio'n eitha slick tro yma a tynnu'r Charles ymlaen gyntaf edrych yn debyg. Mae e'n galw'r gwartheg blond ymlaen, Caryl. Ie, mae'n amlwg maen nhw'n mynd I dod yn agos tu ôl y Charles. Ar limosans, ti'n hapus nawr? Maen nhw'n heiddi lle. Heb os na goni bai. A'r gwartheg glas, dyna'r 4. Wel, na chi bwer sydd yn y llinell un nawr. Boes. Y tîm Charles na, maen nhw'n llawn pwer. Y blonds drws nesa, limbs, maen nhw werthu gweld rhaid nawr y 4 ola ma'n dyn nhw, Will. Dyn ni talu gormod o sylw i'r blonds fyna, ond ie, mae'n wartheg o safon fyna wedi tynnu ymlaen yn sicr. Yn amlwg mae'n dyn dipyn yma gwartheg cyfanduro falle, ond sy'n byd y modd efo nhw'n ddegoes efo, maen nhw'n arbennig. Mae wedi mynd am yr un teip yn y 4 yma, so mae'n amlwg beth mae fe'n edrych am heddi. Mae wedi mynd am teams, am y tîmau sydd â tarw cryf. A yn dominyddio bosib, a wedi'n buwch dda a'r gweddill yn matcho. A fi'n credu na beth yw wir ystyr y tîm o 5 yn dyfa. Wel, ie. Gael y tarw na, a wedyn... Yn union. Y balans trwy gydol y tîm wedyn. Ie, na ti. Mae'r Charles, mae drychar y Charles fan hyn nawr. O, maen nhw'n dîm da. Maen nhw yn dîm da. Mae'n buwch cryf iawn gyda Kevin Thomas o Castell Newydd Emlyn. Mae'n anferth. Ar bwys y tarw fyna. Mae'n anferth o buwch. Lot o potensial dar fuwch na. O, oes. Bydd hwnna nôl mae to, wyt di yn y sioe fawr, dwi'n siŵr. A mae'n... Dyn ni wedi bod yn sôn am cael yr balans ond efo'r Charles yn gynti'r pwer o'r gwylod i'r top yn oes. Maen nhw'n da anferth I fod yn onest I gymaru dar aior. Twy be, maen nhw. Mae'r tyfiant da nhw a fi'n credu na pam maen nhw yn falle boblogaeth gyda pobl sy'n magu anifeiliaid.
A mae mor braf i weld gymaint o bobl o gwmpas y cilch yma. Dwi ddim cweit mor drwy ma wedi ma llynau. Diolch i byth nag yw. Mae'n lot neisach i'r anifeiliad fi'n credu hefyd yn dweud. Dim goffo goddau mas yn y gres ma. Yn union, mae'n awel fach neistau hefyd yn does. Os. Ond mae'n braf, a Will yn ei lewis byr fan hyn. Wel, a ti'n mynd... O'n i'n siŵr i risgau ei beidio i fan mynd am y layers yn y... Tiodd galla. Talu ffordd wan, mynd talu ffordd. Felly, Will Edwards, ni'n gweld efo yn ei het. Yn mynd nôl unwaith eto. Mae'r foment fawr yn agosau. Byddwn ni ddim yn hir, bydd i ddim yn hir nes bod i'n gwybod pwy yw pencampwyr y tîm o 5 yn y sioe fawr eleni. Mae e gyda'r limbs ar hyn o bryd yn cael ei law ar y tarw yna. A mae e'n mynd nôl lan at y gwarthau glas. Tybed beth sy'n mynd drwy feddwl Caryl. Mae'n anodd gwybod, chymod. Yw e'n gwybod, neu yw e'n mynd i ala sbel fach i feddwl nawr? Wel, pwy sy'n mynd i fynd â hi, tybed? Mae hon yn mynd i fod yn gystadleuaeth a hanner. Mae mor agos rhwng y bridiau cyfandirol yma nawr, y glas, y limbs, y blonds a'r Charlies. Mi fydd Will Edwards yn anerch y dorf yn y man. Bydd hi'n ddifur clywed i sylwadau fe ac yna yn dewis pencampwyr y tîm o 5. Felly dowch nôl yn y man. A dyna ni y foment fawr yn o Charlies. Ni'n chwilio nawr am y pencampwr. Mae da ni'r Albanwr yn erbyn y Cymro. Tom, mae'n pawb yn eifgar nawr i ffindo mas pwy sydd wedi mynd â hi. Yr un, lot o amser wedi mynd mewn i ddewis y ddoi yma. Ddau ni fel ffantastig. Teulu'r Ingrams gyda'r chwrdd blwydd a wedyn Ben Amplet o Aberhonddu gyda'r ddafod flwydd. Wel, am bar, fe fydd rhain yn bwerus fel falle par o bosib yn y rhyngfryd diwedd yr wythnos. A dyna ni! Y ddafod blwydd! Chwarae teg, arbennig, rhagorol. Oedd e'n emosiynol gyda dde. Oedd, am ddawad. Wedi gwely ar dechrau'r dydd mor sgwar. Ffantastig. Mor hapus i'r teulu yna. Ffantastig. Chwarae teg. Ben. A bit speechless now, to be honest. No way! Not usually, but I am now. No, over the moon. Tremendous. No, chuffed a bit. What does it mean? So much. Makes all the hard work paid off, doesn't it? You know, a lot of work goes into it. And people, don't understand some. Well, not understand, but don't realise, innit? You know, a lot of hours and a lot of faffing about and tarting up, innit? So, to get them right for today. But no, it's a few months' work, innit? It's a lot goes into it. A lot of time and dedication, so years of dedication. Makes it all worthwhile, doesn't it? No, it's brilliant. And it's a tough class, isn't it? The Charlies every year. Always is, isn't it? Always good competition, and no, it is. How many years have you been competing? Probably 15 or so. Yeah. No, first champion here for us, so no, over the moon. Today's your day. Yeah. And make sure you go and celebrate hard. Well, hopefully, innit? Fantastic. Thank you. Well done, you. Mae'r foment fawr yn agosau yn y cylch gwartheg. Yn y man fyddwn ni'n gwybod pa dîm o 5 sydd yn cipio tlws coffa Dai Jones Llanilar. Mae'r beirniad Will Edwards wedi cael chwasad a hanner a mae am anerch y dorf cyn mynd ati i ddewis pencampwyr y tîm o 5. Dewch i ni glywed beth sydd ag ei weid. Well, wow. What a fantastic show, Cattle. It's a privilege and a pleasure to be in this ring this afternoon. And I'm sure you're all on the outside there of the ring having a feast as well. I want to congratulate the stockmen on turning out these cattle, all of them. Yeah, all of them. They have done a fantastic job. And the Royal Welsh Show is back, without any shadow of a doubt. We've shaken off the COVID and we're back as a force.
what do I look for? I look for perfection. That is not always handy to find. You know, there's no, you know, it's difficult to get perfection in nature. So we have to get the closest thing. And you want powerful animals, you want matching animals, you want animals that move well. And with those few words, I think I'm just about ready to make the decision. Thank you very much. Wel, Will Edwards wedi anerch y dorf ac yn barod medde fe i fynd ati i ddewis pencampwyr y tîm o 5. Le mae e'n mynd? Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae e'n pasio'r Charles, yn pasio'r blonds. Mae wedi diosgu het. Pwy mae e'n mynd i fynd at? Yw e'n mynd at y glas? Mae'n ymlwybro at y gwartheg glas. Mae'n sefyll, mae'n oedi. Am ddrama. Wel, mae chi densiwn. O, ble mae'r hat na mynd? Mae e'n ôl heibio'r limbs. Galw heibio'r blonds. O, mae e'n mynd efo'r Charlie! Wel, am gamp. Ar gil wobr. Pwy sy'n mynd â honno? Yn mynd i'r gwartheg glas Prydeinig. Y limbs yn cael ei gadael ar ôl. Oedd neb yn disgwyl hynna. Oedd pawb yn meddwl mae'r limbs oedd yn mynd i fynd â hi a cipio'r goron drifflig. Ond mae rhaid chi wystod wylio'ch cefn pan mae'r Charles o gwmpas. Am stori. Caryl, Will. Oedd y limbs na'n werth chwil, ond mae yna rhywbeth reit special am y Charles ma ar glas. Mae rhaid ni ganu clodi'r rheinfyd yn does. Fi'n credu bod yn amlwg iawn. Maen nhw yn matcho, chymod, maen nhw'n gyson. Mae'r maint gyda nhw. Mae'r steil a... Na, maen nhw yn edrych yn dda. Chwarae teg. Will, ti'n gytun? Dwi'n eitha hapus efo'r dewisiad na. Congratulations to all the other breeds. Ie, mi wylad i toi fan. Dwi'n gwybod mynd, Will. Da iawn yn Charles. Diolch i Will. Diolch i Caryl. Cyfle iddo draw at y pencampwyr. Ac, well, congratulations, llongyfarchiadau. Thank you very much. Well, wonderful team, absolutely fantastic. Absolutely thrilled. It's a wonderful spectacle to get into this ring on this day. I've been visiting this show many years, and it's one of the competitions we really look forward to. It's the first time I've got to the very front, so I'm absolutely thrilled. Congratulations. I just want to go around quickly, because there's a sprinkling of Welsh in the team as well. Kevin in y canol. Kevin Thomas. Wel, llongyfarchiadau, Kevin. Yn rhan o'r tîm buddigol. Mae'n fywch arbennig. Odi, mae'n fywch dda. A Nanna yw enw i. Mae mam gytre, a Nanna ni'n galw hi wedd. A mae un da fi ar y penwedd, mae dwy da fi, mae Tricia, dwy od ar fywch. Do, tipyn o gamp. Tipyn o gamp, achos oedd y tîm Limousin ar blod, ond nhw gyd yn dîmau da. Mae dod i'r brig fan hyn, tipyn o gamp lenni. Mae fe'n tipyn o gamp, a ni'n ddiolchgar iawn i'r sioe i gynnal trwy'r cysadleuaeth, grŵp o 5. Mae fe'n tipyn o job i gael 5 yn matcho, ti'n bod, fe? A cwpan coffa, Dai Jones, Llanila, mynd i'r Charles eleni. Dai sy'n troi ni fe, ddi siwr. A'n edrych lawr yn i'r le, fe? Yn gwenu, dwi'n siŵr. Bydde dar y ti ar y teledu, ti'n bod, yn dangos i pawb sy'n gytref i'r fe. Diolch yn fawr ti, Kevin. Llongyfarchiadau i chi gyd. Da iawn wir, mwynhewch y dathlu. Will Edwards y beirniad felly yn chwilio am berffeithrwydd, yn chwilio am bŵer hefyd ar Charolais Prydeinig yn dathlu. Llongyfarchiadau mawr i'r tîm o 5 yn derbyn Toulouse Coffa, Dai Jones, Llanillar a Harry Featherstone Ho yn cyflwyno'r Toulouse arbennig iddyn nhw. Wel. Am stori ni a am stori yn dyfe. Oedden nhw ar y ffordd i fyny llynedd? O'n 2019 enillon nhw'r gil wobr yn ennill y bencampwriaeth yma 2017 ddiwetha.
A 2 y stori Gymreig falle ni, 2 o'r 5 yn dod o Gymru. Felly, tywod, Cymru yn chwarae rhan fawr yn llwyddiant y Charles eleni eto. Ond tywod, mae rhaid ni gan i clodi'r glas Prydeinig hefyd yn mynd ar gil. But oedd pawb yn meddwl, mae'r limbs oedd yn mynd i fynd â hi a cipio'r goron drifflig. Ond oedd hi ddim i fod, ond fel na mae'n mynd mewn sioe yn dyfe. Ond nhw'n dîm rhagorol, mae rhaid fi weid a. Ie, yn olygfa werth chweilen i to. Mae'r llwyfan yn clirio nhw, ond drama fawr wedi bod yma o prynhawn. Mae gyda un canlyniad arall chi, cystadleuaeth y steaks. Oedd honno fel hon yn mynd lawr o 180 i 40. A wedyn mi ddethon nhw lawr i 8. A wedyn lawr y corn gwddwg. Ac wedyn y buddigol heddiw yma oedd stecen JR Water o Gil y Coed. Wel, llongyfarchiadau. Caldicot yn Sir Fynwy, y ffarmwr. Felly dyna'r lle am steaks gyfeillion. Cofiwch bod eich abwyntio heno yma am 9 o'r gloch. Mae heno yma hefyd am 7 o'r gloch. A da ni'n yn hola bore fori am 9 o'r gloch. Dwi wedi gweld y prif weithredwr newydd, Aled Jones. A mae'n ddyn hapus. Dwi'n siŵr i fod e. Mae pawb yn hapus. Dewch yn ôl fori felly. Diolch am eich cwmni. Tara. Tara.
Siôn! Stwntio! Time! Joiwch y darnau gorau! Dawnsio ffantastig, pawb, a ni'n joio fan hyn yn studio Stwn Sadwrn achos ni'n dathlu. O, be ni'n dathlu? Bod Leia ddim da ni heddi, me? Ei, joc Leia, cwla lawr, ond so Leia da ni heddi, ond ma fi'n gwylio gytre, felly bore da Leia! Ie, bore da Leia, ond Jack, ni'n dathlu am reswm amlwg iawn. Wrth gwrs, cofio nes i sôn beth i fe, 30 eiliad yn ôl? O, na, Jeb, fi wedi cael blank soi. Be ni'n dathlu? Y ffaith bod i'n wyliau'r haf! Ie, mae ddi'n gred fod i'n wyliau haf. Oh, A peth sy'n drist am wyliau haf. Right, i chi am ddawnsio pob tro fi'n sôn am y gwyliau haf. Na ddigon, achos mae hwn yn serious. Hwn yw'r raglen ola Stwn Sadwrn. Fi'n gwybod. Ond, byddwn ni nôl yn yr Hydref ar ôl yr gwyliau haf! Mae'r cerddoriaeth rock and roll ma'n golygu un peth. Mae'n amser i ni gwrdd